Já, komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu núna þegar að það laugardagur 30. ágúst. Ég heiti María Lilja og ætla að kynna fyrir ykkur úrval vikunar þar sem að við veljum þau viðtöl sem að okkar mati stóðu upp úr liðinni viku. Þetta eru ólíkir gestir, ólík umræðuefni og bara allt á milli himins og jarðar. Fyrst verða Halla Gunnarsdóttir, formaður VFR, sem ræði við Gunnar Smára hávaxtastefnu Seðlabankans. Hún ræður niðurskurðarstefnu ríkisstjórnarinnar og hvernig þetta saman grefur undan lífskjörum almennings, einkum ungs fólks. Gjörið þið svo vel. Já, við höfum svolítið fjallað vaxtastefnu Seðlabankans hérna á undanförnum dögum, en sem kunnugt að þá var vaxta ákvörðunardagur svo kallaður í síðustu viku og þá ákvað Seðlabankinn að ekki að breyta vöxtunum. Þeir eru 7,5% stýrivextirnir í rúmlega 4% verðbólgu sem að gerir að líklega eru raunvextir stýrivaxta Seðlabanka Íslands þeir hæstu í heimi. Hingað komin Halla Gunnarsdóttir, formaður VFR. Þetta tengist náttúrulega mikið kjaramálum, vaxtastefnan. Að sumu leyti voru síðustu kjarasamningar aðferð til þess að ná niður verðbólgu og þar með vöxtum. Mjög svo mestir, það mætti skilja það á sumum að það væri meiri ávinningurinn á vöxtunum niður heldur en verðbólgunni í sjálfu sér. Þetta verðbólga náttúrulega gafi undan launakjörum. En Vilhjálmur Birgisson, einn af þeim sem leiddu síðustu kjarasamninga, var hér hjá mér í síðustu viku og hann sagði að þegar að fólk var að meta stöðuna í samningsgerðinni að þá miðað við hvernig raunvextir stýrivextir höfðu verið á þessari öld fram að samningum, að þá mætti gera ráð fyrir að vextirnir ætti að vera núna svona í kringum 6%. Þannig að það sem hefur gerst frá samningum að Seðlabankinn hefur gefið í, hefur eiginlega hækkað svona viðmiðuna sína hvað hefur verið góðu vextir, þó svo að hér hafi ekki verið neinn hagvöxtur í fyrra og það er bara 2% hagvexti spáð á þessu ári. Er þetta það verður alltaf erfiðar að reyna að skilja þessa stefnu Seðlabankans. Hvert hún á að fara? Já, ég sammála því. Áttu þú hvað markmiðið er? Já, ég meina, maður áttar sig alveg á hvert markmið er. Það er bara að reyna að krista og þannig að þetta verður alltaf lægi, sko. En að krista skuldara svo mjög að þeir dræju neyslu þannig að verði samdráttur í samfélaginu. Já, akkurat. Og Seðlabanki segir það í sjálfu sér í síðustu viku. Hann segir, okkur hefur ekki tekist að krista verðtryggðu skuldarana nóg. Þannig að nú erum við að bíða eftir að vextirnir þeirra hækki. Þeir hækka hægar. Og þegar okkur tekst að kreista þá nægilega þá fer þetta niður og þið verða að sýna okkur þola með að við gerum það. Það er það sem Seðlabankinn sagði við okkur síðustu viku. Ég hef verið að benda á það og þessi stefna er náttúrulega algjörlega gengin sér til húðar og fórnarkostnaðurinn af því er mjög raunverulegur hjá vinnandi fólki og hann er mjög mikill. Og ef við tökum kannski dæmi af hjónum sem að festu óverðtryggt vexti óverðtryggðu láni í ársbyrjun 2022 og þá voru vextir ekkert eitthvað gríðarlega lágir. Það er ekkert ólíklegt að fólk hafi verið að festa vext einhvers staðar í kringum 4,7 til 5% eða eitthvað. Og segjum að þú hefur festað í 4,7% og svo losnuð þeir núna í upphafi árs. Að þá er mánaðarleg greiðslubyrði þeirra að hækka sem nemur, þau þurftu launatekjur upp á 270.000 krónur á mánuði. Byrðin fer úr 230.000 krónum í 385.000 krónum. Og þetta fer hæglega upp í 2 milljónir króna á ári sem að fólk sem að skuldar bara okkur. Það sem að fólk reiknaði með. Já. Og það var ekkit óeðlilegt að reikna með að vextir yrði ekkit eitthvað, langt umfram 5%. Það var ekki eins og það var eitthvað fólk að halda og Seðlabankastjóri sagði það sjálfur að lágvaxtastefna væri komin til að vera og annað slíkt, sko. Og það sem maður bendir þá á í þessu samhengi er að
þetta er ekki eins og þetta sé fólk eitthvað að dunda sér á hlutabréfamarkaði og verður bara að taka því að stundum gengur vel og stundum gengur illa. Þetta er heimili fólks. Seðlabankastjóri hefur næstu því sagt þetta. Hann segir að þeir sem að búa núna við háa vexti eru það svona að taka út tímabil lágra vaxta. Já, hann hefur sagt það. Þess, og núna fáið þetta í staðinn. En þá má reynda líka að spyrja, hversu lengi naut fólk þess? Þetta lágvaxta tímabil, svo kallaða, það var ekki nema kannski 2 ár. En nú er búið að kreista fólk í 3 ár með stýrivöxtum sem eru svo háir að þú þarft að fara til stríðsræðra landa til þess að finna eitthvað herra. Eða til landa þar sem er eiturlífastríð eða einhver gríðarleg vandamál. Og þá finnur þú hærri stýrivexti, en þú finnur þá hvergi í þeim löndum sem við berum okkur saman við. Eitt sem var sagt, ég veit ekki hvort það var sagt svona á þessu ári eða ekki seinni hluta síðast árs, en fram að því var sagt að hér væri stýrivextir hærri vegna þess að hér væri svo mikill kraftur í efnahagslífinu. Þeir sem að vilja lága stýrivexti eru að biðja samdrátt og stöðnun eins og er víða í Evrópu. Hvað segirðu þessu? Það er náttúrulega að það þarf svolítið að hugsa til hvers eru stýrivextir ætlaðir og þetta er auðvitað megin stýritæki Seðlabankans. Þetta er ekki eina, en þetta er megin stýritæki Seðlabankans og til þess að reyna að ná einhverjum tökum á verðbólgunni. Og þá þarf að hugsa hvernig er verðbólgan komin til og hún er komin til upphaflega, þá er hún komin til út af húsnæðismálum og síðan út af bara freka miklu verðhækkunum sem urðu hérna í COVID-faraldrinum. Þannig það má rekja síðustu hækkun í húsnæði til vaxtastefnu Seðlabankans þar sem að vexti voru mjög lækkaðir sem að leiddu til gríðarlegra verðhækkunar á gömlum eignum þess að sem að húsnæði og reyndar hlutabréfin líka. Þannig að sömuleyti var svo hækkun búin til. Já, og ég held að aðalatrið hérna sé að það verður einhvern veginn að ná húsnæðismálum út úr þessu Ponzi-skema sem að þau eru orðin og það að fólk sé með líf sitt og öryggi og það er ekkert sem að er þetta þekkjum við feminista mjög vel þegar við höfum verið að berjast gegn ofbeldi gegn konum að vera öruggur heima er bara algjörlega grunnforsenda þess bara að geta verið manneskja og það er í rauninni verið að búa til gríðarlegt óöryggi á fólki með því að það hafi ekki efni á húsnæðinu sem það býr í og er jáfnvel búið að setja allt sitt í og það verður að gera það einhver svona leik, einhverjum fjárfestingarleik og svo ætti að vera rosa glaður þegar fasteignar verður upp en þetta er ekki raunverulegt fjármagn fyrir venjulegt fólk, þetta er bara það því að bara hærri fastlandagjöld og þannig að megin þungin hlýtur að vera þarna og þá spyrir maður hvað gera háir stýrivextir fyrir það. Jú, vissulega hægja er á því að fólk kaupi að stækki við sig og ungt fólk kom inn og eitthvað slíkt, en þeir stoppa náttúrulega líka byggingar, þeir hægja á þeim líka. Hægja á því að verði fundin lausn á húsnæðiseklunni sem er búið að vera gríðarlegt vandamál eiginlega frá 2011-2013 ekki þess. Já, og þeir hækka líka verðið á húsnæði gríðarlega, en þess að fjármagnskostnaðar verktaka og síðan kostnaðar sem þú þarft að bera. Þannig að það er verið að láta fólk sem að hefur sér ekkert annað til sakar unnið en það að þurfa að koma sér þaki úr höfuð. Það verður að láta það taka skellin. Og það er kannski það sem við í VFR höfum verið að gagnrýna þetta álitið og þetta er svona liður í niðurskurðarstefnu sem enskur nefnd austerity. Hávaxtastefnan er hluti af henni og þetta er allt sem hann fundið upp bara eftir síðari heimsstyrjöld. Og þetta hefur Klara Mattei skrifað sem við fluttum inn í fyrra í VFR. Og hún hefur bent á það að eftir síðari heimsstyrjöld er hún náttúrulega búin að vera gríðarleg útgjöld til hernaðarmála eins og við erum kannski að fara að sjá fram á að á sama tíma var alls konar fólk að öllast kosningarétt konur og eignalösu kallar og eitthvað svona fólk sem hafði ekkert fengið að ráða neina áður og þetta fólk, svona almenningur, venjulegt fólk fer að kalla eftir því að velferðarkerfin séu styrkt og kostnaðurinn fyrir stríðið sé ekki bara sendur beinti þeirra og af þessu fara menn að hafa gríðarlegar áhyggjur og búa þar alveg til niðurskurðarstefnu sem gengur öll út á að það verði einhvern veginn að draga úr ríkisútgjöldum, það verði að kreista þá sem skulda frekar en þá sem eiga á erfiðum tímum og svo verði að reyna að brjóta niður svona réttindi launafólks eftir því sem að færi gefst og þetta er rauninni þessi svona 3 þættir sem að niðurskurðarstefna byggir á og hér er náttúrulega hávaxtastefnan alveg einstaklega grottaleg en síðan heyrir maður það líka að við búum við verðbólgu sem á sér
mestuleyti rætur í óstjórn í húsnæðismálum en líka í gróðasækni fyrirtækja og það sem kallað á ensku greedflation og gróðaverðbólga eða hagnaðardrifin verðbólga og hennar sést líka merki en hagsmunaaðilar og ríkisstjórnin segja, það sem við verðum að gera að draga úr ríkisútgjöldum. Hún ekki komin til hennar ríkisútgjalda en það svona retorikinn sem við erum að bjóða okkur upp á núna. Og í mínu félagi fullt af fólki sem heldur að það sé mjög jákvætt og lítur það jákvæðum augum tölur að hér sé ákveð bákn sem þurfa að minnka og annað slíkt. En ef maður lítur á söguna að þá það alla jafna þannig að þegar það byrjað að draga úr ríkisútgjöldum þá þýðir það minni þjónusta, lélegir innviðir, lengri veg að fara, lengri bið, meira álag í skólunum. Allir þessi þættir sem við erum búin að sjá núna árum saman að eru að valda fólki erfiðleikum. Það þýðir líka einkavæðing og aukin einkarekstur. Það þýðir fleiri verkefnaborðið... Gjaldtaka inn í grunnkerfunum. Gjaldtaka og fleiri verkefnaborðið Ölfusárbrú þar sem við erum að borga helmingi meira fyrir brúna svo að setja að gera henni einkaframkvæmd. Svo hún kom ekki út sem einhver svona skuld hjá ríkissjóði sem að þó ábyrgist hana, þannig að þetta allt svona reiknibrellur en sem á endanum skila sér í meiri kostnaði fyrir vinnandi fólk. Almenningur borgar. Já, og vinnandi fólk borgar og það það sem að við erum náttúrulega gagnrýna svona mjög harðlega og vara við að þessi leið verði einhvern veginn verði farin, en það allir að tala sér inn á þetta núna. Á sama tíma verið að boða einmitt einhverjar stóraukin útgjöld til hernaðarmála sem eru svona vægast sagt aldrei vafasöm sko og þá spyr ég þá sem að haldum buduna og verkefnin í þessu landi hvar á að taka niður bara út úr hvaða kerfum nákvæmlega á að taka þetta og þá myndi allir stjórnmálamenn segja já við tökum þetta ekki úr heilbrigðismálunum og menntamálunum eða eitthvað slíkt en það verið að gera það verið að skera niður framlög til menntamála það kom mjög svört skýrsla frá Ríkisendurskoðun daginn stöðu Landspítala það sem hreinlega sagt að bara stjórnvöld eru að bregðast spítalanum þau eru skiljan eftir með verkefni án þess að hafi fjármagni til þess að sinna hann er fastur á neyðarstigi og þá spyr maður býtu á að þrengja meira að spítalanum og ég tek hann sem dæmi því hann náttúrulega svona burðarstólpi heilbrigðisþjónustunnar þá ekki að þrengja allavega einkalæknunum það búið þetta það verið að gera samninga þar sko þannig bara hvar á minnka umfang heilsugæslunar er það að fara að hjálpa okkur á að fara inn í skólana á að draga úr samgöngu úrbótum fleiri hólur í vegina hvert planið? Reynsla á þessari öld svo að útgjöld til heilbrigðismála sem að til einkageiranum hafa vaxið miklu meira heldur en þeim sem að til einu opinbera rekstri. Þannig það bara. Já, í rauninni stýri við fjármagnin stýrt inn í enkapartinn og það stefna stjórnvalda að ýta undir enkavæðingu heilbrigðisþjónustu. Já, eða stefna og stefnuleysi af því að það líka en það líka ég held að allir foreldrar þekki það að það volið gott að geta farið með börn á dómus barnalækna og það gengur allt hraðar og vel fyrir sig en leið erum við að stýra barnalæknunum þangað þannig að þeir og við eigum bara nokkra þetta ekki ótakmörkuð auðlind og það þannig að við erum að stýra læknum og fleira heilbrigðisstarfsfólki, hjúkrunarfræðingum, skurðhjúkrunarfræðingum öðru heilbrigðisstarfsfólki inn í störf sem eru betur launuð með þægilegri vinnutíma og skiljum þá spítalan okkar og staðið það sem við þurfum þjónustu allan sólarhringinn eftir án þess mannafla og þess fjármagns sem þau þurfa. Og stefnan þar lendi að flýta fyrir einkavæðingu. Já, og með þessu ég ekki að segja að þetta mjög jákvætt, það sem það mjög jákvæð markmið á baku það að ná niður liðskipta biðlistum og annars slíkt, en það hefur samt áhrif annars staðar í þessum kerfum líka. Og væri þetta að gera það bara á Landspítalanum eða sjúkrahúsinu á Akranesi eða Akureyri? Já, það myndir náttúrulega fólk segja að það hefur ekki gengið, en það hefur náttúrulega ekki gengið af því að að þú ert... Þeir eru bara með opna skurðstofu einu dag eða 2 daga í viku, það ekki vandið að hafa það 5 daga í viku. Já, það vegna mannafla og vegna þess að spítalarnir þurfa auðvitað að sinna því sem akút. Þannig ef þú kemur inn með heilakrabbamein þá kannski bara sami læknir og myndi annars vera að sinna þér í einhverju liðskiptum og þá auðvitað gengur heilakrabbameini fyrir. Já, ég nefndi þess að Akranes sem hafa verið svona aðgerðir sem ekki svona bráðasjúkrahús. Það sem væri að byggja upp sömu þjónustu og gert upp í Ármúla. En allavega held ég megin þátturinn þarna sé að
það skipti máli hvernig þið opinbera heldur á fjármununum sínum og hvert að setja þá og það var hluti af forsöndu síðasta kjarasamninga að við myndum ekki þurfa að fara að borga meira fyrir allt. Þú veist, fyrirtækin áttu að verkalýðshreyfingin féllst á mjög lágar launahækkanir. Fyrirtækin áttu að róa sig í gróðasókninni og reyna að hemja sig og hið opinbera átti líka að halda aftur af gjaldskrárhækkunum og svona kostnaðar þú veist að seilast í vasa fólks og það þannig ef það verður ráðist í niðurskurð á útgjöldum ríkisins að það verður seilst í vasa fólks hvort sem að það þýðir að þú þarft að bíða lengur eftir nauðsynlegri læknisþjónustu eða þú veist frístund virkar ekki og þú þarft alltaf að sækja barnið þitt eða opnuðu tími leikskólans verður skertur þú veist allt þetta þú veist það verið að þrengja að launafólki og ég held að við verðum að horfa á þá heildarmynd og ákvað þessi svona niðurskurðarstefna að gera við fólk. Já, ef ég fer aftur í hávaxtastefnuna þá svona í almennum stjórnmálum hún ekki gagnrýnd. Það Ragnar Þór, forveriðinn, situr á þingi og hann gagnrýnda. Ég held að Sigurjón Þórðarsson hafi líka gagnrýnda. Þar með þessu taldir þingmennir sem gagnrýnda. Vilhjálmur Birgisson gagnrýnda við Rauðaborðið í síðustu viku og nú tvo gagnrýnda. Þetta er ekki breið fylking. Hið almenna það að við getum gagnrýnt ríkisútgjöld, við getum gagnrýnt ýmislegt, en það má ekki gagnrýna sjálfstæðu peningastefnu Seðlabankans. Þá erum við einhvern veginn að trufla eitthvað svona jafnvægi, getur verið ein hugmynd. Önnur hugmyndur að þetta sé vísindalegt, þetta sé svona svipað og að gagnrýna fiskveiði ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar sem að fólk líka svolítið smeygt við að þú getur bara lent í hópi með þeim sem að efast loftslagsbreytingar af mannavöldum eða þú gagnrýnir stefnu Seðlabankans. Þetta eiginlega staðan í stjórnmálunum og kannski eru stjórnmálun okkar svona vanþróskuð að þau ná ekki að ræða hvort að peningastefnan sé í lagi, hvort að lögin Seðlabanka sé í lagi, það sem fyrst og fremst verðbólgumarkmið á meðan að Seðlabankar víða heim hafa önnur markmið sem að gæta, þau verða að gæta að atvinnustigi og jafnvægi í samfélaginu, að Seðlabankin má ekki ráða svona fámennum hópi, eða svona tilteknum hópi skuldara eins og þú hefast að lýsa. Þannig það að gera ýmislegt til þess að verja fólk fyrir þessum ákvörðunum. Af hverju heldurðu að jafnt mikilvægur þáttur sömuleyti sem að síðustu kjarasamningar snerust að miklu leyti af hverju heldurðu að svona mikilvægur þáttur sé ekki hluti af bara almennri stjórnmálumræðu? Já, þetta náttúrulega á sig svona ákveðna sögulega rætur sem þó ekki mjög djúpar af því að þessi hugmynd sjálfstæða Seðlabanka yfirleitt frekar svona ný hugmynd sögulega. Svona 1980. Já, og þessi hugmynd þeir og Seðlabankar svo sjálfstæðir að þeir eru ekki að fjárlögum. Íslenski Seðlabankin getur bara ráðið það starfsfólk sem sýnist og greitt þau laun sem sýnist að þeir prenta bara peninga fyrir þeim kostnaði sem að þeim sýnist. Eins og sérst reyndar þegar ég hvet fólk til þess að framkalla myndina í huganum það sem verið að tilkynna vaxtaákvarðanir, þá það gert eiginlega í svona litlum bíó eða fyrirlestrarsal sem inni í Seðlabankanum sem þeir hafa smíðað sjálfur. Þeir eru búin að lagfæra núna, eru hættir í Þjóðmenningarhúsinu og komin aftur heim. Það sem voru, framkvæmdin við að breyta mötuneytinu hafi við nálgast 2 milljarða. Svona dæmi frelsi Seðlabankans algjört. Já, algjört, Og og í sjálfu sér eins og ekkert þar lúti þessum sömu lögmálum og eru svona nánast presenteruð almenningi eins og náttúrulögmál. Og ég held að sé bara, og í rauninni fannst mér mjög frískandi að hlusta á forvöramenn Ragnar Þór á Sprengisandi gæra sem að hann gagnrýndi þessa hávaxtastefnu harðlega og hann mun örugglega fá baukinn fyrir það. Hann verður skammaður mjög fyrir þetta að vega sjálfstæði Seðlabankans. Fólk gat fyrirgefa honum þetta þegar hann var formaður VR en nú þegar hann komin í ábyrgðarstöðu og formaður fjárlaganefndar þá verður þetta lítið mjög alvarlegum augum. En ég stend fyllilega með honum í þessu því að þegar þú ert með einhver stýritæki sem eru mannannaverk sem að leggja óhóflegar byrðar og herðar venjulegs fólks að þá hlýtur að verða að gagnrýna þau og það hlýtur að eiga að vera viðfangsefni stjórnmálana að reyna að skilja þau, skoða lagaumgjörðina, velta þessu öllu við. Svo má líka skoða árangurinn.
sem fullt tilefni til þess að viðfengja. Því að þessi háu vextir, þó að verðbólga sé lægri, þá hún að lækka af ýmsum ástæðum. Hún að lækka meðal annars út af styrkingu krónunnar og hún að lækka út af kjarasamningum sem voru mjög hóflegir. Hún að lækka af ýmsum, hún að lækka út af frosti sem á húsnæðismarkaði sem reyndar kannski framkallað af vöxtunum. Þannig að það ekki gefið að þegar að verðbólgan lækkar að það sé verk Seðlabankans eða Ásgeirs Jónssonar. Nei, og það svolítið áhugavert svona með þessar hagfræðikenningar sem stjórna mjög miklu í kringum okkur, að það einhver hugmynd að þær þú veist, ef þetta þá þetta. Já. Og orsakasamhengið alltaf rosalega einfalt. Þú veist, þú veist, hækkar stýrivexti, þá fer verðbólga niður, þú veist, hækkar laun, þá getur þetta, það er óbærslega einfaldar formúlur til þess að reyna að ná utanum í flókin veruleika. Og í veruleika það sem eru bara, þú veist, á Íslandi, við erum óverðtryggða krónu, við erum með verðtryggða krónu og svo erum við bara með fullt af evrum, sko. Þú veist, það er bara fullt af fyrirtækjum sem bara starfa og gera upp í evrum, fjárfesta í evrum og og þá hlýtur að þurfa að hugsa, virkar þetta stýritæki þá nákvæmlega svona. En einhvern veginn þeir eru búin að setja svona mikið undir og leggja svo mikið undir í einhverjum trúverðuleika og þetta nú ekki meira raunvísind en svo, þetta snýst mikið væntingar og trúveruleika að þá getur þetta verið mjög erfitt einhvern veginn að bakka og hverfa eins frá því og leyfa sér að hugsa hlutina með einhverjum kritískum hætti. Og ég ætla ekki að láta eins og væri bara hægt að bylta þessu öllu einni nótt og þá varum við á betri stað, en það hins vegar það algjört glapræði að ætla að halda áfram á þessari braut og bara í hvert skipti sem að eitthvað fer aflaga í efnahagsumhverfinu að fólk þurfa að borga það í gegnum húsnæðið sitt og það hvenær þú nákvæmlega þarft taka yfir höfuð sem manneskja, þú veist, á hvaða tímabili lífstíns, að það hafi einhver úrslita áhrif bara á afkomu þína lengri tíma, veist, og jafnvel hvort þú yfirleitt getur komið þér öruggu þaki yfir höfuð. Veist, þetta ástand sem að við verðum að komast út úr. Eina afleiðing af ástandinu húsnæðismarkaði sem kom fram í skýrslu húsnæðis- og mannvirkjastofnunar að húsaleigu verið hækkað 11% á síðustu 12 mánuðum og maður sér það í Hagstofunni að matur eru hækkað yfir meira heldur en annað í neysluvísitölunni 5%. Þannig að neysluvísitala lágtekjufólks sem að farið 2/3 í leigu og 1/3 í mat 9% verðbólga. Þannig að þetta brýst fram á mjög svona ólíkan hátt eftir í hvaða hópur En varðandi það að þetta ekki gagnrýnt peningastefnan og stjórnvöld beygja sig undir hana og taka mið af henni og Daði Már seðlabankastjóri hefur boðað að í fjárlögunum muni þess sjá merki að ríkisstjórnin sé að svara kröfum Seðlabankans aukið aðhald. Miðað við umræðin sem hefur verið þá myndi ég ekki reikna fyrirfram með miklum skattahækkunum. Eflaust verður eitthvað sagt að skoða verði eitthvað gjaldtaka ferðaþjónustu og eitthvað fleira sem að síðan á eftir að fara í gegnum þingið og seitla kannski út eins og hefur gerst reglulega undanfarin 10 ár. En miðað við ummæli Daða og þá stefnu sem að Viðreisn kom með inn í þessa ríkisstjórn og hann fjármálaráðherra Viðreisnar, að þá má gera ráð fyrir að við séum að horfa á niðurskurðar fjárlög. Já, reyndar þetta var dálítið merkilegt útspil vegna þess að hann í rauninni segir þetta áður en Seðlabankinn búinn að kynna ákvörðun sína að nú sé tíma aðhaldsrunnin upp. En Seðlabankinn minntist ekkert á ríkisútgjöld í ákvörðun sinni núna. Það var ekki línan núna. Veist, en þannig ertu svolítið svara kallinu áður en það kemur og ákveða fyrirfram hvað það sem sýnir dálítið hvað þetta allt svona þröngir kenningarlegir rammar sem eru búnir til utanum þetta. En að því hún líka myndist á árangurinn, þá maður skoða niðurskurðarstefnu í heild sinni sem að þetta allt saman hluti af, þá náttúrulega fjölmargir fræðimenn búin að sýna fram og hún virkar ekki. Allavega ekki til þess að ná, til þess sem sagt hún eigi virka. Og að sagt hún eigi að ná jafnvægi ríkisfjármálum, koma hagvist í gang, gera allt betra En Klara Mattei myndi segja
hún virkar til þess að gera það sem henni ætlaði að gera raunverulega, sem að vernda efnahagsskipanina, verja þau capital order sko, passa upp á að þeir sem að skuldi bara áfram og þeir sem að eiga eigi áfram. Og hér að verða núna til á grunni þessar hávaxtastöfnu meðal annars og þetta hefur Viska sýnt fram á og hagfræðingur Visku að verða til bara mjög mikill kynslóða ójöfnuður. Að á sama tíma á kaupmáttur sko ungs fólks hefur staðið í stað í ég held ég 2 áratugi, að þá hefur kaupmáttur eldra fólks 2 og jafnvel 3-faldast. Og það má líka spyrja þessu þegar kemur að svona móraliseringunni núna yfir fólki að við eigum öll bara að reyna að passa okkur og vera ekki að eyða og það sé alltaf mikið neysla og þess vegna verða að láta fólk bara borga meira og meira og meira fyrir húsnæðið sitt og þá verða allt betra. Hvað þá með þá sem að ekki skulda? Og hvað með þá sem ekki fastir í dýrulegu húsnæði? Hvað með þá sem og nú ég ætla að taka fram að það sko fylgta eldri borgurum sem að búa við frekar kröpp kjör sko. En það líka ágætur hópur sem að átti húsið sitt skuldlaust minnkar við sig á 10, 20, 30, 40, 50 milljónir á sparareikningi. Þannig ertu kannski komin með 200 skall í vaxtatekjur á mánuði fyrir þennan hóp sem líka hefur tíma og getur á að njóta lífsins og ég styð það alveg heilshugar en á sama tíma verið að reyna að kreista yngra fólkið og segja þeim að þau verði einhvern veginn að draga allt saman og hitt síðan annað að sko ég held að þú getur alveg sagt til fólk sko, þú getur sagt bara nú bara erfitt ár og nú eða hálft ár nú verða allir bara bíða með að endurnýja baðherbergið, ekki fara til útlanda, algjörlega sleppa því að fara út að borða, nú bara verða bara allir heima hjá sér og það bara étuðu fristinum og þetta bara ákveðið tímabil. En hægt að gera það í 3 ár eins og núna? Hægt að ætlast til þess að fólk setur bara einhvern veginn allt á hold í 3 ár á meðan það bíður og vonar að kannski muni Seðlabankinn einhvern tíma að lækka vexti? Það held ég að bara gangi ekki upp. Eitthvað vaxta þeir taka peningur umferð, maður getur orðað þannig einfaldan hátt. Og þeir flytja það raunverulega bara frá þeim sem að skulda til þeirra sem eiga. Skattar hafa sömu áhrif, við tekið peningur umferð með því að leggja skatta. Það ekki að heyra á ríkisstjórninni, svo sem ekki kannski mikið verið rætt það, hvað kunna verið í þessu fjárlagafrumvarpi. En það ekki að heyra að sko markmiðið sé að auka aðhald, því að auka aðhald gæti verið að afla meiri tekna og skila þarlegandi afgangi á ríkissjóði. Það ekki að heyra að það sé markmiðið heldur þessi frekar verið að horfa til niðurskurðar og þá líklega þá bara haldið áfram þeirri stefnu sem hér hefur verið rekið áratugum saman að reka svona austerity-stefnu. Það ekki að sjá að ríkisstjórnin hafi hún hefur ekki bótið blaðmann og tilkynnt að við höfum lagt af þessa stefnu sem hefur komið í ljós að hefur brotið niður samfélögin og eyðilagt innviðin okkar og grunnkerfin og skapa hér aukin ójöfnuð og við ætlum að leggja af þessa stefnu sem hefur reynst okkur illa. Svo yfirlýsing verið ekkert komið. Nei, ég meina kosningalofverðið sko var að kosningalofverðið og fyrstu aðgerðirnar þær voru við ætlum að ná hallanum niður ári fyrr. Það var gert að lykilmáli. Og hvað segir það við fólk sko? ætlum að ná hallanum niður ári fyrr og hvað svo? Og svo eigum við að bíða núna bara meðan þau eru að ná hallanum niður og eitthvað svona, bara bíða þangað til að þau eru komin á einhvern stað og þá getum við eitthvað farið að gera sko. Mér finnst þetta ekki mjög samfærandi og ég er svo næf, ég hélt að þessar kosningar myndu snúast húsnæðismál. Ég held að það myndi snúast alfarið húsnæðismál og þá staðreynd að 4. hver lántakandi var að missa fasta vexti í síðasta vetur. Ég held að hér líka síðustu kjarasamninga myndi snúast húsnæðismál og þessar sömu staðreyndir að þetta eru svona breiðholt kjarasamningar sko, sem bara allir myndu leggjast á eitt og það er bara ekki farið út úr karpúsinu fyrir en það væri komnar einhverja raunverulegar aðgerðir í húsnæðismálum. En einhvern veginn svona, útvatnast þetta eitthvað og við bara sjáum alltaf nýja einhverja spretthópa sem eiga græja málin og sömu aðgerðirnar kynntar aftur og aftur og aftur og og ég er bara hrædd að þetta verði ekki nóg sko til þess að takast á við vanda þessari stærðargráðu.
Þetta eiginlega rannsóknarefni á hverju húsnæðismálin ná ekki að verða efst á forgangsröðinni og kannski það vegna þess að það kannski þriðjungur af hópnum sem að líður mikið fyrir ástandið. Þriðjungurinn upplifir mikla eignamyndun og svona falska tilfinningu fyrir auknum auð sem að veldur því að hann vilji ekki breyta kerfinu. Það er fólk sem er í húsnæði og upplifir svo sem engan vanda heldur, horfir kannski bara á það Jó út á horni var að selja sína íbúð á 87 milljónir og þá erum við hjónin líklega búin að græða bara 12 milljónir síðan í fyrra sko. Kannski samfélag okkar ekki bara þroskaðar en þetta. Jafnvel þótt að við séum með vandamál sem ef er hort á það bara hlutlaust, þetta er bara stærsta vandamálið. Þetta er það sem að grefur niður mest undan lífskjörum fólks. Þetta þrýstir fólki sem er með lágar tekjur niður í fátækt. Þetta er mesta meinið í íslensku samfélagi. En af því það snertir ekki nema þriðjunginn, svona alvarlega þannig að þetta er bara aðal vandamál þeirra, að þá er valið að láta kosningarnar snúast eitthvað sem að kannski snertir fleiri minna. Það er kannski bara enn eitt dæmi vanþroska stjórnmál sem að ráði ekki við að tala það sem að máli skiptir. Já, mér finnst það langflest fólki í kringum mig og nú er bara að tala svona venjulegt vinnandi fólk algjörlega skilja það að þótt íbúðin þeirra hækki helmingi verði að þá þýðir það ekkert annað fyrir þau heldur en hærri fasteignagjöld og svo þegar kemur að því að ef þau vilja stækka við sig sem að fólk vil gjarnan gera, það er að börnin fara að eldast og þarf aðeins meira rými, að þá þýðir það bara meiri skuldsetningu. Þú þarf að taka hærri lán til þess að geta staðið undir því. Þannig að kannski þeir sem eru að taka ákvarðanar, hvort sem eru í karphúsi eða niður á þingi, þeir eru komin yfir hjalla. Það eru engin leigjendur þarna við borðið. Ég held að sé engin leigjendur á þingi. Og það er í forystursveit verkalýðshreyfingarinnar er fólk sem á yfirleitt húsnæði, þannig er það bara. Og einhver leita þá er það þannig að þegar á reynir að þá er þetta ekki málið sem að brennur á fólki. Já, ég veit ekki, ég ætla ekki að gefa hvorki þingmönnum nýja forystu fólki í verkalýðshreyfingunni það að þau taki bara ákvarðanir út frá eigin hagsmunum sko. En hitt alveg rétt að það við erum ef þú horfir á ég hef nokkið alla jafn ekkert verið rosalega mikil svona unglega pólitíkur kona og var það ekki til að vera ung heldur en ef maður samt horfir á hversu mikið verið að henda ungu fólki inn á strætóin að þá getur maður ekki annað en horta á representasjón þeirra og hugsa bara þau eru ekki við borðið þar sem er verið að taka sér ákvarðanir og þetta eru ákvarðanir sem hafa áhrif á þeirra líf og það er klassískt í kjarasamningum að láta byrjunarlaunin standa í stað eða jável að láta þau að sleppa þeim sko en taka þá sem eru með lengri starfsaldur og annað slíkt. Skammtímasamningunum svolítið gróflega. Og það er alveg klassískt sko og ég held að og þetta er hægt vegna þess að það eru hópar eldra fólk sem að hafa miklu meira með það að segja, ég finn það bara inn í mínu félagi að það er þótt við séum nú aðeins búin að vera að lækka meðalaldurinn í stjórn og annað slíkt sem bara mjög gott, við fengið inn mjög kröftugt ungt fólk að þá eru samt stofnanir félagsins eru með hærri meðalaldur heldur en félagið að því að VFR er félag unga fólksins við erum með bara stór hluti okkar fólki er undir 30 og þetta er auðvitað ábyrgðar hluti fyrir þá sem eru kjörnir fulltrúar hvort sem eru í stjórnmálum með verkalýðshreyfingunni að við eigum við erum kjörin til þess að horfa til alls hópsins og við eigum að geta vegið og metið og reynt að passa að það sé ekki bara hávarustu hópararnir sem að stýra. En ég held að sé alveg rétt að ég held að svona þessi óhóflegi húsnæðiskostnaður, hann er ekki að lenda í stærstum stíl á þeim sem að halda ákvörðunarvaldið. Og þetta er alþjóðlegt vandamál að þessi aukni ójöfnuðu milli kynslóða að kerfið er þannig að húsnæðiskerfið er þannig að húsnæði hækkar og eignamyndinu verður mest þegar þú ert komin á síðari hluta starfsævinnar og komin út yfir hjallan að því að borga skuldir.
þannig að það gerist, en svo það líka það sem þú ert að benda á þegar það brotið niður velferðarkerfið, það sem var einhver tilflutningur á sköttum á milli kynslóða. Við vorum með námslánakerfi sem ónýtt í dag, við vorum með vaxtabótakerfi sem að kom yngra fólki og svona foreldrakynslóðinni til góða, hjálpaði þeim að eignast húsnæði. Barnabótakerfi hefur verið í stöðnun og í engu takti við svona vöxt samfélagsins, þannig að við höfum brotið niður kerfi sem áður var til þess að flytja svona byrði á milli kynslóða og þar alveg sittum við uppi með fólk á svona síðustu áratugum starfsævinnar þokkalega vel sett, svona almennt, þetta er það ekki við alla, en svo erum við með ungu kynslóðuna sem sér ekki út úr skuldunum, þarf að vinna mikið, þarf að vinna með námi, með þyngstu framfærslubyrðina með börnin og þetta er náttúrulega ekki gáfuleg ákvörðun samfélags að skilja foreldrakynsluna eftir í lagri fjárhagslegri stöðu. Nei, menna það er alveg hárrétt. Kári Stefánsson sagði einhvern tímann gott samfélag styður við þig þegar þú þarft mest á því að halda, orðaði einhvern þannig. Og þá er það þetta þegar nýtt líf kemur í heiminn og þú berð ábyrgð á því og síðan þegar að þú missir mátt og getur ekki unni fyrir það lengur og þarft á þjónustu að halda og við í rauninni, og þetta er ákveðið mælikvarð á samfélagið og okkur er núna mistakast á báðum stöðum. Það er þessar stefna sem þú ert að lýsa. Já. Hún vinnur gegn þessu. Akkurat, hún vinnur bara látlaust gegn þessu. Hvort sem er seðlabankastjóri eða fjármálaráðherra, þá verður fólk að hafa í huga að þau eru að boða niðurbrot þessar stefnu. Já. Niðurbrot þessa velferðaríkisins sem er hugmyndin á baku þennan flutning á milli kynslóða og stétta. Akkurat. Og ég held að alltaf margir líti svo á að þetta þýði, þú veist, að þú sért að styðja við mig, En þetta er ekki, þetta er, og ég tek mig sem dæmi þegar ég er með ung börn, en þau sé ekki mjög ung, en þetta er í rauninni ég að styðja við mig, skilur ég sem eldri er að styðja við mig sem yngri og ég held að maður verða að hugsa þetta svona. Þú ert að flytja bara, þú ert að flytja rísorsa á milli æviskeiða til þess tíma þegar þú þarft mest að þeim að halda. Og í sjálfu sér er þetta svolítið skrítin hugmynd, því að nú gengur allt út á það að fólk geti ekki átt rólegt ævikvöld sem er að mörgur hluti rétt nema það sé í skuldlausu húsnæði. Og þess vegna má helst enginn vera leigjandi að eilífu eða búa í búseta eða vera einhvers konar annars konar fyrirkomulagi. Allir er að eignast hús, taka þátt í þessu Ponzi-skema alla ævina, svitna yfir skuldum á þú veist, erfiðasta tímabili lífsins til þess að geta síðan haft það gott þegar þú ert eldri. Og mér finnst þetta bara rosalega gölluð hugmynd, og við búum í einu ríkasta land í heimi, við höfum lengi búið við það loforð að fólk hafi það betra, að börnin okkar mun hafa það betra heldur en við höfum það sjálf, nú er það snúast við, bara á Vesturlöndum almennt, sem mjög mikið ágefni, en við eigum alveg að geta skipulagt þetta þannig að við höfum það bara all ágætt. Og auðvitað, og ég held að þú hittir næst naglanna höfðu áðan þegar þú tala þessa tilfinningu fólks, ég hef ég á þetta að því að ég vann svo mikið, þú veist, við vorum svo dugleg og ég fullt af fólki sem bara við byggðum og við vorum ekki með hurðar lengi og það við vorum ekki með gólfefni og nú fá sér bara allir allt nýtt og eitthvað slíkt. Auðvitað er ákveðið sannleikskorn í því, en hinir valmöguleikarnir er ekkert fyrir hendi heldur. Það er ekki eins og ungt fólk í dag bara kaupi sér lóð upp í Árbæ og byrja að steppa grunn. Þú veist, það voru úthlutað lóðum, það voru ekki seldar. Já, akkurat. Ég segir að fái lóð upp í Árbæ. Það er ný uppfinning sem að tilheyrir á störtistefnunni, að bjóða lóðir upp hæstbjóðandi, af því að það sé réttlæti, en það sé ekki réttlæti að allir hafi jafnan aðgang að þeim, því að þá myndast biðraðir og það sé óréttlætið. Þess vegna hefur verið að bjóða upp, þannig að bara hinni ríku geti gift. Akkurat. Og það er að því vorum að tala um svona breytingar getu stjórnmálana, að samfélagi sem þú varst að lýsa sem að studdi fólk þegar þyngsta framfærslubyrðin þegar börnin voru ung og fólk kannski nýkomu úr námi og með skuld út í húsnæði á nýkomin á vinnumarkaðin og kannski á lægri tekjum að það naut stuðnings. Þetta var kallað réttlæti. Það var réttlátt samfélag.
síðan breytist það á nýfrjálsístímanum þetta þykir óréttlæti að þú sért að fá en þessi sem á ekki börn, okkur eru við ekki að styðja hann allir verður þetta svona einstaklingsbundið réttlæti sem að brýtur niður eiginlega hugmyndina að byggja þessast réttlátt og gott samfélag og við mistum bara þetta hugtak réttlæti yfir til viðskiptaráðs. Nú viðskiptaráð að segja að það sé óréttlátt að ríkið styðji tekjuminna fólks til húsnæðisöryggis. Akkurat. Já, það var einhver, ég man ekki alveg hver það var sem sagði mér daginn, það var einhver svona eldri aðili að taka þetta, við unnum svo mikið og við vorum svo dugleg og þá var einhver sem var yngri sem sagði, já, veistu að þið vissu líka fyrir hverju þið voruð að vinna. Þið voruð að vinna til þess að ná að klára húsið eða svo veist, gera og þið vissu hvert pointi var. Núna bara, ungt fólk sem ekki komið með húsnæði, það bara í maraþónu, þessi endamarki færist látlaust. Veist, og þú kemst, heldur sért að verða að koma 40 kilometra og þá þetta allt í einu 50 kilometrar. Og einhvern tímapunkti í þannig maraþóni, þá gefast allir upp, alveg sama hverjir. Og að hugsa bara, herri, ég ætla nú frekar bara, ég er 25 ára, ég ætla frekar aðeins að njóta lífsins og bara fá að vera 25 ára í korter. Og það sama með byrju nú týndi ég þræðinum með rásmarki fer og já, og svo þetta sama með þegar þú ert komin ef þú ert að eignast húsnæði að þá ertu bara komin með eitthvað svarthol sem eru húsnæðislánið þín. Og ef þau eru verðtryggð, sem að flest unga fólki er að lendi núna, það þarf að vera á verðtryggðum lánum af því að það færi ekki greiðslumat öðruvísi. Meira sér fólk sem er búið að eigna sína fyrstu eign og er alveg með, hefur ágæta tekjur og ég er ekki að tala bara út frá þeim sem minnst hafi, ég er að tala bara út frá mínu félagsfólki sem er bara þorrinn að vinnandi fólki á Íslandi, eða svona kúrfan. Kannski miðju þriðjungurinn í samfélaginu? Já, ég meina, við erum náttúrulega með fólk með breiðu tekjubili, en nú er ég bara að horfa bara á hana, stærstu hópurinn minn sem er kannski með 600 upp í 1.000.000, þessi hópur, að þau eru bara með eitthvað svartól sem er húsnæðislánið þar og ef það er verðtryggt, þá, dæmi sem ég tók á þann, ef þú tókst lán 2022 og bara kostnaði sem þú bera hávistastefninu núna, að það var 50 milljónir þá er greiðslubyrðin þín að verðtryggðuláni kannski búin að hækka 40 skall sem er ekkert gríðarlegt en þó það er talsvert þegar þú telur það í launatekjum kannski 60 skall eða 60-65 en lánið er búið að hækka 10 milljónir og ég veit ekki alveg hvernig er hægt að bjóða fólki upp á einhverju hugmyndum og það er bara að vera rosalega duglegt að vinna þangað til að þetta verður allt saman betra þetta er bara orðið eitthvað hamstrahjól sem að engum er bjóðandi. Sáralítið leiknamyndum bara fyrstu 20 árin ekki nema sem að gerist með hækkun á íbúðaverði. Sem er ekki raunveruleg leiknamyndur nema þú getur selt ofan að þér. Herðu, hávaxtastefna Seðlabankans, niðurskurðarstefna ríkisins, verkalýðshreyfingin tók á sig lágar launahækkanir í vonum að lækka verðbólgu og þar með vexti. Við samningsgerðina, ég veit ekki hvort það var lofa svona, en það var gert ráð fyrir því að fyrirtækin myndu sína ábyrgð. Það er mörg dæmi að svo sé ekki. Það hefur verið fjallað að lækkun heimsverðs á olíu hafi ekki skilað sér til Íslands, annars vegar lækkun á heimsverð og svo styrking krónunar og muna þar töluvert. Við vorum að reyna að slá á það það er svona 1000 kall á hverja fyllingu á þá sem er að nota jarðefnaeldsneyti sem að olíufyllin taka þá í bara gengishagnað. Það er sáralítið samkeppni í flestum sviðum og þú varst að tala svona græðgisbólgu sem að ýtti undir verðbólgu. Við sögðum frá, vorum við fréttir hér af því að í Danmörku að þá er ríkisstjórnin að vinna að því að lækka matarverð. Í Svíþjóð að þá kallaði ríkisstjórnin forstjóra stóru matarkeðina á teppið fyrir okkur. Bankarnir munu líklega skila 100 milljörðum í hreinan hagnað á þessu ári sem er náttúrulega stjarnfræðilegt sem er eitthvað 2% af landsframleiðslu sem að þekkist hvergi að byggja bóli. Einu sinni gerðist þetta að sem var ógnar hagnaður á bönkunum í Noregi að þá voru bankastjórarnir kallaðir fyrir þingið og látnir lofa því að gera þetta aldrei aftur. Kannt þú að svara því af hverju íslensk stjórnvöld telja sig ekki? Er það að sömu ástæðum á varðandi hávaxtastefnu Seðlabankans að þetta sé eiginlega einhver vísindi eða að það megi raska
raska markaðnum. Af hverju íslensk stjórnvöld svona deig á því að mæta fyrirtækjum sem eru að okra á almenningi? Í öllum löndum í kringum okkur væru stjórnvöld að bara hóta lagasetningu, hóta verðþaki, bara hóta alls konar hlutum ef að markaðurinn ætlar að vera að nota aðstæðuna til þess að blóðmjólka almenning. Hvers vegna, ég minna það ætti að vera hagur ríkisstjórnarinnar á verðbólgunni niður. Stjórnvöld hafa náttúrulega lengur leiti búið sumar þessum hækkunum til. Og við sjáum það til dæmis að innlend vara hefur hækkað miklu meira heldur en innflutt. Ég held að innlend vara sé hækkað kringum 5%, innflutt einhverstaðar kringum 1%. Þannig að það er alveg rosalur munur. Og ég held að sé alveg hægt að halda þið fram að búurlögin hafi þar einhver áhrif. Kjöt hefur hækkað meira en annað. Já, og þar sem að kjötafurðastöðvar eru þeim er kippt, þau gerðar undanþegnar samkeppnislögum. Og auðvitað eru því margir skólar í þessu eru samkeppnislög lausnin að minnstakosti gagnvart því þeim svona leikreglum sem við höfum búið til í kringum okkar kerfi þá er sterkt samkeppniseftirlit algjör forsenda þess að þetta virki eitthvað. Þannig að þarna tekur bara hluta því sem snýst bara afkomu fólks og verðið í búðinni og gerir það undanþegið. Og svo náttúrulega á síðasta þingi þá og það var þetta gagnrýnt hvernig þetta var gert svona skjólinætur og annað slíkt. Samið að lögfræðingum hagsmunaaðilar? Já, akkurat en og milli annar og þriðju umræðu og allt þetta en á síðasta þingi þá lá fyrir eitthvað frumvarp sem átt að mestu kosti að hægja á þessu og jafnvel að kalla þetta tilbaka en bæði stjórn og stjórnarandstaða settu allt sitt púður í þetta veiðigjaldamál. Það var bara ekkert annað sem komst að og það er fleira sem varðar hagsmuni almennings en veiðigjöld og þannig að þetta einhvern veginn bara dagar uppi og þá ertu komið með svona sem á ensku kalla path dependency, komið með svona farveg og það er rosalega erfitt að vinda ofan á svona þegar allir hagsmunaaðilarnir eru búnir að sameina sig og það var svona uppbrot mjög flókið eftir á Þetta er svona eitt dæmi það hvernig stjórnvöld hafa beinlínis haft áhrif á það að við erum að borga meira en við þyrftum að vera að borga. Hitt er náttúrulega raforka. Þar sem að bara búa til og þegar ég sé stjórnvöld er ekki að tala þessa ríkisstjórn, ég er bara að tala um svona stjórnvöld liðina ára og jafnvel áratuga. Það er náttúrulega bara búa til einhvern reglurama, þar sem búa til sérstaklega milliliði sem þurfa að fá sína tíund og þetta gerir verkum að raforka er að hækka umfram verðbólgu og þá muni hagsmunaaðilar koma og segja að það er út af orkuskorti sem er náttúrulega fráleitt og ég hef stundum sagt að þegar við erum oft svolítið fixirð á skattana sem við borgum og við eigum að vera það, af því að auðvitað er auðvelt fyrir ríkisstjórn hvers tíma að seilast aðeins dýpra og sækja aðeins meira og auðvitað eigum að vera aðhald og segja það er ekki hægt að hækka bara skatta á venjulegt vinnandi fólk eins og ekkert sé. En ég líka svolítið verið að segja, en hvaða skatta erum við að greiða bara til þess að halda úti ríkasta liðin í þessu samfélagi? Hvar er hinn sjálftakan? Hvar er sjálftaka fjarskiptafyrirtækjanna, jafnvel tryggingafyrirtækjanna, matvöru fyrirtækjanna, olíufyrirtækjanna sem að við erum kannski alltaf að borga aðeins meira fyrir allt en við þyrftum að borga sem að ratar, sem að safnast þegar saman kemur og hefur áhrif á okkar afkomu frá mánuði til mánaðar en safnast líka í vasa hinna ofsaríku og þetta finnst mér að við þurfum að fara að fókusa aðeins á bara þetta litla hér og litla þar sem við greiðum aukarlega fyrir allt til þess að einhverjir nokkrir fáir geti grætt og ég held að við þurfum að fara að sporna alvarlega gegn þessu. Maður sér í lenga umræðu á meðal í ríkisstjórninni aðgerðir þessu leyti. Það er eins og sé trúa því að við verðum bara aðlaga okkur að markanum svo kallar markaði sem er náttúrulega bara tiltölulega fámennur hópur sem að stýrir hér allra stærstu fyrirtækjunum og við verðum að setja okkur við það. Nei, ég hef fengið mjög bátt fyrir það frá samtökum atvinnulífsins að yfirleitt að vera að tala um þetta Þú átt ekki að vera að tala um það að sem dæmi er nógu Sirius það hækkar heimsmarkaðsverð á kakói
og þá hækkar hlaupið og hækkanirnar halda áfram löngu eftir heimsmarkaðsverðir þegar að lækka eða balanserast sko. Og Samtök atvinnulífsins skamma mig fyrir að vera að vekja athygli á þessu og ég sé að einhvern veginn svona æsa fólk upp gegn fyrirtækjunum sem það starfar hjá og eitthvað annað slíkt sko. En þetta var díllinn. Þau áttu að halda aftur að sér. Vandinn sá að við erum með þak á okkur. Það eru takmarkanir á okkur. Það engin merki með fyrirtækin hafi gert það. En það eru ekki neinar takmarkanir á þeim. Við höfum engar þumalskrúfur á þeim sem að stoppa þau af þegar þau gera það sem þeim sýnist nema forsöndu ákvæði kjarasamninga sem að þetta eru svona almenn. Þar sem að verðbólguviðmiðið var frekar hátt. En sjáðu til, við erum alveg bara rétt undir því sko. Þú veist, það bara munar og með þessu áframhaldi Það er óheppilegt staðnu fyrir launafólk. Já, og með þessu móti Það var eiginlega betra að verðbólga var aðeins hærri svo verið að segja upp samningunum og sækja kjarabætur. Sækja sem við tapað sko. En með þessu móti gæti forsendur brostið á næsta ári ef þetta heldur svona áfram á ákvæðum sem voru mjög rífleg. Það veist, og allt og rífilega mati okkar í VFR. Þannig að ég held líka verkalýðshreyfingin þurfi að hugsa þetta svolítið alvarlega, þú veist, þegar við göngum til samninga með einhverjum svona óljósum loforðum að, þú veist, vexti og það heldum margir að vexti myndi bara fara niður bara korter eftir að kjarasamninga voru undirritaðir. En það var Seðlabanka Það var búið að dæla inn sjóðagsspám frá Seðlabankanum og félögum að það myndi gerast. Það var það sem hann var búinn að segja. Hann sagði kjarasamningar eru stærsti óvissu þátturinn fyrir vaxtalækkunarferlið, sagði hann. Svo koma kjarasamningar sem eru með lágum hækkunum og mörguleiti bara slakir, þannig séð sko. Og en þá halda stýrivextir áfram að vera háir. Og nú nú komið hálft annað ár, við getum dætt í það. Af veruleika það sem kannski bara venjuleg fjölskylda kannski að borga upp í 2 milljónir aukalega ári fyrir þessa hávaxtastefnu. Og nú ég að gefa mér óverðtryggð lán og annað slíkt. Þú veist, það sjá allir að þetta gengur ekki. Þá má spyrja kjarasamningi sem mjög langur og lágar hækkanir og svolítið víð verðbólgu viðmið. Það er ólíklegt að sé hægt að segja honum upp og leiðréttan. Á meðan að þá hefur verkalýðshreyfingin raunverulega lítið afl sko. Hún hefur bara afl meðan hún situr við samningsborðið og svo þetta bara svona skoðanir eins og þú með ég sitt bara og gjamma eitthvað og það er það kannski líka svolítið lærdómur af þessum samningi að ef að verkalýðshreyfingin ætlar bara að semja og 3 og 4 ára fresti að þá verður að ná einhverjum afgerandi breytingum í húsnæðismálum í einhverjum svona stórum málum ef að því að annars ertu að horfa fram á það að við sjáum eitthvað svona sérstakar bætur á grunnkerfin samfélagsins fyrir bara eftir nokkru áratugi, ekki in our time eins og sagt er. Sko það er alltaf rosalega auðvelt að segja hvað ekki gerir kjarasamningum og svo er þetta flóknar að gera þau og landa niðurstöðu og auðvitað er það rosalega háð umhverju hvers tíma fyrir sig. Ég er bara að tala hvaða lærdóm að draga af þessari stöðu. Já, ég er bara svona að setja það sem fyrirvara sko, þú veist að það er rosalega auðvelt að sitja kannski ekki inni og segja allir séu að það átt að gera þetta svona og hugsa þetta eins sena. Dæmi að það var vilji meðal samningsmanna að setja inn í samningana tiltekna stöðu stýrivaxta. Það var metið að það væri bara ómúlegt, það væri inngrip inn í sjálfstæði Seðlabankans og annað slíkt. Kannski eftir samningsaðalega verkalýðshreyfingin að segja bara, við ætlum bara að hafa það samt. Þetta er bara eins og að setja neysluvísitölu. Það er ekki inngrip inn í hinn frjálsa markað með neysluvörur. Já, það var allavega, ég ætla samt að svona klára þetta, ég vil ekki vera að setja með okkur háan hest og segja, allir aðrir sem hafa samið eru vitlausir, og það er ekki þannig, það er alltaf innan verkalýðshreyfingarinnar fólk alltaf að gera það besta úr aðstöðunni sem eru á hverjum tíma og hún er háð rosalega mörgu, hún er háð samstæða innan hreyfingarinnar, hvernig er þið pólitíska landslag, hvernig líður félagsfólki, hvað setur það á oddinn, það er rosalega margir þættir sem koma inn og búa til þessa samsöðu og mörguleiti hefur, hafa svona megin þættirnir gengið ágætlega, það er að segja að vernda hlut launafólks í framleiðinu aukningunni og passa upp á að kjör launafólks ekki verða lakar og lakar eins og við þekkjum í mörgum löndum í kringum okkur. En ég held eins og það sé rétt að þetta er að horfa á þetta svolítið í krítísku ljósi
að gera samninga á verðbólgutímum með launahækkunum sem eru vel undir verðbólgu án þess að hafa eitthvað, bæði belt og axlabönd getur verið varasamt og og auðvitað getur verið einhver aðstæður að þú kemst ekki lengra eitthvað slíkt sko en ég held að þetta hafi verið varasamt og kannski þetta ein hugmynd að setja þessa stýrivexti bara sem forsendur sko ég veit alveg hvernig þið brugðistu því hinum með við samningsborðið og annars slíkt. Það eru allir rosalega móðgæðir. Það eru allir rosalega móðgæðir sko en ég held að sko verkalýðshreyfingin líka sko hún það þarf einhvern veginn að reyna að ná samkomulega einhver svona rauð strik sko fyrir hreyfinguna að við eyðum ekki mikla energi að semja við okkur sjálf sko og heldur eyðum energin í að semja við í samningarna sem þessi staði samningaborðið. Ég held að það skiptir miklu máli og náum svolítið svona sameiginlegri sýn á þetta og ég meina þetta var auðvitað þessar deilur allar sem voru saleg og þessi síðustu samningar eru náttúrulega saleglegir sko. Og að gefa línuna fyrir allan hópinn. Já, og bara sá sem fyrst og þá bara allir að fylgja og innan verkalýðshreyfingarinnar eru bara rosalega skiptar skoðanir á þessu og erfitt að ræða sig einhvern veginn saman sko og það er bara reynst erfitt það er svona og fólk auðvitað verður svona svolítið stendur með þeim samningu sem það undirritar sko og maður skilur það upp að einhverju marki en þegar þú undirritar samning og tekur svo sjálfur upp bara byssuna og beinir henni öllum sem eftir koma og segja að þið verðið að gera sömu samning og ég ef maður vill vera mjög svona orðkvass eða jafnlélega samning og ég sko þetta finnst mér ekki ganga og ég held að við verðum einhvern veginn að brjótast út úr þessu. Já, og það er líklega sterkari og víðari samstöðin af verkalýðshreyfingarnar ef á að ná að móta nýtt húsnæðiskerfi sem sannarlega þarf á að þjóðin þarf á að halda. Já, það þarf fólk að vera sammála að sé ekki hægt að kaupa einhverja hópa fram fyrir röðina til þess að brjóta þessar svona meginkröfur og baka aftur. En þessar kröfur voru ekkert, þú stundum talaði um svona kínverska matsæla sko, þegar maður fer inn með sko bara allt í heiminum sko. En þessi húsnæðismál, þau voru bara ekki það var ekki nógu mikil þungi í þeim, vil ég meina. Samt finnst mér, ég nú verið að fylgjast með samningum og verkalýðshreyfingunni í mörg ár. Hverjum samningum, í aðdraganda hverju samninga, þá er alltaf sagt við mig að séu núna komið samningarnir húsnæðismál. Já. Þess vegna spurði ég þessu áður, hvað veldur því að það gerir það ekki. Já, það er náttúrulega vita allir að þetta er viðfangsefnið, sko. Sömuleyti má segja að ég nefndi það við þau sem voru að semja á sínum tíma fyrir 1,5 ári, að þetta veri risastórt veðmál, þessi samningar, lækkun stýrivaxta. Og að einhver leyti voru væntingar þar það að þeir myndu leiða til lækkunar stýrivaxta sem að væri raunverulega svona stuðningur við skuldara og þar með í húsnæðismálum. Að það var eiginlega húsnæðismála hlutin var veðmáluð lækkun stýrivaxta, eilítið aukið húsnæðisbætur til leigjenda sem eru runna núna allar til leigusala eins og húsnæðis- og mannvirkjastofnun við bent á. En þetta veðmál sem var að það er ekki að ganga upp. Og ég meina Seðlabankinn er búinn að segja það núna að hann ætla ekki að lækka vexti fyrir að verðbólgan fer að nálgast viðmiðin 2,5%. Það gerist ekki á þessu ári og það gerist heldur ekki á næsta ári. Og það segir Seðlabankinn sjálfur. Já, og ekki fyrir nónu tekst að pína líka þá sem eru komnir yfir verðtryggilán. Og það þarf maður að skoða við hvað aðstæður færi fólks yfir í verðtryggilán. Það er að hitt er óbærilegt. Já, hitt er óbærilegt og ég held að flestir væri til að taka á sig tímabundnar byrðar við að hanga í óverðtryggðu sko, en þú færir þig þegar hitt er óbærilegt og nú á að gera skjólið þitt óbærilegt líka og það eru skilaboðin. Herðu, Halla, gaman að fá þig hingað að ræða efnahagsmál, mest kannski hávaxtastefnu Seðlabankans og niðurskurðarstefnuna. Kærar þakkir. Takk fyrir mig. Við ætlum hins vegar að halda hér áfram við Rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja þetta samfélag sem er síbreytilegt. Næsti kafli er eftir augnablik. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Mikið hefur verið rætt íslenskukunnáttu ungmenna og menntamálaráðherra undanfarið. Hvað er uppbyggilegt í þeirri umræðu og hvað gæti verið pólitísk atlaga gagnvart ráðherranum? Eiríkur Rökkvaldsson ræddi málin hérna við Björn Þorláksson. Gjörið svo vel. Já, við ætlum að ræða íslensku. Okkar ástkæra tungumál næstu mínútur. Má
menntamálaráðherra þessara þjóðar segja mér langar, ég vill, engannir en ekki engunnir og svo framvegis. Ef hann má það, hvers vegna það í lagi? Ef hann má það ekki, þarf þá, eða væri æskilegt að sýna sérstaka aðgæslu og meiri virðingu í opinberum aðfinnslum. Velta viðbrögð okkar við málfæri sem margir hafa talið rangt á því umhverfi sem að valda fólk sprettur upp úr. Núllast fortíðin út þegar alþýðu fólk hefur fengið mestu völd sem hægt að fá með ráðherradómi, breytir það við þurfum okkar. Verndum við íslenskuna með leiðréttingum eða ekki? Ég get svona sagt sem dæmi frá eigin brjósti að móðir mín og aðrar mæður í Mývatnssveit þegar ég ólst þar upp vörðu mjög miklum tíma í að leiðrétta okkur börnin og koma okkur sem best svona íslenskulega af stað. Og á þeim tíma voru engin frávik, það var bara rétt og rangt. Og ég held sko að þær hafi þessar mæður unnið fram á nóttstundum í aukastörfum, hjálparstarfi við okkur skólabörnin. Ég held að þær hafi gert þetta vegna þess að þeim hafi fundist þetta jafn mikilvægt þá eins og að bara við værum snirtileg, við burstuðum tennur og allt það. Ég veit ekki hvort þær sáu það endilega fyrir sér að framgangur okkar í samfélaginu yrði meiri eða betri ef við töluðum gott mál. En það fólst bara svona að þetta voru mannasiðir, virðing. Og nú eru þeir tíma náttúrulega eins og við öll vitum að hér eru alls konar spár framtíð íslenskunnar að þær séu ekkert endilega bjartar. Hafa orðið heilmikil manna umskipti hér í samfélaginu og alþjóðavæðingin hefur náttúrulega leitt til þess að enskan gæti alveg valtað yfir þetta tungumál. Skiptir þá máli að við höfum það laust í formi eða fast í formi? Þetta allt saman finnst mér áhugaverðar spurningar. Og ég held að við getum kallað hann kunnasta málfræðing landsins og íslenskumann sé komin hingað til að ræða þetta mál við mig. Hann heitir Eiríkur Rögnvaldsson. Vertu blessaður Eiríkur og þakka þér fyrir að koma til okkar. Þín ánægjan. Þetta er eiginlega sko þessi umræða sem ég vitnaði í þarna í upphafi inngangsins, hún byrjar eftir viðtal við Guðmund Inga, menntamálaráðherra í síðustu viku. Hún er ennþá sprellifandi. Ég sé að vinir mínir á Facebook, íslenskumenn og áhugamenn, skáld og rithöfundar og alls konar fólk, kennarar, þeir fólk hefur mjög ólíkar skoðanir á þessu. Það kannski það sem að mér finnst svona spennandi og einn ástæða þess að ég byrði að koma og ræða þetta við mig að það er mjög ólíkar skoðanir til dæmis á ýmsu sem að ég nefndi. Byrjum bara á byrjunni. Má menntamálaráðherra segja mér langar, ég vill og enganir, og ef hann má það, hvers vegna? Ef hann má það ekki, hvers vegna ekki? Sko áður en ég svara því þá held ég að sé gagnlegt að hafa svolítinn formála og þannig við áttum okkur aðeins á því sko af hverju þetta hefur verið talið rangt og hvað liggur á bak við þessar hugmyndir okkar rétt mál og rangt. Þú verðum að fara svolítið aftur í tíman. Sko íslenska náttúrulega breyttist á mörgum öldum. Hún breyttist heilmikið frá fornmáli fram á 19. öld og hún breyttist án þess að fólk væri mikið svo sem að skipta sér af því. Þetta var bara eðlilegt. Þó að eins og við vitum íslenska breyttist minna heldur en grann tungumálin af ýmsum ástæðum sem að Helgi Guðmundsson hefur nú skrifað ágæta grein það sem hann rekur 25 ástæður fyrir því íslenska breyttist lítið. En hún breyttist samt og það kom til dæmis heilmikið af tökuorðum, náttúrulega fyrst með kristninni, síðan kom tökuorður ensku á 15. öld og svo með siðskiptunum kom heilmikið af dönskum og þýskum tökuorðum svo framvegis. En málkerfið hélst
að mestu óbreytt, þó svo að ýmislegt, náttúrulega framburður breytist heilmikið eins og þekkt og það breytist ýmislegt í beygingum líka. Beyging einstakra orða breytist, fallstjórn sagna breytist og svo framvegis. Án sem skiptir svo mikið að vísu talað það til dæmis Arngrímur lærði hafi verið upphavsmaður málhreinsunar á í byrjun 17. aldar en það kannski hafði ekki mikil áhrif. Síðan kemur þarna í byrjun 19. aldar kemur danski málfræðingurinn Rasmus Christian Rask til landsins og hann vekur athygli á því að íslenska sé orðin mjög dönsku skotin og spáði því að í bréfi frá 1813 að innan 100 ára yrði íslenska horfin úr Reykjavík og innan 200 ára þar frá þá yrði hún horfin á öllu landinu ef ekkert yrði aðgert og rammar skorður við reistar sagðan. Og það var einmitt það sem var gert. Það var náttúrulega hófst upp úr þessu hófst vakning sem ofta kenndið Sveinbjörn Egilsson og Fjölnismenn og það sem var verið að reyna að rekja burt þessi dönsku áhrif. Og það sem kom þarna til líka þegar svona leið aðeins á 19. öldina, það var rómantíska stefnan í bókmenntum sem að táknaði aftur hvar til fortíðarinnar. Fortíðin var þá í svona gullnum ljóma og það táknaði fornsögurnar og allt það. Og svo kom líka aukin þjóðernishyggja. Og Íslendingar fóru að náttúrulega sjálfstæðisbaráttan hófst ekki strax en Íslendingar fóru að krefjast þess að sérstaða þeirra yrði viðurkennd. Já. Og í hverju fólst þessi sérstaða, menn sáu það að það var gott að leggja þetta upp þannig að sérstaðan fælist fyrst og fremst í því að við höfðum varðveitt þetta tungumál sem hinar þjóðirnar sem upphaflega töluðu sama tungumál hefðu glatað. Og þetta fléttaðist saman rómantíska stefnan og þjóðernishyggjan í því að þá upphefja fornmálið, nota það sem fyrirmynd og reyna að rekja út allar breytingar sem höfðu orðið, bæði þá vegna danskra áhrifa en líka svona innri breytingar í málinu. Og þetta fór að verða áberandi þegar kemur þarna fram á 19. öld. Og þetta kemur fram til dæmis kom fram í kennslu í lærða skólanum og svo framvegis. En síðan eflist þetta mjög í byrjun 20. aldar með auknum krafti í sjálfstæðisbaráttunni með ungmennafélögunum þar sem var gífurlega áhersla lögð á náttúrulega þjóðerni og íslensku. Og svo gerist það líka 1907, þá eru sett lög skólaskyldu ungmenna frá 10 til 14 ára og þá fyrst hægt að ná til allra barna og unglinga. Það var ekkert hægt áður. Nei. Og þá er sem sagt... Að búið að reka féð í réttirnar í fyrsta skipti. Einmitt, og þá hægt að ná til þeirra með sem sagt þessum reglum hvernig tungumálið eigi að vera og viðmiðin verða leið miklu fastari og ósveigjanlegri. Ef maður skoðar bækur málfræðinga, jafnvel þekktra málvönduna mann eins og Halldórs K.F. Friðrikssonar frá því miðja 19. öld og síðar. Þá ýmislegt þar sem nú talið rangt, það til dæmis gert ráð fyrir að þágufallið af Egils í Egli. Það gert ráð fyrir að eignafall með greini af faðir sé föðurs eins, en hvort ekki talið kolrangt núna. Já. En sem ákveði greindarpróf hvort sem skrifa föður eða ekki, því margir gera það einmitt, en sem sé þarna sem sagt mótast þessi harða stefna á seinni hluta 19. aldar og sérstaklega í byrjun þeirra 20. Og þetta fléttast saman við sjálfstæðisbaráttuna þannig að það engin góður Íslendingur nema hann tali góða íslensku. Nei. Og góð íslenska var sem sagt sú íslenska sem var kennd, það var bara eitt afbrigði og það oft
það er oft mjög tilvílunarkennt hvað hefur ratað inn í þennan málstaðal. Sko, hvað talið rétt og hvað rangt. Ég hef oft bent á það til dæmis að sagnir eins og vona og vænta, þær tóku iðulega þolfallsfrumlag á 19. öld. Jónas Hallgrímsson skrifar í Fjölni mig vonar. Konráð Gíslason skrifar í Fjölni mig væntir. Sagnir eins og fjölga og fækka sem að núna taka þágufall, skip honum fjölgar og skip honum fækkar. Þær tóku nefnifall á þessum tíma á 19. öld. Skipin fjölga og skipin fækka. Engum dettur samt í huga að segja að skip honum fjölgar sé þágufallsríki. Nei. Af hverju ekki? Það margt sem svona tilvílunarkennt í þessu. Hvað rataði inn í þennan staðal. En sem sé aðalmálið þetta, hann verður þarna til í tengslum við sjálfstæðisbaráttuna og raun og veru samsamaður henni. Og þetta náttúrulega það sem skilar sér í því sem að þú varst að segja mæður í Mývatnssveit og víðar, að það var þetta var bara hluta því að vera góður Íslendingur að tala málið rétt. En og málið það sem við sitjum ennþá uppi með þessi viðmið, þessar hugmyndir rétt og rangt sem voru að mótast á seinni hluta 19. aldar og byrjun þeirra 20. Við sitjum uppi með þær 100 árum seinna, þrátt fyrir að þjóðfélagið sé gerbreytt og þrátt fyrir að ýmsar breytingar hafi verið í gangi allan þennan tíma, eins og þessi svokallaða þágufallsríki sem minnst kosti 100 ára gömul og sennilega miklu eldri og hefur náð til verulegs hluta þjóðarinnar, alveg óhætt að segja. En hún samt ennþá talin röng. Og svo kemur þessi spurning tengsl milli þess að tala vandað mál og frávika þessu tagi. Og þá hef ég oft sagt og get endurtekið einu sinni enn söguna af afa mínum sem var fæddur í Skagafirði 1898 og ég hika ekki við að segja hafi talað vandaða og góða íslensku. Eins og fólkið í kringum hann sem að ég ólst upp með, ólst upp hjá og einu sinni heimsótti ég hann þegar ég var í námi og hann fór að tala það við mig hvílík skelfing það væri að ungt fólk fyrir sunnan, því allt vont koma sunnan náttúrulega, að það segði mér langar og mér vantar og eitthvað svoleiðis og ég spurði, en hvað finnst þinn þá að tala að hitta læknirinn eða fara að finna systir sína og hann kváði við og spurði svo hvort það var eitthvað athugavert við það og ég sagði að svona samkvæmt þessum venjulegu viðmiðum þá er það minnst kosti jafn rangt og hitt og þá þaðan stund og hvað svo upp með það að seinni villan sem sagt læknirinn og systir, hún væri betri því hún væri norðlenska. Þetta held ég viðhorf okkar oft að okkar villur, þær ekki villur. En það eru hinn sem gera villur og sem sagt þá kem ég kannski að þessu með menntamálaráðherra. Ég efast ekki að öll þessi frávik sem hafa verið nefnd í máli hans að þau endurspegla það mál sem hann alinn upp við. Ég alinn upp við enganir. Ég ekki viss hvort að það var einhvern tímann mitt mál en ég allavega þekki það mjög vel úr æsku og ég jafngamall menntamálaráðherra þannig að mér ekki trúið að hann sé alinn upp við það. Og það stundum sagt og ég bara sá það nú í þessari umræðu sem eru í gangi núna. Stundum sagt að þessi klassíska málvöndunar og málhreinsunarstefna hún miði að því að koma öllum á sama stað sem sagt hún
miði að því að kenna öllum þetta rétta mál þannig og dragi þar með úr stéttaskiptingu í máli. Og það hljómar ágætlega í fyrstu. Þangað til maður fer að hugsa út í það. Heyrðu, sko býttu. Rétta málið, það það mál sem sum fyrst og fremst af svona efri stéttum og betur settu fólki sem sum drukku í sig með móðurmjólkinni. Önnur gerðu það ekki. Þetta mál, rétta málið, það ekki mál verkafólks og sjómanna. Nei, en það samt rifist það hvort sko mál alþýðufólks var að jafnaði eitthvað síðra heldur en menntaðara. Já, það nefnilega málið. Sko, hvað merkir síðra? Hvað merkir síðra? Sko, það sem að sko, ég var að segja áðan. Ég tek ekki mál að afi minn og fólkið í kringum hann hafi talað eitthvað síðra mál heldur en mentafólk. En það voru alls konar frávik í því máli sem ekki hafa verið viðurkennd. Og það sem sko var náttúrulega sko þetta með að koma öllum á sama stað, sko það þýðir auðvitað að börn sem eru alin upp við eitthvað annað, þau þurfa að leggja miklu meira á sig heldur en hinn sem fá þetta ókeypis, svo má segja. Og svo það líka það að mið nú bara við þann tíma sem menntamálaráð hefur bara alast upp á og ég, sem sagt einhvern tímann kringu 1960 og upp úr því. Þá var náttúrulega, sko, það getur vel verið að skólakerfi hafi kennt einhverjum, sem sagt leiðrétt einhverja og breytt máli einhverja. En það var sko þá háð því að fólk væri í góðum innan gæsalappa skólum og góðum bekkjum. Við vitum það vel að á þessum tíma voru tossabekkir í skólum. Já. Og við vitum það líka á þessum tíma þá fór ekki nema það var náttúrulega, þetta var kent í barnaskólum eitthvað en fyrst og fremst náttúrulega var hamrað á þessi í menntaskólum. Og það var ekki nema lítill hluti hvers árgang sem fór í menntaskóla. Þar af leiðandi, sko, þá bara ekkert hægt að gera ráð fyrir því eða ætlast til þess að fólk sem fólk af alþýðu stétt sem ólst upp við það mál sem var venjulegt meðal venjulegs fólks á þessum tíma. Það ekki hægt að ætlast til þess að það hafi haft tækifæri til þess að tileinka sér þetta svo kallaða rétta mál og þá spurningin sko eigum við að segja eigum við að hafa eitthvað inntökupróf á Alþingi eða ráðherrastól, inntökupróf í íslensku, eigum við að segja að fólk sem ekki talar hið rétta og viðurkennda mál, það eigi ekki erindi á þing eða erindi í ráðherrastól. Það auðvitað andlýðræðislegt. Ég aðeins yngri en þú en sko í mínu námi þá var málfræðihlutin, honum var eiginlega öllum lokið í 10. bekk. Ég man eftir mjög lítilli málfræðikennslu í framhaldsskóla. Þannig að það var búið að leggja grunn svolítið að því og það var eitt miklum tíma, mikilli orku bæði innan skólans og utans í reglur, þetta voru reglur og það var eins með þetta eins og bara Pýþagórasarregluna eða eitthvað svolítið, þetta voru reglur. Það virðist vera svona mjög á flökti núna, þú hefur bent á alls konar frávik og meiri sveigjanleika heldur en við kannski áttuðum okkur á en það eru svo margar spurningar en sem kvikna, ekki síst við að hlusta á þig, koma með þennan prýðilega inngang og þessa samantekt og setja þetta í þetta samhengi. Ein ef við höldum áfram að tala bara tungumálið og förum síðan að tala kannski völd, hyggur þú að þessi alúð við íslenskuna sem að einhver myndi kalla offors, hreintúkustefnan, hvernig við tókum á því þegar austfirðingar urðu flámæltir og svo framvegis, hyggur þú að þetta hafi átt þátt í að halda íslenskunni enn til sem tungumáli
sem við getum eiginlega öll notað til að tjá okkur sama hvaðan við komum. Var þetta gott fyrir verndun íslenskunnar eða var þetta ekki gott fyrir verndun íslenskunnar? Sko, það verið í hvaða tímabil við erum að tala. Það náttúrulega ljóst að Ég að tala um hann 20. öldina sem að þú varst að vísa til þegar við förum. Já, það náttúrulega ljóst sko að það sem að gert á 19. öld skipti máli, sko, sem sagt að rekja burt ýmsar ýmis dönskorð og allt það, sko, en við skulum bara sko horfa á hverju þetta hefur skilað. Það búið að vera hamast gegn þessari svokölluðu þágufallssýki í minnstakosti 80 ár. Með þeim árangri einum að samkvæmt rannsóknum að höfði þó nokkrar rannsóknar því að þá breiðist hún sífellt út. Og sko flámælið þær aðferðir sem sko var beitt til þess að útrýma því hún bara hreint ekki til fyrirmyndar og sko án þess að ætla að fara út í það sumar þeirra myndu klárlega vera barnaverndarmál núna. En Getur þú skýrt aðeins betur svona? Nei, ég meina það var bara verið að sko taka börn út úr bekkjum og það var verið að sko hæðast að eða sem sagt gera lítið úr málfari þeirra og svo framvegis. Þarna skuggahliðin. Já, ég þekki þá sögu ekki nógu vel sko, en hún hefur verið könnuð sko. En sem sagt svo þetta sko með þessar dæmigerðu svokölluðu málvillur sem endalaust barist gegn. Þær skipta sko nákvæmlega engu máli fyrir framgang og verndun tungumálsins. Sko hvort við segjum sko ég hlakka til, mig hlakka til eða mér hlakkar til, hvort við segjum mig langar eða mér langar sko af hverju skiptir þá engu máli að við skulum vera hætt að segja sko skipin fækkuðu og segjum núna skipunum fækkar. Sem sagt lang flestar þessar svokölluðu villur sem hefur verið barist gegn. Það snúast annars vegar breyttar fallmyndir orða. Það til dæmis oft rætt það hvort ég segja hurðar eða hurðir eða eitthvað svoleiðis eða hvort ég segja vegna klæðningu vegarins eða vegna klæðningar og svo framvegis. Ég myndi segja klæðningar. Já, og ég líka en sko þetta og síðan þessi fallstjórnsagna. Það sem að skiptir máli að orðin haldi áfram að beygjast og sagnirnar haldi áfram að stjórna einhvernum föllum. En sko það að tína til sko ótal dæmi að bæði beygingamyndir orða og fallstjórnsagna hafi breyst frá fornumáli án þess að það hafi skadað tungumálið af því að við getum séð og í flestum tilvikum án sem við höfum hugmynd það. Eða semst venjulegir málnættundir hafi hugmynd það. Og þá spyr ég bara sko til hvers að vera að eyða tíma í að berjast gegn langt gengnum breytingum sem augljóst að hafa engin skaðleg áhrif á málið. Þannig að það ekki vegna þess að þú sért einhver ástæðishyggjummaður og þú sért orðin allt og líbó sem að ástæðin sem hún þú hefur alltaf hagsmuni í íslenskunar. Já, ég tel mig vera raunsæismann í þessu. Mér finnst sko blóðugt hvað mikill tími og orka fer í að amast við einhvern svona smávælegu breytingum sem nákvæmlega engu máli skipta í stað þess að sko nýta þennan tíma í það sem máli skiptir sem sé að þjálfa nemendur í að beita tungumálinu á fjölbreyttan hátt og annað slíkt. Og setja nýtt fólk sem kemur til landsins með föstum hætti inn í íslensku nám. Tala um það, já. Sko, þannig að ég heyri á þér að Guðmundur Ingi má tala eins og hann gerir. Sko, mér finnst það og ég sko það sem ég vil bara fá fram sko hvað ef hann má það ekki
hvað erum við þá að segja með því? Erum við að segja, við bara getum ekki, það skiptir engum máli hversu sko hæfur maðurinn er. Nú er ekki að tala um hæfni hans í þessu starfi, sko. Það er bara allt annað mál. En þó að væri við svo algengt að sko í þessar umræðu það væri sagt, hann sagði, sko, mér hlakkar til. Þar af leiðandi er hann óhæfur. En við sleppum því nú, sko. En sko, hvað erum við að segja ef við segjum ráðherra má ekki tala svona, þá erum við að segja, já, annarkvort, það verður bara að hafa eitthvað próf áður en að sest í ráðherrastól, eða það verður að gera kröfu að ráðherra fara á íslensku námskeið. Sko, með því að gera kröfu að ráðherra tali það sem kallað lýtalaus íslenska stundum, þá erum við náttúrulega líka útiloka það að fólk af erlendum uppruna flest komist nokkuð tíman til mikilla metorða af því að þó að margt af því tali góða íslensku þá er fæst sem tala lýtalaust mál. Sko, erum við, sko, það er bara sem sagt andstætt lýðræðinu að setja einhver svona skilyrði. Hvað með trúverðugleika og virðingu? Núna get ég grafið aftur aðeins í eigin minni. Þegar ég byrjaði kornungur sem blaðamaður, bara 19 ára gamall, þá fannst mér til dæmis að málið á fréttatilkynningum frá hinu opinbera væri ágætt. Mér fannst ég hraka mjög og eftir því sem að mér fannst framsetningu tungumálsins hraka bar ég minni virðingu fyrir viðkomandi ráðuneyti og þetta var mikið rætt og meðal blaðamanna og hvað með svona þætti? Spurningin er, hvernig rakaði málinu? Rakaði á þann hátt að þú færir allt í að sjá sko fullt af dæmum mér langar eða ég vill eða eitthvað svoleiðis eða þessar klassísku málvillur? Ég held ekki. Ég held ég hafi rakað á einhvern annan hátt. Og sko ég er alls ekki, sko mér finnst sjálfsagt að gera kröfur til máls og málbeitingar fólk vandi sig. En eins og ég sagði, það er bara ekkert sama sem merki milli sko vandaðs máls og þess að segja sko mig langar eða eitthvað svolítið. Þetta er bara, sko mál getur verið vandað þó að það sé í því alls konar frávik frá þessum einstaklingslegum reglum sem að hafa verið kenndar. Ég kannski aðeins að reyna að koma inn á það að ef virðing manns fyrir stofnun minnkar vegna þess að eins og manni hefur verið kennt tungumálið í samfélaginu að manni finnst að ýmsu sé ábótavant. Ég er alls ekki bara að tala um málfræði eða beygingu, ég er líka að tala um bara hvernig kjarni málsgreinar týnist í alls konar aukaflúri og svo framvegis en ef sem sagt kjörinn fulltrúi sem orðin er ráðherra ef hann tjáir sig þannig að sumum kjósendum og borgurum samfélagsins finnst það ekki nógu gott, þá náttúrulega er það bara þannig. Já, ég veit alveg hvað þetta tala um og skil það vel og þetta er það sem að sko athugasemdir sem ég fæ oft við mín skrif sko að það er fólk segir bara ég bara þoli ekki þágufallsýki bara bara fer svo í mig og eitthvað svoleiðis og ég skil það mjög vel vegna þess að ég er náttúrulega alin upp í þessu umhverfi líka og ég á sko ennþá þrátt fyrir hafa haft þessa afstöðu sem ég hef núna í langan tíma. Ég var mjög harður málvöndunarmaður á sínum tíma. En þrátt fyrir þetta þá kippist ég alltaf við þegar ég heyri mér langar eða eitthvað svoleiðis og ég má sko passa mig að ég setji ekki mælandan
ósjálfrátt, skörlægra í huga mér. Þetta svo djúprætt í okkur. Það sem ég segi, sko. Ef við ætlum að draga úr eða afnema málfarslega stéttaskiptingu, þá gerum við það ekki með því að kenna öllum að segja mig langar. Það vonlaust. Það búið að reyna það í 80 ár. En það sem við eigum að gera að kenna öllum umburðarlyndi. Reyna að kenna fólki að bera virðingu fyrir öðru fólki, því málfari sem það alið upp við, vegna þess að málfari sem við erum alin upp við, það á vissan hátt hlut af okkur sjálfum, hlut af sjálfsmynd okkar. Og ef að það ef okkur sífellt sagt að það sé rangt, við kunnum ekki, eins og verið oft sagt við unglinga, við kunnum ekki íslensku, tala ekki íslensku. Það náttúrulega ekki til þess fallið að auka áhuga þeirra á að nota málið. Nei, ég held að sumir upplifa það þannig að þeir foreldrar sem eru duglegir að hjálpa börnunum sínum í starffræði, þannig að þeir verði góði starffræðingar, þeir muni bara njóta þess og börnin, ekki síst, aðalega börnin. En ég held að sumir upplifa þannig núna ef þú ætlar bara að vera mjög duglegur að hjálpa barninu þínu að skrifa og rita þá íslensku sem að þér hefur verið kennt að skipti mestu máli, þá sé ekkert endilega alveg ljóst að það hafi neinn úrslit áhrif. Það nú einhver stórkostlegu misskilningur því að það sem að skiptir einmitt máli að styðja börnin sem allra mest og best og tala við þau og lesa fyrir þau, lesa með þeim, hjálpa þeim sem best í skólanum. Já. Og það sem að ég hef sagt, ég var nú að skrifa þetta pistil bara í morgun, auðvitað, við eigum ekki að kenna börnum að það sé réttara að segja mig langar heldur mér langar. Nei. Ef þau eru alin upp við, hafa alist upp við að segja mér langar, þá eigum við að leyfa þeim að gera það. En börnin eiga hins vegar rétt á því og kröfu á því að vera frædd þessi tilbrigði. Þau eiga kröfu á því að vera frædd það að það hafi verið talið rangt að segja mér langar og ég vill og eitthvað svona og það geti ef þau noti önnur tilbrigði þá geti það við ákveðnar aðstæður komið sér illa fyrir þau, komið þeim í bobba. Mér finnst bara, eins og ég segi, mér finnst bara eðlilegt að börnir séu frædd þetta. Og ef það ekki gert, þá finnst mér skólinn raun og veru vera að bregðast þeim vegna að svona þetta hvort sem okkur líkar betur eða verið og þetta með þessu ég ekkert að viðurkenna réttmæti þess að gera upp á milli tilbrigða, ég heldur bara viðurkenna staðreyndir. Og en meginatrið að nota málið og foreldrar aðstoði börn sín á allan hátt og ég fæ þessa stundu þessa spurningu var þá allt sem ég lærði bara unnið fyrir gíg og getum við þá ekki bara hætt að kenna íslensku og sem betur verið þá pelst íslenskukenslan ekki bara í því að kenna hvað rétt og hvað rangt. Nei, ég ekkert viss að tímanir hafi breyst svo mjög mikið frá þeim árum þegar ég ólst upp og var í grunnskóla að yngstu börnin mín, þau segja mér að nú sé virðing borin fyrir þeim sem leggja áherslu á góða íslensku, tala góða íslensku. Ég hef heyrt krakka segja að það sé ekkert mál að tala ensku þannig að allir skilji mann en það sé mjög erfitt að tala góða íslensku. Þannig að ennþá virðing metin að einhverju leyti í því hvort jafnvel börn tala þannig íslensku að önnur börn
hrífast af því eða ekki. Þannig að ég held að þetta sé hérna mjög mikilvægt mál. Ég ætla aðeins að fara yfir í völdin vegna þess að ég las... Ég verð aðeins að fá að gripa fram í. Ég verð að fá að segja, þetta kalla ég nefnilega ekki virðingu. Þetta nefnilega málið að hérna, sko börnin alast upp í því að það sé óskaplega erfitt að tala góða íslensku en ekkert mál að tala ensku. Og hvað þýðir það? Það þýðir það að þau vilja miklu fara að tala enskuna. Ég ekki viss það sé skilningurinn þannig þetta ofta ég held bara að þeim þykir raunverulega vænt þessa tungu og ég heldur sé ekki að tala mér langar heldur hvernig þú setur fram þitt mál og það fínt en það bara þannig sko, alls konar rannsóknir sína það sko, að íslenskan hefur ekki gott orð á sér sem kennslugrein í skólum af því að nemendur tengja hana mikið við leiðréttingar og rétt og rámt og eitthvað svoleiðis. Já, það náttúrulega algjört hneyksli að við sinnum ekki fólki sem nýtt hér á landi betur í því að setja þau inn í tungumálið en við gerum en það svona efni í sér þátt. En mér langar aðeins núna að fara yfir í umræðum vald vegna þess að sko ég held að las pistil Guðmundar Andra Tórssonar sem að ég var að öllu leyti sammála hvað maður að segja að það væri hann segir ég myndi aldrei nokkuð tíman amast opinberlega við tungutæki annars fólks eða gera það sérstaklega umtalsefni og ég bara sammála öllu en í lokin segir hann þetta snýst nefnilega vald málfarslegar aðfinnslur snúast vald eins og alltaf þegar reynt að gera lítið úr fólki. Ég held kannski að viðbrögðin við þessu sýni það að mörgum finnist þetta ekki bara snúast vald. Það getur tekið undir hérna, ég veit alveg hvert hann að fara. En mér finnst þetta svolítil einföldun, að það snúast bara vald. Það eru alls konar tilfinningar, það hjartað sem við leggjum í einmitt sérstöðuna að vera hópur fólks sem talar tungumál. Það getur vel verið að við séum ekki beita réttum aðferðum til þess eða bestu aðferðunum til að vernda tungumálið. En ég sé mikið tækifæri kannski líka í því innan alla gremjuna og stóru orðin og ólík sjónarmið gagnvart því hvað vald og valdbeiting og hvað pólitík og skiptir máli úr hvaða umhverfi ráðherrann kemur, veltur viðhorfið þitt á því hvort þú styður ríkisstjórnina eða ekki. Það sem ég sé gott í þessu að ég held að maður skynji ástríðu þjóðar til að halda íslenskunni. Já, en sko það auðvitað snýst fleira en vald en það mjög oft samt vald á bakvið þetta og það mjög, tungumálið mjög oft notað á þann hátt og ég hef oft vitnað í það var grein í Morgunblaðinu fyrir nokkrum árum eftir fyrrverandi þingmann, hann nýlega fallin út af þingi sem að vera að segja frá fundi með öðrum þingmannum og þar var milli fyrirsögnin þágufallssjúkur þingmaður og þar var hann að vitna í sem sagt eitthvað sem annar þingmaður sem fundið hafi sagt. Var þetta í Mogganum eða? Þetta var í Mogganum, þetta var kom reyndar í ljós að hann hafði miskilið eða mishert það sem var sagt en það skiptir ekki máli, það sem skiptir máli að milli fyrirsögnin þessi þágufallssjúkur þingmaður og þar eiga lesendur augljóslega skilja sem svo það ekkert marktakandi á þessum þingmanni. Já. Það óþolandi ástæða. Já, það það. Og þetta oft gert. Og á Alþingi í gamla daga, þá var það notað gegn þingmönnum að þeir væru flámæltir. Annað hitamál, það sko hvenar á að leiðrétta ef einhvern veginn og hvernig. Og ég sá til dæmis að Ólína Þorvarðardóttir hafi komið inn á þinn Facebook þráð og var að reyna að rukka þig rök fyrir því að þú sagðir að rannsóknir sýndu að það bætti ekkert tungumálið, leiðréttingar á því. Ertu þá að tala sem sagt opinberar eða sko innan heimilanna? Nei, sko, það mál snerist var sko leiðréttingar við börn á máltökuskeiði. Já.
og það sko nú ég hef nú skrifað þetta og það ekki til neinar íslenskar rannsóknir á þessu en það til erlendar rannsóknir sem benda til þess að svona beinar leiðréttingar við börn á máltökuskeiði þær skili sára litlu. Þú þarft að reyna að skýra fyrir þeim af hverju hlutinir. Ef þú segir sko við barn, þú átt ekki að segja mér langar, þú átt að segja mig langar. Þá skilar það búaða litlu. Miklu árangursríkara að sko endurtaka það sem barnið segir með breyttu orðalagi. En lang árangursríkast bara að tala sem mest við barnið, hafa sem mest mál fyrir því. En sko ég legg áherslu á það og hef marg sagt það að auðvitað ekkert að því og eðlilegt að foreldrar leiðrétti börn sín á máltökuskeiði. Sko þó að eins og ég segi margt bendir til þess að það skili voða litlu. Sko við vitum það mjög margar af þeim villum eða þeim frávikum sem í máli barna leiðréttist af sjálfu sér. Sko ég meina börn beygja sterkar sagnir veikt, sko þau segja ég býtti en ekki ég beit og eitthvað svoleiðis, sko. Og það bara leiðréttist af sjálfu sér. Og mikið af þessu gerir það. En aftur á móti leiðréttingar, óumbeðnar opinberar leiðréttingar á máli fullorðinspóls, þær eru náttúrulega bara dónaskapur og ekki að þekkjast. Hitt allt annað mál að getur náttúrulega verið hrein pólitík líka. Já, að sjálfsögðu. Hitt allt annað mál, sko, ef ég fæ texta til yfirlestrar, þá auðvitað ger ég athugasemdir við hann og ef ég sé ef ég sæi sko mér langar í einhverjum texta sem ég fengi til yfirlestrar, þá myndi ég vitanlega ekki leiðrétta það. En ég myndi benda höfundinum á að þetta ekki það sem viðurkennt. Sko, og annars væri ég að svíkjast þetta eins og við segja áðan, sko, að þetta spurning framsetningu. En hvað með þá hugmynd að það væri æskilegra til dæmis þegar Gunnar Bragi var var skipaður í utanríkisráðherra og þá töluðu margir að hann skorti bakgrunn til þess að takast á við það verkefni á erfiðum tímum. Hvað með sjónarmið þeirra sem að telja við ættum alltaf að reyna að raða ráðherrum þannig að sem sagt helstu styrkleikar þeirra í fortíðinni kemur fram? Já, það finnst mér bara eiginlega ekki koma þessu máli við, sko. Vegna þess að þar ertu farin að horfa á eitthvað miklu fleira heldur en bara málfarið. En það sem ég að segja við hefum ekki við hefum ekki geta sagt, já þessi tiltekni þingmaður, hann hefur sko afbraskoðan bakgrunn til þess að takast á við verkefnin í sínu ráðuneyti. Vandinn bara sá að hann segir mér langar og þess vegna getum ekki gert hann að ráðherra. Ja, sko Guðmundur Ingi hefur náttúrulega líka fengið á sig gagnrýni fyrir skort á enskukunnáttu. Þannig að þú veist Já. Herðu, við skulum enda þetta spjall, Eiríkur, það búið að vera mjög forvitnilegt að heyra þín sjónarmið og rökstuðning fyrir ýmsu sem að við erum svona maður veit ekki alveg hvar tak og hvar ekki. Ég held að það sé fínt, ég held að það séu bara margir sem upplifa sér svolítið núna að þeir séu svífandi í lausu lofti og það er bara ljómandi. En það sko líkurnar á að íslenskan lifi af. Hverjar eru þær? Sko, þær eru að minnst kosti ekki á nokkurn hátt tengdar því hvort við segjum sko mig langar eða mér langar. Ég átta mig alveg á því. Ég er að bakka svolítið út úr. Já. En sko ég veit það ekki. Ég held að þær geti verið ágætar ef okkur tekst að vekja fyrsta lagi bara að vekja almenna vitund það að það bara ekkert sjálfsagt að íslenskan að svona fámenn þjóð sko eigi sitt sérstaka tungumál sem notað á öllum sviðum og fólk bara fara að gera eitthvað í því og svo náttúrulega að okkur takist að kenna þeim sem koma utan að og setjast til takist að kenna þeim íslensku og fá þau til þess að nota málið.
þá getur íslenskan alveg lífun sem betur fer þá var gert átak í því að koma íslenskunni inn í þetta stafræna umhverfi með máltækni átaki stjórnvalda og það skiptir miklu máli. En við þurfum sem sagt að virkilega gera átak í því að koma íslenskunni til fólks sem flytur hingað og að vekja Íslendinga til vitundar alla þessa óþörfu ensku sem allstaðar í kringum okkur. Já. Gæti farið eins fyrir okkur á Walesverjum þar sem að tungumálið velskan, hún að hluta til einmitt stéttartæki. Það eru svona menntaðri og yfirstétt sem að kann það tungumál og notar að stundum sín á milli til þess að aðgreina sig frá öðrum hópi sem talar bara ensku. Það gæti alveg gerst og það sem að gerðist til dæmis á Írlandi, það sem að írskan núna algjört minnihlutamál. Írskan hrundi á fáum áratugum, 30-40 árum á miðri 19. öld, frá því að vera mál meirihlutans yfir að vera algjört minnihlutamál. Og ástæðan fyrir því hún hrundi, sagði írskur málfræðingur sem ég heyrði fyrirlestur hjá fyrir nokkrum árum, var sú að foreldrar komist að þeirri niðurstöðu að börnunum þeirra myndi vegna betur ef þau ælust upp með ensku sem aðalmál. Og ef Íslendingar komast að þeirri niðurstöðu að börnunum okkar vegni betur í heiminum með ensku, þá gæti þetta gerst líka hér. Það þarf að vera hvati. Já. Já, mjög áhugavert. En Eiríkur, ég veit það að við erum aðeins konið fram yfir þann tíma sem að ég nefndi að við ætluðum að verja hér að mér finnst allavega áhugaverða umræðu. Kæri þakkir fyrir komuna. Takk fyrir mig. Og ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur, við höldum hér áfram með dagskrá Rauða borðsins eftir andartak. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Ég, Marja Lilja og Pétur tökumaður fórum út úr húsi á dögunum og ræddum við fólk í Háskóla Íslands þágufallssýki. Gjörið þið svo vel. Þórhallur Guðmundsson. Þórhallur, ertu með þágufallssýki? Alveg örugglega og búin að vera með það síðan ég bara varð læs og talandi. Þannig að þú kýpir þér ekki upp við að menntamálaráðherra skuli hafa þágufallssýki? Nei, mér finnst það ekki vera eitthvað sem sker hæfni hans eða vanhæfni hvernig hann talar. Það verður bara að sýna það á annan hátt. Finnst þér kannski of mikið gert úr þessu þá? Já, bara en ég meina gúrkutíð og þetta alveg frábær í gúrkunna búið til fréttum þágufallssýki hjá menntamálaráðherra. Þetta náttúrulega pottið reitt margallir reiði. Vindiniti hefur eflaust logað einhvers staðar. en mér slett sama. Leiðréttir þú fólk þegar það talar svona vitlaust í kringu þig? Ó nei. Þið leiðréttir? Já, endalaust. Hann ógeðslega oft og mikið. Og tekur það nærri þér? Nei, alls ekki. Það bara, ég reyna að taka það til mín og sérstaklega fólk leiðrétta hjá með stafsetningu eða beygingar í því sem ég skrifa. Þá sérstaklega tekja til mín, því að það sem ég skrifa og til dæmis ætlað til opinbera birtingar, það verður að vera pottið. Það sem ég segi eins og við þig, mér bara slétt saman hvernig ég kem út. Alveg nokkurn veginn. Tómas Þorpsson Larsen, Róbert Helgi Pálsson, Þorsteinn Jakob Freyr Þorsteinsson og Víkingur Vífilsson. Eru þið nemar við Háskóla Íslands? Já, það eru við. Já. Eru þið með þágufallssýki? Nei, sannarlega ekki. Nei, ekki sem ég veit af, En mér finnst það allan ekki, Ég held ekki, Maður vill ekki viðurkenna það, allir það er líka. Nei. Er það alvarlegur glæpur í ykkar augum að vera með þágufallssýki? Mér finnst það. Mér finnst það ekki persónulega, Þetta bara eins konar þróun í samfélaginu, Ég held að sé bara komin tími á að bara viðurkenna það. Veist, samfélagið þróast og það bara hannig. Já, og tungumálinn með? Tungumálinn með, já, nákvæmlega, Ég ósammála Eiríki Rögnvaldsssyni og ef að út í það farið, Já, hvers vegna?
Bara mér finnst það svona bara raungtilfinning í máltilfinningu fólks sko. Mér finnst það bara ætti að halda sig við bara Einfaldar reglur? Já, bara málið sko. Og myndirðu segja að það væri óheppilegt að menntamálaráðherra hefði gerst sekur það að vera með þágufallssýki? Já, svona, já. En leiðréttið þið fólk þegar það talar vitlaust? Allan systur mína sko. Já, ég gerði það með mömmu mína sko, hún já. Er hún slæm? Já, hún mjög slæm í þessu sko, ríkalegt sko, tala vitlaust sko. Já, það gerast á til sko, það var ég líka með mömmu sko. Já. Yrsa Snæfríðardóttir. Yrsa, ert þú með þágufallssýki? Ég held ekki, ég vona ekki. Er það eitthvað svona sem þú tekur eftir í fari fólks? Soldið, mjög mismunandi eftir fólki, kannski mismunandi eftir aldrei líka. Kannski meira í yngra fólkinu. Finnst þið skipta máli að við tölum rétt? Já, þegar fólk fyrir að tala vitlaust eða er ekki sammála hvernig á að tala, þá finnst mér eins og það fari svolítið mikil orka í að miðla því á milli sín, ef þú skilur hvað ég meina. Já, að leiðrétta? Leiðrétta eða að fólk svona fara að gleyma því sem það ætla að segja því að það er svona að reyna að hugsa hvernig á ég að segja þetta. Já, þannig. Já, þetta er svona tvíeggja eiginlega. Já. Leiðréttir þú fólk? Ekki mikið, kannski bara fólk sem ég þekki og bara ef það hefur beðið mig það eða ef ég er að fara yfir eitthvað eða ef þetta er rosalega mikið hjá aðalum sem ég þekki. Ég ætla ekki að fara að gera það við bara fólk að tóku þetta sko. Þú veist ekki mikið í að grípa orðið svona þegar þú heyrir það? Það er kannski svolítið mikið. Hefur það verið gert mikið við þig í gegnum tíðina? Nei, ég hef alltaf verið frekar ágætt í málfræði og svona en alveg örugglega eitthvað en þágufallssýki hefur held ég ekki verið mikið vandamál hjá mér alveg persónulega. En finnst þér skipta máli að menntamálaráðherra sé haldin þágufallssýki? Já, þetta er svona það er alveg hægt að sjá hvernig þessi breyting myndi festast í málinu og það er alveg hægt að bera rök fyrir því að það sé ekki það versta í heimi að þetta er ekki versta mistök sem fólk getur gert í málinu en það væri kannski fínt að hafa þetta svona að viðhalda alvöru reglunum. Já, svona ráðherra myndi allega að vanda sig betur? Já. En þegar þú segir svona alvöru reglur, hvað meinar þú? Svona náttúrulega þágufallssýkin er málfræði brot eða málfræði villa í aðalega töluðu máli og það er kannski svolítið mikilvægt að reyna að tala þá réttar eins og ég segja svona fólk verður stundum svolítið flækist svolítið í málfræðivillanum og líka fólk stundum fer hægt að hlusta þegar fólk tala vitlaust og þá fer það að hugsa það tala eitthvað vitlaust og fer að leiðrétta það mitt og svona já, það er kannski mikilvægt að reyna allan að ýta svona réttara máli að fólki. Hvernig þetta er í hug við getum gert það, hjálpað fólki svona að tala réttara mál? Ég held að það myndi bara hjálpa ef fólk myndi lesa meira á íslensku. Ég er allan mikið þar. Bjarki Freyr Ólafsson. Bjarki, ert þú með þágufallssýki? Það hef ég ekki hugmynd um. Nei, skiptir það máli? Ekki hugmynd, örugglega fyrir einhvern. Já. Finnst þér vandamál að menntamálaráðherra hafi gerst sekur þágufallssýki? Þú mátt segja mér hvað þágufallssýki er? Það er til dæmis að segja mér hlakkar til í staðan fyrir ég hlakkar til og svona. Þú veist, já, jú, ég passa að gera það ekki. Þú passar þig? En leiðréttirðu fólk þegar það talar vitlaust fyrir fram að þig? Nei. Af hverju ekki? Mér finnst það bara ekki komið við, sko. Nei, finnst þér leiðilegt fólk sem leiðréttir annað fólk? Stundum. Stundum getur að pyrra mig, já. Hefur lent oft í því sjálfur? Já, amma er íslensku kennari og systur mömmu líka. Þannig að þú þekkir þetta úr fjölskyldunni. Ójá. Já, Helena Erla Árnadóttir. Þetta er Sunna Sif Freyrisdóttir. Þetta er Guðrún Brynjóls. Við erum að velta fyrir okkur þágufallssýki. Skiptir máli? Við tölum rétt mál? Mér finnst það. Sko, ég stundum tala áður en ég hugsa, þannig stundum kannski er ég ekki alveg að prósessa mig
orðunum, en jú, ætla þessi skipti ekki máli. Jú, mér finnst alveg mikilvægt að höldum uppi tungumálinu, sko. Tala rétt. Segja og sletti. Slettið þið mikið? Venjulega ekki, en ætli ég gera ekki þegar ég er hérna í viðtali. Já, alveg svolítið, sko. Kannski bara svona, ekki í venjulegum setningu, en kannski segja maður einhverja setningu sem er svona notið á ensku eins og TikTok eða eitthvað og maður svona hermir eftir því, en kannski ekki í miðjum setningum. Finnst ykkur skipta máli að menntamálaráðherra hefur gerst sekur það áfélagssýki? Svona. Já. Kannski betra að hann myndi tala rétt mál. Já. Ég held það. Svona til að peppa krakka líka bara að nýta íslenskuna og tala rétt. Ef maður sér fólk í sjónvarpinu tala vitlaust, þá kannski fær maður bara ósjálfrátt að gera. Já. Leiðréttið þið fólk þegar það tala vitlaust nálægt ykkur? Já. Ekki. Og vinkonum mín að vera stundum alveg mjög þreyttar á því. Þannig að ég svona kýs hvað ég leiðrétt og hvað ekki. Þú velur slagina vel? Já, ég gerir það. Maður verður að velja milli stundar, sko. Hvað skiptir máli að leiðrétta og hvað ekki. En þið? Já, bara held ég eins hjá mér. Ég leiðrétti fólk rosalega mikið. Litli bróðir minn hatar það. Ég er alltaf að leiðrétta hann. Finnst þetta leiðilegt? Já, hann er svona. Þolir ekki þegar ég gerir það, sko. Heldur að vera ekki þakklátur svona einn daginn þegar þú ert búin að svona berja þetta alveg nógu vel inn? Það er það sem ég er að vona, sko. Algjörlega. Þú veist, eins og mamma mín, hún leiðrétti mig alltaf svo mikið og stundu verða bara svona, ok, þú þarft kannski ekki að leiðrétta mig akkurat í þessari stundu, en ég er alveg búin að erfita frá henni, alveg 100%. Þetta er eitthvað svona sem gengur í erfið? Ég held það. Viljið kannski segja mér hvað þið eruð að gera hérna? Heru, við erum að selja miða Oktoberfest sem er núna 4. til 7. september. Er það ekki alltaf háaðinn sem er kvartað undan hérna í öllu nágruninu? Jú, en við allavega 2 búum hérna. Já, þetta ég líka. Já. Þetta sjáum við allavega ekki, þetta er líka búið 12, þannig fólk getur allar kvartað. Nákvæmlega. Ég heyrði í Bylgjutónleikunum allavega hérna á Sæmundugötunni daginn á menninganótt, þannig að... Já, við líka. Og kvartaðir ekkert? Kvartaði ekki neitt, mér fannst það mjög skemmtilegt bara, fá að heyra alla leika. Maður bara fá fría tónleika heima, maður getur nokkert kvartað við því. Já, nákvæmlega. Svona lífgar upp á tilvöruna. En hvað er í boði á Oktoberfest? Þetta er 3 daga tónlistaveisla og við erum í fyrsta sinn að fá til dæmis artista frá hérna Bretlandi sem heitir Dizzy Rascal, sem er mjög þekktur rappari þar. Þannig að það er mjög spennandi. Frábært. Er eitthvað sérstakt sem þið ætlaði að sjá? Pál Óskar er ég mjög spennt fyrir að sjá. Já, bara svona flestir. Ég held að verða alveg bara, það er rosalegt line-up og ég held að allir ætti að kaupa sér með það. Það er bara, þetta verður geðveikt, sko. Það munu allir fá FOMO sem verður ekki Oktoberfest. Og það er líka eitthvað fyrir alla. Þú veist, það eru alls konar tónlistar. Það eru mismunandi tjöld og þú veist, þú velur bara hvað þú ætlar að horfa í hvert sinn. 2 eða 3 tjöld. 3 held ég. Já. Frábært. Hvernig nálgast maður miða? Það er á oktoberfest.is. Eða komum að kaupa hérna hjá okkur. Á Háskólatorgi. Já. Eða í öðrum byggingum háskólans. Já, verður eitthvað í næstu viku. Já, það var hægt að googla. Já, algjörlega. Ok, takk hérlega fyrir. Já, takk fyrir. Óskar Arnússon. Óskar, ertu með þágufallssýki? Nei, ég myndi segja ekki. Allar að reyna að tala rétt. Skiptir það máli? Mér finnst það alveg skipta máli, já. Svona, maður allan að, ég á 3 dætur, maður svona reynir að imprenta þær að halda í svona rétt málfar. Leiðréttir fólk svona þegar þú heyrir það, ég fara rangt með? Ég á það til að gera það óvart, þannig að ég svona reynir að tempra það, en það svona, það klikkar alltaf aðeins í hausnum að nú þyrfti maður að segja eitthvað, en maður reynir að tempra það. Já, á hverju reynir að tempra það? Þetta er svona bara umtalið yfirleitt að þú veist, ertu einn af þessum sem leiðréttir fólk og maður svona kannski forðast að vera einn af þessum en það er svona eins og segi, það klikkar alltaf aðeins í hausnum að maður eigi að leiðrétta. Finnst þér skipta máli að menntamálaráðherra sé með þágufallssýki? Mér finnst allan að bara við öll að reyna að vera með rétt málfar og beita þeim málfarsreglum sem eru réttar. Ekkert frekar hann en einhver annars? Auðvitað eiga þeir sem að fara fyrir málstæðunum að reyna að vera besta fordæmið en við eigum samt bara öll að leggja hönd á plóg. Lestu mikið? Já, svona ég er alltaf með bók við hönd. Það er svona, já, en ég er ekkert svona einhver traðlestarar maður en það er alltaf bók sem ég grípi á henni fyrir að sofa. Heldur þú að segja þess vegna sem þú talir rétt? Nei, ég held að það sé meira svona uppeldi og kannski hefð innan fjölskyldunar. Og
Er fólk leiðrétt fyrir rangt málfari í þínu fjölskyldu? Já, það gert það. Miskunnarlaust? Miskunnarlaust. Takk hérlega fyrir þetta. Takk fyrir. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Sabine Leskov, borgarfulltrúi, ræðir við mig, Maríu Lilju, mýtuna sem felst í orðræðu hægrisins af hættulega útlendingnum. Við förum yfir stjórnmálin í Þýskalandi og hér heima. Gjörðu svo vel. Allir þættir samstæðvarinnar eru á YouTube. Komið sæl, það eru reynsluboltarnir í kvöld, alltaf á miðvikudagskvöldum og gestir mínir núna eru Karl Garðarsson, fyrrverandi þingmaður og fréttastjóri og þá er það Helga Þórodóttir, borgarfulltrúi og Guðbrandur Stígur Ágústsson, hvað viltu, forstöðumaður? Já, forstöðumaður og káringur. Já, káringur. Já, við komum að hafa það með. Já, þannig að þú fer ekkert með vekkjum út af gengi káir? Nei, við erum búin að vera til í 3 ára aldri og hún stofnar á 19. öldinni, lifðum 20. og erum konur með 25% af þeirri 21. og alltaf flottastir. Já, það er ít að samfæra mig, ég veit þetta allt saman. En hérna, fyrir fáum dögum, eða ekki, í þessari viku, þá var þjóðháttadagur Úkraínum. Og Karl, þú þekkir vel til þar. Já. Þú, með þess að konaðinn frá Úkraínu og þú ert þar stundum. Já. Og er hægt að fagna undir þessu kringustöðum, heldur að það veri bara eitthvað lágstemmd? Já, þetta ekki, þessi dagur er svona núna frá því stríði byrjaði, hann haldið svolítið öðruvísi, þetta nú aðalega svona minningadagur í dag, gagnvart þeim sem hafa fallið í stríðinu, þannig að það eru veittar orður og annað slíkt til ættingja og þeirra sem hafa líka eru eftir og hafa staðið sig í stríðinu og að fá svona orður og vera að heyra þá á þessum tímapunkti en annars ekkert sem hún sérð svona, það enga skrúðgöngur í tilefni dagsins eða neitt slíkt eins og við þekkjum. Þetta gjörólíkt þannig að það ekki til. Já. En andinn í fólkinu sem býr þarna er ekki að þyngja, þetta svo langdregið og... Já, hann er að þyngjast í leiti það er meiri þreyta í fólki. Já. Fólk það er náttúrulega, þú ert með loftvarnaflautur allan daginn og allan nætur, þetta er svona kannski, ef þú býr í Kíf þá getur þetta verið svona 6-7 sinnum á sólarhring sem var svona flautu fara á stað og þannig auðvitað fólk náttúrulega með tímanu þá hættir það að hlusta á þetta svolítið og eins og skrítið það er þá bara þú venst öllu og það sem dæmi til dæmis að ef fólk er á veitingahúsum eins og er nú mikið þarna og annar staðar í heiminum með sumartíman þar sem fólk er úti þá stendur það ekki upp og hættir að borða og fer í skjól þegar loftarnaflautur það bara að klára matið sinn og heldur orð með sitt líf en að vísu er það náttúrulega með lítil börn þá er náttúrulega fólk varkarara og fer frekar í var Já, hugsaðum daginn ég var svona lágskíðaveður ég var úti með hundi minn og ég heyrði þann svona þvota sem er að koma frá Reykjavíkurflugvelli og þá hugsað við lítum svo upp til gáhundi sjáum hana en annars það er heiminn við það hafa fólk bara hrætt þegar heyrir svona hljóð. Þetta getur þess að þessu verið ykkur árás eða eitthvað, en við hér, hvað er erfitt fyrir okkur að setja okkur inn í þetta ástand sem ríkir í þessum löndum. Við erum svo góðu vön. Það er alveg óskiljanlegt. Það er alveg bara, og svo sjá sjá afleiðingarnar af þessu og bara nýjastu myndbönd bara eins og þegar fréttamenni voru skotnir og bara allt í rúst og bara, og hvernig þetta stríð bæði í Úkraínu og bara ráðist á almenna borgara og Palestínu. Þetta er á Gaza. Þetta er bara algjör hryllingur. Og maður skilur eiginlega ekki hvað. Alþjóðasamfélagið er bara hvað þetta gengur hægt að einhvern veginn að bregðast við. Já, það vantar nú mest upp á hjá Ísraelarna. Rússar hafa orðið fyrir ýmsum takmörkunum. Jú, það er rétt. En Ísraelar ekki. Nei, það er til dæmis, ef við tölum það er náttúrulega alveg með ólíkindum að horfa upp á það að Ísraelar með stuðningi náttúrulega Bandaríkjamanna og sjálfsagt einhver annarra þjóða og það er einhver þjóði sem selja endalaust vopn til þess að drepa Palestínumennina
það sem mér finnst nú vera alvarlegast í þessu, við getum svo sem ekki skipt okkur af Ísrael hverju stjórnar eða hvað er gert, en það er með ólíkindum að bara fyrir friðelskandi þjóðir eins og okkur að horfa upp á það að Ísrael séu keppandi í Eurovision, þeir eru keppandi í Evrópu, fótbolta, körfubolta. Við erum að fara að spila við á landsleik. Þarna finnst mér alþjóða samfélagi bregðast. Auðvitað eiga þeir ekki að fá að gera þetta miðað við hvernig þeir hegða sér. Því þeir eru að drepa heila þjóð og það er ekkert að hýrastu það. Það er yfirlýst markmið. Já, ég menn það er bara þannig. Og þetta finnst mér mjög erfitt að horfa upp á. Að þetta gerist fyrir fram að nefið á okkur. Og algjörlega óskiljanlegt. Algjörlega. En þetta svo þetta svo miskunnarlust eitthvað, Náttúrulega Vladimir Putin, hann er bara kaldur fyrir þessu. Og Netanyahu í Ísrael. Og hann með bara ábygging, Trump með bara ábyggingur hjá honum í þessu, hann er bara raunlega óbytt þáttakandi. Já, náttúrulega þú horfir á Ísrael, þá náttúrulega líka einn ástæðan fyrir þessu hjá Trump er náttúrulega svo að Ísraelsmenn eru og gyðingar eru gríðarlega valdamiklir í Bandaríkjunum og eru þar í lykilstöðum í stjórnkerfinu og annars staðar og hafa mikið stjórnun að segja, þessi stjórnun með þessi í Bandaríkjunum. Þannig að það er mikið undir hjá Trump að bakka upp gyðinga. Það er bara þannig. Og varðandi Putin þá náttúrulega hefur hann náttúrulega verið einangraður fyrir utan náttúrulega ákveðna þjóðir sem hafa fylgt sér á bakvið hann eins og Norður-Kórea og Hvíta-Rússland. Íran líka. Já, Íran líka og þannig að og svo náttúrulega fleiri þjóðir líka í Suður-Ameríku nokkrar og svo framvegis. En Putin hefur það að hann getur haldið áfram stríði mjög lengi. Og hann hefur alltaf farið í þetta stríð með því hugafari að hann muni hafa meira úthald heldur en andstæðingurinn. Meira úthald heldur en Bandaríkin og miklu meira úthald heldur en Evrópu þjóðir hafa. Og það er svolítið að koma á daginn núna í þessu stríði. Að hann mat stöðuna rétt hvað það snertir. Það mata náttúrulega kolrátt hvað myndi ná miklum yfirráðum yfir Úkraínu á skömmum tíma. En við skulum ekki gleyma því heldur að það er mikið í fjölmiðlum núna að Rússa sé að vinna þetta stríð. Við sjáum þetta í fjölmiðlum hérlendis, erlendis út allt. Ef við horfum eins og á staðreyndir málsins þá hafa Rússar ekki náð nema kannski örfáum prósentum frá 2022 frá því að þetta stríð byrjaði, þetta seinna stríð sem kallað. Þannig að þeir eru búin að ná örfáum prósentum og þeir eru að koma daglega í fjölmiðlum hér að þeir sé að ná þessum stað og þessum stað og nefnd einhverju staðir. Þá er þetta í svona 95% tilvika er þetta bara smáþorp. Við erum talað þorp sem eru með kannski 500 manns, 700 manns, 1000 manns. Og þeir segja að þeir eru nú að ná miklum svæðum undir sig. Þá er þetta svæði sem eru bara eiginlega þetta er engi. Það er flatlendi þannig að þessum þeir eru, sérstaklega í austurhluta Úkraínu og þeir komast áfram ef þeir ná ákveðnum stað eins og ákveðnum þorpi, þá geta þeir farið kannski nokkra kílómetrar áfram vegna þess að það er ekki þar nema bara engi og það er enginn að verja slík svæði. Þannig að hefur þetta virkað en þeir eru ekki búin að ná undir sig gríðarlega litlu ef þú horfir til þess að þeir eru búin að missa rúma 1 milljón manns í þessu stríði. Þetta er hryllingur. Úkraína eitthvað minna það? Já, við vitum ekki nákvæmlega tölur. Þetta eru tölur sem Úkraínumenn er að segja að Rússar hafi fallið og særst. Vísu hafa vestrænar aðilar sem er að fylgjast með stríðinu staðfest þessar tölur, þessi nokkur nær í lagi. Sjálfir segjast Úkraínumenn hafa að það séu 3 Rússar á móti einum Úkraínumanni sem að falla. Ég veit ekkert hvort það er rétt. Það veit að enginn. En samt er það mjög mikið. Það er mikið. Það er bara þriðjungur af því. Það er náttúrulega maður bara verður svolítið glaður að heyra Karl tala þetta því að það er svolítið umræðan að Rússarnir séu svolítið að vinna þetta og gera eitthvað að viti en mér hefur ekki fundist það og það er bara gott að heyra þetta því að það má bara ekki gerast ekki neinum kringumstæðum að Rússarnir ná einhverjum árangri í Úkraínu bara upp á Evrópu, bara upp á framtíð það má ekki gerast og þess vegna er þetta svolítið vont að staða sé þannig að það sé maður út í Bandaríkjunum sem þykist ætla að koma á friði
en sá friður byggist bara á því að þetta sé eitthvað business, að hann fái helst sjálfur eitthvað smá eitthvað og svo Bandaríkin hitt og Evrópa og borga og Úkraínumenn og eitthvað. Þetta rosalega skrítin nálgun fyrir okkur sem erum orðin eldri en 20 ára að friðurinn byggist á því að Bandaríkjamenn græði á friðinum sko peninga og þetta finnst mér svo vond og þetta nýjung í heimsmálunum finnst mér, kannski hefur þetta alltaf verið en fyrir mér þetta svolítið nýjung. Hann svo óútreiknanlegur reyndar fórseti Bandaríkjanna, hann til alls vís sko. Nema að fara í gegn nema að hann muni fara gegn Pútín, það eiginlega held ég alveg vonlaust og ef þú fer í lesta sem hann að gera og hefur verið að segja þá þarf hann ansi mikið til, miklu meira til heldur en í gangi núna til þess að hann fari að gera eitthvað mjög róttækt á móti Pútín þó hann sé hóta því ennþá. En svo segir hann, ég að tala hann í síman og hann bara glaður, svo kemur hann bara á sömu stundu bara, En fólk hafði, mér fannst mjög athyglisvert, það var viðtal við fólk íbúa í Rússlandi, þau voru að hittast þannig í Alaska og mér fannst að heyra á fólkinu að það hafði væntingar, vonaðist, það var greinlegt að Rússar eru orðnir leiðir á stríði, almenningur. Ég upplifði það að tala við þó nokkuð marga en svo þetta eitthvað að verða erfiðar núna fyrst manni. En þetta kemur ekkert rosalega mikið við sko hinn almenna Rússa sem býr í stórborgum í Rússlandi, alls ekki nema að verðbólga hefur rokið upp sko og það er erfiðar að lifa þess en Rússar eru mjög vanir því, þeir hafa gengið í gegnum aldirnar þar sem hefur endalaust stríða sem hefur svona hert að þeim sko almenningi og þetta bara hluta þeirra lífi. Þannig ef eins og Vesturveldin hafi verið að segja nú erum við að koma með meiri svona ætlum við að setja þetta á það og þetta á það og það getur ekki gert þetta og getur ekki gert hitt þá bara segir allt í lagi, þá bara herðum við sultarólana aðeins meira, þetta er allt í lagi, við erum búin að gera þetta hérna í margar aldri í svo veldi og með þess að menn skiljið ekki þessa sko hugsun á Vesturlöndum hvernig hugsunin þarna hjá almenningi þess vegna fólk sko ekkert endilega á móti Pútín og þar fyrir utan þá Pútín þar snjall að hann ekki að ná í sína hermenn inn í stórborginnar það ekki almenningur svona ungt fólk í Moskvu eða Pétursborg sem að fara í herinn nei það fólk sem í öllum þessum þúsundi þorpa allt landið það fátækt fólk sem ofta atvinnulaust alveg þokkaleg laun í rússneska hernum ef þú ferði á víglínuna og það þetta fólk sem að fara í herinn alls ekki þeir sem eru brottborgarar í þessum stóru borgum sko. Herðu, getur svo sem talað þetta úti á undanlega, þetta ég ætla aðeins að víkja heim og það var skoðanakönnun núna stöðin í borginni og þú nú í þessum 5 flokka meirihluta. Já, bara þar. En þarna var sjálfstæðisflokkurinn bara að bæta mikið við sig á kostnað Samfylkingarinnar aðalega. Já, ég veit ekki hvort þið hafi tekið eftir því að Morgunblaðið, málgagn Sjálfstæðisflokksins, mjög duglegt að gagnrýna okkur. Og ég verð að segja, ég fæ mörg símtöl frá Morgunblaðinu eða MBL og ekki alltaf rétt sem ég haldi fram en hvað það þetta verður bara komið í ljós það allavega leiðilegt til mis hvað sósíalistar hafa mist mikið fylgi því að mér finnst og bara ég verða að segja eftir að hafa unnið í þessa mánuði með síðan í febrúar með þessum meirihluta að okkur finnst ganga mjög vel vissulega allir komið með nýjar áherslur bæði við í flokki fólksins eins og með húsnæðismálin og ýmislegt fleira sem að við vildum og það var bara tekið vel í það og við vinnum mjög vel saman, mjög þétt hittumst reglulega og okkur finnst ganga vel, við leggjum aðalega áherslu á að þjóna íbúunum og ýmislegt sem við settum á oddinn og ég náttúrulega formaður skóla- og frístundaráðs þannig að menntun og það aldrei mikið að gera þar. Þannig að það mjög mikið að gera og velferð barna mjög hugleikin þannig að
eins og ég segi, mér finnst því ég var nú að tala fall, bara mesta falli hjá sósíalistum og ég verð að segja, ég bara dáist að verkum þeirra sem að vinna þar með mér. Sanna mjög heil í sinni baráttu, hún fengið að heyra það að hún væri ekki sósíalisti en það hefur ekkert breyst í hennar fari og ég er búin að starfa með henni alveg næstum 4 ár og hún minnir okkur stöðugt á hvernig gangi með auka félagsbústaði og ég reyndar alveg, við erum alveg þar Þú sagði við Síman að þú svona, þér finnst hún afskaplega dugleg og heil. Já, bara virkilega dugleg og heil og mér finnst leiðilegt hvernig hefur verið vegið af henni að jafnvel að hún að hætta í flokknum og ýmislegt sem að svona ég hef lesið á ýmsum stöðum og mér finnst það mjög leiðilegt því að Sanna alveg bara alveg hörkudugleg og fylgin sér. Það svo spenna hvað hún gerir sko, því að hún hefur kjörfylgi og það spenna hvað hún gerir, hvort hún fari aftur fyrir sósíaldemókratíu eða verði eitthvað vinstra bandalag eða eitthvað. En þú nú hérna, hún skóla- og frístundasvið, þú fyrir skólastjóri? Já. Jú. Kennar og skólastjóri og að reka fjölskylduheimili fyrir barnaverndarnefnd Reykjavíkur, þannig að ég lifa hræðist í þessu. Já. Skólamálin náttúrulega alltaf stór mál í sveitarfélögum og bara gríðarlega mikilvæg og ég hef ekkert svo sem fundið það að sé það að meirihluti var eitthvað að standa sig illa í því, alls ekki. Það alltaf einhverja reglulega fréttir af einhverju myglu í einhverjum skólahúsnæði en þessi myglu mjög sérstök á Íslandi, hún kemur bara upp í skólahúsnæði, hvergi annar stað. Opinberum byggingum? Já, hvergi annar stað. Þeir sem að byggja þeir vandi sér vinna? Þetta mjög sérstakt. Leikskólum líka. Já, ég segi leikskólar og skólar. Það alveg dauðadæmt þarna í Adam og Evu. Já. En varðandi, þessi skoðanakönnun, ég held að allir geti bara verið þokkalega ánægðir nema kannski Framsóknarflokkurinn ég held að þeir geti nú ekki verið mjög ánægðir en svo þetta alltaf þannig og nú til dæmis frá síðustu borgarstjórnarkosningum eins og við tölum til þessum Samfylkinguna ég er nú mikill jafnaðarmaður og þá náttúrulega var Davíð Eggertsson leiðtogi hópsins svo fer hann og það hefur nú svo sem ekkert búið að krýna nýjan leiðtogi borginni næsti sem var eftir tók við og ég ætla vonandi ber Samfylkingin gæfu til þess að borgarfulltrúarnir fari ekki að velja hver tekur við og hvernig þetta verður og koma að ég held að það er alltaf svo mikilvægt í öllum flokkum alveg sama hvar þeir eru að það verði ákveðin endurnýjun mjög mikilvægt og maður ekki að henda öllu og eitthvað en síðan það þannig að þegar flokkandi stillu upp þá hægt að fara að taka svolítið mark á þessu hvað gerist því að uppstilling á lista á Íslandi það það sem skiptir máli, alltaf við vitum alveg hvað flokkar standa fyrir síðan það hvaða fólk á að fara að framkvæma stefnuna og gera hlutina ef það trúverðugt þá ná flokkarnir árangri ef það ekki trúverðugt þá ná menn ekki árangri Já, það alveg mikið til því. En þetta svona, þú sást á þingi fyrir Framsóknarflokkinn og gengi Framsóknarflokksins í Reykjavík í borgarstjórninni alveg ótrúlegt að það magalending. Já, mér finnst það ekkert ótrúlegt með að við það að sko þegar að flokkurinn ákveður að ganga á meirihluta og borgarstjóri hættir sem borgarstjóri og fer bara í minnihluta þá það voðinn vís vegna þess að hvernig óskopunum áttu þá að bara ná þinni rödd inn í umræðuna. Það bara mjög erfitt þegar flokkurinn bara í sko því sjálfstæðisflokkurinn mun stærri og það frekar að koma sínu á framfæri svona í fjölmiðlum og Framsóknarflokkurinn það var alveg augljóst þegar Einar hættir sem borgarstjóri þá spyrir maður sig, en hvað ætlar það að gera, hvernig ætlar hann að koma sínum málum á framfæri sem hann taldi að hann hafi ekki komið á framfæri þegar meðan hann var borgarstjóri. Og þetta vantar svolítið í hjá þeim núna, það að þeir sko séu nógu svona bara
ákveðnir í því að koma sínum málum á framfæri. En hins vegar sko þegar þú kemur að því sko skoðanakönnunum eins og þessi umræði byrjaði á, þá náttúrulega er að vera skamt til kosninga og það er kannanir sem við erum að sjá í dag er ekki það sem mun gerast í lokin, við vitum það ekki. Að það verða mikla hreyfinga fram og tilbaka bara af ýmsum ástæðum. Þannig að hins vegar sko ef við horfum á meirihluta núna og það sem er að pirra fólk held ég það náttúrulega fyrst og það nokkur mál sem nokkuð augljós eins og til dæmis samgöngumálin. Og það þétting byggðar og síðan það reyndar skólamáli líka. Ég nú reyndar ekki, ég bý í Kópavogi ekki í Reykjavík, en það svo margt í skólamáli sem er pirraður þetta. Ég nú svo heppinn að eiga barni í grunnskóla, þannig ég aðeins fann að kynnast þessu aftur, hvernig það virkar og það svo margt sem ég bara sko, ég skil ekki sko. Ekki það að kenna þessu slæki, þeir fínir. En það bara hvernig kerfið og hvernig þetta uppbyggt. Og það það sem vandamál í þessu. Ég held að sé svolítið pirringur í fólki út af svona stórum málum sem að sem erfitt fyrir þessa flokka að réttlæta þegar kemur að kosningum. Ég held að það keyrt mjög stíft á þessum málum, samgöngumálum, borgarlínunni og öllu þessu. Þetta verða málmálana í kosningunum og það verður mjög forhund að sjá hvernig meirihlutinn ætlar að verja það sem gangi þar sko. Mér langar að bregðast mjög mikið við þessu. Þannig að fyrsta lagi þá var Einar kominn niður í lægri tölu þegar hann var borgarstjóri. Og þar held ég svolítið að það sem hann studdi borgarlínu og allt þetta kerfi sem núna og þéttingu byggðar og allt þetta sem þú ert búin að vera að tala og annað að það sem ég vil bara aðeins hans stöðu, ég skil vel að það erfiðara núna. Þú ert ekki að verja en það sem mér langar að segja, því við erum að tala með svo skoðanakönnun, þá var þetta staðan fyrir meirihlutaskiptin en varðandi þessi málefni að þá vil ég bara segja það, samgöngumálin, það var eitt sem við í Flokki fólksins lögum ríka áherslu á fór inn í samgöngusáttmálann að allir þessi hlutir og líka skólamálin eru mér mjög hugleikir. Varðandi þá var aukafjárfesting í snjallvæðingu ljósa að fjölga strætó, að efla strætó sem að gerist núna hér í ágúst. Annað með bílastæðamálin að það lagði við áherslu á að rýmka bílastæðareglurnar við nýtt húsnæði. Við fórum vel í gegnum öll þessi mál og ég veit að Heiða getur tekið undir það og meira þess að vitnað í mig að Helga sagði við getum ekki vera að fækka bílastæðum eða gera með að við erum ekki búin að efla almenningssamgöngur. Við þurfum að vera skynsum. Eins erum við að draga úr þessari miklu þéttingu sem að Einar til dæmis stóð fyrir í Grafarvogi. En það sem ég ætlaði að segja, það sem ég held að hafi kannski svolítið haft áhrif á Framsóknarflokkin að þau koma inn í mjög sterkan meirihluta sem búin að vera lengi og sterkan borgarstjóri sem búin að vera mjög lengi og kannski og auðvitað finnum með það. Við vorum að setja margt á oddinn. Ég til og með sagði við verðum að brjóta land hérna í Úlfarsárdal og fara, gera öðruvísi. Við byggja óhagnaðardrifið, byggja meira fyrir unga fólki. Við getum ekki haldið áfram að byggja hér rándýrar íbúðir á þéttingareitum. En auðvitað tekur þetta allt tíma. Alveg eins og í skólamálum. Ég búin að starfa sem kennari síðan 1981, þannig að ég hef alveg fylgst með hvernig þróun hefur verið. Mikið hefur verið gagnrýni á eins og samræmduprófin. Og það var ósammála því. Það var tekið af í tíð menntamálaráðherra Framsóknar. Hvað erum við að fást við? Í sambandi við leikskólamálin. Okkur vantar leikskólakennara. Það var í tíð menntamálaráðherra Lilju sem var gefið út 1 leyfisbréf og þetta að valda því að við erum ekki þegar fóru allir í grunnskóluna
Núna verið að gera samræmt námsmat sem að allir skóla munu taka í Reykjavík það byrjar í 3 árgöngum og jafnvel í fleiri svo árgöngum sem að þetta gríðarlega mikilvægt. Það var hræðilegt að samræmt próf væru tekin af án þess að nokkuð tæki við. Þannig að við erum að reyna að leiða þetta mistök annara. En vissulega, mér finnst hlutinni ganga hægt, en við erum alveg á fulla að vinna. Já, aðeins kom inn á þetta hérna sem Karl var að segja, þetta með umferðina og þéttingu byggðar og eitthvað svona. Og auðvitað vitum við það sem svona aðeins fylgist með að þetta eru hlutir sem Morgunblaðið, sem er bara blað Sjálfstæðisflokksins er búin að keyra á einhvern einasta dag, ég veit ekki hvað mörg ár. Þess vegna var það alveg hrikalega fyndið því ég keyrði þetta niður Bolholt. Þá keyrði ég frá hjá Valhöll. Það sést ekki Valhöll fyrir blokkum í þéttingu byggðar. Alltaf þessi flokkur svo fara að segja okkur það ekki að þétta byggð. Hvað fengu við fyrir það að þétta byggðina? Er þetta trúverðugt? Nei, nú sá ég í fjölmiðlum í dag að það á að fara að flytja flokkin úr Valhöll. Sjálfsagt, já, það er einhver umræður, það er einhver nefnd eitthvað. Sko, menn verða að vera trúverðir. Ég hef aldrei getað skilið það mikið þétta byggð á höfuðborgarsvæði. Þeir sem... Já, það er ekki að segja það. Nei, býttu hvað. Það er hvernig það er gert. Já, það getur verið. Það er ég að koma inn á líka. Og auðvitað er það þannig þá ekki að þétta byggð allstar og við verðum að finna einhvern flöt í það. Við verðum að þétta byggð. Og svo ég aldrei getað skilið það að menn sé eitthvað að býstast yfir því að það tvisvar á dag taki lengri tíma að keyra Reykjavík. Farið upp á Höfða, farið hérna niður á brautina og sjáuð allar bæina hérna fyrir sunnan okkur, Selfosssvæðið, Akranesssvæðið, þetta keyrir inn í Reykjavík og fyllir hér göturnar. Og það er bara þannig, þegar þú býrð í höfuðborg, þegar þú býrð í borg. Ég hef átt börn, þurft að fara með þau í Vesturbænum, upp í Ármúla og hvar sem ég þarf að fara, bara 2 á dag, þá tekur þetta lengri tíma. Ég bara sætti mig við það. Ef umferðin eykst Sigurjón 5% ári, ætla að stækka götundan 5% ári, hvar endar það? Við verðum að bregðast við á einhvern hátt. Það þetta sko að ég hjóla svolítið og til dæmis það mjög gott að hjóla byggðunum finna sunnan frá, bæði Kópavoginum og til Reykjavíkur, það mjög gott. Það verið gert vel. Við erum virkilega verið að bæta þar úr, en mér langar svo að segja, ég tek undir með þetta með þéttingu byggðar. Auðvitað þurfum við að þétta byggð, en það þarf líka að vera með skynsemi í huga. Og málið talandi Sjálfstæðisflokkinn, og málið að það bara hefur verið svo mikil græðgi í kringum þessa þéttingu. Og bara eitt sem að við leggjum gríðarlega áherslu á og bara var sett inn í sáttmála hjá okkur að þeir verða að skila lóðum og þeir verður að gera meiri kröfu birtu og þéttleika, en þeir eru alltaf til að græða meira, þá eru þeir að færa mörkin, byggja meira, þannig að þetta ætlum við að gera, fylgja betur eftir og það hefur við gert, við höfum komið á mjög miklu skipulagsbreytingu í umhverfis- og skipulagsráði, einmitt til að mistök gerist ekki svona eins og græna skrímslið, þar sem að bara græðgin verður ómikið, eins bara bara dæmi, eldri borgara sem færðu lóðina húsið eitthvað lengra og svo var stígur var að komið alveg upp í stíg sem var neyðarstígur. Þið muni kannski eftir því. Það var til og meins bara þeir færðu og kannski eftirliti ekki nógu gott og oft gerist það þeir eru að byggja meira þannig að það þarf bara hreinlega að fara að setja betri reglur eins og talandi það að þá settumst við bara niður, reynum að leysa þetta, hlustum á íbúa og það gerðum við. Þannig að, þú veist, við leggjum gríðarlega áherslu að fara að tala við íbúa hvað vandamálið og auðvitað kemur ekki allt til okkar og ef allir lesa Morgunblaðið ég held að þessu að ofmeta vald Morgunblaðsins sko hafði þetta áður fyrir með að þetta er búið þetta er ekki búið en þetta er sko þessi kraftur er ekki lengur. En ég held að það séu svolítið seina þessu samt sko. Skaðinn er skeður á svo mörgum stöðum. Lítið á Vogahverfi sín dæmi. Ég bara keyri ekki inn í Vogahverfi.
Já, það hvergi að fá bílastæði í þessu hverfi. Þú meina nýja hverfið? Já, það svolítið sérstætt, já. Það bara allt og það vantar algjörlega bílastæðin og því miður að það þarf sumt fólk að mæti í bílum, kannski það getur verið fatlar þess vegna, það bara eldri borgari sem á að ganga. Gufunessi líka dæmi með það. Já, og reyndar að það sem ég bý í Kópavogi þá sama vandamáli svolítið komið þar í Smárahverfinu, búið að byggja mjög þétt þar líka, það ekki bara bundið við Reykjavík, en sko þetta ekki góð þróun. Þetta alls ekki góð þróun. Og ég held að flestir geti verið sammála því, sko. Það sko, því að það verður að vera eitthvað rými fyrir sko, þó að við margir sem á móti bílum, þá verður samt að vera hægt að koma bílum fyrir með einhverju móti. Það þarf að finna einhvern jafnvægi þarna í þessu, það má ekki vera bara alls ekki bílar eða bara bílar, það þarf að finna bara einhvern svona gott jafnvægi í þessu og við hefum kannski ekki fundið það. Við hefum fylgst með, höfum ekkert val með það, við hefum fylgst hérna í fréttatímar sérstaklega sjónvarpsstöðvanna hafa verið með þetta ömulega mál, Þorlákshafnarmálið sem svo Stundum kallar Gufunesmálið eftir meina það. Já, allir í Þorlákshafn. Þetta svo grimdarlegt bara að slæðir óhuga á mann að fylgjast með þessu, hvernig þeir hafa leikið þennan mann. Já, þetta er náttúrulega alveg rosalegt og þetta er að gerast í samfélagi okkar hérna bara við hliðina á okkur og í næsta hverfi og í næsta þorpi og allt þetta. Þetta er náttúrulega alveg svakalegt og hérna maður bara fyllist algjörum óhug en svo segja menn og benda á þetta sé einhver, sko, hvað við segja, þetta sé nútíminn, svona sé þetta orðið, en ég vil ekki, við megum ekki vera við megum ekki vera þar. Sko, við erum, sko, vandamáli líka í þessu það, að við erum að vera svolítið vön svona umfjöllum. Við sem neytendur og sem að förum inn á netið og sjáum hverju fréttum, hvað sjáum við í dag með það sem var hérna áður fyrir þegar maður sjálfur í fréttum, sem er orðið kannski 20 ár síðan, að sko árásir á fólk fekk mikla umfjöllur oft, mikla umfjöllur. Í dag er það sko, þú ræðst á mann og nánast drepur hann, þetta er svona smá dálkur kannski einu sinni á netinu og það er ekki meira málið. Og það er ekki meira málið. Við erum orðin vön meira og meira ofbeldi og þetta er svolítið ofgulegt þegar maður hugsar út í þetta að með þess að morðmál, þetta tiltekna mál fær ansi mikla umfjöllun og ekki út af það að setja, en sko það eru önnur mál morðmál sem hafa komið upp, þess að fólk hefur látist eftir átök eða hvað sem er, eða árásir og þetta svo mikið þessi mál líka. Þess að fjölga alveg gríðarlega. Það er bara engin umræða um þetta. En þetta er svo svakalegt að dobla mannin út í bílinn og byrja bara að berja úr honum lífið, sko. Já, þetta mér langar aðeins að tengja þetta við svolítið annað en þetta er hræðilegt mál og hérna ég hef reyndar ekki verið að fylgjast með þessu réttarhöldum, ekki haft tíma það, verið upptekinn við annað en mér langar svolítið að tengja þetta við að það hefur aukist ofbeldi meðal ungmenna og aukin hnífanotkun og aukin vopnaburður og ég hef bara haft áhyggjur af því lengi, þróun sem hefur átt sér stað og við erum svolítið að fylgja Norðurlöndunum. Eins hef ég miklar áhyggjur á og finnst mjög mikilvægt, ég veit ekki hvort þið tókuð eftir því að við lögðum ríka áherslu á samveru á menningarnótt fjölskyldna og vera með börnunum. Eins ég bara nýbúin að vera að hitta ungmenni sem eru í jafningjafræðslu í hinu húsinu, að vera að hitta unglinga og það hefði svo gaf út svona minnisblað og töluðum sína reynslu, hittu 1300 ungmenni í vinnuskólanum, 13 til 14 bara unga krakka, það sem að þau höfðu áhyggjur á og vildu koma og segja okkur í skólafólkinu, það að það var svo margir einangraðir inn í sínum netheimi og ekki að eiga samskipti við fjölskylduna eða vin í raunheimum. Og þá náttúrulega hættan að þú lokist inn í bergmálshelli og þú sért, þar eru þarna síðu það sem verið að sýna ofbeldi og hvað venjastuð ofbeldi. Þannig að
og það svo mikilvægt að foreldrar eigi sér samverustundum hvað eru börnin að gera. Já. Og að því þú lærir samkennd með því að eiga í augnsambandi og vera í samband við viniðina og skiljiði og það hefur mælst að samkennd sé að minnka. Þannig ég held að við þurfum bara virkilega að taka höndum saman sem samfélag og vera með meiri samveru með börnunum okkar og annað sem að þau hafðu líka verulega áhyggjur af að það að ungi drengir eru mjög mikið að hefur aukist fjárhættuspil eru bara mjög margir í fjárhættuspili og þannig að ég held að við þurfum það eru mjög mörg verkefni sem við þurfum einhvern veginn að vinna saman sem samfélag og auka forvarnir í þessum málum. Já, herriðu svo nákvæmlega okkar í Grænlandi, dönsk yfirvöld, þetta ósátt við það einhverjir spæjarar frá Trump að kíkja og mæla eða eitthvað. Þau eru hrædd þetta, eða þau útiloka allan ekki að hann taki Grænland með vopnavaldi. Ég vil nú að segja, ég hitti Vestnorrænu nefndina, sveitarstjórnarmenn tóku móti þeim hérna í júní, þannig að það var frá Grænlandi og frá Færeyjum og mér brá svolítið það sem þau voru að segja, sko, og jafnvel vera að bjóða börnum peninga og þannig að ég heyri þetta bara beint. Þessi að kaupa sér svona já, ég sko, svo líka annað sem ég fannst mjög óhuggulegt í dag, sem ég heyrði í fréttunum. Það að það verið að reyna að komast að því hverjir séu á móti Trump. Verið að fylgjast með okkur að við erum hér að tala erum við að tala fallið Trump? Skiljið, þetta finnst mér svolítið ógulegt. Heldur þú að það sé ekki verið að fylgjast með okkur? Að Trump hlusta á samstöðuna? Ég er ekki viss að Trump gerir það persónulega en ég er viss að það er náttúrulega allstar í heiminu náttúrulega fylgst með umræðu alla skapaðar hluti og það er fylgst með pólitískri umræðu á Íslandi sko fyrir Bandaríkjastjórn. Þetta er náttúrulega, það er bara sér sér bara sjálft og þannig virkar þetta bara eins og allstar annar staðar og þannig að það er ekkert nýtt í því. Þegar það kemur að Grænlandi þá held ég að menn megi svona ekki alveg svona stíga hratt og langt í jarðaði þessu. Ég held að sko samt eigum að gera eitthvað taka þessu léttmyndi ég held að muni aldrei sko fara að senda her þarna til þess að yfirtaka Grænland. Ég hef bara nákvæmlega enga tróði sko. Nei. Það gangi svo langt. Þá er næsta herstöð eða sko herstöð hans er í Keflavík, minni sig. Ef hann ætlar að fara á Grænland þá bara kannski bara stjórna frá Íslandi. Maður vill náttúrulega ekki trúa svona vitleysu skilur að það sé alvöru að spá í þetta en það breyti því ekki. Hann kemur inn í stjórnmálin bæði heima fyrir og alþjóðastjórnmálin eins og fauti á skólalóðinni það sem svo sterkasti ábara ráða ég ræð óháð öllum leikreglum það er svona ótrúlegt að einhvern veginn frétt það að það verið eitthvað rannsaka okkur forseta í Brasilíu sem hún líka vel við og ef hann verið dæmdur þá bara kemur tollur á Brasilíu þetta er náttúrulega alveg út úr þetta er svo út úr kortinu og það sem mér finnst vera alltaf hættulegast í svona ástandi það eru þeir sem eins og bara maður sér hér á Íslandi á netinu bara ótrúlegast að fólk jafnvel hálfpartinn bara vera ánægt með þetta fautin ráð á skólalóðinu óháð öllum samskiptareglum og þar erum við að byggja undir einhverja vitleysu mér finnst ekki Íslandingar séu ábyggilega meirihlutar sem eru sko andstæðingar Trump já, en það breyti því ekki að það eru ákveðni aðelar sem er að skrifa inn á netið ég ætla ekki að fara að nefna eitthvað í því skrifa inn á netið og umfjallanir það sem er svona hálfpartin eru svona já, bara nokkuð ánæði með þetta og hann er að gera eitthvað sniðugt og
ég skil þetta ekki. Ég skil ekki hvert Þeir eru sínum bergmálsætti. Þú ert líka með sko fullt af einstaklingum á netinu sem eru líka að hrósa Putin og eru að hrósa Netanyahu fyrir það sem hann er að gera. Allt þetta fólk er inn á Facebook og annar staðar sem er inn á og maður sér þetta alveg lestur stundum. Þannig að það vantar ekkert upp á það að það sé ekki sko þannig að það sé ekki aðilar sem eru styðja þessa aðilar sko. En svo líka það að við sem erum á móti sko það sem er að gerast til þess að Gaza að við séum þá gyðingahatara sem er bara alveg fáránlegt ekki illa við gyðinga en stjórnvöldin í Ísrael þau eru aftur ömuleg sko. Jú, þegar við settum upp og það kom manni líka mjög óvart þannig að við vorum náttúrulega búin að vera með úkraínska fána 2 alveg frá því stríðið byrjaði og vildum setja upp palestínska fánan við hliðina og bara hafa þessar þjóðir standa með þeim. Ég meina það var jafnvel við áttum að styðja Hamas og þú veist það ótrúlega orðræða sem að kom manni alveg í opna skjöldu þér að segja sko. Ykkur að segja, segi ég. Herðu við hérna erum búin að tala saman allan í 1 hálfleik og ég ætla að hleypa næsta atriði að. Ég þakka þér Guðbrandur Stígur, Helga Þórodóttir og Karl Garðarsson. Takk fyrir. Takk. Sökum eitthvað annað með rétt á eftir. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Sigríður Dögg Auðunsdóttir, formaður Blaðamannafélags Íslands, er slegin yfir þeim hörmungum sem blaðamenn og Gaza þurfa að þola. Hún segir löngu orðið ljóst að sannleikurinn er orðin að skotmarki Ísraelsmanna. Ég tók hús á Sigríður Dögg í húsnæði Blaðamannafélagsins á dögunum. Gjörið svo vel. Sigríður, fylgistu með því sem átt sér stað á Gaza? Já, það er nú alveg annað hægt bæði vegna þess að þetta snertir mann svo mikið en líka bara vegna þess að sem betur fyrir eru þó fluttar fréttir af því sem hann er í gangi og svona snertir mann alltaf sérstaklega það sem snýra blaðamönnum, kollegum okkar þarna úti og þessum hryllilegu aðstæðum sem að þeir búa við og þeirri lífshættu sem að þeir þurfa að setja sig í til þess að geta upplýst heiminn það sem er þannig í gangi sem er náttúrulega eitt af mikilvægasta í dag er að heimurinn sé upplýstur þennan hrylling og það er náttúrulega það sem er að gerast. Það er ekki takt að taka fyrir það og Ísraelsstjórn getur ekkert neitað því að vera að svona beina spjótum sínum sérstaklega að blaðamönnum. Það er augljóst og alþjóðasamtök hafa bent á það að það fer ekkert á milli mála að það verið að markvisst að gera blaðamenn að skotmörkum til þess að þagga niður í þeim. Það er engir erlendir fjölmiðlar og fréttamiðlar eða alþjóðlegir sem að fá að fara þarna inn. Þannig að það eru bara fólk sem býr á svæðinu sem að getur fjallað þennan hrylling og tugir, hundruð blaðamanna myrtir á svona skömmum tíma á svona litlu svæði. Þetta er náttúrulega bara hryllingur sem að bara á ekki eiga sér stað. Maður bara slegin yfir svo og miðsinn yfir því að þurfa að lesa þessar fréttir dag eftir dag án þess að sko, heimurinn bregðist við með nægilega sterkum hætti. Og við vitum náttúrulega það að sannleikurinn er náttúrulega það fyrsta sem deyr í stríði og þetta er náttúrulega bara hlut af því svona þeim tækjum sem að Ísraelsmenn beita er að svona útrýma sannleikanum að reyna að koma í veg fyrir fréttaflutninga af svæðinu þannig að það kemur neðum illa að alheimurinn verði vitnað í sem þarna er í gangi.
Þið gerðuð, ég sendi frá ykkur yfirlýsingu núna fyrir stuttu, hafið þið fengið ykkur viðbrögð það sem þið, svona hvöttu stjórnvöld til þess að bregðast harðar við, gera meira, sýna svona meiri dug. Hafið þið heyrt eitthvað að það sé í pípunum hjá þeim? Nei, við höfum ekki heyrt neitt frá stjórnvöldum eftir að við sendum þessa áskorun frá okkur, en við höfum fengið mikil viðbrögð bæði frá félagsmönnum okkar og almenningi, og sem var gott að finna að fólki, allavega þeim sem sætti sig í samband við okkur, fólk var ánægt með að við skildum stíga þetta skref og vera svona ákveðin í okkar bara orðfæri og okkar afstöðu. Og við stöndum bara við það, öll stjórnin stendur að baki þessari ályktun og þessari áskorun og allt félagið. Það var mjög harðorð og ákveðin ályktun samþykkt á aðalfundi í vor sem er bara mjög samhljóða þessari. Þannig að Blaðamannafélagið og félagsmenn Blaðamannafélagsins eru allir á einu máli það, finnst mér, að það þarf að bregðast harðar við til þess að reyna að sporna gegn þessum hryllingi. Eru þið í svona samræðum eða samstarfi við önnur blaðamannafélög bara í Evrópu eða heiminum og svona samtali hvernig hægt að tryggja öryggi blaðamanna með betra hætti og sérstaklega á þessu svæði? Já, við erum náttúrulega mjög nánu samstarfi við blaðamannafélögin á hinum Norðurlöndunum og í Evrópu í gegnum Evrópusamtök blaðamanna og vorum á fundi, aðalfundi, ársfundi í Ungverjalandi í júní. Það sem var mikið rætt Gaza og stöðuna þar og árásir og morð á blaðamönnum, og þar var líka samþykkt mjög harðorð ályktun sem við stóðum að sjálfsögðu með í, tókum þátt í sjálfsögðu, og svo höfum við tekið þátt í bara öllum þeim svona áskorunum og viðburðum sem að svona félögin hafa tekið þátt í. Við höfum verið með svona minningastund hér í Blaðamannafélaginu og hvatt fólk til þess að taka þátt í henni bara heima frá sér og það er bara, við höfum í rauninni reynt að gera allt sem við getum og þó að sjálfsögðu vildum geta gert meira. Er þetta áhyggjuefni hversu valdalaus við erum í garð þessa ofbeldis sem að blaðamennirnir á Gaza búa við? Já, mjög mikið, það er bara tvímælalaust. Þetta er það stríð sem að flestir blaðamenn hafa fallið í, hafa verið annarkvort vísvitandi, teknir á lífi fyrir það eitt að vera blaðamenn eða fallið í árásum á almenna borgara sem hafa hitt almenna borgara. Og Gaza er hættulegasti staður á jörðu til að vera blaðamaður í og það hafa fleiri fallið, fleiri blaðamenn látið lífið í þessum átökum heldur en öllum stríðum í heiminum samanlagt. Þannig að þetta er einhver hryllingur á einhverjum allt öðrum skala og ég held við eftir að sjá það betur þegar að framleiða stundir hversu miklar hörmungur þetta eru og ég vona innilega að þetta sé ekki eitthvað sem að við höfum eftir að upplifa aftur, bara ég get ekki annað en vona það og ég vona að þetta taki enda og ég vona að þjóðir heimsins geti komið saman og komið sér saman leiðir til þess að stöðva þennan hrylling og þá erum við ekki bara að tala gagnvart blaðamönnum heldur fyrst og fremst almenningi sem að þjáist og hefur mist heimili sín og nú er nýbúið að lýsa yfir hungursneyð sem er atburður sem að bara hefur aldrei nokkuð tíman gerst í þessum heimsluta. Þannig að maður er algjörlega varnarlaus, já. En það sem eina sem við getum gert er að láta okkur heyra og við höfum reynt að gera það. Hafa blaðamannafélögin og svona gert einhverja svona sérstakar kröfur að komast inn á Gazasvæði? Veistu eitthvað til þess? Svona alþjóðleg blaðamannasamtök
með ykkur innan borðs? Já, ég þekki það ekki nógu vel. Ég þekki það ekki og það er náttúrulega óbúslega hættulegt svæði að vera á og það að fjölmiðlum sé ekki leyft að kominu svæði gera það kannski það hættulegum vettvangi að það kannski bara ekki óhætt að senda þangað blaðamenn. Annars að ég þekki það nógu vel. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Bjarki Þór Grönfeldt stjórnmála sálfræðingur og fyrrum aðstofamaður Guðmundur Ingi Guðbrandssonar ræði við Gunnar Smára stéttabaráttuna, vinstrið og sósíalismann. Við höfum verið undanfarnar vikur annars lagið með eiginlega svona auka skúffu eða kafla við rauðaborðið sem að ég kalla rauðaþráðinn. Það fæ fólk hingað til þess að velta fyrir sér og okkur stöðu stéttabaráttunar vinstrisins sósíalismans í okkar heimshluta og náttúrulega sérstaklega hér á Íslandi. Og hann hingað komið núna Bjarki Þór Grönfeldt sem stjórnmála sálfræðingur og vast aðstofamaður Guðmundar Inga, formanns VG, sem var formaður tíma. Því VG. Heyrðu, hefur við kannski að byrja þar, að ég nefndi VG að síðustu kosningar voru náttúrulega reiðarslag fyrir VG. Það var líka reiðarslag fyrir Pírata sem fjallu út af þingi, sem að ég held að þau hafi ekki reiknað með svona nema kannski alveg á síðustu metrónum og sumir upplöfu það væri líka að það hafi ekki verið góða kosninga fyrir sósíalistaflokkin sem að bætti ekki við sig fylgi en tapaði heldur ekki. En Samfylkingin náði góðri kosningu og svo hefur við verið að fylgjast með skoðanakönnunum og þá sjáum við að Samfylkingin vex. Og þá gætu við haft búið til svona tvíliða spurningu hjá þér, hvort að þessir þrír flokkar sem hafa ekki náð inn á þing, sósíalistar, VG og Píratar, hvort að þeirra tími sé bara liðinn, hvort að þeir geti einhvern veginn, eða kjósendur þeirra, rata eitthvað annað, kannski nýjan flokk vinstra megin við Samfylkinguna með eitthvað svona framboð eða hvort að staðan sé svo eins og hún víða, reyndar oftar í það sem eru einmenningskjördæmi, það sem að kjósendur og kannski áhuga fólk vinstrið gangi til liðs við Samfylkinguna og hún getur orðið einhverju svona risa breiðtjaldi frá miðju yfir á vinstri. Hvað? Ég að byrja að spá. Já, þetta margt í þessu en eitt sem rífaðist upp fyrir mig þegar ég var að hlusta á þennan eingang að í síðustu kosningabaráttu þá var mikið talað með þessa 3 flokka sem voru að dansa við 5% voru reyndar sem voru þá VG, sósíalistar og Píratar öðru hvoru megin þetta við og reyndar oft undir líka en það voru margir að spá því að það myndi eitthvað að gerast og loka metrunum að það einhvern veginn svona þessi fólk sem aðeins róttakri hugsun og það myndi safna saman á einn af þessum flokkum þegar kæmi í ljós hver af þessum flokkum væri annarkvæmt lífvænlegastur eða þá hefði það þurft að koma fram í konunum að einhverju þeirra sliti sig frá og væri augljóslega kosturinn. En það gerði það ekki og sem að og þetta fólk virðist hafa mikið til bara að fara einfalda á Samfylkinguna það sem áhugavert að það ennþá að gerast að semst ef við skoðum trendin í síðustu skoðanakönnum þá verðist rauninni fylgistap þessara flokka ennþá vera yfirstandandi þó reyndar kom einhver einu maskinukönnur minnum mig núna nýlega það sem að VG og Píratar aðeins brögguðust en varla margt Píratar fóru í 5% í einni könnun. Já, einmitt. En sósíalistar hafa náttúrulega verið á mikilli niðurlið og samanlagt fylgi þessara þriggja flokka heldur sé ekki að aukast. Nei, og það sem áhugavert í þessu að náttúrulega það virðist vera bara Kristrún Frostadóttir virðist bara vera leiðtogi vinstrimannum þessa myndir þrátt fyrir það vera kannski engin sérstakur vinstrimaður sjálf sem bara mjög áhugavert og bara vel gert hjá Samfylkingunni. Það náttúrulega nýr hópur sem stýrir Samfylkingunni núna það kannski ert að hafa það í huga og þetta hópur sem greinilega sá að Samfylkingin sofandi risi því að Íslendingar eru heilt yfir á miðjunni og það náttúrulega ástæðan fyrir því að Framsóknarflokkurinn
poppar alltaf upp kannski áratugsfresti eða svo og sprengir utan af sér. Já. Þannig að það bara spurning hvort að það haldi áfram. Það 20 í þessu, annars vegar húsnæðismálin og efnahagsmálin svona í breiðara samhengi, vextirnir og annað, hvernig Samfylkingunni tekst að tekla þau mjög svo mikilvæga mál. Sagan segir að það mun ekki verða þannig til eilífðar að fólk muni fylgja sér Samfylkinguna sem valkost. Nei, alls ekki. En þau hafa eins og þau hafa verið mjög klók í því hvernig þau hafa valið þessa slægi, bara eins og veiðigjaldamálið í sumar, sem var vissulega náttúrulega mjög stórt mál, ég ætla alls ekki að gera lítið úr því, en í grunninn var það tiltekna mál, þessa hækkun veiðigjaldana var svona tiltölulega, getum við sagt, það lagfæring á kerfinu, ekki kerfisbreyting, en þeim tókst að spila því út sem kerfisbreytingu og svolítið svona sparka í útgerðarauðvaldið sem höfða til mjög margra vinstrimanna, allavega, þannig að það held ég að aukið. Þjóðarinnar bara, þetta er ekki vinstrasta fólki á Íslandi útgerðaraðild. Nei, alls ekki. Þannig að það var pólitískt klókt hjá þeim og þau hafa náða að sópa talsvert miklu af vinstrafylgi núna, bara á síðustu missurum og það svona ræðist af því held ég líka hvernig vinstrinu tekst að skipuleggja sig í framhaldinu. Hvort að það haldi áfram. En Samfylkingin er ekki svona afgerandi í neinu og er sömuleyti styður óbreytta stefnu. Þetta er ekki róttækur flokkur, alls ekki. Og heldur ekki í framgöngu á engan hátt. Á Íslandi þá hefur verið við hliðina á svona krataflokknum sem hefur oftast valið að starfa til hægri. Að þá hefur verið vinstri flokkur og flokkar síður allan tíman og löngu tímum þá var Alþýðubandalagið stærra en Alþýðuflokkurinn og VG var stærra en Samfylkingin á tímabili. Og þessi, ef maður horfir yfir söguna þá þetta kannski kjósatahópur sem slagar upp í kannski 25% í Reykjavík en gæti sögulega farið í svona 20% á þingi, svona gróft talað. Og við nefnum þess að 3 flokka, Sósíalista, VG og Pírata, ekki vegna þess að kannski Píratinir eigi ekki heima í arfleið gamla Sósíalistaflokksins, Alþýðubandalagsins, VG og Sósíalista núna, ekki forystu þeirra. En Ólafur Þórn Harðar og hans fólk hefur dregið það fram að kjósendur Píratanna eru mjög líkir kjósendum VG og Sósíalista. Þetta er bara sama fólki í rauninni. Í rauninni, en þótt að þessu öðruvísi fórustan ólík, Já, mjög miklu ólíkari fórusta heldur en kjósatahópur. Þannig að sögulega gæti maður sagt þessu að já, að Samfylkingin að reyna að spenna sig yfir mjög breitt svið. En það sögulega á Íslandi hópur kjósata sem vill vera meira afgerandi og sætti sig ekki við svona móðsöðu kratana. Já, en Alþýðubandalagið var náttúrulega einhvers konar, það byrjaði náttúrulega sem kosningabandalag fyrir það fyrsta og var að mörgu leyti tiltölulega breytt og þar var, hjá þeim var náttúrulega prinsipið að það myndaðist aldrei svigrúm til vinstri miðað við það og þess vegna sprungu ríkisstjórnir annað því það var bara prinsipið að gera allt til að halda því þeim flokki að því bandalagi saman þó að hafa vissulega verið svona róttækari vinstri selur þar við hliðina á sem náðu aldrei sérstökum árangri. En akkurat núna þá náttúrulega algjör tómarúm til vinstri við Samfylkinguna svona á stóra sviðinu að minnsta kosti og kannski svona á allra næstu mánuðum og kannski mögulega misserum en ég held að það sé það ætti náttúrulega að vera dauðafærið fyrir vinstri til að skipuleggja sig í kringum þetta myndi ég halda en það verður samt alltaf að horfa á þetta því að við verðum alltaf að hugsa út frá skipulagningu og þú getur bara tekist á við eitt stórt verkefni held ég einu í svona litlu samfélagi eins og við erum og næsta verkefni náttúrulega sveitarstjórnarkosningar 26 og þar held ég að sé gríðarlega mikilvægt að þessir 3 flokkar pluss mögulega fleiri með koma sér saman það að mynda einhvers konar félagshyggjulista sem flestum sveitarfélögum það munar það þegar að svona flokkar detta út og bara til dæmis það að í kraganum í kringum Reykjavík þá datt VG út 18 og svo endanlega 22 fyrir utan
sameiginlegt framboð í Garðabæ, VFG datt út í Kópavogi og Hafnarfirði. Sem að öllu líkindum verður ekki af því sameiginlega framboði áfram, því að ég reikna með því að Samfylkingin ætla að nota byrinn sem að leikur flokki núna til þess að fara í eigin nafni í öllum kjördæmum. Öllum sveitarfélögum. Ekki nema bara einhverjum mjög sérstökum ástöðum veljiður eitthvað. Það er þá bara val sem að þau verða að taka, en það eru svona hlutir þegar það eru svona flokkar á vettvangi þá eru alls konar hlutir sem að bæði færi betri farveg en því að benda á þá, og þú veist, ég veit það til mig í þessum bæjarfélögum sem ég nefndi áðan að þegar VFG datt út með sérstaklega með grænumálin að þá mættu þau mál miklu meira afgangi en það hafðu áður gert, einfallega því það var ekki fulltrúi sem kennir sig við grænt framboð sem var á vettvangi og gat bent á ýmis grænmál og annað í skipulagsmálum. Og þá var vísað í sveitarfélög þar sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið lengi við völd að þessi skárra að hafa VFG-mann í stjórnarandstöðu í Garðabæ og Seltjarnarnesi. Allavega það og enginn gerir ráð fyrir því að þeir verði hluti af meirihlutanum. Reyndar stendur Sjálfstæðisflokkur ekki sérlega vel þessa dagana og til þess ekki á Seltjarnarnesi held ég. Þetta standa ekki vel. En það munar þessar raddir, og ég til og með bara eins og síðustu sveitstjórnarkosningum ef við skoðum framboð Sósíalistaflokksins, þá var það bara hér í Reykjavík, ekki satt. Og ég held bara það séu heilmikil tækifæri í því það sem það er hægt að fólk vinni saman, en hins vegar þá held ég að sé ekki verið að fara að leggja niður, enginn á þessum flokkum verður það verður ekki róttæk breyting á starfsemi þessara flokka held ég alveg. Það er þóttir róttæk breyting til þess að VFG, ef að VFG myndi ekki bjóða fram í eigin nafni í þú nefnir Kragan og kannski Reykjavík, það myndi mörgu þykja róttæk breyting á starfi flokksins og það flokkurinn kennitalan til ennþá annað bakvið, en það verður þá ekki boðið fram í nafni VFG. Ég þegar ég var eins og myndist á aðstofamaður tíma, að þá gerði ég með það að reyna að skanna podcast-heiminn eins vel og ég gat, og þar með hlustaði á sjónvarpsins á 50 daga hjá miðflokksmönnum sem ég geri reyndar blessunarlega ekki lengur, þó þau séu stundum skemmtilegir, en þar var þeim tíðrætt það, sérstaklega svona alveg, fyrir þessu tæpu ári síðan þetta vor og sumar og haust sem var mörguldi mjög skrítið, að þeir varu svo hissa á því hvað, man ekki nákvæmlega orðalægin, það var eitthvað á þá leið hvað ræturnar í þessu illgresi væru samt harðar af sér, það er að segja VFG. Þannig að VFG er náttúrulega með struktúr og sögu og skipulag ekki síst og svæðisfélag út sem dekka allt landið. Það er skipulag til framboðs, þannig að þú ert að tala að þessi flokkar og þá VFG ætti að vera horfað til var eitthvað svona sameiginlegs framboðs. En það er dæmum þá út allt land það sem VFG með blönduðum framboðum og hefur verið frá upphafi. Ég nefni Fjarðabyggð til dæmis Ílistin, Ísafirði, sjálfsagt fyrir listar sem ég man ekki eftir akkurat núna, en það er náttúrulega bara, fólk verður náttúrulega bara að meta þá hverjum stað fyrir sig, hvað er vænlegast árangurs. Það verður alveg klárlega að verða VFG framboð víða land, engu síður. En þar sem að aðstæður eru hagkvæmar, held ég að ætti að skoða það, því að það þessir þrír flokkar eiga nú ýmislegt sameiginlegt og náttúrulega flokkarnir eiga kannski ekki svo mikið sameiginlegt, það eru kjósendur sem eiga sameiginlegt, þannig að það er eins og flokkarnir hverjum sig standi sér illa í því að þjóna sínum kjósendum. Ef að það er markmiðið að forysta í flokkum eigi að þjóna kjósendum sínum svo vel að atkvæði þeirra nýtist sem allra best. Já, en svo náttúrulega við horfum til Norðurlanda þá er skipulagið þar, við sjálfum sér ekkert ólíkt því sem er komið upp núna, bara munurinn er að þar er þröskuldurinn og þing lægri. Þannig að þú veist eins og í Noregi og Danmörku eru flokkar sem eru mjög líkir VFG, Sósíalísk Folkeparti og tveir flokkar sem eru á þingi. Og svo, þú veist, Enhedslisten og Rött sem eru talsveit, sem eru þóttið vinstri við þann flokk, en bara það eru nokkri bara svona harðir raunveruleikinn á milli þessar land er ólíkur þessu leytinu til að stjórnmálakerfið er ekki eins sveigjanlegt hér. Eða öllu heldur, ber niður minni flokka meira heldur en á þessum löndum, þannig að það er spurning hvort að það er lýðræðislegra kerfið á Norðurlöndum heldur hér. Já, mér finnst þessi 5% þröskuldur til vandræða, mér finnst hann of hár.
Það kvartar endar engin yfir því sem var yfir honum, þannig að það er nýtt að VG hafi fengið áhuga á 5% þröskuldinum. Já, en svo bara svona stjórnmálafræðilega og í svona víðari pælingum, sko, þá þú veist, og það náttúrulega verður svo sem veitum við viljum kannski ekki fara út í það akkurat núna en pælingar kjördæma skipan og annað sem að þarf að fara að skoða, sko. Það er mjög afleitt. En ég benti á þetta löngu áður en að sko sósíalistaflokkurinn bauð fram. Ég benti til dæmis á að í kosningunum 2013 sem að niðurstaðan var sú að Sjálfstæðisflokkur og Framsókn fengu út úr þeim kosningum svona eiginlega súpermeirihluta, voru með 40 eitthvað þingmenn held ég. Þeir voru 24%, þeir voru með 48% atkvæða en mjög ríflega meirihluta á þingi að út af kjördæmakerfinu að þá mistum við af því að hafa þarna inn á þingi 2 fulltrúa frá Dögun, 1 fulltrúa frá lýðræðisflokki Þorvaldar Gylfasonar, 1 flokki frá flokkur heimilanna sem að Arnþrúður Karlsdóttir eða Pétur og út af við sögu hefði ekki farið inn á þing og við getum talið svona áfram. Og þetta hefði verið miklu skemmtilegra þing sem endurspeglaði miklu meira svona pólitísku deiglu sem var í íslensku samfélagi þá. Ég held að það geti verið gott fyrir íslenskt samfélagi að hún hafi verið kæfð og við höfum fengið þarna svolítið afgerandi ríkisstjórn Framsóknar Sigmundar Davíðs og Sjálfstæðisflokks Bjarna Ben. Ég held að það geti verið betra þing, sko. Já, Framsóknarflokkurinn náttúrulega græddi á kjördæmakerfinu í þeim kosningum og þetta svona bara minnir mig á það að 2017 þá fekk VG einmitt 17% í þingkosningum og fekk út á það 11 þingmenn og svo í næstu kosningum fekk Framsókn 17% og fekk 13 og ég meina í þingstörnum munar hvern mann, sko. Já. Þannig að kjördæmakerfið er ekki gott fyrir smærri flokka og er þarlegandi kannski ekki gott fyrir eitthvað svona endurnýjun því að ef þú ætlar endurnýja eitthvað svona þá verður það að taka áhættuna að verða lítill. Það er ekki gefið að komi fram. Kannski erum við að fara því þú vitnar í sögunu í Alþýðubandalagið og bæði Sósíalistur gamli og Alþýðubandalagið urðu til út frá þessum að hluti af því sem ýtti undir mótur þessara flokka var klofningur frá Alþýðuflokknum. Og kannski, ef maður ætlaði að taka svona bara sagfræðilegu glerun á þetta, þá geti ég sagt til að Bjarki, það mun ekkert gerast neitt stórvægilegt þarna á þessu sviði, fyrr en að þenslan sem er á tjaldi samfélkingarinnar núna mun rifna og það verður sá vinstri hluti samfélkingarinnar sem þar og þannig bara þróunin með flokka á Íslandi. Það gerist þannig að forustan reynir að draga flokkana til hægri sem gerir líf vinstri sinnaðri flokksmanna óbærilegt inn í honum og þeir klofna frá honum. Og stundum er það að vera að saka vinstri mennunum að kljúa, en raunverulega er það hægri menninni sem að kljúa með því að fara með flokkana og ekki hlusta á sjónarmiðina vinstri. Það verður endurnýjun á öflugum flokki til vinstri við samfélkinguna þegar að tjaldi rifnar. Það hvort að þanið á tjaldi samfélkingarinnar sé það mikið að heldur núna og þú bendir á það að í konunum á sjá að það er ennþá bara þeir sem að yfirgáfu þessa 3 flokka að þeir eru verið bara að vera í samfélkingunni og ekki er það flokki fólksins sem er ekki að skora hátt í konunum. Já, sko ég held líka að þetta veltur á því svona þegar róttæka sem sagt þeirra svona ríkið sestaðins af því að sko vinstir þarf náttúrulega líka að hafa einhvers konar akkir í miðjunni og millistéttinni og það er sem samfélkingin hefur núna og VG hafði líka lengi að það er sko sá tími er ekki ennþá alveg komin og það er ennþá bara svo margir óvissu þættir í þessu eins og með ríkisstjórnina því að sko ríkisstjórnin er að mörgu leyti sem sagt samfélkingin og hennar samstarfsfólki Viðreisn og flokki fólksins þau eru svolítið endurhugsa leikinn þau haga sér svolítið öðruvísi ólíkt fyrri ríkisstjórnum og það er svona alls konar bæði áfæramunur og efnismunur sem að verður bara áhugavert að fylgjast með hvernig vindur fram
þegar sérstaklega eftir næstu sveitarstjórnarkosningar, það svo margt sem sko, þú bendur á hann að Sjálfstæðisflokkurinn sé í vondri stöðu í stórum sveitafélögum á höfuðborgarsvæðinu. Samfylkingin að fara inn í kosningar í Reykjavík eftir að hafa verið meirihluta í þá 16 ár, óslitið og með í ríkisstjórn og með forsætisráðuneytið. Alla þess að flokka með sér. Já, en ekki samfellt alla, sko. Þannig að ég var bara, að því ég sá að þá kom könnun úr Reykjavík í dag að þá einhvern veginn eini flokkurinn sem að mér sýnir svona fljótt og lítið vera að græða á meirihlutarslitunum Viðreisn. Þau eru að hækka nokkuð skarpt. Og sem líklega vegna þess að Viðreisn á góðri siglingu í landsmálunum og eru bara, maður býður eftir í það einhvern veginn haust gerist að þeir mælist stærri en Sjálfstæðisflokkur. Já. Ég held að það get bara vel gest, sko, og svo það eru alls konar hlutir. Það sko, verður alltaf fólk náttúrulega hætta við líka að fólk kremji svolítið á miðjunni. Þú sér Framsóknarflokkinn núna þau eru greinilega ekki að ná í, ég heyrði Ólaf Þ. Haraldsson tala þetta daginn, sko, og þau eru ekki að ná í þessa að þau eru miðjuflokkur í grunninn og kannanir sýnir það að kjósendur þeirra eru miðjufólk, sko. En það þau veljið á einhverja vitlausa taktík. Þau hafa verið í þingi í kompaní með auðvaldsflokkunum, getur við sagt, miðflokknum og Sjálfstæðisflokknum, að reka erindi stórútgerðarinn og fleira sem að ég held að sé þegar það spurðum afstöðu til þess til kvótakerfisins að þá það kannski bara valla helmingur sjálfstæðismanna sem að styður það og kannski bara þriðjungur miðflokksins en enn færri í Framsóknarflokknum. Þannig að þessi vegferð held ég hafi reynst Framsóknarflokknum miklu dýrari og enginn af þessum flokkum að skora það samkvæmt könnunum. En við kannski að segja það að kannanir sumar og yfirleitt þetta náttúrulega svolítið billegt, fólk spurt að þessu og það ekki eins og að veggist í einhverja meiri háttar sjálfskoðun áður að svarar. Oft pikkar það bara eitthvað sem einhver sveifla með og alls konar svoleiðis. Þannig að það kannski of mikið að leggja of mikið mat á svona stöðu í skoðanakönnunum. Þó þetta sé augljóst sumt sem að gerast. Það augljóst að sósíalistarnir að missa fæturnar. Og það augljóst að samfylkingin að sigla miklum byr. Meðal annars að því ég held að fólk sé bara svo döðslefandi fegið að Sjálfstæðisflokkurinn sé ekki lengur í ríkisstjórn. Já, það einmitt, en svo eru kannanir maður náttúrulega aldrei að taka of mikið mark á einni körun, það verður að vera langtíma trendi sem að skoða þær og það eitt sem að, mér fannst mjög áhugavert þegar maður stúderaði þess að tölur eftir síðustu kosningar var að VG náttúrulega misti talsveit mikið fyrirgefið til samfylkingarinnar, það er augljóst, en við getum sagt umtalsverður minnihluti einhvað sem ég fór yfir til Viðreisnar sem eitthvað sem maður hafði ekki endilega séð fyrir sér allavega klárlega ekki þegar Viðreisnar stofnaði á sínum tíma því að fannst maður þetta vera svo gífurlega ólíkir flokkar en svo það bara svo margt sem skiptir máli, það bara einhver stemning og þú veist, Viðreisn bara þau eru bara frekar einhvern veginn þau eru bara svona líbó og frekar græn og fleira, þannig að það var heilmikið af fólki sem einhvern veginn fór yfir út á þessu málum, sko. Þau voru náttúrulega mjög, held ég að verða að segjast, svona populíska kosningabaráttu. Þeir lofuðu vinstri velferð og hægri efnaðsstjórn sem að því það að við ætlum að gera rosalega mikið fyrir alla en við ætlum ekki að hækka skatta sem er eiginlega svona típisk populísk loforð. Ég meina, þú veist, þetta verður flókið haust og annað þegar að koma fjármálaáætlun og fjárlög og annað og það verður, alltaf sé ekki svona, kannski fyrst núna sem að svona reyna á þetta, sko. Herðu, en ef við skoðum þetta landslag og segjum að það sé breiðtjald hjá Samfylkingunni sem að er svona frekar hægri helmingurinn hefur búið til og náða að spenna yfir svolítið vítsvið. Bjarki, af hverju hættir þessu ekki bara og gengur í Samfylkingunni og reynir að hafa áhrif á hana þannig að hún sé svona, kannski ekki svona alveg hægri sem það er? Og spyr ég þið bara sem svona venjulegan VG-mann? Já, það er nú margt gott fólk í Samfylkingunni, það vantar nú ekki, marga ágæta vinni þar. Gæti þér ekki liðið vel þar inni? Í Samfylkingunni? Já. Jú, eflaust, það er náttúrulega, auðvitað skurn á milli þessara flokka, hefur alltaf verið og það var það sem kannski svona, manni fannst kannski svona, hvað segir maður, það sem var einhver liti vandkvæðum háð til með þessi síðustu ríkisstjórn var að við varum ekki sömu við borðið. Það fannst, því að ég held að VG oft gott að samtali við Samfylkinguna og Samfylkingin kannski ekki síður gott að samtali við VG.
En sko, VG ennþá til og það eru sveitarstjórnarfulltrúar víðum land og það bara fólk sem að best fyrir sínu samfélagi okkur einasta degi, algjörlega frábært fólk og sko stefnan hún stendur ennþá fyrir sínu þó að allt sé vissulega til endurskoðunar en svona á þessum tíma sko það áhersla á umhverfismál sem ég sakna hjá þessari ríkisstjórn hefði viljað sjá þau liggja meira á þeirri hliðinni og svo bara auðvitað fá þau að sanna sig, ég meina svo kannski bara getur vel verið að Samfylkingin uppfylli sinn upphaflega tilgang sem var að vera sameiningarafl vinstrisins, það bara en það verður bara þá að ráðast síðar á kjörtímabilinu en nei, veistu það, ég held svona þegar fram í sækir að sko hlutirnir þeir lenda nú sko, sagan oft sagan mörgulegt besta fordæmið og það hefur alltaf verið flokkur til vinstri við sósíaldemókrataflokkin og ég held að verða það aftur og Þú ætlar að bíða út á eyðimörkinni? Þetta engin eyðimörk, ég meina, ég held að það sé að mörguleiti frjór akkur, það bara, það bara ekki verið að plæja hann, sko, og þar bera VG ábyrgð, sósíalistar bera ábyrgð og Píratar ef þeir vilja vera með þeir, þá bera þeir líka ábyrgð þar og sko, varandi Samfylkinguna og það var náttúrulega mjög mikið af fólki sem ég þekki sem hefur alltaf kosið okkur, alltaf kosið VG sem kaus Samfylkinguna í þetta skipti og ég nú alltaf var hann að taka svona stikkprúfu á þeim sko, hvort þessu ennþá sátt sko sumur eru ennþá sáttir og svona aðri fannir að ókýrast sko en svo bara hefur mér alltaf fundið svo gaman í VG að ég bara ekki á neitt leið þaðan sko. Já, það náttúrulega hluti af pólitísku starfi að fólk tengist bara í starfinu og fleira og það kostur en það líka galli að það verður svona erfiðar að láta hugmyndinar og hugsuninnar á það svona kerfin þvælast. Já, við verðum nærsýn. Við verðum svolítið nærsýn. Það málið. Þannig að það er flokk vinstra með Samfylkinguna og þú nefnir umhverfismálin. En ef ég myndi spyrja þig, hvað það sem að flokkur til vinstra megin við Samfylkinguna, hvað það sem að hann hefur, eða ætti að hafa, sem að Samfylkingin hefur ekki? Sko, það þarf alltaf að hafa samfélagið til róttækrar endurskoðunar, finnst mér og ég held að til dæmis það sem að þó að ýmislegt hafi verið gert á undanförnum eða semst í síðustu ríkisstjórn sem að ég ætla kannski ekki að fara út í smáatriðum hér en þá til og með þess að vantar finnst mér meiri áherslu á húsnæðismálin. Það er ekki okkur tókst ekki að bjarga þeim. Ekki 7 ár. En þeir það sem var gert, það þarf alltaf meira, þannig að það þarf róttækari sín þar, eitthvað sem að og svona efnahagspólitík sem að stendur, sem að svona raunverulega skorar ójöfnuðin skorar hann á hólm og það finnst mér vanta í þessari ríkisstjórn. Allavega, sko, jafnvel bara, sko, þú veist, í einstökum málum jafnvel, sko, þú veist, við getum talað bara til dæmis jarðakaup jarðita sem verða að kaupa upp út land. Það eru þannig slík mál sem að mér finnst þurfa að alltaf sífellt að klukka á hugað. Sem að Samfylkingunni ekki treystandi yfir. Já, ekki treystandi. Ég ekki að segja, ég með einhvern áfellistómi, en það bara hljóstahópur sem bara mun hægri sinnaðri heldur en sá hópur sem hefur staðsett sig vinstra megin við kratana hingað til. Já. Og svo sömuleyti íslensku kratanir hafa líka voru lengst að miklu hægri sinnaðri heldur en kratanir á Norðurlöndum. Já. Og það var náttúrulega að hluta til vegna þess að vinstri armurinn þeirra var í öðrum flokki, því að vinstri armurinn hér var sterkari og þess vegna hinn íslenska kratahefð mjög hægrisinnuð. Ég meina Svavar Gestsson, því ég las ævisögu hans nú daginn, hann segir í bókinni sinni hreint út sagt að Alþýðubandalagið hafi rauninni verið í sama hlutverki og sósíaldemókrataflokkarnir á Norðurlöndum og átt mjög margt sameiginlegt með þeim nema í utanríkismálum, það sem kemur inn andstæðan við NATO sem af svona sér íslenskum
íslenskum ástæðum en að öðru leiti þá hafi þetta verið svona burðarflokkurinn sem hafi tekið inn og fullt af sósíaldemókrötum sem væri þá sósíaldemókratar á Norðurlöndunum sko. Og með líka í gegnum ítök sín í verkefnishreyfingunni þar sem að voru kannski fórusta sem að tengdist Alþýðubandalaginu og gamla sósíaldemókraflokknum sem að náði kannski fram miklu meiri breytingum heldur en kratarnir svona þegar leið á öldina svona upp úr 1950 getur við sagt. Þá Alþýðubandalagið og sá armur mikið fórustuafl í verkefnishreyfingunni. Þannig ég var að vísa til þessa vegna þess að sko íslenska kratahefð, hún mjög hægrisinnuð. Þannig að þegar hægri kratarnir hafa náð völdum í samfélkingunni, þá má búast við að hún verði að því að þú segir sko við hliðina á sósíaldemókrataflokknum, mér fannst ég þurfa eiginlega að benda á það að íslenski krataflokkurinn hann miklu hægri sinnari heldur en sósíaldemókratar og Norðurlöndum. Já, en ég komin, veit ég hvort þið komin nógu mikil reynsla núverandi fórustu til að dæma nákvæmlega hversu það. Hægri sinnum hún Já. En hún náttúrulega inni í ríkisstjórn með Viðreisn og Viðreisn fær öll atvinnuvegaráðuneytin, fær fjármálaráðuneytið og þar mjög ráðandi í efnahagsstjórn. Það má vel vera að Kristrún í krafti sinnar reynslu og menntunar geti haft þar einhver áhrif en svo uppskipting ráðuneytanna að þá Viðreisn leiðandi flokkur að þessu leyti og það mun kannski komið ljós núna í fjárlagafrumvarpinu sem verður lagt fram. Hversu hægri sinnu þessi ríkisstjórn Já, ég meina það gífurleg pressa og sérstaklega flokki fólksins að skila árangri fyrir þeirra hóp, sko. Það þú veist, það það sem að manni kannski það svo margt í þessu, sko, hlutinni breytast líka svo hratt að einhvern veginn það að Viðreisn og flokkur fólksins færu saman í ríkisstjórn var eitthvað sem maður hefði ekki séð fyrir ekkert svo löngum síðan og ég var að fletta upp einhverjum gömlum könnunum daginn af einhverju elni og það var könnun sem var tekin minnum í mars 2016 alveg beint ofan í vinturismálið og þar maldist VG ég man rétt með 8% og Pírata með 42% og svo kosið í lok september sama ár og þá eiginlega rúmlega tvöfaldaði VG fylgi sitt og Píratar held ég fóru niður 2/3 af þessu fylgi þannig að það nú svo margt sem að breytist svo hratt í þessu. Já, bæði breytist hluti hratt og svo það líka þetta sem ég var að vísa áðan í að fólk svarar könnunum náttúrulega svona með öðru hugafari að þeirra fyrir að nálga kostningarnar að þá fyrir fólk svona betur með atkvæði sitt og svona tekur svona ígrundaðra val og það held ég hafi bitnað á Pírötunum að svona fyrirfram hefði eitthvað getað spáð í að vintrinsmáli væri eiginlega það besta sem hefði komið fyrir Píratana í háflugi að því að það var svona hneykslismál sem að Píratanir höfðu verið að voru svona andspillingarflokkurinn að þetta ætti að vera mál sem að myndi hjálpa þeim að landa þessu kosningasigri en það var það ekki. Þegar áreindi þá var kjósendur ánægði með þá í stjórnarandstöðu og sögðust alltaf kjósa þá í könnunum en þegar fóru að líða kosningum að þá var það ekki alveg til að greiða atkvæði til þess að þeir væru inn í stjórn. Þannig ég held að það vil spilað inn í. Á meðan að VG var á þessu tíma mjög stjórntækur flokkur eða má nota það hugtak sem hræðilega orð sem að eiginlega búið til í Stakstinu Morgunblaðsins sem maður á eiginlega ekki að nota. Herðu, en það róttækari flokkur við hliðina á krataflokknum, umhverfismál, meira afgerandi efnaðarstefna fyrir allan almenning sem þá sósíalisminn og það umhverfismálin og svo það líklega sem afgemaður myndur nefna kvenfrelsismál og önnur slík mál. Já, og og fjórða stóðin eins og Drífa sagði þegar hún var að tala var friðarmál en þau gleymdust einhvern veginn hjá öllum og eru ennþá gleymt. Já, sko, það bara held ég svona vandi á Íslandi almennt að áhugi á utanríkismálum ekki mikill. Hann kemur í kipum og þá fókuserað mjög mikið á einstaka mál. Þannig að bara því miður, ég meina VG náttúrulega skar sig alltaf úr í þessu og var að tala um NATO og friðarmál og annað slíkt á tímum það sem var bara nákvæmlega 0 hlustunarskilyrði fyrir því annars staðar í samfélaginu þannig að þannig að það hefði vissulega
Það alltaf tilum til þess að minna á friðarmálin, en sko varandi kvenfrelsi þá klárlega feminismin, og það var nú kannski hluti af sko svona struktúral vanda vinstrisinns eða miðvinstrisinns að ef þú brýtur kannanir niður eftir kyni, þá VG með bara hreint ágætisfylgi á meðal kvenna, nánast ekki neitt á meðal kalla, eða mjög lítið, og svo hjá sósíalistaflokknum snýst þetta við að vinstri kallar kjósa sósíalistaflokkin í meira mæli heldur en Ég ekki sé þetta í könnunum. Ég sé bara þetta núna, því ég fylgdist með síðustu könnun að sósíalistaflokkurinn hefur tapað sko 2/3 af kvenfylgi sínu, en bara helmingnum af kallfylgi sínu. Sko ég ekki búin að skoða þetta, ég skal viðurkenna það á nýjustu könnunum, en þetta var svona mjög lengi að þarna var svona afgerandi kynjaklofningur sko. Það náttúrulega miðflokkurinn var kallaflokkur. Og VG var alltaf kvennaflokkur. Það voru eiginlega þessar tvær andstæður sem var mest áberandi sko. Já, en í Bretlandi verið að stofna nýjan flokk til vinstri megin við verkamannaflokkin. Já, flokkurinn þinn. Flokkurinn þinn. Já. Að því að nefndir utanríkismálin, að sumuleyti held ég að svona mómentið í stofnun hans tengist Gaza. Það svolítið spilar stóra rullu. Flokkurinn hefði ekki orðið til bara út af því, en það að hann nái svona flugi og það sé þessi mikli vilji á að búa til eitthvað afl til vinstra megin við verkamannaflokkin, ég held að Gaza skiptir bara töluverðu miklu máli í því. Heldur að þær aðstæður séu ekki á Íslandi? Sko mögulega það náttúrulega þetta Við nefnum Gaza í tengslu við friðarmálin. Já. Nei, ég meina þjóðamörð og Gaza, þetta náttúrulega bara þetta bara eitt stærsti geopolítiski viðburður okkar bara seinni tíma. Ég svo sem man ekki svo langt, en ég gerir ráð fyrir þetta sé sko bara hafi sambarleg áhrif á pólitíkina og Víetnamstríðið á sínum tíma. Þetta sko farin að hafa virkilega áhrif á innanlandspólitík mjög margra landa. Ef þú skoðar niðurstöðu síðustu alþingiskosninga þá kannski veit maður ekki alveg hversu skýrt það skilaði sér hér, en það náttúrulega hreyfing í kringum þetta sko, mjög mikil eðlilega og bara sem betur fer sko. En hún hefur svo sem virðist ekki eiga sinni tjast pólitískt heimili sko, þannig lagað. Og það sé ekki það mikil óánægð með ríkisstjórnina í þessum málum, sko, að það verði til dæmis, ég nefndi áðan að tjaldi rofni inn í samfélkingunni, þetta svona dæmi mál sem að gæti valdið því. Það er óbærilegt fyrir vinstri hluta samfélkingarinnar að vera í flokki sem er með svona deiga afstöðu til mesta glæp þessar aldar. Já, það gæti alveg komið til þess. Já. Umhverfismál, þú nefnir það. Einhver geti sagt þess svo, Bjarki, ef þú hefur á að búa til flokk sem að leggur áherslu á umhverfismál, þá myndi ég gera það, láta bara vera umhverfismál. Sleppa sósíalismann, sleppa kvenfrelsinu og sleppa friðarmálunum og hafa þannig að búa til svona breiða samstöðu þar sem hún næri langt út fyrir fyrrum kjósendahóp VG. Þá getur mögulega orðið til umhverfisflokkur ef þú telur að það sé vara sem að kjósendur hefur áhuga á að kjósa. Sko, Þetta kemur reglulega til umræðu, held ég. Já, sko, ég myndi vara við slíkum áformum út af því að það sem sker umhverfismálin út frá mörgum öðrum málaflokkum, allan ef þú skoðar þessar kannanir, og ég tek að skýrt fram, ég veist ekki þegar skipuleika stjórnmálabaráttu kringum kannanir, en það má líta til þeirra, að þessi málaflokkur flakkar mig mikið í vægi. Hversu mikilvægur er gagnvart fólki, og skoða meðaltölin 2016 og 2017, þá var þetta fólki mjög ofarlega í huga. Það fór saman við gott gengi VG í þeim kosningum og 21 líka. En 24 þá hrynur þessi málaflokkur niður í mikilvægi fólks því miður, og þannig að það væri sko það að byggja, ég held einfaldlega allavega í íslensku samfélagi eins og það er byggt upp núna, þá held ég að það þurfi fleiri stóðir undir flokk en bara þetta eina mál sko. En það hafa samt verið tilraun, ég menna Björt framtíð var mörguleiti tilraun í þessa átt, hún var ekki sko alfæri grænt flokkur, en það var mjög byggt mjög mikið á grænum áherstum þar sko. Og og einhver tilraun til þess að fá umhverfismálin kannski meir inn á miðjuna, sem er bara
sem bara fínt, skilurðu. En ég held að þetta þurfi að því umhverfismálin þau eru náttúrulega tengjast líka svo mikið félagslegum málunum, sósíalismanum. Og það það sem að kannski vinsturinu skortir, það svona að geta tjáð sig til dæmis þessi réttlátu umskipti sem við stundum talað hvernig við breytum okkur yfir í grænt samfélag og þess að koma niður á aukinni stéttaskiptingu. Þannig að svona, ég veit ekki, kannski bara því ég svo félagsmótaður, ég sé þetta allt saman sem sama þráðinn, sko. Já, þannig var hugmynd VG að það eru svona, segjum þetta séu 4 stóðir. Já. Og gallinn við að hafa 4 stóðir í frambúði að fólk getur verið fylgjandi einnig þeirra og verið með einhver svona róðþólk eitthvað öðrum, ég segi ekki eitthvað eða ekki fundist að vera eins mikilvægt og út úr þessu verður svona einhver málamiðlun við einhvern borð og það búið til stefnuskrá sem að ég segi stundum að líti út eins og matseðil á kínverskum veitingastað, þannig svo langur að maður eiginlega búin að missa matalistina þegar maður nær að renna yfir hann og það einhvern veginn á að það allt fyrir alla á meðan að flokkar sem að leggja fram matseðil dagsins Flokkur fólksins 450 krónur skatta og skerðingarlaust það var bara í matinn Viðreisn allt fyrir alla og ekki að innheimta neina skatta það var tilbúið þeirra og meðan að flokkar eins og svona VG og svona sem ætla að ná að halda þessu öllu saman koma oft með svona Já, duglega stelpan í bekknum sko mætir Já, einhvern veginn byrjar þetta hljóma er þetta flokkur fyrir sem að eru bara að gera allt rétt sá flokkur, og meðan að það eru eins og þú nefnir húsnæðismálin og fleira sem eru mál sem að bara brenna á fólki manni finnst svona einhver leiti þessi tónn í nýja flokknum hans Corbyn og hennar Sultana og líka í New York hjá demokratum sem eiginlega áherslur á það að samfélagið sé bara affordable sem myndu það segja í Bandaríkjunum að samfélagið sé mótað að það sé bara gott fyrir okkur að lifa venjulegt fólk að við séum með sæmileg laun og örugt húsnæði og eigum fyrir mat og ef séum laus bara við þennan afkomu kvíða og þessar áhyggjur sem að þjaka okkur að þá mun það bara liftast af herðum okkar og ég get bara sagt það að það verður stórkostlegt samfélag út úr því. Það verður stórkostlegt samfélag ef við losum kannski helmingin af fólki sem að upplifir það að lifi bara inn í einhverju verbúð Þorsteins Má það sem að ræður allt og allt á að vera hér til þess að þjóna fyrirtækjunum þannig að þau hafi það sem allra best og þau stjórna öllu viðskiptaráð og SA ef okkur tekst að komast út úr þessu að þá mun rísa upp gott samfélag Já, mér finnst áherslan að vera þarna Nei, bara ekki spurning sko, við viljum ekki að myndist einhvers konar svona tvöfalt samfélag eða stétt, svona virkilega stéttskipt samfélag sem manni finnst vera í uppsiglingu sko en já, það sem þú varst í fyrirhlutanum, þá varstu svona vísir hreinleikan sko, þú veist, þetta er keppnin það sko ég veit ekki, fólk bara þú veist, kemur sér saman að því þú vísar í þessa 4 stóður og vissulega það, menna við það að auðvitað sko fólk fer inn í stjórnmál út af einhverju þú veist og mér finnst að vera að færast sko í aukana sérstaklega kannski ungu fólki að það svona, þetta er svona mitt mál sko þú veist ég byrja að taka þátt út af þessu þú veist hvort þú veist það getur nefnt geðheilbrigðismálin, loftslagsmálin, húsnæðismálin og svo framvegis en það verður náttúrulega bara að hafa félagsþroska til þess að geta sko einstaklingshyggin samfélagsþáttaka Já, en það sem ég er að vísa til er bara það að fólk náttúrulega bara á að koma sér saman þessi svona helstu stefnumál það er númer 1 og 3 sko og oft hefur það nú tekist líka sko Það munur á þessu að velja matseðil dagsins að við ætlum að búa til samfylkingu með litlu þessi það sem er brýnast í íslensku samfélagi sem eru húsnæðismálin, sem er þetta og þetta og þú mátt ekki segja meira en þrennt hinn kosturinn er að við söfnum saman öllum sem við vilja breyta samfélaginu og þessi vill bara auka aðgengi að tónlistarkennslu í dreifðari byggðum og þessi vill auka veg transbarna í skólakerfinu og svo heldum við áfram og allt í náttúrulega komið með 600 punkta lista og það er eiginlega listinn að í það að ég kjósi þennan flokk það að ég er bara fylgjandi öllum jákvæðum breytingum en það vantar kannski svona
Það ekki kannski alveg skýrt af hverju ætti ég að kjósa þennan flokk nema ég ætla bara að eyrnamerkja mig að vera sá sem að styður bara öll góð mál. Já, það náttúrulega verkefni stjórnmálamanna að samþætta kröfur almennings og og reyna að búa til hvað sem maður kallar að matseðil dagsins eða allavega aðeins styttri matseðil og það nú það skemmtilega við að taka þátt í stjórnmálum að kynnast öllu þess að fólki sem samt kemur með sín mál inn í starfið og jú, vissulega stundum eru þau mjög sértæk eða mjög almenn en það líka bjútið við að vera í stjórnmálastarfi svona að heyra þetta allt saman líka og það náttúrulega það það sem að náttúrulega hefur knúið mann áfram í þessu þetta er samt bara svo skemmtilegt að fara og kynnast öllum þessum málum líka Já, kannski segjum að þú værir inn í landsfundi Sjálfstæðisflokksins þegar hann var hvað stæðstur og það eru samþykktar svona aðgerðir þetta er valdaflokkurinn og það er bara mjög líklegt að hann náði því í gegn en ef þú ert í flokki sem utan þings og ert að fara að lista upp 600 atriði sem þú ætlar að gera það sem ekki ljóst hvort þú komist í aðstöð til þess að gera neitt að því hvort að það verði svona annað eðli flokka þegar ég verðum að vitna í svona næstu í ný framboð sem að vera til út í heimi sem að taka svona ákvörðunum að keyra á tiltölulega fáu en með svona almenna yfirlýsingu það að við erum styðjum alla réttindabaráttu almennings og einu náttúrulega stað okkar við hliðina á þeim sem eru kúaðir og fátækir Já. En ég meina þessi nýju framboð þau náttúrulega samt sem áður byggja á ákveðnum grunni, ég meina það hefur verið vinstrivæðingur í verkamannaflokknum í Bretlandi mjög hann var aldrei, hann var náttúrulega beinlínis við völd tíma þegar Corbyn var formaður og þá bjó ég út í Bretlandi og það var alveg og varla það, hann náði nú aldrei flokksskrifstofun undir sig Nei, en hann náði stórkostlegum árangri í 2017 í kosningunum þá, það var og í sjálfu sér 2019, ég er nú ekki meiri tölundar á taktir, þá fekk hann samt gott fylgi þótt hann hafi ekki þótt hann hafi náttúrulega aldrei unnið meirluta út á þetta kerfi já, ég veit það ekki, ég reyna aðeins að fylgjast með berskum stjórnmálum og það er svona ýmislegt sem velta því upp núna hvort að það sé að verða fjölflokkakerfi þar þráttur það búið við kerfi sem er hannað til þess að séu bara tveir Það er bara mjög líklegt að verði Herðu, en staðan með stóra krattaflokkin sem að náttúrulega siglir seglum þöndum en allir vita að muni eitthvað að bresta og það er mjög erfitt fyrir þau að halda þessu fylgi sérstaklega þegar við erum með gríðarleg vandamál í samfélaginu eins og húsnæðiskerfið, við erum með grunnkerfi eða allar stjórnarstefnan eigur á ójöfnuð, við erum með námslánakerfið sem er ónýtt og ýtir undir ójöfnuð, við erum með húsnæðiskerfið sem er ónýtt sem ýtir undir ójöfnuð og þar fram til götunum, við erum með eftirlaunakerfi og annað slíkt sem framlengir stéttaskiptingu vinnumarkaðarins út í það óendanlega, þannig við erum með mörg svona kerfi sem stjórnvöldur að keyra áfram sem eru ekki að færa okkur nær jöfnuði og réttlæti í samfélaginu heldur þvert á móti og þá er það spurningu hvort það sé vilji og geta hjá samfélkingunni að sveigja braut, við getum efast það en það þarf líka að vera vilji meðal samstarfsflokkana og óvíst hvort það verði. Hinum megin þá við getum verið gáðir báðir tveir og sagt sem svo að innan 10 ára verður komin flokkur vinstra megin samfélkinguna, það er bara óhjákvæmilegt, bara saga segir okkur það verði. Þú segir að menn verði að velja sig svona verkefni, framundan er sveitarstjórnarkosningarnar ég geti sagt sér svo eftir að hafa hlustað á þig þess að þú segir að VG hafi sterkast stöðu víða í frambúðum í sveitarfélögum og geti sagt, og þú talar mikilvægi þess að VG þessu verðmætt inn í VG að þá eru líkur á því að þessi flokkar, Sósíalistaflokkurinn undir nýrri forystu, VG og ég veit ekki með Pírata, það er svolítið erfiðar að sjá fyrir sér hver það er sem er að draga vagnin beint þar, hver hefur svona tekið að sér að leiða einhver svona endurreist Pírata þeir hafa sést minnst að þessum flokkum ég bara sé það ekki hver það er að líkurnar eru svolítið mestar á því að allir þessir hópar fari að reyna að tryggja framtíðalíf sitt í kosningunum. Þannig að VG fer fram til þess að tryggja það að VG haldi áfram, sósíalistarnir að bjarga sér einhvern veginn og sinni kennintölu
kannski Píratarnir, þannig að skilyrðin fram að sveitarstjórnarkosningum sem einhver geti sagt að væri kannski kjörinn til þess að mynda samstöðu tiltölulega fá málefni sem er kannski betra að gera í sveitarstjórnum heldur en í þingkosningum, að vegna löngunar flokksbatteríana til þess að þau komi sterkt út, að það vinnir raunverulega gegn því sem er kannski vilji stærsta hluta kjósenda þessar flokka, að þannig verði til eitthvað bara þokkalegur valkostur fyrir mig. Þannig að þú ert að meina ef að verða bæði sjálfstæðisframboð og blönduframboð og VG standað uppi kannski með 10 fulltrúa og sósíalistar 2 og Píratar einhverja. Það togi hef ég endurreist gömlu fyrirstofnununa. Ég held að Svandís hafi sagt að það sé bara ákvörðun fólks í hverju sveitafélagi, hvernig það býður fram. Og þar býst ég við öllum sveitafélagum ákveðin vilji til þess að VG bjóði sig fram. Það sé svona úrslita stund hjá okkur. Þannig að það sé það löngunin til þess að viðhalda VG, að hún vinnur gegn lönguninni til þess að búa til breiðari samstöðu vinstra megin við samfélaginu. Já, ég meina, þú veist, það er bara, VG þarf bara að gera upp þessu eins og hinir flokkarnir, bjóðu upp í dansa eða ekki. Veist, það er nú ennþá talsverður tími, eftir og bara eins og ég segi, ég vil ekki nálgast þetta of mikið út frá sílóunum og mér finnst eitthvað þessi sín sem að þú leggur upp með að að kannski í framtíðinni þá muni þetta leiða það af sér að flokkar til taka einhverjar ákvarðanir sem að byggja á einhverju sem að eru hæpnar forsendur. Ég sé þetta ekki alveg þannig, ég sé þetta bara þannig að þú veist, ábyrgðin okkar er að það sé félagshyggju fólk í sveitarstjórnum út sem víðast og þú veist, þar með ég samfélgingarmaður með litlu essi og þú veist, það finnst mér vera verkefni akkurat núna og mér finnst hún Drífa Snædal orða þetta ágætlega að gagnvart næstu alþingiskosningum þá eru við eiginlega ekki einu svona kommunabyrjunareit Nei. Og það er eitt sem ég ætla að spyrja það út í af því að þú veist nú stjórnmála sálfræðingur. Það eru mikil vonbrigði inn í VG og ég held að það eru mjög vonbrigði inn í Sósíalistaflokknum. Ég held að fleiri 100 manns sagt svo úr flokknum og svo þekki það. Og voru átök þar og sem hafa leitt til þess að flokkurinn hafa bara komið ný könnun í dag þar sem að bendi til þess að fylgið í Reykjavík sé að hrynja. Þannig það er mikil vonbrigði og það er ekki gott veganesti að smíða eitthvað úr að komi allir að borðinu með sín sárindi og vonbrigði. Að tilkvæmst ætti ég að leggja í enn eina ferðina við að byggja eitthvað upp sem að gæti orðið eitthvað ef þetta endar allt í einhverjum deilum og uppgjöf. Kannski kannski fyrst að nefna það að náttúrulega stjórnmála umhverfið er náttúrulega að breytast almennt og þessi þetta mikla rið samfylkingarinnar og einhvern veginn að vinstri vængurinn hafi farið þangað inn allan með svona afgerandi hætti, það er nýtt og ég held að við séum ekki alveg búin að við erum ekki alveg búin að fóta okkur á því hvað nákvæmlega gerði þessi síðustu kosningum. Ég skal samt segja það því ég náttúrulega var mér virkur á bak við tjöldin í þeirri kosningabaráttu eins og fyrir kosningabaráttum að kosningabaráttan var alveg ótrúlega skemmtileg þetta var, var stuð í okkar bekk en þó að það skemmtilegt strand þó að það hafi ekki endilega skilað sér út en það er bara góður lærdómur þegar þú tekur þátt í stjórnmálum að þú veist, þú getur einhvern veginn tikkað í öll bóksinn og gert allt svo vel og bara frábær stemning í þínu liði en því mér uppskerðu ekki endilega alltaf eftir því og þannig ég held að það sé það er nú hluti af því að vera með flokka sem hafa svona strúktúr og sögu að það eru svona bæði handtökin en líka taugarnar sem skapast af því að þetta er náttúrulega þetta er langtíma verkefni en jú, náttúrulega bara mikil sorg að að VG hafi dott út á þingi, það er ekki spurning Ég er að spyrja, þú veist, þetta er svona kjósendahópinn og svo þetta með forustuna en svo þetta með svona hóp sem að veri líklegur til þess að vilja taka þátt í einhverju starfi og eitthvað svona. Sá hópur, hann er ekki upp á sitt besta núna eftir átökin í Sjálfstæðisflokknum eftir fall VG. Þetta er ekki svona kannski hópurinn sem að þú kemur svo að ég vitna nú í
ekki svona Þorgerður Katrín alltaf svona koma svo, svona handboltastemming. Já, sko, hún er náttúrulega mikill peppari, sko. Hefur ekki áhyggjur af því að þú segir að það erfitt að átta sig alveg á því hvað raunverulega gerðist í síðustu kosningum, þarf ekki hópurinn að átta sig alveg á því áður en að fer að leiða einhverja braut? Sko, við verðum náttúrulega, sko, stjórnmálaflokkar, þeir verða alltaf líka að vera að sækja nýtt fólk, sko. Og það er, sko, vissulega rétt eins og þú bendar á að það er erfitt þegar stemningin er ekki góð, sko. En þetta er eitthvað svona, svo þarf maður eitthvað að finna eitthvað jafnvægi þegar ég er algjörlega sammála því að þetta þarf að fara fram með einhver naflaskoðun og endurskoðun og sjálfskoðun og annað, en það er eins og ekkert endilega mjög heillandi að lappin í hóp sem er í það bara, það er ekkert mjög sexy, sko. Þannig að þetta er eitthvað, það er bara ábyrgð bara okkar sem erum þó í þessum flokkum að búa til einhverja stemningu og jákvætt andrúmsloft, og ég verð nú að reyndar að segja það, sko, að á þeim VFG samkomum sem ég hef sótt síðan frá kosningum, að það hefur verið, sko, og það hefur verið er að komin nýtt fólk til dæmis í VFG og það var meira þess að áður en þessi átök í sósíalistaflokkunum byrjuðu, þannig að já, ég veit ekki, það segir mér bara að það er, sko, þrátt fyrir allt þarna áhugi úti á einhverju skipulagi og einhverju geimi og það er oft talað með þessi 3 flokkar þeir hafa fengið 9% og sem að séu ekki á, sem að það er að segja að eigi sér ekki fulltrúa á þingi, þessi tala er öllu jafna í íslensku samfélagi hærri. Ég held að sé þannig að þú vísar í það að þeirra fór að líða kosningum á ljóst að enginn þessara flokka væri öruggur inni, þá flaug yfir höfðunum á þeim töluverður hópur atkvæða sem fór eitthvað allt annað. Og það sýndi sér bæði í könnunum fyrir og eftir kosningarnar að þetta var kannski svona í kringu kosningarnar voru þetta svona 13% sem hefðu viljað einhvern flokk vinstra megin við Samfylkinguna. Já, ég meina, sko, það bara það verður svolítið að setja hausinn, sko, undir sig út af því að ég meina veit að SV í Noregi, Sósíalist eða SV líklega hefur verið á smá flugi núna undanfarið í konunum, þannig að sko vinstrið, sko, það er einhvern veginn, sko, ég hef trú á því að þetta muni koma og þessi mál muni fara einhvern veginn og kannski hreinlega bara verður sá farvegur VFG, skilurðu, bara punktur og og flokkurinn nær reisa sig við, eða það verður eitthvað víðara annarkvort. En eins og segi, ég er svolítið að hugsa sveitarstjórnarkosningarnar núna, bara hvernig kemst félagshyggju fólk til áhrifa. Má ég spyrja að einu svona auka? Maður heyrði það kannski mest svona frá hægri að VFG hefði tapað og Píratar hefði tapað, að þetta væri vókflokkarnir. Vók væri bara að fara úr tísku og þeir hefðu bara, eins og sagt á ensku, investerað og mikið í vók. Hvað segir við þessari gagnrýni? Sko, ég segi það, mér finnst þetta fyrstulega mjög áhugavert af því að þeir geta búið til einhverja strámenn, sko, úr þessu, en einn af hópunum sem við töpuðum var fólk sem leggur með áherslu á þessi mál. Ég meina, tölurnar tala sínu máli, að við mistum frá okkur fólk sem fannst við ekki vera að standa okkur í þessum málum, og það fólk fór yfir bara á alla þessa sko, það fór yfir á Viðreisn, það fór yfir á Samfylkinguna, það fór yfir á Pírata, mögulega einhver yfir á Sósíalista, ég veit það ekki. Þannig að þessi svona, sko, það sem hefur verið kallað sjálfsmyndar stjórnmál, þetta er bara áhugavert. Ég held að því að þetta er svona, ég held að VFG hafi frekar einhvern veginn svona kramist í þeirri umræðu, því það var þrýstingur frá báðum hliðum þar í tengslu við þetta ríkisstjórnarsamstarf, að við værum bæði allt of lin og allt of hörð. Telur þetta sé mál til sundrungar innan vinstrisins, sem ég líka haldið fram, að sjálfsmyndarstjórnmálinn sundri vinstrinu, og það er svona Sara Wegenknecht í Þýskalandi sem tek sem dæmi, sem er svona tilraun til þess að búa til vinstri flokk sem að reynir að þvo þetta af sér. Sólveig Anna talar svolítið á þessum nótum, sumir inn í nýjum stjórnum Sjálfstæðisflokksins, að vanti eiginlega svona vinstri flokk sem að er bara anti-vók.
ég meina Keir Starmer að reyna þetta í Bretlandi með mjög afgerandi hætti og það ekkert að segja sko að það hafi búið eitthvað sérstakar árangur neinu sko. Vinstri flokkur verður alltaf að leggja áherslu á mannréttindi og hafa þau mjög óvarlega á matseðlinum. Sósíalismi án mennsku sé eitthvað. Já, en ég meina sko miðflokkurinn veit stundum ekki alveg hvað við í VG gerðum en með öllum þessum þessum vókstrámurum sem þeir einhvern veginn reyna að reisa í kringum okkur en nei, veistu það, við fjallum ekki á þessu sko. Það held ég ekki. Herðu, Bjarki, gaman að fá þig hingað að koma og tala vinstriðið og sósíalismann og stjórnmálinn hjá okkur. Takk fyrir mig. Takkilega. Og við höldum áfram að ræða þessi mál og kannski fæði þið bara aftur seinna í kannski stærri hópi að ræða vinstrið á Íslandi. Þetta spennandi. Já. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Ráðherra orkumála sagði á fundi í vikunni að engar bindandi ákvarðanir yrðu teknar vindorku fyrir en skýr lagarammi lægi fyrir. Þetta þvert á upplifun fólksins í sveitinni. Ég ræddi við Telmu Harðardóttur, sveitarstjórnarfulltrúa í Borgarbyggð vindorku í vikunni. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl eftir og velkomin að Rauðaborðinum. Ég heiti Marja Lilja og hingað komin Telma Harðardóttir, sveitarstjórnarfulltrúi í Borgarbyggð til þess að ræða vindorku og vindorkuver. En ráðherra orkumála sagði á fundi núna í vikunni að engar bindandi ákvarðanir eru teknar vindorku fyrir en að skýr lagarammi lægi fyrir. Þetta svona þvert á tilfinningu fólksins í sveitinni og Telma, þú ert hingað svona komin til þess að segja okkur. Hver ykkar tilfinning? Takk kærlega fyrir boðið. Þetta búið að vera náttúrulega rosalega löng vegferð fyrir sveit eins og sem dæmi mína. Þetta náttúrulega eitthvað sem að gerast út allt land og maður má náttúrulega ekki fagna of snemma en síðustu 6 ár undir stjórn þessa málaflokks og Guðlaugi Þór þá var svolítið tilfinningin að þetta væri svona svo gott sem stjórnlaust vegna þess að það hefur ringt inn pappirum og beiðnum og pælingum sem að íbúar hafa alltaf þurft að svara fyrir og gæta sinna hagsmuna og svoleiðis og einhvern veginn ríki eða sveitafélög ekki viljað að geta einhvern veginn tekið bremsuna og sko varið íbúa fyrir því og sett einhverja skýra línu enda það ekki komið neitt lagarammi vindorku ennþá. Nei, og það verður kannski eitthvað lagt fram á næsta þingi, þá ekkert í samráðsgáttinni sem bendir til þess samt að það sé svona, þetta sé efsta baugi en það eru hæsta mannvirki Borgarbyggðar, það var reist núna á dögunum 290 metrar yfir sjávarmáli og fer á Grjóthalsi, gnæfir yfir Norðurá og fyrir framann Baulu. Það svona, kennileiti sem við þekkjum nú flest á hringveginum. Þetta eru þessi mælimöstur fyrir vindorkuver. Þannig að það í rauninni, þó að framkvæmdin sé kannski ekki svona eiginlega komin af stað, þá undirbúningur hafinn á fullum þunga. Þetta einn partur af umhverfismatinu sem fer fram fyrir þessi vindorkuver og kannski svona til þess að spóla aðeins tilbaka þarna fyrir 6 árum til dæmis þá lögð fram matsáætlun fyrsta skipti fyrir til dæmis Grjótháls og það bara ákvörðun sem framkvæmdaraðili tekur fyrir sig og getur hleypt á stað og íbúum býðist að setja fram athugasemdir og sveitarfélagið þarf að bregðast við líka en það enginn sem að gefa leyfi þetta bara athugasemdir hvað ég að fara í þessa matsáætlun og síðar þegar umhverfismati kemur fram að þá það sama athugasemdir en það enginn sem að gefa leyfi á þessu stigi málsins í flestum tilfellum að þá framkvæmdaraðilar síðan að velja að reisa mælimöstur eða einhvers konar einingar sem framkvæma mælingar fyrir okkur, eða fyrir þá sem sagt, og safna gögnum fuglaflug og vind og annað. Í flestum tilfellum þá þetta eitthvað sem þarf bara stöðuleyfi fyrir. Þetta eru litlir gámar og það það sem var gert fyrst á Grjóthálsi og hefur verið gert á flestum stöðum og núna hafa verið framkvæmdar
verið að framkvæma mælingar á 4 stöðum í Borgarfirði sem dæmi. Allar sem eru bara háðar stöðuleyfi og þá er ekki einu sinni beðið umsagnir. Og það er eitthvað sem allavega sveitafélagi Borgarbyggð hefur bara hleypt í gegn og kannski engin ástæða sérstök til þess að hafna, en ég held að lagaumgjörðin yrði ekki hliðhóll sveitafélagi sem myndi hafna svoleiðis. Í tilfellinu með Grjótál þá ákveður hann að fara í áframhaldandi rannsóknir og reisa þarna 100 metra háttmastur á landi sem rís svona 280-290 metra yfir sjávarmáli. Og þarna ertu komið með mannverki með ljósabúnaði og öðru sem að gnæfir yfir bæði frá þjóðveginum, bæði frá Norðurá og Þverá, og bara mjög auðséð á svæðinu, og það voru jafnvel svona spekulasjónir hvort að þetta væri jafnvel í fluglínu fyrir sjúkraflug sem mjög algengt að þessu svæði, bæði út af Bröttubrekku og Holtavörðuheiði. Þarna stóð reyndar Borgarbyggð frammi fyrir því að geta hafnað og þá á grundvelli þess hvernig aðalskipulag Borgarbyggðar lagt upp og hvernig bara lög landbúnaðarland eru. Það var meirihluti fyrir því að samþykkja þetta í sveitarstjórn og naumi meirihluti, og þetta hefur verið kært núna, þannig að þarna allt í einu speglaðist svolítið ríkur vilji sveitarstjórnar til þess að hleypa máluna áfram þrátt fyrir ofboðslega mikinn mótþróa í samfélaginu og íbúafund sem var bara haldin að þeirra frumkvæði, þar sem sveitarstjórnarfulltrúum var boðið að koma og ræða málin, og sjónarmiðin algjörlega skýr að hálfu íbúa. Mér þáttu það mjög miður að það skildi fara svoleiðis vegna þess að rökin voru þau að það kæmi hvort kæra á báða bóga. Ef það væri staðið með íbúum þá myndi framkvæmdaraðilinn örugglega kæra og það er örugglega naumt á milli hver hefur betur í þessu máli, og það var bara eftir að koma í ljós. En ég kaus á móti og það er bara einfaldlega vegna þess að ég til lagaumgjörðina hliðhollar íbúum að minnstu kosti. Og það er bara þetta val að velja að standa með íbúunum umfram framkvæmdaraðilum sem að mér er svolítið áhugavert vegferð hjá Borgarbyggð og örugglega hjá öðrum sveitarfélögum líka. Og þarna bara berjast á svolítið hagsmunirnir vegna þess að það eru rök fyrir því að leyfa svona mælimastur ef að þið langar að sjá hvernig lagaumgjörðin verður og vilt ekki stíga á bremsuna. Og það má færa fyrir því rök að ef að Guðlaugur hefði bara drifið í þessu síðasta kjörtímabili þá værum við allavega komið með lagaram og þá værum við ekki að hleypa áfram framkvæmdum sem að valda raski og hleypa áfram svona framkvæmdum og búið til þessu mikla óeirð í samfélagunum. Þetta er rosalega mikla orku að vinnu í samfélagunum og getur bara klofið þau í herða niður. Þetta getur valdið mjög mikilli svona andúð. Já. Og það er þá ekki síður vegna þess að skrifræðis og deilna staðsetningum mestrana og annað heldur líka bara vegna umhverfisáhrifana. Það eru læti í þessu. Það er oft talað að þetta heyrist nú valla í svona rellum. Þú ert á öðru máli, hefur farið og skoðað svona mannvirki. Og það er alveg ótvírætt og það eru líka bara ritrýndar rannsóknir það hversu mikill hávaði er og hversu langt hann berst og það eru bara staðreyndir það og það eru svona ákveðnir þættir sem eru teknir inn í þessu umræðu. Það er ásýndin, það er hljóðmengunin, það er plastmengunin, það er hætta á slysum með olíu og þess áttar sem í þessum búnaði, það er jarðaraski, það er steypuvinna sem í kringum þetta. Framkvæmdaraðilar skvetta því oft fram í umræðuna að þetta sé allt afturkræft en stórar undirstöður fyrir vindorkuver úr svo miklu magna að steypum, maður getur ekki hugsað sér það það verður ekki tekið auðvitað tilbaka. Og ég held að við eigum ennþá líka bara eftir að sjá það almennilega raungerast í Evrópu að þessi vindorkuver séu tekið niður og gerð svona með þeim hætti sem verið að tala hér. Maður svona ennþá eftir að sjá fullur rauk fyrir því. En allt þetta í rauninni, það er svo auðvelt að týna sér í einhverju svona tæknilegri umræðu magnháfa, hversu langt það berst og allt þetta. Þetta er bara staðreynd að undantekningarlaust verið að velja ósnert víðerni undir þetta. Það er ábatinn, þú ert að komast á staði sem eru hátt uppi, það er lítið í kring sem að trufla svona vindorkuver, en þá maður líka fórna ósnertum víðernum sem að eitt að vilja eiga þau til framtíðar og fyrir ferðarþjónustuna og svoleiðis, en það líka bara gríðarleg verðmæti inn á þessum svæðum.
vistkerfi sem hafa ekki verið snert, við gætum verið með örverur, við gætum verið með sko líffræðilega fjölbreytni sem við erum að fórna. Og það er líka svona svolítið sem ég veist vanta inn í umræðina með þessu líka. Ég sá okkur að þetta væru, þeir fuglastofnar sem að myndu fara út úr þessu væru haförnin og svo himbrimi. Það eru þetta virkilega sorglegt, ég meina okkur þykir öllum vænt fuglan okkar og fuglalífið og þetta eru svona, það virðist að það er verið að fórna miklum hagsmunum fyrir, kannski örfáa. Eitthvað sem við höfum séð gerast meðal annars í sjókvinni sem er náttúrulega mjög umdeild allt land en byggðarlögin kannski tókum þeim fegins hendi mitt vegna þess að þau greiddu svona inn í sveitafélögin sem stóði illa. Hvernig stendur þetta? Ég átta mig kannski ekki alveg á því og eflaust ekki hlustundur en hvaða ábati er fyrir sveitafélag að fá svona? Kannski til þess að nefna fyrst varðandi fuglana, það er líka það sem að mér er svo áhugavert hvað er tala lítið að þetta náttúrulega hefur mjög mikil áhrif á haförninn og himbrummann og hann á oft akkurat heima á þessum svæðum og svo hefur þetta rosalega mikil áhrif líka á mófuglinn og helst á þann hátt að hann er að hopa undan þessum svæðum og færi sig þá kannski alltaf 5 kilometra frá þessum virkjunarsvæðum ef að sambærilegu vistkerfi er til að skipta á því svæði. Og þetta kannski finnst okkur vera nóg af lóu og spóa eða eitthvað á Íslandi, en þetta eru bara fuglategundir sem okkur ber að vernda innan bara varðandi Evrópusáttmála ýmsa. Og þetta er alveg jafn mikilvæg loforð sem við höfum gefið út frá okkur eins og bara kolefnisjöfnun og annað og okkur bara ber að virða þessa samninga. Varðandi ábatan sem sveitafélög geta séð fyrir sér í þessu miðað við núverandi lagaumgjörð þá er hann mjög takmarkaður. Hann hefur ekki verið nákvæmlega uppreiknaður fyrir borgarbyggð en miðað við núverandi lagaumgjörð þá erum við að tala að þetta undirstöðunar sem borgaður fasteignaskattur af og þá það svolítið upptalið nema það verði einhvers konar atvinnustarfsemi í kringum þetta sem að þá skila sér í einhverjum störfum sem að hefur verið gefið út af nokkrum framkvæmdaraðilum að ekki planið, það á að selja þetta beint inn á netið og mögulega verða þá til kannski einhver störf niður á Grundartanga mögulega þau eru ekki innan sveitafélagsins í okkar tilfelli ef að lagaumgjörðin breytist að þá finnst mér oft gaman að spyrja hvernig þyrfti hún að líta út til þess að sveitarstjórnarfulltrúar myndi segja já hversu mikinn pening er hægt að þiggja til þess að fórna svona svæðum eins og þarna er verið að setja undir og ef að fólk segir, já, þetta kannski eitt knatthús eitthvað svoleiðis, en þá segir maður líka það eru sumir börn að fá ekki að upplifa þessa og snerti náttúru og í allavega frá mínum bæjardyrum sé þá ekki hægt að setja verð með það. Nei, þetta er svolítið að velja á milli hvort að maður geti sparka fótbolta inni eða fengið að njóta ósnertar náttúru. Já, ókomna tíð og að það sé líka val þá komandi kynslóð að eiga þetta land eftir til brúks og þá það þeirra val. Og þetta er svolítið svona eins og að selja ömmu sína á þess að þurfa þess endilega. Af því það ekki það mikil nauðþurft raforku í landinu að þetta þurfa að gerast. Við erum með fullt af möguleikum inn í rammaáætlun sem hefur gengið treglega í gegnum árin að vinna úr og það er svona loksins núna sem við erum farin að sjá einhvers konar úrvinnsluðar sem mjög gott og við eigum held ég bara einbetta okkur að því og þar sem að það orðið auðséð að það ekki mikill hagnaður í þessu fyrir sveitafélagin eins og núverandi staðir og ég sé ekki alveg hvernig það gæti orðið einhverjar almennilegar tölur að þá spyr maður sig hverju raunverulega átt að skila þá fyrir eitthvað stærra mengi utan sveitafélagsins, þjóðina og þá það líka þessi staðreynd vindorkuver skila af sér raforku kannski 40% á tímanum þannig það í Noregi og ég held að við ættum ekki að vera miða við eitthvað annað á Íslandi heldur en í Noregi og þá þarf orku á móti það er kannski ástæðan fyrir því að Landsvirkjun að velja þennan kost í Búrfellslundi og við Blöndulón og maður skilur alveg hvað er í gangi þar út frá þeim sjónarmiðum að eiga aflamóti vassaflinu og svoleiðis enda það innan sama fyrirtækisins og fer í sömu hítarnar eins og þeir í dag raforkan sem þjóðin að selja með tilkomu einkareikina vindorkuvera þá erum við komið með svo mikið magn af orku sem framleidd af einkaaðilum og
Og verður ekki leyst út nema með mótframlegi þjóðarinnar. Já, það þarf 60% stöðuorku á móti, svona meðaltali, sem einhver þarf að selja og það engin sögulega að slíku orkumagni heldur en Landsvirkjun. Og þá komum við að mjög stórri spurningu, langar þjóðinni að selja orku út úr Landsvirkjun í þessi verkefni til þess að það sé selt aftur inn á netið okkar, væntanlega á herra verði. Það svona bara staðreyndin sem þarf að ræða. Og þá erum við náttúrulega komið með ansi marga einkaaðila í bara kaup og sölu með raforku og sem skila sér bara í hærri reikningum fyrir hvern og einn. Og það kannski miður, það náttúrulega búið að vera svo mikið í gangi síðustu ár í Evrópu, stríð og gasalan milli Rússlands og Þýskalands og svoleiðis sem að kannski brenglar örlítið markaðin í Evrópu hvað varðar orkuverð. En allavega eins og í Noregi að þar með aukningu á vindorku verum, hækkaði bara verðið á raforku. Og þetta virðist vera sama sagan allstaðar. Það ekki þannig að vindorka valdi því að verð á raforku fari niður. Og ég held að svona bara almenningur á að líta til þess og hugsa þann hluta af þessu sko. Já, þetta ætti nú svona stangast á við allavega, annar ráðuneyti þá innviðaráð þeirra ætti að vera með hagsmuni landans þar að leiðarljósi. En sko ráðherra orkumála, Jóhann Páll, hann kom á þennan fund sem var hérna fyrir helgi. Og þar, hann var svona eintur eftir svörum við hinnum ýmsu spurningum. Það var svona eitthvað sem að þér fannst vera ósvarað eftir þennan fund. Ég hef lesið svona á netinu og það voru ekki margir mjög sáttir við hans svör en þó sáttari en áður. Já, sko það náttúrulega búin að vera brjálu spennitrið í þessum málaflokki og þar að leiðandi kannski losnar svolítil reiði og orka út á Jóhann Pál greið kannski og hann samt engin vorkun vegna þess að þetta bara málaflokkur sem hann mátti vel vita að hann væri að fara að taka við og væri í rjúkandi rústum og mikil reiði út allt. Það sem að ég kannski saknaði helst að fá að heyra frá hann og hvernig raunverulega hann svona lét glitta í það, hvernig lagaramann yrði. Hann lofaði sveitarfélögunum neitunarvaldi og tryggði að það væri ekki einhlega játunarvald hjá sveitarfélögum, þannig að sem betur fer koma sveitarfélög ekki til með að þurfa að vera buffer í rauninni, en hafa lokasvarið sem ágætt. En hvað varðar skattaumgjörð, fastegna skatta og svoleiðis, hann sýndi ekkert á þau spil. Og það eru spurningarnar sem ég held að svona sitja eftir hjá flestum sveitarstjórnarfulltrúum vegna þess að allavega fyrir mig sem að get ekki leyft peningunum að ráða fyrir í þessu sé samt alveg það fullt af öðrum sveitarstjórnarfulltrúum sem að leggja áherslu á það og það allt í lagi og það býr til svolítið gjá milli þéttbýlis og dreifbýlis því miður getur verið mjög erfitt fyrir sveitarfélög eins og Borgarbyggð sem dæmi þar sem að við erum með mjög sterkt þéttbýli en mjög stórt dreifbýli þar sem eru mikil verðmæti sem tengjast landbúnaði og þá krafan kannski innan úr þéttbýlinu það að fá meiri pening. Mér ást Jóhann Páll ekki alveg kannski benda á þá tókstreitu sem getur líka myndast innan samfélaga og þetta eru það stór mál og mikið undir að þetta eru svona margar litla Kárahnjúkavirkjanir í rauninni í hverju sveitarfélagi hvernig umræðan orðin og ég vona bara að hann gefur sér tíma til þess að vanda til verka þarna en sýni fljótt á spilin hvað hann sér fyrir sér og hvaða breytingar hann ætlar að gera frá því sem að Guðlaugur Þór ætlaði sér það hljómar eins og þessi mikið af breytingum en það vantar ennþá nokkuð púsl í myndina sem maður svona áttir sig á því hvað að segja og vonandi bara kemur þetta fram sem allra fyrst. Já. En þetta einmitt að því þú nefnir dreifðu byggðirnar og það þetta stórt bæta samfélag þarna. Hvernig bara, svo við förum aftur í sko, dýrin og hvaða áhrif þetta hefur á þau. Ég meina, það þetta beitilandarna og það mikið af kindum og ég meina bara öðrum húsdýrum þarna. Hvernig fer þetta saman til dæmis? Já, þetta mjög áhugaverð spurning og þetta líka eitthvað sem ég held að ekki búið að kjarna almennilega umræðinu vegna þess að við erum með náttúrulega bara svona staðrendir frá eins og hreindýrahaldinu hjá sömum
í Noregi og Svíþjóð þar sem voru tekin vindorkuver og ég held að þar hafi hæðstu dómar fallið sumum í vel. Þeir mistu þar beitiland einfaldlega vegna þess að hreindýrin flýja frá þessum svæðum. Þeir leita ekki upp á þessu svæði og haldast ekki þar. Og það sama mun eiga við í héruðum eins og Borgarbyggð og víðar þar sem að sauðfjárbúskapur er einhvern veginn kjarnin í landbúnaði samfélagsins og það eru kindur upp alla sveitir, hvað sem fólki kann að finnast það og það er verið að nýta öll þessi lönd fyrir beit að þau munu ekki nýtast sem slík hvort sem þau fá að vera óafgirt eða afgirt, kindur vilja ekki alveg eins og hreindýr vera inn á þessum svæðum og þá erum við að tapa því landi sem fer undir vindorkuver frá því að vera beitilönd og mjög stóru jaðarsvæði þar á auki. Fyrir utan auðvitað plastmengun og annað sem ekki var á beitilöndum fyrir, sem er svona til viðbótar við þetta. En það eru þetta meira það eru fleiri umhverfisáhrif á þessu þetta. Það er breytingar á gróðufari, það verða, ég meina, öll uppgræðslan sem að fór fram með lúpínunni, það er kannski ekki alveg útséð með hvort að hún degi út, en það lítur margt út fyrir það og það er margar rannsóknir sem benda til þess að það verði til svona eins og eyðimerkur í kringum þessi svæði. Já. Það er bæði mikið rask og þar að leiðandi er svo gróðurþekja sem er þá endurnýjuð þarna er þá mannanna verk en ekki vistkerfi sem það var þar áður. Það eru líka rannsóknir sem hafa sýnt fram á það að vistfræðilegu fjölbreytileiki og þá allt niður í bara örverur og skordýr inn á svæðunum minnkar, hvað svo sem veldur og það er bara kjarnin í allri, það er matur fuglana, það er matur fiskana, það eru veiðivötn oft nálægt þessu þannig að það verður rosalega mikil breyting á svæðinu og það er alveg útséð að það verður ekki endurheimt svo glatt að það verður aldrei aftur eins og þessi ósnert. Þetta er líka kannski svona umræða sem er mjög mikilvæg fyrir bara íslenskan landbúnað að nær umhverfi vindorkuver og þær jarðir sem að liggja beint við verða þó mögulega svona síðra landbúnaðaland. Það verður erfiðar að nýta þetta til beitar neysluvatn eða vatn í kring getur orðið fyrir mengun að það er allavega áhættu þættir í því og þá einhvern veginn eru komið með annan faktorinn inn í Íslands landbúnaðarsamfélag þar sem að því að landbúnaðar í Íslandi hann svolítið svona styðst af því að það sé búskapur, einhvers konar búskapur á hverjum bæ og maður sér þetta er vandamálvarandi bara það að halda afréttunum í virkni að þegar bændum fækkar þá eru fleiri verk sem þurfa að vera unnin að færri bæjum þannig að góð landbúnaðarsamfélög þau eru þar sem er búskapur á hverjum bæ og ferðaþjónustan hefur svolítið verið að býta á landbúnaðin hvað þetta varðar og gert svona erfiðara fyrir með líka bara dýrum uppköpum og jörðum og vindorkan er bara enn einn þáttur sem að mun knésetja landbúnað í rauninni ef þetta færi að halda svona áfram líka. Þetta er kannski erfið umræða því leitinu til að ofta vera að borga landleigu til bænda sem eru í jörðunum og trúa því þá að þetta fari vel með þeirra sauðfjárbúskap eða eitthvað slíkt. Það er samt mikið land sem náttúrulega tapast undir en ofta líka ekki verið að greiða neitt almennilega mannsamandi leiguverð fyrir þetta og verið kannski að nýta sér stöðu pöbulsins, almúans sem að kannski sá ekki fyrir sér að geta fengið svona fastar landlegu tekjur inn. Það er svona það er einmitt, það er svona margir þættir og það er eins og það sé einhvern veginn, það hafi ekki farið fram neinn heildræn skoðun á því hvaða áhrif þetta hefur, hvorki á landið nýja þjóðina sem í því býr en þurfum við þessa orku? Það er síðan spurningin. Fyrri ríkisstjórn var svolítið upptekin af því. Það var bara gríðarlegur orkuskattur og mér varst mjög gaman og ég vona Hallarhund sem var með erindi á þessum fundi það hefur verið gert opinbert það á netinu það erindi og hún fari víðar með þann hróður af hverju þessu orkuskortur myndaðist þannig tímabundið og hvað er síðan í deglunni í orku uppbyggingu hvað er mikil orka á leiðinni á kerfið af því það er bara mjög mikilvægt að það fá að fylgja og ég held að Jóhann Páll sé alveg meðvitaður að það er að koma slaki aftur í orku nýtingu á Íslandi sem bara þannig að þetta gengur allt í bylgjum og Sjálfstæðisflokkurinn var kannski svolítið duglegur að mjólka þessa tímabundnu stöðu sem kom fram þarna. Það hefur líka einkennt þessa umræðu rosalega mikil svona tæknileg málefni sem eru líka bara þeim í hag
mikið í hag sem að eru hlindir þessu og vilja keyra þetta áfram að drekkja umræðin í einhverjum einstökum tæknimálum þar sem við erum ekki að taka umræðina hvað áhrif þetta hefur á samfélagið, náttúruna, fjárhag sveitafélaga, hvers konar umræður fara fram í þessum samfélagum og hvernig þetta bara gengur fram á fólki í mörgum tilfellum. Og svo er þetta heill ángi sem eru bara tryggingamál í kringum þetta. Þú veist, ef eitthvað bílar eða eitthvað hrynur og hvernig því verður fyllt eftir eða bara eftirlitsnefnd með einmitt starfsemi þess að hún er auðvitað ekki til. Nei. Og þarna kannski komum við aftur á svona pól svona eins og með sjókvíaeldið að það er einhvern veginn hleyftasta atvinnugrein sem átt að vera svo blómlega fyrir sveitafélagin á staðnum en það er engin infrastruktúr til, það er ekkert eftirlit, það er ekki vegakerfi, það er ekkert sem að styður við og passar sko, þá sem að líða fyrir atvinnugreinina því það er nú alltaf einhver sem græður og einhver sem tapar og það er bara eins með vindorkuna. Við erum ekki með lagaramma, við erum ekki með einhverju stefnu, við erum ekki með vegakerfi sem að sko gagnast við uppbygginga á þessu, við erum ekki með eftirlitsaðila. Já, ennþá eftir að sjá það verða farsælt að loka þessum vindorkuverum eftir 25 ára eins og framkvæmdaraðilar eru að segja. Þetta er það mikill infrastruktúr, það mikil fjárfesting líka að það er mikill freistnivandi í því að halda áfram eftir 25 ár. Það er líka mikill freistnivandi að bara skilja við án þess að ganga frá eftir sig. Fyrirtækjakerfið er bara ekki það sterkt og það er ekki til íslenskt tryggingakerfi í kringu það að loka þessum svæðum og ganga fallega frá þeim eftir ævidaga vindorkuvera og vindorkuveri í þessum stíl, þessum stóra stíl eins og við erum að sjá þarna frágangur þeirra í Evrópu og lífdagar þeirra eru bara ekki við erum ekki komin á þann stað eins og í Evrópu þannig að við erum ekki farin að sjá þetta heldur raungerast almennilega hvernig þessum frágangi háttar og hvernig það gengur að fá framkvæmdaraðila til að klára pakkan sko. Og ég held að það er líka eitthvað sem að Jóhann Páll er ekki alveg farin að ná utanum svona miðað við það sem hann segir manni og sagði á fundinum þarna að þetta var ekki partur af hans orðræði og væri mjög gott að hann myndi fara að hugsa svona áður en hann hleypir þessu lengra. Akkurat. Telma Harðardóttir, sveitarstjórnar fulltrúi í Borgarbyggð. Þakka kærlega fyrir að koma inn og ræða við okkur vindorkuna. Ég held að við ætlum að halda þessu svolítið gangandi núna og það er nú vonandi að ráðherra svari beiðni við að koma hérna og ræða þessi sömu mál. En takk kærlega fyrir að vera hérna með okkur og tók ég við því að það meira hér handa við auglýsingar. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Árni Finnsson, Náttúruverndarsamtökum Íslands, Kristín Vala jarðfræðingur og Björg Eva Erlendsdóttir hjá Landvernd segja að innan stjórnmálana virðist náttúru- og umhverfisverndin eiga sér fáa málsvara þessa dagana. Björn Þorláks ræddi við þau. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, næst ætlum við að líta til umhverfismálana. Ég ræddi við Andra Snæ Magnason í gær og bauð honum að koma hér að rauðaborðinu og ræða þennan málaflokk. Hann gat það ekki, hann er í önnum, hann er meðal annars að leggja hönd á bók sem styttist í að koma út. En hann orðaði þannig að það væri búið að hertaka málaflokkin umhverfismál af teknókrötum og orku iðnaðinum og mér líður eins og að margir geti tekið svolítið undir þetta þegar við horfum á áherslur ríkisstjórnarinnar og þá umræðu sem er í fjölmiðlum og þá umræðu sem er þessi mál þessa dagana og ég fengi 3 góða gesti til að ræða þetta mál með mér í dag.
Það Kristín Vala Ragnarsdóttir, þú ert prófessor emerita og jarðfræðingur, umhverfisinni og baráttukona svo nokkuð sem nefnt, vertu velkomin. Takk. Árni Finnsson, Náttúruverndarsamtökum Íslands, velkomin, og Björg Eva Erlendsdóttir, þú ert framkvæmdastjóri Landverndar. Sko, þið heyrðuð mig þarna vitna í Andra Snæ, byrjum á þér, Kristín Vala. Hafa orðið einhvers konar vatnaskil, eru málsvarar umhverfisverndar, hafa þeir veikari rödd nú en bara langt skeið? Það má eiginlega segja að það sé núna árás á náttúruna frá öllum hliðum. Það bara þannig. Það túrismin. Nú hérna ekki einu sinni hægt að halda við göngustígum jarðhitasvæði eins og til dæmis í Námaskarði. Af því það veit enginn hver á að sjá þessa stíga. Nýlega var andlát ungra stelpu í Reynisfjöru af því að það hafði ekki verið sett upp skilti, af því að eigendur lóðan áttu vist að gera en það var ekki sett upp í marga mánuði, af því að enginn vissi hver átt að setja það upp, en svo kom við ljósa að það voru landeigendur. Að vísu víst fólk að geta fylgja þessu neitt mjög vel eftir samkvæmt fréttum núna í vikunni, jafnvel þótt að skiltin séu komin. Svo á að byggja baðlón í flestum sveitafélögum. Það líka vindorka á teikniborðinu á það bil 40 stöðum út allt land og þar virðast margir sem að komu fram í og voru svona leiðandi í fjármála ruglinu fyrir hrun. Þeir eru komnir þar á sveim með orkumálin í staðan fyrir fjármálin og eru með marga erlenda orkurísa á bakvið sig og það og þetta bara trend. Svo það náttúrulega sjókvíeldið og við höfum náttúrulega séð hvað að vera þar og sleppingar upp í ár á Vesturlandi, en samt á að knýja áfram með meira sjókvíeldi og þessi iðnaður á að fara af stað, jafnvel þótt að íbúar á svæðinu séu algjörlega á móti því eins og til þess á Seyðisfirði. Þannig að það bara almenn árás á náttúruna og náttúrun hefur enga rödd og þess vegna eru umhverfisinnar og umhverfissamtök svo mikilvæg að standa upp og segja bara bíðum aðeins við. Já, svo ég nefndi ekki einu svona skógrækt og það alls konar annað sem í gangi. Þú fær fleiri tækifæri til að ræða málið. Árni, plús það sem að Kristín Vala nefnir, þá erum við ekkert að minnka losun. Nei, ef ég má umorða það sem Andri Snær sagði, það ásist að gríðarleg græntóttur af hálfu orkuiðnaðarins og annarra aðra sem að vilja nýta náttúruna og ég rek mig til dæmis það að reka sig allar það að tala orkuskipti og þá að byggja nýja virkjun fyrir orkuskipti. Hvernig að sú umskipta gerast? Það kemur hvergi fram. Heldur segir að það vanti meira orku, við þurfum að byggja Hvammsvirkjun vegna þess að við þurfum að hafa orkuskipti. En hvar á að draga saman losun með byggingu Hvammsvirkjunar? Það veit enginn og nú kemur í ljós í gær að losun hér á landi hefur aukist og við erum þvert á öll markmið. Já, þvert á og við erum ólíklegri að stjórnvöld sem berum ábyrgð á þessu eru ólíklegri að ná þeim markmiðum sem að sett höfðu verið og ég verð að segja bara ekki endilega þessi ríkisstjórn og ekki endilega sú sem var undan eða sú sem var þar undan. Það hefur bara skort algjörlega viljan til að draga úr losun. Og svo kom menn að blaður orkuskipti. Það bara plata almenning að virkjanabygging sé eitthvað sem að bjarga loftslaginu.
Þetta er illa gert og það er alltaf erfitt fyrir náttúruverndarsamtök að koma upp með þetta vegna þess að við höfum ekki mikinn aðgang að fjölmiðlum svona með ýmsa aðra drottningar sem koma þar vikulega. Og okkur vantar einhvers konar óháða umhverfisstofnun sem að sko heldur fram staðreyndum máls. Við erum ekki með svoleiðis stofnun núna í umhverfisstofnun. Nei, sko umhverfisstofnun er náttúrulega bara að telja tonnin sem eru losuð og þau gera það sjálfstaflega rétt en okkur vantar stofnun sem sko, tekur meira fram staðreyndir. Við höfum orkustofnun en við höfum líka Landsnet og Landsvirkjun sem gefa út eigin skýrslur eins og þessar tvær stofnunir Landsnet og Landsvirkjun væru í rauninni orkustofnun. Og það er ekki treystandi. Björg, ef af því að Kristín Vala nefndi að náttúran ein og sér og sjálf, hún hefur ekki rödd, þannig að við þurfum að tala hennar máli. En mér finnst líka bara að þingmenn og sveitstjórnarmenn og bara pólitískir fulltrúar núna þeir sem áður reyndu að tala fyrir umhverfisvernd og náttúruvernd mér finnst vera bara færri raddir í þeim hópi en ég veit ekki hvað áratugum skiptir. Er það þín tilfinning líka? Ég er nú sammála öllu því sem þau tvö hér hafa talið upp. Þetta er svolítið svona eins og þau eru að lýsa en ég er mjög bjartsýn á að þetta sé að breytast bara nákvæmlega núna og þótt að það vanti þessar stofnanir sem að gætu lýst fyrir okkur staðreyndum en ekki bara eitthvað sem þau vilja séu staðreyndir að þá finnst mér að það sem hefur gerst núna síðasta árið er að almenningur er farin að sjá í gegnum þetta og ég er ekki alveg sammála því að náttúran hafi ekki rödd. Hún hefur rödd og við erum hér og við höfum nú eitthvert aðgengi og ég sit hér við hliðina á eina manninu sem hefur haft náttúruvernd aðalstarfi bara allan sinn starfsferil og það er bara merkilegt í sjálfu sér að þessi rödd hefur alltaf verið til, hún heyrist misvel en almenningur, ég bara finn það að almenningur er mjög mikið með okkur og það sem Landvernd hefur rekið sig á núna síðustu mánuðin og misserinn er stundum að sko að þótt að stjórnmálafólk og orkugeirinn tali frekar illa okkur sem öfgafólk og það vorkenna okkur hvað við séum agaleg að þá finnst félögum okkar að við séum ekki nógu róttæk einu sinni og þetta reki mig á bara aftur og aftur varðandi ekki síst vindorku það er rosaleg eiginlega heift í gangi þar sem að ég held að stjórnmálamenn þurfi að taka alvarlega og þeir þurfa að tala miklu meira við fólk og ég sé nú einhver teikn á lofti það að ríkisstjórnin núna og umhverfisráðherrann sé farin að hlusta á fólk sem að fleiri heldur en orkugeiran fyrir kosningar þá hlustaði engin stjórnmálaflokkur á neitt nema atvinnulífið og þau voru bara í pallborðum alla daga með atvinnulífinu og venjulegt fólk getur ekkert boðið stjórnmálafólki í pallborð sem kosta 3 milljónir í hverri viku. Þannig að það er rosalegt ójafnræði í gangi og hlutverk okkar er mjög stórt. En ég finn að það er eitthvað að gerast og þessi geiri þarna, frekju orku geiri, er búin að ganga fram á sig sjálfur. Þannig að fólk trúir þeim ekki lengur. En finnst þú aftur vera að greina af því að ég var að spyrja þig stjórnmálafólkið, sveitstjórnarfólkið og þingmennina þú segir að almenningur sé að rísa upp en finnst þér góðir hlutir vera að gerast innan stjórnmálahópsins? Það mun fylgja í kjölfarið almenningur rísa upp fyrst og þá verða stjórnmálamenn að hlusta. Þeir munu gera það. Einmitt. Sko, ég ætla aðeins að fara yfir svona það sem að mætti nefna til að rökstyðja það sem hér hefur komið fram að sko það hafa verið, við höfum séð breytingar á því að virkjanir sem áður voru í verndarflokki, það er búið að ýta þeim fram í biðflokk
við vitum ekki alveg hvað að gerast með lagalegt umhverfi þegar kemur að úrskurðum og snúningi í því. Við vitum að öfgar í veðri skekja tilveru okkar Íslendinga og ekki síst margra annara þjóða án þess að það sé svona einhvern veginn aktív umræða viðbragð við því. Við vitum að höfin eru yfirborð sjávar að hækka og það bara ansi hratt. Við vitum að lönd munu sökkva og við munum öll að fyrir nokkrum árum þegar Greta Thunberg var hérna mjög áberandi að þá voru allir fjölmiðlar á fullu fyrir COVID að segja nú verðum við að hérna, allar hendur á dekk og nú þurfum við að koma í veg fyrir hérna, hræðilega hluti en sko það er ekki bara að sú rödd sé þögnuð eins og ég upplifði þetta heldur sko er beinlínis eiginlega aftur bakslag á hérna sumum vígstöðum. Deilir þú því? Ég held ekkit að Greta Thunberg eða hérna ungliðarhreyfingin sem hefur verið að mótmæla á föstudagum sé þögnuð. Nei. Þetta kemur bara ekki í aðal fjölmiðlanum. Já, ég skil. Það eru aðal fjölmiðlarnir sem þegja. Og ég var spurðið sænska vinkonu mína, hvað Greta Thunberg að gera núna? Hún sagði, hún ennþá alveg á fulli og öll ungmennin í kringum hana. Já. En það ekkert fjallað það í blöðunum lengur. Þannig að fjölmiðlar standa fyrir því að þaga þessi mál. Það finnst mér vera graf alvarlegt. Þannig að þú myndir bæta við málskrein Andra Snæs þegar hann segir að það sé búið að hertaka þennan málaflokk umhverfismálina á teknókrötum og orkuiðnaðinum og fjölmiðlar eigi þar ekki síst þátt. Algjörlega. Já, einmitt. Hvað hérna sko þú ert náttúrulega mjög kunnur fræðimaður, það er mjög langt síðan þú byrjaðir að og varst í hópi þeirra fyrstu Íslendinga sem að vara þér við því sem að gæti orðið og hérna hver getur þú sagt mér einhverjar svona leiðir sem við höfum til þess að ná aftur áttum? Já, þegar stórt spurt. Ég held að svona áhuga og svona málum komi í fösum. Unga fólkið okkar ennþá hérna mjög áhugilfullt yfir framtíðinni og loftslagsbreytingum og því sem því fylgir. En þau stóðu hérna nýra á Austurvelli á hverjum einasta föstudegi og ennþá losun að aukast á Íslandi. Já. Þannig að þeim finnst líklegast bara, þú eru náttúrulega að tala við þau hérna því að ég ekki fulltrúið þeirra, að þú veist til hvers að því það skeður ekki neitt. Já. Og sko málsvarar náttúrunnar á þingi eru dottnir út, bæði VG og Píratar sem að voru með öflugustu umhverfis- og loftslagsstefnuna. Já, þannig að þar liggur augljós skýring að þínum mati. Já, eitt stóra vandamálið. Og samfylkingin virðist ekkert verið að pikka þetta upp. Nei. Og ég hérna setti nú inn status á Facebook í byrjun sumars sem ég auglýst eftir umhverfisráðherra. Já. Og ég ætla að lega mér að auglýsa eftir loftslagsráðherra líka. Já. Vegna þess að hann virðist bara vera orkumálaráðherra. Já. Það það eina sem að kemur þjótandi í fjölmiðla til þess að ræða er að nei, Hvammsvirkjun fer í gegn, ég fyrir þótt að Hæstiréttur segi að það sé gegn lögum og jú, hérna vindorkuverið hérna í Gerpsdal, þar fer á stað. Hérna, jafnvel þótt að hafa verið í biðflokki. Mér finnst þetta stórfurðulegt. Já. Og þess vegna þurfum við að stofna einhvers konar skuggaráðuneyти. Og ég held, við höfum verið að ræða það innan landverndar til dæmis að það þurfum við að gera eitthvað í þessum málum og fá þessar raddir frá almenningi sem að Björg var að tala til að koma fram. Árni, manni dettur í huga að það hef ekki verið gæfuskref fyrir íslenska náttúru og umhverfismálin þegar það var ákveðið í tíð næst síðustu ríkisstjórnar ef mann rétt að Guðlaugur Þór yrði bæði orkumálaráðherra og umhverfisráðherra.
Á það ekkert að fara saman í sama einstaklingunum í pólitíkinni? Maður bara byrja að segja að ég er sammála Björg ef það að fólki misboðið og það er bara ekki komið nægilega vel fram en sko Guðlaugur Þór tók hérna við glaður yfir og ætlaði að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og hann sagði hvað eftir hann að við fyrirtækin, við samtök atvinnulífsins, við samtök iðnaðarins að þeir kunni þetta, þeir viti hvernig á að fara þessu þannig ég treysti ykkur til að gera þetta og þessi sömu aðilar, samtök atvinnulífsins og samtök iðnaðarins og þau, já, nei, það er ekkert sem við getum gert og svo var ekkert gert og það var svona kjörtímabil dauðans það bil í loftslagsmálum sko. Hvort það fer saman við já, það fer bara eftir held ég svolítið viljan þessum pólitíska vilja þarna var Sjálfstæðisflokkurinn í rauninni að drepa í dróma loftslags- og umhverfismál með orkumálum og ég bara hissa ennþá að VG skulle hafa látið sig hafa út í það. Þannig að þetta var, þú veist, þetta var nú ekki gott hjá VG á morgunsviðum fannst mér en að veita Sjálfstæðisflokknum umboð til að gera ekki neitt í loftslagsmálum það þykir mér furðulegt. En hvernig finnst þér Jóhann Páll fara á staði í þessu sama djópi? Já, eitthvað leið mér að ég, sko, hann lítur að vera bara átt að sjá því að staða loftslagsmála er alveg skelfileg. Og með minnum að sé í dagskrá umhverfisþing sem að hann heldur núna miðjan næsta mánuð að það var að kynna fyrstu loftslagsstefnuna sem er svolítið svona arrogant að segja svona en hann greinilega átti sig á því að það þarf að gera miklu betur. Það er kannski mætti umræða að segja fyrstu alvöru loftslagsstefnuna eða eitthvað svoleiðis. En þetta vantar þessa stefnu sem er hægt að taka alvarlega í loftslagsmálum, það hefur ekki verið. Þetta er ekki illa gefið maður, Jóhann Páll, hann lítur átt sig á þessu. Spurningin er þá, getur hann gert eitthvað í málunum? Það sést líka á dagskrá þessara umhverfis things. Hann ætlar að gefa málefnum hafsins meiri gaum. Kannski vill hann bara slá sér upp á þeim málum, hver veit. Og það var þá komið ljós en núna eftir rúmt hálft ár frá því hann tók við embættið þá held ég hann átti sjálf að því að hann er miklu vandastaddur. Spurningin er, getur hann samfært okkur hann ætla að gera eitthvað í því? Björg, ef það heyrist oft sagt að COVID-faraldurinn og svo stríðsástand innrás í Úkraínu og núna mikil umræðum aukin útgjöld hér á Íslandi til varnarmála að þetta hafi bara svolítið skóplað umhverfismálunum út af sviðinu vegna þess að umhverfismálin sé ekki alveg í huga margra verkefnum dags í dag, heldur getum við skotið því til morguns að hugsa þau, heldur að það sé eitthvað til í þessu? Ekki COVID held ég, en ég veit svo sem eitt það, en ég held ekki að umhverfismálin séu neitt farin út af sviðinu. Ég held að þau séu bara vaxandi og þetta mun bara koma stertir núna. Ég hlakka svolítið til þessa vetrar út af því ég held að það séu spennandi hlutir að fara að gerast. Árni svaraði ekki þessu með samslátt á þessum ráðuneytum, en ég held að ef ég svona tala út frá þeirri stemningu sem ég upplifi í landvernd að þá finnst félögum þar þetta vera bara einhvers konar geðklofa ástand að hafa þessi tvö ráðuneyti saman og það sé bara ekki gerlegt fyrir nokkurn mann hversu velviljaður sem hann kann að vera að þjóna þarna tveimur herrum samtímis, hafa aðhald og vinna með þessu öllu og svo er líka bara eitthvað óþægilegt við það að hafa ekki sérstakt ráðuneyti fyrir náttúru umhverfi og loftslag og það sé einhvern veginn svona pólitískur vilji hverra ríkisstjórnar eða hvers ráðherra sem ræður því hvort þú setur bara þennan risa málaflokk bara ofan í skúffu og einbeitir þér að orkumálum. Það er það sem hefur gerst og það er núna búið að gerast að þér virðist tvisvar nema Jóhann Páll taki einhverja algjöra
algjöran viðsnúning frá því sem hann hefur gert á sínum fyrstu misserum í embætti, þá heldur þetta áfram eins og þetta var og fólk sér þetta og kann ekki við það og við höfum alveg fordæmi frá öðrum löndum þetta svona í Svíþjóð og ekki eru Svíjar sænskir umhverfissinnar ánægðir með það. Nei. Þannig að ég held að þarna væri bara mjög nauðsynlegt að breyta til aftur. Já, það segir sér líka sjálft að ruðningsáhrifin í orkugeiranum eru náttúrulega rosaleg, þrýstingurinn rosalegur, þar eru peningarnir, þar talið hagvöxtinn, ósjálfbæran hagvöxt, keyrðan áfram af því að við erum að gúma gagnvart framtíðinni. En en peningarnir í umhverfisverndinni eru náttúrulega bara brot með að við þá hagsmuni sem eru að virkja vona það besta að líta fram hjá þessu og svo framvegis. Þannig að það eitt út fyrir sig er einhvern veginn bara virkar svolítið tapaspil fyrir umhverfishlið manns sem gegnir svona embætti. Það sem að mér finnst svo furðulegt að við framleiðum hérna meira rafmagn á íbúa heldur nokkur önnur þjóð í heiminum og það byrja 80% af orkunni nýtt í stóriðju. Í hvað nota þetta rafmagn? Spyr ég bara. Og það getur enginn sagt við mig akkur við þurfum öll þessi nýju vindorkuveri eða stækkun á virkjunum landsvirkjunar eða nýjar virkjanir. Og mér finnst þetta svo furðulegt vegna þess að ég sat í orkustefnunefnd ríkisstjórnarinnar hérna fyrir nokkrum árum sem var birt árið 2020 ef ég man rétt og í þeim samræðum sem var stóð yfir í 2-3 ár að þá var ég alltaf að reyna að fá upp á borðið samræður eigum við ekki að vera með einhverja stefnu í hvað ég var að nota þessu orku í framtíðinni en það vildi enginn ræða það. Enginn, það var bara ég sem var alltaf að reyna að draga þetta mál upp. Já. Og við erum ennþá þar. Já. Og það er alvarlegt mál. Akkur við erum ekki bara að vera að framleiða orku til að framleiða orku. Nei. Þú minntist á Landsvirkjun. Já. Hvernig hefur Landsvirkjun þróast sem stofnun? Er hún orðin einhvers konar sjálfstætt afl, ríki í ríkinu? Hvað finnst þér Landsvirkjun? Og ég satt þar líka í stjórn hérna fyrir nokkrum árum að vissi ekki lengi því það voru kosningar og það þurftu framsóknarmenn að koma inn í staðinn en lærði heilmikið á því að sitja hérna hinum yfir borðið. Það er áhugavert að Guðmundur Andri skrifaði status á Facebook nýlega þar sem hann saði að Landsvirkjun ásælnaðist Þjórsárveri líkt og Rússar Úkraínu og færði svo fyrir því rök. Það er mín sterka tilfinning að Landsvirkjun er alltaf að leita sér að nýjum verkefnum að því þeir eru með 10 starfsmenna sem að þurfa verkefni. Og hérna þannig að það er bara verið að reyna að finna verkefni til þess að halda fólkinu sinni í vinnu og það er heldur ekki nógu að stefna. Er eðlilegt að fólk flæði á milli til dæmis umhverfisstofnunar til Landsvirkjunar eins og verið hefur alveg bara mjög margir starfsmenn sem að fara frá umhverfisstofnunni yfir til Landsvirkjunar? Ég hef svo sem ekki fylgst neitt mjög vel með því nema forstjóri umhverfisstofnunar var allt í orðin aðstofafórstjóri Landsvirkjunar sem ég fannst áhugavert. Nokkrir aðrir líkistarfsmenn fyrrverandi sviðsstjórar svo framvegis. Það er náttúrulega lítill markaður fyrir störf í þessum geira á Íslandi þannig að það er kannski nokkuð eðlilegt að fólk fara á milli en líklega býður Landsvirkjun betri laun. Ég bara veit það ekki. Alveg eins og í fjármála bólinni að þá voru þeir sem að unnu innan stjórnsýslunar. Þeir voru allt í hennu komnir inn í bankana á herri launum. Þannig að það er mjög við ættum að fylgjast betur með þessu hvað er að vera þarna
En þetta er ekki eitthvað sem að ég hef fylgst neitt mjög vel með. Nei, þú hefði beðið um orðið. Já, mér datt aðeins í huga því við vorum að tala um þessa ráðherra. Ég sá frétt í morgun að Ísland hefur verið nýtt sem Bitcoin þvottaland og það fannst mér mjög áhugaverð frétt og ég held að ef við værum með sérstakann umhverfisráðherra þá væri hann alveg brjálaður núna. Og myndi bara strax segja erum við í alvöru að nota orkun okkar í Bitcoin þvottaver. Mér skilst að meiri hlutina af þessar gagnaverum sé í rafmynda greftri. Já. Við höfum ekki fengið að vita það. En það vill enginn segja okkur hvað þessi gagnaver að gera. Og nú að byggja nýtt gagnaver í staðin fyrir Silikonverksmiðjuna á Húsavík. Já. Er ekki staðan þannig að einu sinni var svo erfitt að fá upplýsingar það hvað Landsvirkjun fekk borga fyrir orkuna. Núna vil ég helst ekki segja hverjum þeir að selja hana. Já, einmitt. Það er eitthvað skrítið. En varandi orku og umhverfisráðherra þá held ég að með Jóhann Pálsson fór hann inn með miklum offorsi í þá virkjana sérlög fyrir Hvammsvirkjun og svo framvegis að ég var bara að segja þann að loftslagsmálin eru í þvílíkum út núna stjórnandi hafa staðið sér þvílíkt illa að hann, ungur maður velgefinn, velmenntaður hann áttar sig á því að hann verður að gera miklu betur heldur en fyrir hann miklu betur og ef við sjáum það ekki á umhverfisþingi þá bara Já, en hann virðist bara hafa nýtt rödd sína hinga til fyrir orkugeiran. Það er alveg eins og hann sé bara orðin málsvari Viðreisnar sem eru nýfrjálshyggju flokkur sem er að draga okkur alltaf mikið til einkavæðingar og minga regluverkið og allt þetta sem að nýfrjálshyggjumenn eru þekktir fyrir. Hann er hluti af þessari stemningu sem Andri Snær ræðir, svo ég vitni enn og aftur í þessi ummæli að málaflokkurinn umhverfismál sé hertekinn af teknókrötum og orkuiðnaðinum. En það er tækifæri núna þegar það er komin þessi frétt sem kom meira í mokkanum þetta þvottaver Bitcoin að þá ættu nú stjórnmálamenn að stökkva af stað og segja bara hvað á þetta eiginlega þýða og það kom líka fram að þetta er ekkit einstæmi og þetta var risaþvottur á þessu og við erum búin að vera að tala þessi rafmyndaver aftur og aftur þegar við komumst í fjölmiðla og þá er alltaf svarið, það er verið að fasa þetta út og við ætlum nú að láta þetta hverfa smám saman svo heyrir maður bara að það sé verið að byggja alveg sérstakt svona ver og þetta er allt saman í mjög mikilli þoku og mér finnst það hljóta að vera hlutverk stjórnmálamanna að svifta hulunni af þessu öllu og fara að tala forgangsröðun. Og forsvarsmanna orkufyrirtækina. Hvaða orkufyrirtæki voru þarna baki? Mér finnst þú að skrýta, þegar ég skoðaði þetta síðast að þá var þessi gagnaver komið með raforku kaup upp á 150 megawatt sem eru 3 upprunalegra búrsveldsvirkjanir. Þannig að nú við erum komin út í algjörar ógöngur þarna að mínu mati. Húsvíkingar segja að við getum stækkað Þeistareykjavirkjun og fengið meira orku þaðan fyrir gagnaver sem eins og nefndir þaðan kemur í staðin fyrir PCC á Bakka, þarna rétt í gröndið. Keyptu þeir bara 20 megawatt, ég var bara maður ekki. Nei. Já, svo vil ég nú endurreisa PCC líka. Já, en ég man, ég var að vinna á Fréttablaðinu fyrir allnokkrum árum þegar ríkisstjórn VG, Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokksins er að störfum seinna kjörtímabil, svona nýhafið og þá heyrir maður alltaf hjá fleiri og fleiri pólitíkusum og fleiri í atvinnulífinu að það sé allt stopp í virkjanamálum vegna þess að þessi ríkisstjórn sé samsett með þeim hætti sem hún vinstri græni þvælist alltaf fyrir öllu og þá var talað að það að leysa þennan tappa svo
fá við nýja ríkisstjórn og það virðist vera svona óþreyja þarna úti til þess að skauta mjög hratt yfir í það einmitt að tappinn sé heldur betur leystur, samanber þetta sem ég nefndi áðan með að virkjanir sem áður voru í vernd, það verið að færa þær yfir í biðflokk. Þetta voru við annars vegar með eitthvað tímabil þar sem við gengum of langt í því að halda á eftir virkjunum og núna gengið allt of Ég held að það sé ekki rétt að það hafi ekki verið neitt virkjað á meðan að síðasta ríkisstjórn satt. Vegna þess að Þeistareykir komu online, Búrfellsvirkjun var stækkuð og fleira. Þannig að það er alls ekki réttur málflutningur að segja að það hafi ekkert verið virkjað á þessum tíma. Það er bara þess að villa umræðina, tel ég. Já, Guðlaugur Þór sagði að ekkert er virkað síðustu 20 árin. Tóndella, Algjörlega. Það var búðarháls, tværi viðbót, Þetta er bara eins og alkohólisti að búa sig undir stórfyllir og segir að sé ekki til neitt vín þótt hann eigi 4-5 beljur og vill bara tryggja að hann eigi nú endalust. Svo er það spurningin, er þetta einbeittur brotavilji eða herkæmska að ræða nýjar virkjanir alltaf sem umhverfismál, að þau muni gagnast orkuskiptunum og allt verið svo frábært. Er þetta óskhyggja eða er þetta áróður eða hvað er þetta? Þetta er auðvitað áróður. Grænþvottur. Ekta grænþvottur er svo Árni sagði á. Því miður þeir trúi sig sjálfur. Það held ég alls ekki. Og svo er almenningur hættur að trúi þessu því að bara fólk veit þetta. Og þegar að koma þessar fréttir sem eru að koma af öllum gagnaverunum og stóriðjunni og því sem ekki má tala fólk veit þetta. Betur og betur. Það hefur þó tekist á síðustu 2 árum að sýna fram á það að virkjanir eru ekki bara fyrir orkuskipti. Arnarstofninn, haförninn, hann á sín óðul í Breiðafirði. Og það er bara reyndar sagt galið að fara að byggja háar vindmyllur á því svæði. Bara galið. Og Fálkastofninn, ég var nú bara að lesa það núna í fyrir nokkrum dögum að þar voru bara 30% af óðalum fálkans setin í sumar. Og Ólafur Nílsen sem hefur fylgst með Fálkastofnunum í áratugi, segir að hann gæti verið farin eftir 3-5 ár og vísu talar að fuglaflensa geti komið þarna að máli en ef vera þá að byggja vindorkuver þegar við erum með stofn í útdreifingarhættu á Íslandi finnst mér bara fáránlegt og sérstaklega þegar verið að byggja þetta upp þar sem að er þekkt að þessir fuglar haldi sér til. Árni, verðum við ekki bara viðurkenna það að Katrín Jakobsdóttir sem að setti sér hálitari markmiðum tíma heldur en aðra ríkisstjórnir voru að gera, hún rann algjörlega á rassinn með þetta allt saman og við höfum jafnvel í umhverfisgeiranum á meðal pólitíkus að þá hafa orð ráðamanna reynst ómerk. Ég veit ekki hvort ég á viðurkenna neitt en ég hélt svo smengu fram ég var mjög ánægður hérna í stjórnarmyndunum 2017 meðan stjórnarmyndunum stóð yfir að Katrín talaði mjög mikið loftslagsmál. Já, mjög mikið. Og vildi ganga lengra heldur en nákvæmlega þjóðir í að skera niður losun. Já, en svo var það ekkert verki, Nei. Og greinlegt að Bjarni Benediktsson og Sigurður Ingi þeir stöððu hann af eða hægðu á henni en það var settu ráðherra á sjálfstæðarflokknum. Já, ég er að tala þegar Guðmundur Ingi Guðbrandsson verður ráðherra 2017 hann var náttúrulega fyrst þá héldum við eða vonum að nú er tekið til hendinni en það var ekki loftslagsmálum, það var bara því miður. Já, einmitt. Og hún hafði greinilega ekki nógu mikið fylgi eða eitthvað til að fá sjálfstæðarflokkinn og framsóknarflokkinn með á það að draga úr losun.
Þannig að samfélkingin kannski bara og Viðreisn jafnvel líka bara að yfirfæra stefnu Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokksins í þessum málaflokki. Er ekki sýnt hvað sem bendir til þess? Sko, Viðreisn notabene sagði sinni kosningastefnuskrá að þeir ætla að draga losun 60% á þessu kjörtímabili. Takk. Já. Ég sé ekkert gerast. Þú veist að 60%? Já, það vantar þess að varðhunda sem að sko vara kjósandi við. Þarna er nú eitthvað skrítið. Já, og þetta sem að þú nefndi með fjölmiðlana, það er lítið aðhald og erfitt að komast. Við erum alltaf með ófremdar ástand í fjölmiðlamálum á Íslandi. Ég get ekki undir það. Já, þannig að almenningur heyrir ekki neitt nema það sem kemur á í mokkanum á 50 dögum þegar hann er ókeypis og þá er hann fullur af sjávarútvegs áráðri með meiru og svo það sem er á RÚV og RÚV hefur ekki staðið sér neitt mjög voðalega vel í þessum málaflokki, finnst mér. Ef við kíkjum aðeins út fyrir landsteinana, við erum að sjá eiginlega enn skelfilegri fréttir af sumarheitum eins og Spáni og víðar heldur en nokkur sinni. Það er enn til fólk sem að reynir að halda því fram að það afneiti því að hér sé að verða hlýnun á mannavöldum en mann grunar nú samt að innstinni viti það betur. Stundum velt maður í fyrir sér sko að það sé ekki fyrir en veðrið eða umhverfisbreytingar verði hér og hefjist hér af svo miklum þunga með neikvæðum hætti að við getum komist á næsta stíg. Í gær fór nú heilt fjárhús út á sjó hér á Suðurlandi og við hefum haft gífurlegar ofsarigningar. Ég man ekki eftir að upplifa svona sjálf. Fjallabaksleið syðri var ekki. Og svo höfum við allar þessi jarðskrið í dölunum fyrir austan og vestan sem að hafa valdið miklu mesla. Segðu sér það klófin í tvent og það er ekkert að byggja þar. Þeir eru að segja að þessi hafið á fullu komið á fullan þunga. Ég held að flestir viti það. Og kosti milljarða ári Við erum komin 1,5 gráðu í hitnun. Það bara reyndist verð þannig í lok síðast árs. Þannig að við erum alveg það bil að missa loftslagið út á höndunum á okkur. Nema að séu gerðar einhverja gífurlega breytingar. Sem er ekki vænt í Bandaríkjunum? Nei, ekki í Bandaríkjunum. Ekki eru Bretar að standa sinni eitthvað vel í umhverfismálum heldur. Nei. Já, og hvaða þjóð ætli sé að standa sér best í umhverfismálum? Vitum við það? Á vissan hátt er það Kína. Á vissan hátt, já. Sko, losun hefur staðið í stað, eða minnkaður lítið í Kína og Kína er langöflugast í því að fjárfesta í vindorku, sólarorku og já, þeirra fer hæst. Ég var bara að skoða greinum daginn í en sko menn geta staðið sér vel ef það fylgja því fjárfestingar. Það sem við erum í öllum löndum mjög léleg í, það er að hægja á. Já, það getur verið en ég vil bara meina það að ef það er eitthvað ríki sem hefur sagt að við ætlum að verða besti í endurnýjanlegri orku, þá er það Kína. Já, áhugavert. Við segjum það líka oft. Já, þeir eru náttúrulega að láta ekki lýðræðið halda aftur að sér. Nei, en þarna nefnir þú bæði sólarorku og vindorku sem jákvæð teikn til Kína. Akkur er þá ekki jákvætt að fá vindmyllur á Íslandi? Fyrsta leið þá þurfum við ekki þessu orku. Öðru leið þá er að reisa vindorku hér á Berangrunum, jafnvel óðurlum Arnarins, á þess að vita til hvers og hverju vilja kaupa og hvað að gera við orkuna. Það er svona dálítið, það er svona, einhver skýrir þetta út til mig þannig að öll vindorku fyrirtæki vilji komast inn í rammaáætlun á undan hinum og það getur verið skýringin af þessu kapplaupi sem virðist vera. Gríðarlegt magn af fyrirtækjum
og svo ráðherra velur út þarna eitt stað eins og ég segi sem allt og nálagt óðurlum Arnarins. Við vorum áratugja því að koma Arnarstofnunum frá 15 verpandi pörum upp í 70 og með bara gengur ekki að reisa vindorkuver á Vesturlandi yfirleitt. Og þetta stór vindorkuver, þetta ekki smá. Kosturum við vindorkuver upp á landi hér á Íslandi, það miklu ódýrara að byggja það heldur langt út í sjó. En viljum við fara að eins og í Laxeldinu að hleypa inn fullt af erlendi fyrirtækjum sem síðan flytja hagnaðan úr landi eins og í Laxeldinu. Og búast ekkert endilega við mjög ströngum umhverfisreglum á Íslandi, menn það var svona komist upp með ýmislegt í Laxeldinu allavega. Björg, ef að því að Árni ræði rammaáætlun, það fylgdi einmitt sögunni þannig að svo ég bakki aðeins aftur í tíman og fara að tala mína viðmælendur þegar ég var á Fréttablaðinu að skrifa orku og umhverfismál að með réttu eða röngu þá allavega tókst sjálfstæðismönnum og fleirum að koma þessari sögu á stað að allt væri stopp, það væri ekki verið að virkja nánast nokkuð og núna heyrir maður að sko þá þegar hófst umræða sem var svona gagnrýni á þetta sérfræðinga fyrirkomulag og rammaáætlun og þessa ferla og allt það. Og núna sko sýnist manni sem að það hefði orðið hugmyndir sumra eru augljóslega að bakka meira út úr þessari rammaáætlun. Væri það mikil skaði ef þetta kerfi sem við höfum mikið fyrir að koma á fót ef því í keyptu sambandi? Sko ég skil ekki alveg umræðuna rammaáætlun lengur og þessar tilfærslur sem hafa verið núna sem eru allar í átt til nýtingar og að á köflum og oftast nær raunar eitthvað sem að verkefnisstjórnin sjálf kemst að einni niðurstöðu og svo kemur ráðherra með aðra niðurstöðu. Og á sínum tíma þegar að þarna var breytt út af og fært úr vernd í byggð í síðustu ríkisstjórn þá urðu nú mikið læti meðal annars inn í VG þar sem að ég var þá framkvæmdastjóri og fólki fannst þetta vond skilaboð og vond fordæmi ef það væri hægt að tuskast með þessa rammaáætlun svona fram og aftur. Það er búið að tuskast þá ennþá meira með hana núna. En við vitum samt ekkert hvar þetta lendir. Og ég skil ekki eftir að ég fór á fund upp á Hvanneyri einmitt þessi vindorkuver á Vesturlandi, þá skil ég ennþá minna. Vegna þess að þar kom ráðherrann og sagði að það lægi nú alls ekki á þessu og að það þyrfti að fara varlega og það yrði ekkert leyfi gefið fyrir en það væri komin stefna vindorku nýtingu, það sagði hann líka og þetta hljómaði nú allt saman mjög vel en í leiðinni þá hljómaði það náttúrulega í mótsögn við það sem hann sjálfur var búinn að vera að gera ef að hann ætlaði fyrst að móta stefnu af hverju var hann þá að færa þennan Garpsdal úr byggð í nýtingu þannig að það er bara mjög margt þarna sem ég átta mig ekki alveg á og ég vona að skýrist á jákvæðan hátt fyrir umhverfið fljótlega og rammaáætlun ef að fólk vinnur það af heilindum og ekki að toga í allar áttir þá er sannarlega betra að hafa eitthvað stjórntæki heldur en ekkert. En að tala niður álit sérfræðingarna og auka vægi pólitíkurinnar, þetta er svolítið þróunarþekki sem við erum að sjá. Já, mér sýnist það en ég verður að viðkenna að ég er engin sérfræðingur í rammaáætlun en það er náttúrulega ef að verður að setja svona tæki og þróa það af bestu þekking og mætti að pólitíkin eða ráðherrann viðkomandi getur svo bara vaðið yfir niðurstöðunar er vond er vond staðreynd. En hann segist nú samt einhvern veginn ekki ætla að gera það þannig að það er best að njóta af hans. Kannski er hann að læra ég reyna að vera bjartsýn. Ég vel að túlka þetta sem stefnumbreytingu. Það er alltaf tæft
eftir að Þjórsárver höfðu farið í gegnum 3 rammaáætlun held ég að verið og í hvert skipti voru Þjórsárver sett í verndarflokk og þá kemur Landsvirkjun með nýja útgáfu af Norðlingaölduveitu og kallar það Kjarölduveitu. Og nú vil ráðherrann, umhverfisráðherrann, láta Landsvirkjun að njóta vafans. Svo þeir geti fengið sannað að Kjarölduveita sé eitthvað annað en Norðlingaölduveita. Já, þetta er óþolandi. Svona rammaáætlun þurfum við ekki. Nei. Og ef að ráðherra getur ekki tekið á þessu, þá eftir hann bara byggjum að fá kannski félagsmálaráðuneytið. Annað orð yfir þetta er bara svik og prettir, þú ert að gefa það í skil. Já, og sko rammaáætlun er tilkomið vegna þess að stjórnvöldið gekk nú illa með Kárahnjúkavirkjun. Og þau sögðu, ok, krakka mínir, nú hættu að rífast. Við gerum rammaáætlun, allt verður metið mjög faglega og það verður farið að því. En það reynist ekki vera. Þannig að Þetta með Kjarölduveitu og Héraðsvatns er mjög slæmt. Já, mjög slæmt og bara ömurlegt. Já, og þá má kannski vitna aftur í orð Guðmundur Andra ásælni. Ég hef grunum að það sé einhver skoðunarferð í gangi í dag þannig á þessu Kjaröldusvæði á vegum Landsvirkjunar og kannski stjórnmálamenn með. Vonandi ná einhverju fjölmiðlar í það. Já, vonandi. Já, þeir eru örugglega meðferð. Nú, hver er að boðið? Ekki mér, en ég bara... Ekki mér. Ég bara frétt þetta. En það er búið að vera fróðlegt að heyra í ykkur og bjartsýnin hjá þér. Mjög mikil. Mjög mikil. Og kannski spyrnir almenningur við fótum ef pólitíkin gerir það ekki. Við getum leyft okkur að vona og máttur sérhvers einstaklings getur verið mikill. En kærar þakkir fyrir komuna, Kristín Vala, Árni og Björg Eva. Og ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur, við eigum eftir að sýna ykkur fleira efni. Margvíslegt Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Reynsluboltarnir voru á sínum stað og að þessu sinni voru þau Guðbrandur Stígur, forstjóri og káaringur, Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi og Karl Garðarsson fyrirverandi þingmaður sem ræddu hér samfélagið við Sigurjón og málefni líðandi stundar. Allir þættir Samstæðvarinnar eru á YouTube. Komið sæl, það eru reynsluboltarnir í kvöld, alltaf á miðvikudagskvöldum. Og gestir mínir núna eru Karl Garðarsson, fyrrverandi þingmaður og fréttastjóri, og þá er það Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi og Guðbrandur Stígur Ágústsson, hvað viltu, forstöðumaður? Já, forstöðumaður og káaringur. Já, káaringur. Já, við komum að hafa það með. Já, þannig þú fer ekkert með veggjum út af gengi káar? Nei, við erum búin að vera til í 3 ára aldri, við vorum stofnar á 19. öldinni, lifðum 20. og erum konur með 25% af þeirri 21. og alltaf flottastir. Já, það er ít að samfæra mig, ég veit þetta allt saman. Já, en fyrir fáum dögum, eða ekki, í þessari viku, þá var þjóðháttadagur Úkraínu. Og Karl, þú þekkir vel til þar. Já. Þú, konaðinn er frá Úkraínu og þú ert þar stundum. Já. Og er hægt að fagna undir þessu kringumstæðum, heldur að það verið bara eitthvað lágstemmd? Já, þetta er ekki, þessi dagur er svona núna frá því stríði byrjaði, hann er haldið svolítið öðruvísi, þetta er aðalega svona minningardagur í dag gagnvart þeim sem hafa fallið í stríðinu, þannig að það eru veittar orður og annað slíkt til ættingja og þeirra sem hafa líka eru eftir og hafa staðið sig í stríðinu og er að fá svona orður og vera að heyra þá á þessum tímapunkti en annars er ekkert sem þú sérð svona, það er enga skrúðgöngur í tilefni dagsins eða neitt slíkt eins og við þekkjum. Þetta er gjör ólíkt þannig að það er ekki til. Já.
En andinn í fólkinu sem býr þarna er ekki að þyngjast, þetta svo langdregið og... Já, sko, hann er að þyngjast í leiti það meiri þreyta í fólki. Já. Fólk það er náttúrulega, þú ert með loftvarnaflautur allan daginn og allan nætur, þetta svona kannski, ef þú býr í Kíf þá getur þetta verið svona 6-7 sinnum á sólarhring sem var svona flautu fara á stað og þannig auðvitað fólk náttúrulega með tímanu þá hættir það að hlusta á þetta svolítið sko og eins og skrítið það er sko, þá bara þú venst öllu og sá sem dæmi til dæmis að ef fólk á veitingahúsum eins og nú mikið þarna og annar staðar, eins og annar staðar í heiminum með sumartíman þar sem fólk úti þá stendur það ekki upp og hættir að borða og fer í skjól þegar loftarnaflautur byrjar það bara að klára matið sinn og heldur orð með sitt líf sko. En að vísu það náttúrulega með lítil börn þá náttúrulega fólk varkarara og fer frekar í var sko. Já, hugsaði daginn, það var svona láskíðaveður, ég var úti með hundi minn og ég heyrði þann svona þvota sem það að koma sko frá Reykjavíkurflugvelli og þá hugsað sko við lítum svo upp til gátt og sjáum hana en annars það heiminum í það hafa fólk bara hrætt þegar heyrir svona hljóð. Þetta getur þess að verið einhver árás eða eitthvað sko, en við hér, sko, hvað er erfitt fyrir okkur að setja okkur inn í þetta ástand sem ríkir í þessum löndum. Við erum svo góða vön. Það er alveg óskiljanlegt. Alveg bara, og svo sjá sjá afleiðingarnar af þessu og bara nýjastu myndbönd bara eins og þegar fréttamenni voru skotnir þetta bara alveg og bara allt í rúst og bara, og hvernig þetta stríð bæði í Úkraínu og bara ráðist á almenna borgara og Palestínu. Þetta á Gaza. Þetta er bara algjör hryllingur. Og maður skilur eiginlega ekki hvað. Alþjóðasamfélagið bara hvað þetta gengur hægt að einhvern veginn að bregðast við. Já, það vantar nú mest upp á hjá Ísraelarna. Rússar hafa orðið fyrir ýmsum takmörkunum. Jú, það er rétt. En Ísraelar ekki. Nei, það til dæmis, ef við tölum það náttúrulega alveg með ólíkindum að horfa upp á það að Ísraelar með stuðningi náttúrulega Bandaríkjamanna og sjálfsagt einhver annarra þjóða og það einhver þjóðir sem selja endalaus vopn til þeirra til þess að drepa palestínumennina. Það sem mér finnst nú vera alvarlegast í þessu, við getum svo sem ekki skipt okkur af Ísraelum hverju stjórnar eða hvað er gert en það er með ólíkindum að bara fyrir friðelskandi þjóðir eins og okkur að horfa upp á það að Ísrael séu keppandi í Eurovision þeir eru keppandi í Evrópu, fótbolta, körfubolta við erum að fara að spila við á landsleik þarna finnst mér alþjóðasamfélagi bregðast auðvitað eiga þeir ekki að fá að gera þetta miðað við hvernig þeir hegða sér því þeir eru að drepa heila þjóð og það er ekkert að rífast það er yfirlýst markmið ég menn það er bara þannig og þetta finnst mér mjög erfitt að horfa upp á að þetta gerist fyrir fram að nefið á okkur og algjörlega óskiljanlegt en þetta sko, svo þetta svo miskunnarlist eitthvað sko náttúrulega Vladimir Putin, hann bara kaldur fyrir þessu og Netanyahu í Ísrael og hann með bara ábygging, sko, Trump með bara ábyggingur hjá honum í þessu, hann bara raunlega óbeitt þáttakandi. Já, náttúrulega þú horfir á Ísrael, það náttúrulega líka eina ástæða fyrir þessu hjá Trump náttúrulega svo að Ísraelsmenn eru og gyðingar eru gríðarlega valdamiklir í Bandaríkjunum og eru þar í lykilstöðum í stjórnkerfinu og annar staðar og hafa mikið sko stjórnun að segja þessi stjórnun með þessi í Bandaríkjunum. Þannig að það er mikið undir hjá Trump að bakka upp gyðinga. Það bara þannig og varðandi Putin þá sko náttúrulega hefur hann náttúrulega verið einangraður fyrir utan náttúrulega ákveðna þjóðir sem hafa svona pilsir á bakveðin eins og Norður-Kórea og Hvíta-Rússland Íran líka Íran líka og þannig að og svo náttúrulega fleiri þjóðir líka í Suður-Ameríku nokkrar og svo framvegis en sko Putin sko hefur það að hann getur haldið áfram stríði mjög lengi og hann hefur alltaf farið í þetta stríð með því hugafari að hann muni hafa meira úthald heldur en andstæðingurinn. Meira úthald heldur en Bandaríkin og miklu meira úthald heldur en Evrópu þjóðir hafa. Og það svolítið að koma á daginn núna í þessu stríði. Að sko hann
matstöðuna rétt hvað það snertir. Það var mæta náttúrulega kolrátt hvað myndi ná miklum yfirráðum yfir Úkraínu á skömmum tíma sko. En við skulum ekki gleyma því heldur að sko það mikið í fjölmiðlum núna að Rússar sé að vinna þetta stríð. Við sjáum þetta í fjölmiðlum hérlendis, erlendis út allt. Ef við horfum eins og á staðreyndir málsins þá hafa Rússar ekki náð nema kannski örfáum prósentum frá 2022 frá því að þetta stríð byrjaði, þetta seinna stríð sem kallað. Þannig að þeir eru búin að ná örfáum prósentum og þeir eru að koma daglega í fjölmiðlum hér að þeir sé að ná þessum stað og þessum stað og nefnd einhverju staðir. Þá er þetta í svona 95% tilvika er þetta bara smáþorp. Við erum talað sko þorp sem eru með kannski 500 manns, 700 manns, 1000 manns. Og þeir að segja að þeir eru nú hérna að rjúka, ná miklum svæðum undir sig, þá er þetta svæði sem eru bara eiginlega sko, þetta er engi. Það er flatlendi þannig að þessum þeir eru, sérstaklega austurhluta Úkraínu. Og þeir komast áfram ef þeir ná ákveðnum stað eins og ákveðnum þorpi, þá geta þeir farið kannski nokkra kílómetra áfram vegna þess að það er ekki þar nema bara engi og það er enginn að verja slík svæði sko. Þannig hefur þetta virkað en þeir eru ekki búin að ná undir sig gríðarlega litlu ef þú horfir til þess að þeir eru búin að missa sko rúma 1 milljón manns í þessu stríði. Þetta er hryllingur. Úkraína eitthvað minna það? Já sko, við vitum ekki nákvæmlega töluna sko. Þetta eru tölur sem Úkraínumenn að segja að Rússar hafi fallið og særst. Vísu hafa vestrænar sko, hérna, aðilar sem er að fylgjast með stiginu staðfest þessar tölur sem nokkur nær í lagi. Sjálfir segjast Úkraínumenn hafa að það séu 3 Rússar á móti einum Úkraínumanni sem að falla. Ég veit ekkert hvort það er rétt. Það veit að enginn sko. En samt er það mjög mikið sko. Það er mikið, já, bara þriðjungur af því, sko. Það er náttúrulega, maður bara verður svolítið glaður að heyra Karl tala þetta því að það er svolítið umræðan að Rússarnir séu svolítið að vinna þetta og gera eitthvað að viti. En mér hefur ekki fundist það, og það er bara gott að heyra þetta því að það má bara ekki gerast ekki neinum kringumstæðum að Rússarnir ná einhverjum árangri í Úkraínu. Bara upp á Evrópu, bara upp á framtíðin. Það má ekki gerast. Og þess vegna er þetta svolítið vont að hérna staða sé þannig að það sé maður út í Bandaríkjunum sem þykist alltaf að koma á friði. En sá friður byggist bara á því að þetta sé eitthvað business, að hann fái helst sjálfur eitthvað og svo Bandaríkin hitt og Evrópa og borga og Úkraínumenn og einhverju. Þetta er rosalega skrítin nálgun fyrir okkur sem erum orðin eldri en 20 ára að friðurinn byggist á því að Bandaríkjamenn græði á friðinum sko peninga. Og þetta finnst mér svo vond. Þetta er nýjung í heimsmálunum finnst mér, kannski hefur þetta alltaf verið en fyrir mér er þetta svolítið nýjung. Hann er svo óútreiknanlegur reyndar fórseti Bandaríkjanna, hann er til alls vís sko. Nema að fara í gegn nema að hann muni fara gegn Pútín, það er eiginlega held ég alveg vonlaust. Ef þú fer í lesta sem hann er að gera og hefur verið að segja þá þarf hann ansi mikið til, miklu meira til heldur en er í gangi núna til þess að hann fari að gera eitthvað mjög róttækt á móti Pútín þó hann sé hóta því. Ennþá. En svo segir hann, ég er að tala hann í síman og hann er bara glaður, svo kemur hann bara á sömu stundu bara. En fólk hafði, mér fannst mjög athyglisvert, það var viðtal við fólk íbúa í Rússlandi, þau voru að hittast þannig í Alaska og mér fannst að heyra á fólkinu að það hafði væntingar, vonaðist, það var greinlegt að Rússar eru orðnir leiðir á stríði, almenningur. Ég upplifði það að tala við þó nokkuð marga en svo er þetta eitthvað það er þetta erfiðar núna fyrst manni. En þetta kemur ekkert rosalega mikið við sko hinn almenna Rússa sem býr í stórborgum í Rússlandi, alls ekki. Nema að verðbólga hefur rokið upp sko og það er erfiðar að lifa þess. En Rússar eru mjög vanir því, þeir hafa gengið í gegnum aldirnar þar sem hefur endalega stríða sem hefur svona hert að þeim sko almenningi og þetta er bara hluta þeirra lífi. Þannig ef eins og Vesturveldin hafi verið að segja nú erum við að koma með meiri svona hérna ætlum við að setja þetta á það og þetta á það og það getur ekki gert þetta og getur ekki gert hitt þá bara segir allt í lagi þá bara herðum við sultarólana aðeins meira þetta er allt í lagi, við erum búin að gera þetta hérna í margar aldri í svo veldi og eins og menn skilja þetta ekki þessa sko hugsun á Vesturlöndum hvernig hugsunin er þarna hjá almenningi
Þess vegna fólk sko ekkert endilega á móti Pútín og þar fyrir utan þá Pútín það snjall að hann ekki að ná í sína hermenn inn í stórborginnar. Það ekki almenningur svona ungt fólk í Moskvu eða Pétursborg sem að fara í herinn. Nei. Það fólk sem í öllum þessum þúsundi þorpa allt landið. Það fátækt fólk sem ofta atvinnulaust. Það alveg þokkaleg laun í rússneska hernum ef þú ferði á víglínuna og það þetta fólk sem að fara í herinn. Alls ekki þeir sem eru brottborgarar í þessum stóru borgum sko. Herðu, getur svo sem talað þetta úti á undarlega, en þetta hérna, ég ætla aðeins að víkja hérna heim og það var skoðanakönnun núna stöðun í borginni og þú nú í þessum 5 flokka meirihluta. Já, var þar. En þarna var sjálfstæðisflokkurinn bara að bæta mikið við sig á kostnað Samfylkingarinnar aðalega. Já, ég veit ekki hvort þið hafið tekið eftir því að Morgunblaðið, málgagn Sjálfstæðisflokksins, mjög duglegt að gagnrýna okkur. Og ég verð að segja, ég fæ mörg símtöl frá Morgunblaðinu eða MBL og ekki alltaf rétt sem ég haldi fram. En hvað það? Þetta verður bara komið í ljós. Það allavega leiðilegt til mis hvað sósíalistar hafa mist mikið fylgi því að mér finnst og bara ég verða að segja eftir að hafa unnið í þessa mánuði með síðan í febrúar með þessum meirihluta að okkur finnst ganga mjög vel. Vissulega allir komið með nýjar áherslur, bæði við í flokki fólksins eins og með húsnæðismálin og ýmislegt fleira sem við vildum og það var bara tekið vel í það og við vinnum mjög vel saman, mjög þétt, hittumst reglulega og okkur finnst ganga vel, við leggjum aðalega áherslu á að þjóna íbúðunum og ýmislegt sem við settum á oddinn og ég náttúrulega formaður skóla- og frístundaráðs, þannig að menntun og það aldrei mikið að gera þar. Þannig að það mjög mikið að gera og velferð barna mjög hugleikin. Þannig að eins og ég segi, mér finnst að ég var nú að tala fall bara mesta falli hjá sósíalistum og ég verð að segja ég bara dáist að verkum þeirra sem að vinna þar með mér. Sanna mjög heil í sinni bara á dögunum fengið að heyra það að hún væri ekki sósíalisti en það hefur ekkert breyst í hennar fari og ég er búin að starfa með henni alveg næstum 4 ár og hún minnir okkur stöðugt á hvernig gangi með auka félagsbústaði og ég reyndar alveg, við erum alveg þar Þú sagði við síman að þú þegar finnst hún afskaplega dugleg og heil. Já, bara virkilega dugleg og heil og mér finnst leiðilegt hvernig hefur verið vegið af henni að jafnvel að hún að hætta í flokknum og ýmislegt sem að svona ég hef lesið á ýmsum stöðum og mér finnst það mjög leiðilegt því að Sanna alveg hörkudugleg og fylgin sér. Það svo spenna hvað hún gerir sko, því að hún hefur kjörfylgi og það að spenna hvað hún gerir, hvort hún fari aftur fyrir sósíaldemókratíu eða verði eitthvað vinstra bandalag eða eitthvað. En þú nú hún skóla- og frístundasvið, þú fyrir skólastjóri? Já. Jú. Kennar og skólastjóri og að reka fjölskylduheimili fyrir Barnaverndarnefnd Reykjavíkur, þannig að ég lifa hræðist í þessu. Skólamálin náttúrulega alltaf stór mál í sveitarfélögum og bara gríðarlega mikilvæg og ég hef ekkert svo sem fundið það að sé það að meirihlutin var eitthvað að standa sig illa í því
alls ekki. Einu sem, það alltaf einhverja reglulega fréttir af einhverju myglu í einhverjum skólahúsnæði en þessi myglu mjög sérstök á Íslandi, hún kemur bara upp í skólahúsnæði, hvergi annar stað. Opinberum byggingum. Já, hvergi annar stað. Þeir sem eru að byggja þau vandi sér minna. Þetta er mjög sérstakt. Leikskólum líka. Já, ég segi sko leikskólar og skólar. Það er alveg dauðadæmt þarna í Adam og Evu. Já. En varðandi, sko, já, þessi skoðanakönnun, sko, ég held að allir geti bara verið þokkalega ánæðir nema kannski Framsóknarflokkurinn sko, ég held að þeir geti nú ekki verið mjög ánæðir en svo er þetta alltaf þannig og nú til dæmis frá síðustu borgarstjórnarkosningum eins og við tölum til þessum Samfylkinguna ég er nú mikill jafnaðarmaður og þá náttúrulega var Davíð Eggertsson leiðtogi hópsins svo fer hann og það hefur nú svo sem ekkert búið að krýna nýjan leiðtogi borginni næsti sem var eftir tók við og ég ætla vonandi ber Samfylkingin gæfu til þess að borgarfulltrúarnir fari ekki að velja hver tekur við og hvernig þetta verður og koma að ég held að það er alltaf svo mikilvægt í öllum flokkum alveg sama hvar þeir eru að það verði ákveðin endurnýjun mjög mikilvægt og maður hafa ekki að henda öllu og eitthvað en síðan er það þannig að þegar flokkandi stillu upp þá er hægt að fara taka svolítið mark á þessu hvað gerist því að uppstilling á lista á Íslandi það er það sem skiptir máli alltaf við vitum alveg hvað flokkar standa fyrir síðan er það hvaða fólk á að fara að framkvæma stefnuna og gera hlutina ef það er trúverðugt þá ná flokkarnir árangri ef það er ekki trúverðugt þá ná menn ekki árangri Já, það er alveg mikið til því. En þetta er svona, þú sást á þingi fyrir Framsóknarflokkinn og gengi Framsóknarflokksins í Reykjavík í borgarstjórninni er alveg ótrúlegt að það er magalending. Já, mér finnst það ekkert ótrúlegt með við það að sko þegar að flokkurinn ákveður að ganga á meirihluta og borgarstjóri hættir sem borgarstjóri og fer bara í minnihluta þá er það voðinn vís vegna þess að hvernig óskopunum áttu þá að bara ná þinni rödd inn í umræðuna. Það er bara mjög erfitt þegar flokkurinn bara í sko því sjálfstæðisflokkurinn mun stærri og það er frekar að koma sínu á framfæri svona í fjölmiðlum og Framsóknarflokkurinn það var alveg augljóst þegar Einar hætti sem borgarstjóri þá spyrir maður sig, ok, en hvað ætlar það að gera, hvernig ætlar hann að koma sínum málum á framfæri sem hann taldi að hann kæmi hafi ekki komið á framfæri þegar meðan hann var borgarstjóri. Og þetta vantar svolítið í hjá þeim núna, það er að þeir sko síðan og svona bara ákveðnir í því að koma sínum málum á framfæri. En hins vegar sko þegar þú kemur að því sko skoðanakönnunum eins og þessu umræði byrjaði á, þá náttúrulega er að vera skamt til kosninga og það er kannanir sem við erum að sjá í dag er ekki það sem mun gerast í lokin, við vitum það ekki að það verða mikla hreyfinga fram og tilbaka bara af ýmsum ástæðum þannig að hins vegar sko ef við horfum á meirihluta núna og það sem er að pirra fólk held ég er það náttúrulega fyrst og það nokkur mál sem er nokkuð augljós eins og til dæmis samgöngumálin og það er þétting byggðar og síðan er það reyndar skólamáli líka ég nú reyndar ekki ég bý í Kópavogi ekki í Reykjavík en það er svo margt í skólamáli sem maður er pirraður þetta ég er svo heppinn að eiga barni í grunnskóla þannig ég aðeins fann að kynnast þessu aftur hvernig það virkar og það er svo margt sem ég bara sko ég skil ekki sko ekki það að kenna þessu slæki þeir eru fínir en það er bara hvernig kerfið er og hvernig þetta er uppbyggt og það er það sem er vandamál í þessu ég held að sé svolítið pirringur í fólki út af svona stórum málum sem að hérna sem er erfitt fyrir þess að flokka að réttlæta þegar kemur að kosningum ég held að það hafi keyrt mjög stíft á þessum málum samgöngumálum, borgarlínunni og öllu þessu þetta verða málmálana í kosningunum og það verður mjög forhund að sjá hvernig meirihlutin ætlar að verja það sem er í gangi þar sko. Mér langar að bregðast mjög mikið við þessu. Þannig að fyrsta lagi þá var Einar komið niður í lægri tölu þegar hann var borgarstjóri. Og þar held ég svolítið að það sem hann studdi borgarlínu og allt þetta kerfi sem er núna og þéttingu byggðar og allt þetta sem þú ert búin að vera að tala um og annað að
Það sem ég vil bara aðeins hans stöðu, ég skil vel að það erfiðara núna. Þú ert ekki að verja en það sem mér langar að segja, því við erum að tala með svo skoðanakönnun, þá var þetta staðan fyrir meirihlutaskiptin. En varðandi þessi málefni að þá vil ég bara segja það, samgöngumálin, það var eitt sem við í Flokki fólksins lögum ríka áherslu á fór inn í samgöngusáttmálann að allir þessi hlutir og líka skólamálin eru mér mjög hugleikir. Varðandi þá var aukafjárfesting í snjallvæðingu ljósa, að fjölga strætó, að efla strætó sem að gerist núna hér í ágúst, annað með bílastæðamálin að það lagði við áherslu á að rýmka bílastæðareglurnar við nýtt húsnæði. Við fórum vel í gegnum öll þessi mál og ég veit að Heiða getur tekið undir það og meira þess að vitnað í mig að Helga sagði við getum ekki vera að fækka bílastæðum eða gera með að við erum ekki búin að efla almenningssamgöngur. Við þurfum að vera skynsum. Eins erum við að draga úr þessari miklu þéttingu sem að Einar til dæmis stóð fyrir í Grafarvogi. En það sem ég ætlaði að segja, það sem ég held að hafi kannski svolítið haft áhrif á Framsóknarflokkin að þau koma inn í mjög sterkan meirihluta sem búin að vera lengi og sterkan borgarstjóri sem búin að vera mjög lengi og kannski og auðvitað finnum með það. Við vorum að setja margt á oddin. Ég til og með sagði við verðum að brjóta land hérna í Úlfarsárdal og fara, gera öðruvísi. Við byggja óhagnaðardrifið, byggja meira fyrir unga fólki. Við getum ekki haldið áfram að byggja hér rándýrar íbúðir á þéttingareitum. En auðvitað tekur þetta allt tíma. Alveg eins og í skólamálum. Ég búin að starfa sem kennari síðan 1981, þannig að ég hef alveg fylgst með hvernig þróun hefur verið. Mikið hefur verið gagnrýni á eins og samræmduprófin. Og það var ósammála því. Það var tekið af í tíð menntamálaráðherra Framsóknar. Hvað erum við að fást við? Í sambandi við leikskólamálin. Okkur vantar leikskólakennara. Það var í tíð menntamálaráðherra Lilju sem var gefið út 1 leyfisbréf og þetta að valda því að við erum ekki þegar fóru allir í grunnskóluna. Núna verið að gera samræmt námsmat sem að allir skóla munu taka í Reykjavík það byrjar í 3 árgöngum og jafnvel í fleiri svo árgöngum sem að þetta gríðarlega mikilvægt. Það var hræðilegt að samræmt próf væri tekin af án þess að nokkuð tæki við. Þannig að við erum að reyna að leiða þetta mistök annara. En vissulega, mér finnst hlutinni ganga hægt en við erum alveg að fulla að vinna. Já, aðeins minna á þetta hérna sem Karl var að segja, þetta með umferðina og þéttingu byggðar og eitthvað svona. Og auðvitað vitum við það sem aðeins fylgist með að þetta eru hlutir sem Morgunblaðið, sem bara blað Sjálfstæðisflokksins er búin að keyra á einhvern einasta dag, ég veit ekki hvað mörg ár. Þess vegna var það alveg hrikalega fyndið því ég keyrði þetta niður Bolholt og keyrði ég frá hjá Valhöll. Það sést ekki Valhöll fyrir blokkum í þéttingu byggðar. Alltaf þessi flokkur svo fara að segja okkur það ekki að þétta byggð. Hvað fenguð við fyrir það að þétta byggðina? Er þetta trúverðugt? Nei, nú sá ég í fjölmiðlum í dag að þá fara að flytja flokkin úr Valhöll. Sjálfsagt, það er einhver umræður, það er einhver nefnd eitthvað. Sko, menn verða að vera trúverðir. Ég hef aldrei getað skilið það mikið þétta byggð á höfuðborgarsvæði. Þeir sem... Það er ekki að segja það. Nei, býttu Karl. Það er hvernig það er gert. Það getur verið. Það er ég að koma inn á líka. Og auðvitað er það þannig þá ekki að þétta byggð allstar og við verðum að finna einhvern flöt í við verðum að þétta byggð. Og svo ég aldrei getað skilið það menn sé eitthvað að býstast yfir því að það tvisvar á dag taki lengri tíma að keyra Reykjavík. Farið upp á Höfða, farið niður á brautina og sjáuð allar bæina fyrir sunnan okkur.
Selfosssvæðið, Akranesssvæðið, þetta keyrir inn í Reykjavík og fyllir hér göturnar og það bara þannig, þegar þú býrð í höfuðborg, þegar þú býrð í borg. Ég hef átt börn, þurft að fara með þau úr Vesturbæ, ég býð í Vesturbænum, upp í Ármúla og hvar sem ég þarf að fara, bara 2 á dag, þá tekur þetta lengri tíma. Ég bara sætti mig við það. Ef umferðin eykst Sigurjón 5% ári, ætla að stækka götundan 5% ári, hvar endar það? Við verðum að bregðast við á einhvern hátt. Það þetta sko að ég hjóla svolítið og til dæmis það mjög gott að hjóla byggðunum finna sunnan frá, bæði Kópavoginum og til Reykjavíkur, það mjög gott. Það verið gert vel. Við erum virkilega verið að bæta þar úr, en mér langar svo að segja, ég tek undir með þetta með þéttingu byggðar. Auðvitað þurfum við að þétta byggð, en það þarf líka að vera með skynsemi í huga. Og málið talandi sjálfstæðisflokkinn, og málið að það bara hefur verið svo mikil græðgi í kringum þessa þéttingu. Og bara eitt sem að við leggjum gríðarlega áherslu á og bara var sett inn í sáttmála hjá okkur, að þeir verða að skila lóðum og þeir verður að gera meiri kröfu birtu og þéttleika, en þeir eru alltaf til að græða meira, þá eru þeir að færa mörkin, byggja meira, þannig að þetta ætlum við að fylgja betur eftir og það hefur við gert, við höfum komið á mjög miklu skipulagsbreytingu í umhverfis- og skipulagsráði, einmitt til að mistök gerist ekki svona eins og græna skrímslið, þar sem að bara græðgin verður ómikið, eins bara bara dæmi, eldri borgara sem færðu lóðina húsið eitthvað lengra og svo var stígur var að komið alveg upp í stíg sem var neyðarstígur. Þið muni kannski eftir því. Það var til og meins bara þeir færðu og kannski eftirliti ekki nógu gott og oft gerist það þeir að byggja meira, þannig að það þarf bara hreinlega að fara að setja betri reglur eins og talandi það að þá settumst við bara niður, reynum að leysa þetta, hlustum á íbúa og það gerðum við. Þannig að, þú veist, og við leggjum gríðarlega áherslu að fara að tala við íbúa, hvað vandamálið og auðvitað kemur ekki allt til okkar og ef allir lesa Morgunblaðið það gera það ekki allir þá bara ég held að þessu að ofmeta vald Morgunblaðsins sko ég veit það hafði þetta áður fyrir með að þetta búið þetta ekki búið þetta sko þessi kraftur ekki lengur en ég held að þessi svolítið seina þessu samt sko skaðin skeður á svo mörgum stöðum lítið á Vogahverfi sín dæmi ég bara keyri ekki inn í Vogahverfi það hvergi að fá bílastæði í þessu hverfi, það ekki hægt. Nýja hverfið. Það svolítið sérstætt, já. Það bara allt og það vantar algjörlega bílastæði og því miður það þarf sumt fólk að mæti í bílum, kannski það getur verið fatlar þess vegna, það bara eldri borgari sem á að ganga. Gufunessi líka dæmi með það. Já, og reyndar að það sem ég bý í Kópavogi þá sama vandamáli svolítið komið þar í Smárahverfinu, búið að byggja mjög þétt þar líka, þannig ekki bara bundið við Reykjavík, en sko þetta ekki góð þróun. Þetta alls ekki góð þróun og ég held að flestir geti verið sammálaði sko. Það sko því að það verður að vera eitthvað rými fyrir sko þó að við margir sem á móti bílum þá verður samt að vera hægt að koma bílum fyrir með einhverju móti. Það þarf að finna einhvern jafnvægi þarna í þessu, það má ekki vera bara alls ekki bílar eða bara bílar, það þarf að finna bara einhvern svona gott jafnvægi í þessu og við hefum kannski ekki fundið það. Við hefum fylgst með, höfum ekkert val með það, við hefum fylgst í fréttatímar sérstaklega sjónvarpsstöðvanna hafa verið með þetta ömulega mál, Þorlákshafnarmálið sem svo stundu kalla Gufunesmálið allir í Þorlákshöfn þetta svo grimdalegt bara að slæðir óhuga á mann að fylgjast með þessu hvernig þeir hafa leikið þennan mann Já, þetta er náttúrulega alveg rosalegt og þetta er að gerast í samfélagi okkar hérna bara við hliðina á okkur og í næsta hverfi og í næsta þorpi og allt þetta er náttúrulega alveg svakalegt og hérna maður bara fyllist algjörum óhug en svo segja menn og benda á þetta sé einhver sko, hvað við segja þetta sé nútíminn, svona sé þetta orðið, en ég vil ekki við megum ekki vera við megum ekki vera þar sko við erum sko vandamáli líka í þessu að við erum að vera svolítið vön
svona umfjöllun. Við sem neytendur og sem að förum inn á netið og sjáum hverju fréttum, hvað sjáum við í dag með það sem var hérna áður fyrir þegar maður sjálfur í fréttum, sem er orðið kannski 20 ár síðan, að sko árásir á fólk fekk mikla umfjöllun oft, mikla umfjöllun. Í dag er það sko, þú ræðst á mann og nánast drepur hann, þetta er svona smá dálkur kannski einu sinni á netinu og það er ekki meira málið. Og það er ekki meira málið. Við erum orðin vön meira og meira ofbeldi. Og þetta er svolítið ofgulegt þegar maður hugsar út í þetta að með þess að morðmál, þetta tiltekna mál fær ansi mikla umfjöllun og ekki út af það að setja, en sko það eru önnur mál morðmál sem hafa komið upp, þess að fólk hefur látist eftir átök eða hvað sem er, eða árásir. Og þetta var svo mikið þessi mál líka. Þess að fjölga alveg gríðarlega. Það er bara engin umræða þetta. En þetta er svo svakalegt að dobla mannin út í bílinn og byrja bara að berja hann og berja úr hann lífið, sko. Já, þetta er, mér langar aðeins að tengja þetta við svolítið annað, en þetta er hræðilegt mál og hérna, ég hef reyndar ekki verið að fylgjast með þessu réttarhöldum, ekki haft tíma það, verið upptekinn við annað, en mér langar svolítið að tengja þetta við að það hefur aukist ofbeldi meðal ungmenna og aukin hnífanotkun og aukin vopnaburður og ég hef bara haft áhyggjur af það lengi, þróun sem hefur átt sér stað og við erum svolítið að fylgja Norðurlöndunum. Eins hef ég miklar áhyggjur á og finnst mjög mikilvægt, ég veit ekki hvort þið tókuð eftir því að við lögðum ríka áherslu á samveru á menninganótt fjölskyldna og vera með börnunum. Eins er ég bara nýbúin að vera að hitta ungmenni sem eru í jafningjafræðslu í hinu húsinu, að vera að hitta unglinga og það gaf út svona minnisblað og töluð sína reynslu, hittu 1300 ungmenni í vinnuskólanum, 13 til 14 bara unga krakka, það sem að þau höfðu áhyggjur á og vildu koma og segja okkur í skólafólkinu, það er að það var svo margir einangraðir inn í sínum netheimi og ekki að eiga samskipti við fjölskylduna eða vin í raunheimum. Og þá er náttúrulega hættan að þú lokist inn í bergmálshelli og þú sért, þar eru þarna síðu það sem er verið að sýna ofbeldi og hvað venjastu ofbeldi. Þannig og það er svo mikilvægt að foreldrar eigi sér samverustundum hvað eru börnin að gera. Og að því þú lærir samkennd með því að eiga í augnsambandi og vera í samband við vinið þína og skiljiði og það hefur mælst að samkennd sé að minnka, þannig ég held að við þurfum bara virkilega að taka höndum saman sem samfélag og vera með meiri samveru með börnunum okkar og annað sem að þau hafðu líka verulega áhyggjur af, að það er að ungi drengir eru mjög mikið að hefur aukist fjárhættuspil, eru bara mjög margir í fjárhættuspili og þannig að ég held að við þurfum, það eru mjög mörg verkefni sem við þurfum einhvern veginn að vinna saman sem samfélag og auka forvarnir í þessum málum. Herðu svo nákvæmlega okkar í Grænlandi, dönsk yfirvöld, þetta er ósátt við það er einhverjir spæjarar frá Trump að kíkja og mæla eða eitthvað. Þau eru hrædd þetta, eða þau útiloka allan ekki að hann taki Grænland með vopnavaldi. Ég verð nú að segja, ég hitti Vestnorrænu nefndina, sveitarstjórnarmenn tóku móti þeim hérna í júní, þannig að það var frá Grænlandi og frá Færeyjum og mér brá svolítið það sem þið voru að segja, sko. Ég hafði verið að bjóða börnum peninga og þannig að ég heyri þetta bara beint. Þessi að kaupa sér svona... Já, ég sko... Svo er líka annað sem ég fannst mjög óhuggulegt í dag, sem ég heyrði í fréttunum. Það er að
það er verið að reyna að komast að því hverjir séu á móti Trump. Er verið að fylgjast með okkur að við erum hér að tala erum við að tala fallið Trump? Skiljið, þetta finnst mér svo tókulegt. Heldur þú að það ekki vera að fylgjast með okkur? Að Trump hlusta á samstöðuna? Ég er ekki viss að Trump gerir það persónulega, en ég er viss að það er náttúrulega allstar í heiminu náttúrulega fylgst með umræðu alla skapaða hluti og það er fylgst með pólitískri umræðu á Íslandi sko fyrir Bandaríkjastjórn. Þetta er náttúrulega, það er bara segir sig bara sjálft og þannig virkar þetta bara eins og allstar annar staðar og þannig að það er ekkert nýtt í því. Þegar við kemur að Grænlandi þá held ég að menn megi svona ekki alveg svona stíga hratt og láta í jarðar þessu. Ég held að sko samt eigum að gera eitthvað taka þessu sem léttmyndi. Ég held að muni aldrei sko fara að senda her þarna til þess að yfirtaka Grænland. Ég hef bara nákvæmlega enga tróði sko. Nei. Það gangi svo langt. Þá er næsta herstöð eða sko herstöð hans er í Keflavík, minni sig. Ef hann ætlar að fara á Grænland þá bara kannski bara stjórna frá Íslandi. Maður náttúrulega vill náttúrulega ekki trúa svona vitleysu skilur að það sé alvöru að spá í þetta. En það breyti því ekki. Hann kemur inn í stjórnmálin, bæði heima fyrir og alþjóðastjórnmálin, eins og fauti á skólalóðinni, það sem svo sterkasti ábara ráða, ég ræð, óháð öllum leikreglum. Það er svona ótrúlegt að einhvern veginn frétt það að það verið eitthvað rannsaka okkur forseta í Brasilíu sem hún er líka vel við og ef hann verið dæmdur þá bara kemur tollur á Brasilíumenn. Þetta er náttúrulega alveg þetta er svo út úr kortinu og það sem mér finnst vera alltaf hættulegast í svona ástandi, það eru þeir sem eins og bara maður sér hér á Íslandi á netinu, bara ótrúlegast á fólk, jafnvel hálfpartinn bara vera ánægt með þetta fautin ráð á skólalóðinu óháð öllum samskiptareglum. Og þar erum við að byggja undir einhverja vitleysu. Mér finnst þetta ekki. Íslendingar séu ábyggilega meirihlutar sem eru sko andstæðingar Trump. Já, en það breyti því ekki að það eru ákveðnir aðilar sem eru að skrifa inn á netið, ég ætla ekki að fara að nefna eitthvað í því, skrifa inn á netið og umfjallanir, það sem er svona hálfpartinn eru svona, já, bara nokkuð ánæði með þetta og hann er að gera eitthvað sniðugt og ég skil þetta ekki. Ég skil ekki hvert þeir eru sínum bergmálseti. Þú ert líka með sko fullt af einstaklingum á netinu sem eru líka að hrósa Putin og eru að hrósa Netanyahu fyrir það sem hann er að gera. Allt þetta fólk er inn á Facebook og annar staðar sem er inn á og maður sér þetta alveg og lesir þetta stundum. Þannig að það vantar ekkert upp á það sé ekki sko þannig að það sé ekki aðilar sem eru styðja þessa aðilar sko. Svo líka það að við sem erum á móti sko það sem er að gerast til þess að Gaza að við séum þá gyðingahatara sem er bara alveg fáránlegt ekki dýla við gyðinga en stjórnvöldin í Ísrael þau eru aftur ömuleg sko. Jú, þegar við settum upp og það kom manni líka mjög óvart við vorum náttúrulega búin að vera með úkraínska fána 2 alveg frá því stríðið byrjaði og vildum setja upp palestínska fánan við hliðina og bara hafa þessar þjóðir standa með þeim. Ég meina það var jafnvel við áttum að styðja Hamas og þú veist það ótrúlega orðræða sem að kom manni alveg í opna skjöldu þér að segja sko. Ykkur að segja. Herðu við erum búin að tala saman allan í 1 hálfleik og ég ætla að hleypa næsta atriði að. Ég þakka þér Guðbrandur Stígur, Helga Þórodóttir og Karl Garðarsson. Takk fyrir. Takk. Sökum eitthvað annað með rétt eftir. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi.
Ragnheiður Davíðsdóttir ræðir við Guðbjörgu Hjaltadóttur hjúkrunarfræðing og aðstandanda vanda eldri borgara við að finna hjúkrunarrými. Gjörðu þið svo vel. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og takið þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Fyrir nokkrum vikum rakst ég á grein á Vísi þar sem að fyrirsögnin var: já, hvað með bara að skjóta hann? Ef einhver skildi vera í vafa þá er þetta ekki grein einhverja glæpastarfsemi, heldur er þetta fyrirsögn á grein sem að Þórhildur Guðbjörg Hjaltadóttir hjúkrunarfræðingur á sjúkrahúsinu á Selfossi skrifaði, sem fjallar aðstæður eldri borgara á víðtækan hátt. Og Þórhildur er komin hérna til mín. Komdu sæl, Þórhildur. Mér langar að forvinnast aðeins meira það sem þú ert að segja í þessari grein. Þetta er náttúrulega dálítið svakalig fyrirsögn. Hvaðan fékkstu hana? Herðu, já, takk fyrir að bjóða mér. Ég er náttúrulega bara að vitna þarna í skets frá fóstbræðrum og þar sem að þeir voru í vandræði með aðstandanda og þarna ég skrifi þetta kannski svona svolítið sem pínu reiður aðstandandi sjálf og vitnaði þá bara með þessum hætti í fóstbræður. Og það er ótt að segja að greinin hafi vakið athygli. En þú ert flæðistjóri, er það ekki? Jú. Hjá sjúkrahúsinu á Selfossi. Já. Og hvað felur það í sér, flæðistjóri? Herri, ég byrjaði þessu starfi núna, það eru rúm 2 ár síðan, að vera nálgast 3. Þá sáum við mikla þörf fyrir að vera með eitthvað svona tengilið og reyna svona auka flæðið, sjúklingaflæði og hvort við getum gert eitthvað betur þar. Við stóðum í bara miklum svona flæðisvanda. Skýrðu fyrir okkur hvað flæðisvandi er? Það er bara þá skjólstæðingar sem lokið hafa læknisfræðilegri meðferð og eru þá þar af leiðandi fastir inn á stofnunum. Og líka kannski bara reyna að hafa ferli bara svolítið markvissara og þegar skjólstæðingur leggst inn að við þá bara förum strax að huga útskrift, að það er ekki eitthvað sem að til dæmis bara biðja eftir hjálpatækjum, að það sé eitthvað sem er að seinka útskrift, vinna sér svolítið í hæginn. Er þetta fólk sem getur ekki farið heim? Já, það er bara einstaklingar, þá er ég að tala og ég að vitna þá í einstaklingar sem eru með samþykkt tvörn og heilsumat og komast ekki heim og eru bara bið eftir að fá útlita hjúkrunarrými. Og það gengur illa? Það gengur mjög illa, já, það gerir það. Veistu hvað það eru margir eldri borgarar sem eru að bíða eftir plássi á hjúkrunarheimili? Sko, nýjustu tölur, ég veit að hér á höfuðborgarsvæðinu þá eru 406 manns að bíða með samþykkt tvörn og heilsumat. Á Suðurlandi er þetta 97 einstaklingar. Þetta er svona nær umhverfið mitt þar sem ég er með nýjustu tölur. En svo aftur á móti það er óvinni góð staða á Landspítalanum í dag, af því það eru 66 einstaklingar sem eru þar fastir inn á spítalanum og bíða með samþykkt tvörn og heilsumat. Og yfirleitt, og það hefur ekki verið svona gott í marga mánuði. Og þetta er yfirleitt í kring. Og það kallar gott? Já, ég kalla það gott, sko, af því að það er yfirleitt 100 mann sem bíða, hefur að verið í marga mánuði, síðustu mánuði. En með opnun bogaþings núna var það að hjálpa Landspítalanum. En svo aftur á móti eins og á Selfossi og Suðurlandi, við erum mun færri og við erum með færri rými, við erum með legudeild sem að rúmar 22 einstaklinga og núna, eins og staðan er núna, að þá liggja 12 manns sem að eru að bíða í úrræðisleysi og það er hlutföllin, þið sjá að hlutföllin eru rosalega mikil og er erfið staða. Og svo talar við ekki alla þá sem bíða heima? Já, 97 manns sem í heldina eins og var á Suðurlandi. Já, nákvæmlega. En nú ert þú í sambandi við aðstandendur væntanlega. Já. Hvernig er staðan hjá þeim? Ég meina hvað, það hlýtur að vera bara út af fyrir sig betra að hafa
ástinni sinn á spítala, þó í legurúmi sé, heldur en að vera með hann heima og geta kannski ekki annars þann eða hafa ekki fólk til að annars þann. Já, þetta eru bara, fólk í mjög misjafnu stöðu og margir líka sem eiga bara ekki aðstandendur. Það líka, en þeir sem eiga aðstandendur og við sem vinnum inn á stofnunum, við finnum mikið til með þessu skjólstæðingar sem í þessari bið og aðstandendum ekki síður. Og oft þetta, og ég talaði í greininu minni, þú veist, að fá 2 fyrir 1, að því að bakvið hvern einstakling stundum alveg bara bugaður aðstandandi eða aðstandendur. Og svo ég tali nú bara af eigin reynslu að þú veist, afi var búin að vera lengi heima, svona mjög tæpur áður en hann leggst svo inn á stofnun og þetta var líka bara gríðarlega erfitt fyrir ömmu. Þú þekkir þetta af eigin reynslu? Já, og eins og ég segi, við sem að horfum upp á þetta dagstæðlega og að sinna þessu fólki, við sjáum þetta og við finnum virkilega til með þessu fólki. Nú eru legudeildir á spítala ekki ákjásanlegur staður fyrir fullorðið fólk, eldri borgar. Þetta náttúrulega bara legudeild og sjálfsagt lítið afþreyingu og annað slíkt. Bara alls ekki, legudeild bara alls ekki fyrir fólk sem í svona þessum vanda og talandi þegar fólk farið aðeins að gleyma og orðið illa áttað. Það stöðugt verið að færa fólk á milli herbergja, það færi nýjan herbyggisfélag. Þetta veldur bara ótta og bara svona fólk verið stressað, kvíðið og bara öryggislaust, algjörlega öryggislaust. Þú talaður aðstandendur sem að bugast. Getur þú nefnt mér einhver dæmi slík tilfelli? Hvað þá fólk búið að standa lengi í þessari baráttu? Það líka bara misjafnt og eins og þó að sé ákveðin heimaþjónusta og í formi félagsþjónustu og heimahjúkrunar, að þá líka allur hinn-tíminn, þetta bara innlit, þetta ekki viðvera hjá þessum þjónustaðalum og það eru aðstandendur sem að sinna inn á milli og þetta getur verið gríðarlega erfitt og aðstandendur bara góður í að takast á við hlutina og eru bara... Aðstandendur oft fullorðið fólk líka? Já, þú veist, ég meina amma til dæmis, hún 88 ára, hún 1 ára eldri en afi og mér finnst líka kannski, þú veist, einstaklingarnir sjálfur kannski átt þessi á því og ég hef verið bara með grátandi fólk í fanginu sem að tala bara ég vil ekki vera svona mikil byrði á fólkinu mínu. Ég vil bara að ég geti farið og þau geta bara komið að heimsækja mig. Skil þig. Þannig að þetta fólk í allavega ástandi, bæði líkamlega og andlega, væntanlega. Margir konni með ellikslöp, ekki satt? Jú. Og slíkt. Þannig að þetta aðstandendur lifa í tómri óvissu með þetta fólk, ef það ekki hjá því. Já, eru bara pínu fastir. Svo það típiska, hringingar, talvan, sjónvarpi farið út og það eru margar ferðir sem hefur verið að sinna sem eru þessi ósýnilegu störf aðstandanda. En svona já, þannig að þetta Þetta í rauninni svolítið sorglegt að þegar fólk komið á þennan aldur og búin að skila sínu til samfélagsins að þá einhvern veginn eins og það sé bara gleymt. Kannski ekki gleymt en allavega því ekki sinnt sem skildi af heilbrigðiskerfinu. Nei, og maður vill grípa þetta besta fólk okkar. Við viljum geta sinnt því og ég alls ekki eitthvað á því að lausnin sé endilega bara eingöngu í því að byggja fleiri hjúkrunarrými. Ég sé það bara, þú veist, í mínu heilbrigðisumdæmi að það mismunandi þjónustustig og þeir sem að búa aðeins lengra frá þéttbýlinu, það minni þjónusta fyrir þessa einstaklinga. Það er ekki kvöld og helga þjónusta. Hjúkrunarfræðingar að keyra í allt eða 50 kílómetra í aðra leiðina í eina vitjun.
Þannig að þessir einstaklingar sitja ekki alveg við sama borð heldur en eins og Selfossi erum við og í Árborgarsvæðinu erum við að gera góða hluti. Það er hérna gott að eldast svona samstarfsverkefni við félagsþjónustu og heimahjúkrunar. Þetta gefur þessum þjónustaðalum tækifæri til þess að tala saman, tvinna svolítið, bara auka samvinnuna og líka svo erum við komið heimaspítalan á Selfossi og maður sér alveg allt þetta að hjálpa til og við getum alveg gert betur þarna. En ertu sammála þeirri stefnu heilbrigðisyfirvalda að fólk sé eins lengi heima hjá sér og hægt er? Er það ekki fara að ganga svolítið út í öfgar? Sko ég alveg sammála því af þessu leiti, þú veist, og að því að flestir vilja vera heima hjá sér eins lengi og hægt er og vilja ekki fara á stofnun. Það er svona mín upplifun. En svo eru einstaklingar sem vilja fara og get ekki annað. Þjónustan er ekki næg til þess að viðkomandi geti verið heima og þá verðum við að geta gripið þessa einstaklinga. Svo hefur maður heyrt dæmi það líka að fólk vill bara hreinlega ekki fara inn á svona stofnun eins og þú sagðir. Jafnvel þó það sé í brýnni þörf fyrir að fara og ástand þess bendi á það. Hvað er þetta að gera í því? Það getur verið mjög flókið sko. Já, það getur og það er aldrei eitthvað eitt ráð við því sko. Og þetta er oft svona dæmi bara eru mjög kræfjandi fyrir aðstandendur. Einhvern veginn grunar mig líka að þessi kynslóð, hún er alin upp við að bjarga sér sjálf og vill ekki fá þá hjálp sem að það þarf. Já, vill ekki vera byrði. Vill ekki vera byrði, já, ég það er þetta orð. Svo oft. Já, ég vill ekki vera byrði. Vill ekki vera byrði. Já. En hvað er það sem ræður því, hvernig raðiði fólki niður? Er það þetta færnismat eða heilsufærnismat sem að stjórnar því hver fer fyrstur eða hver í forgangi? Já, á Íslandi er þetta þannig að það er færni og heilsumat í hverju svona heilbrigðis umdæmi og þessi nefnd er yfirleitt samastendur af lækni, hjúkrunarfræðing og félagsráðgjafa. Og síðan þurfa einstaklingar að skila sjálfur inn umsóknum og þessi nefnd fer bæði yfir hvíldarinnlagna umsóknir og svo varanlegar umsóknir. Það er mjög mismunandi hvernig þessar nefndir starfa og hvenær þar funda, hvort það sé vikulega, mánaðarlega og það er líka mjög misjafnt, þú veist, við eigum að skila gögnum hjúkrunar og læknabrifum en það er líka svona, þú veist, en það er ákveðin svona checklisti, má segja, og svona stigagjöf sem að fólk fær. Þá má ég til með að nefna það þegar amma mín var 88 ára gömul, þá fekk hún svona færnismat og þá kom í ljós að hún var algjörlega sjálfbjarga. Hún gat gert þetta og hún gat gert hitt og hún gat farið í bað og eldað og hún gæti ekkert af þessu. Er ekki líka rætt við aðstandendur í svona tilfellum? Jú, það er rætt við aðstandendur en enga síður að það er einhvern veginn svona, mér finnst ekki nægilega tekið inn þar sem aðstandendur eru að gera. Af því að eins og til dæmis bara sem maður sér þetta í sveitinni, þeir sem búa svona á sveitabæjum og eru bara á sama hlaði. Oft er þetta bara þjónusta sem aðstandendur að veita bara algjörlega í formi heimahjúkrunar og félagsþjónustu. Og vistunarmatsnefnd hefur alveg tekið tillit til þess sko vissulega því að eins og ég segi, það er ekki, þjónustustigið er öðruvísi úti á landi. Það er ekki kvöld og helga þjónusta en samt er að kemur að svo vistunar matinu sjálfu að þá sitja einhvern veginn allir einstaklingar við sama borð og það er sami stigafjöldin. Það getur nú að vera öðruvísi það ekki. Og svo er þetta í raun og veru bara raðastu þannig því herri stig því brýnni meiri þörf ertu og ertu herra, þú veist það er ekki fyrst kemur fær eins og var hérna í gamla dag sko. Nei. Þá pantaði fólk sér bara á elliheimili eins og það var hér þá. En hvað er fólk að bíða lengi eftir plássi svona, þú segir að það er auðvitað misjátt eftir hvar það er á landinu en svona ef þú getur talað eitthvað svona meðaldal. Það er, þú veist,
ég á rosalega erfitt með að segja eitthvað meðaltal en þetta eru mánuðir. Og oftast þetta mánuðir þegar að viðkomandi komin inn á stofnun og Já, það er ekki alls sagan sögð þó að fólk komist inn á legudeildina, þá er ennþá bið þar. Nei, og það er engin forgangur að fara þá leiðina, sko, alls ekki. Og það, að því að það við erum líka bara, þú veist, að meta, vistunumatsnefndi líka bara, þú veist, er með fólk sem er mjög tæft í heimahúsum, þú veist, að þá vita þeir af því, þá er yfirleitt heimahjúkrun félagsþjónustan búin að hafa samband ef það er eitthvað breytingar og svoleiðis. Þú nefndir í greininni, stakk mér svolítið, hvað þessi einangrun hjá eldra fólki heima býr kannski eitt, karlmaður eða kona og það er alls konar hættur sem leynast í umhverfinu. Fólk kannski á það til að taka ekki rétt lyf, það, hvað ég segja, borðar illa og nærist illa og svo framvegis. Og þetta er við sjáum það bara einstaklingar sem eru að koma inn á bráðamóttökunum mjög slappir og svo er verið að fara að skoða málin og þá er það kannski bara á blóðþrýstingslyfjunum sínum og sýkislyfjunum og tekur þau bara samviskusamlega eins og læknirinn sagði og slíkt en svo kannski er hann búin að vera nærast illa, búin að léttast þá er þörfin fyrir kannski þessi lyf aðeins búin að breytast og skammtast erðin en viðkomandi bara slappur og skilur ekki í þessum slappleika og líka bara svona lyfja eftirlit. En kerfið, að nefna það svo, með einhver úrræði fyrir aðstandendur sem að bugast? Eða er þetta bara eins og hvert annað hundsbit sem fólk verður að taka? Já, ég veit ekki til þess að kerfið sjálft sé með eitthvað plan, hvað þetta var það sko, eða einhver úrræði. En vissulega eru, þú veist, þeir einstaklingar sem eru í til dæmis heimahjúkrun, að það eru hjúkrunarfræðingar sem eru ofta að sinna aðstandandum líka bara í leiðinni og aðtöga með þá. Já. Aðeins að þinni persónulegu reynslu, þú afiðin er nýlátinu, ég samrýkist þér. Já, takk fyrir. Hvernig var staðan hans? Þau byggu saman á Moafi, hann 87 ára og 88 ára. Byggu í svona íbúð, nýlegri íbúð fyrir eldri, svona 55 plus á Selfossi og bara gekk ótrúlega vel. Þau voru bæði í heimahjúkrun og hann fekk aðstofi böðun heim og svo fóru þau alltaf niður í mat, svona matsalur sem að fólk getur komið og borðað í hádeginu. En hann var svona farin það var svona aðeins fara að halla undan fæti og hann var farin að gleyma og síðan dettur hann og fær slink á hnéð sem að í raun og veru verið til þess að hann leggst inn og það einhvern veginn bara svona endanlega rugla hann alveg að vera komin inn á stofnun og en ekki það var náttúrulega þá farið að vera að vesina á næturnar, það var brölt á honum og svona þú veist, það var álag á ömmu og kannski miklu meira heldur en við aðstandendur gerðum okkur grein fyrir, ímyndaði mér svona vitandi hitt og þetta og talandi hvernig eldri borgarar kvarta aldrei. Nei, það er einmitt bara vilja ekki vera byrði. Nei, og vilja bara svolítið standa sinna plikt bara, þú veist, og hugsa maka sinn og í blíð og stríð og allt þetta sko. En hún orðin mjög aldrið og hafið ekki áhyggjur af henni þá, einni heima? Jú, auðvitað hefur maður það. Maður hefur alltaf áhyggjur af fólkinu sínu og en við hugsaum við erum sem betur fyrr, mjög samrýnd fjölskylda og hjálpum stað. Já, sko, hún verðist verið með gott baklandi, svo er ekki með alla. Þú sagðir áðan að það væri fólk sem bara ætti enga aðstandendur. Það væri eins og það ætti enga aðstandendur, hvort sem að það er staðreyndi eða hvort þeir kom ekki eða hvað. Já, það er allir gangur því. En það er alveg einstaklingar sem eru bara eiga að fáa aðstandendur og þar lendi eru þeir í mun verri stöðu. Og engin svona sem tala þeirra máli, þú veist. Nei, það tilur að séu bara þarna úti einhvers staðar einstaklingar sem að
hafa engan til að aðstoða sig og geta ekki sjálfur barist í kerfinu fyrir að fá laust sinna mála? Já, alveg bara, þú veist, ég veit ekki eitthvað svona nýlegt dæmi, en ég hef alveg fengið svona einstakling, við hefum fengið svona einstakling upp á spítala og hérna og eins og amma og afi tölu oft sko hvað þið væri í raun og veru þakklátt fyrir að hafa mig og frænka mín sem læknir og önnur sem iðjuþjálfi, þannig að við þekkjum þetta kerfi og þú veist, gátum hjálpaði mikið og þau voru oft bara oft sagði eins og afi sagði, ég veit bara ekki hvernig þetta væri ef þú væri ekki aðstoða okkur og af því þetta ótrúlega flókið. Já, það það. En nú mjög mismunandi hvað hrjáir þetta gamla fólk. Margir með elliklöp eins og segir og svo náttúrulega hlutir eins og Alzheimer. Hvernig takið á þeim málum? Það náttúrulega þú veist, að taka á þeim málum. Þú veist, fólk náttúrulega einstaklingar með Alzheimer þurfa rosalega svona rútínu og það þarf að vera umhverfi sem að þau þekkja og hérna, þú getur rétt ímyndaðir að koma inn á legudeild þar sem það alltaf verið að setja því eitthvað, breyta til og það verið einungra fólk og eitthvað svona færa til. Það verið, þú veist að fá alltaf nýjan herbergisfélaga, matavagnin á fullu spanni, það kannski verið eitthvað bras meðan nætur, ekki þessi og tala nú ekki aldraðir einstaklingar sem liggja á bráðamóttökum þar sem bara alltaf kveikt ljós. Þetta engin staður fyrir fólk sem með Alzheimer eða komið með einhvers konar elliklöp sko. En einhver sérstök sérhæfð úrræði fyrir þá sem með elliklöp og Alzheimer eða fer þetta fólk bara inn á hjúkrunarheimilinu eins og aðrir? Já, þessir einstaklingar farin á hjúkrunarheimili. Við erum með til dæmis á Selfossi og það eru lokaðar hjúkrunardeildir sérstaklega fyrir Alzheimer fólk eins og hérna í Reykjavík. Við á Selfossi þegar við opnuðum Ljósema og Fossema þá var ákveðið að Fossema ætti að vera svona meira svona Alzheimer deild, en svo var bara þörfin fyrir rými svo mikil að það var ekki hægt að skipta þessu svona, þannig að það var ekki hægt að setja þetta svona niður í lokaða deild sérstaklega, en við erum með svo dagdvalir, þær eru mjög gagnlegar í úrræðinu og það eru margir sem að fá þá sína hvíld, aðstandandi sem fá hvíldina yfir daginn, þá einstaklingurinn að náði hann á mótnana og hann fer þá í þessa dagdvöl og þar yfir daginn og svo hann skuttlað heim Það engin skortur á slíkum rýmum fyrir fólk að fara í svoleiðis? Jú, það alltaf bið. Það bara alveg eins og með hjúkrunarrýmin, það alltaf einhver bið og það bara ákveðin fjöldi sem þeir geta tekið og fólk hver útlitaða daga og stundum þá byrjar á einum degi og svo kannski ekstra og svo þegar kannski vandinn og það mikill þá alla daga vikunar. En svo kemur aftur móti kvöld og helgarna sem að aðstandendur þurfa þá að grípa. En hvað talaði líka það í greininni, þess að hvíldarinnlagnin, það náttúrulega ekki alveg að virka sem skilst mér. Nei, og það mitt sko, þetta svolítið svona, ef að stjórnvöld segja, við ætlum að hafa alla eins lengi heim og hægtir og þá verðum við að bjóða upp á eitthvað á móti og þá var komið þá þessar hvíldarinnlagnir. En máli með þessar hvíldarinnlagnir að þær eru svo gagnslausar, finnst mér. Eina sem að þær gera bara að hvíla aðstandendur sem náttúrulega oft mikil þörf á, en mér finnst að þessar hvíldarinnlagnir ættu við að setja smá pening í það, lyfta því upp og að fólki fái eitthvað út úr því að fara. Að þetta sé pínu bara svona endurhæfingar innlagnir, að viðkomandi kemur, það bara hann hittir lækni og hjúkrunarfræðing iðjuþjálfa, sjúkraþjálfa, fariði yfir lyfin, hjálpartæki, svona eitthvað til þess að einstaklingurum fari betra á sig komin út. Það ekki þannig? Nei, alls ekki. Þetta bara hvíld. Fólk kemur inn og það ekkert.
liggur bara á... Það hvílir sig og, þú veist, og fær bara matinn, þú veist, kemur fram í matsal, fær matinn og vissulega kannski lengri gangar en heima, þannig að fær kannski aðeins göngu eða slíkt, en það ekkert svona, og þeir tala það sérstaklega því ég bara þekki til aðeins í dagdvölinni, þær sjá mun á einstaklingum þegar þeir koma úr hvíldarannlögnum að færnin hefur aðeins dalað. Að því að þarna liggur þú bara og hvílir þig, en ert í raun að vera í staðin fyrir þú varst heima, þú varst þó aðeins að fara að finna mat, fara, þú veist, og svona eitthvað aðeins að gera, þannig að þeir koma verð tilbaka í flestum tilfellum. Ekki gott að heyra þetta. Ekkert öllum, þú veist, það er ekkert þetta að segja svoleiðis, en við getum gert betur en það. Mér langar líka að spyrja þig, ég hef heyrt að fólk hafi komist frekar inn á hjúkrunarheimili sem að það borgar mikla peninga fyrir. Er það staðreyndin? Sko, ég þekki það ekki. Ég þekki ekki til þess. Það er ekki svolítið svo Suðurlandi allavega. Þú veist, það er bara vistunarmatsnefnd sem að bara velur og lætur hjúkrunarheimilin fá nöfn. Svo borgar fólk bara eftir tekjum fyrir dvölina. Já, og það er bara í höndum þeirra sko, en svo náttúrulega ég veit ekki alveg, þú veist, það náttúrulega einhvers konar einkareikin þjónusta hérna á höfuðborgarsvæðinu, ég þekki það ekki. Nei. En aðeins að þér, þú ert hjúkrunarfræðingur, hvað var til þess að þú ákast að læra hjúkrunarfræði? Herðu, já, ég byrjaði sko fyrir 22 árum, þá byrjaði ég að starfa sem bara svona starfstúlka eins og hét þá og á ljósemum og var að vinna í sumarvinnu og helgavinnu og mér líka þetta bara rosalega vel en svo var ég bara einhvern veginn svona viltist aðeins á braut og fór og lærði snirtifræði og tók kennsluréttindi og kenndi þessum tíma en var samt alltaf að vinna einhverja helgi á hjúkrunarheimili og líka þetta bara svo vel og svo lét ég bara draumrætast og ég fór alltaf í hjúkrunarfræði því ég ætlaði mér að opna eða stofna besta hjúkrunarheimili á landinu. Já. En það er ekkert of seint. Verðugt markmið. En hafður strax áhuga á hjúkrun eldri borgara? Já, ég hafði það og mér finnst þessi hjúkrun mjög skemmtileg og mér er alltaf fundist svolítið gaman í kringum eldra fólk og sæki mikið í félagskapin og svo bara einhvern veginn hugsa ég alltaf við getum alveg gert betur. En þetta hlýtur líka að reyna svolítið á þessi mannesku að takast á við svona erfið tilfelli. Já, auðvitað gerir það og allir sem að starfa í þessu við erum með erfið tilfelli en maður gerir það bara betur og reynir að leggja sitt að mörgum í að gera heiminn einhvern veginn betri eða vill allavega ég vil reyna það. Ertu þá ekki bara stundum svona í líki sálfræðings? Jú, eflaust sko, þú veist og ég og verandi búin að vinna svona lengi í þessu, það er náttúrulega, þú veist, maður er alltaf að bæta á reynslu og þekkingu og mér var svona þegar ég var að vinna á hjúkrunarheimili á Selfossi og þá deyr maður hjá okkur og konunars býður mér í jarðarförina. Hún var aðeins svona tengd mér og ég sit svona í jarðarförinni og sit frekar aftarlega og hugsa svona alveg bara hvar var eiginlega allt þetta fólk þegar hann lá inni, okkur var það ekki heimsækjan, kemur bara kveðin í jarðarför, þú veist, og ég var eitthvað svona ég ætla ekki að vera svona þú veist, þannig að ég var svona eitthvað og svo í minningar orðunum að þá er sagt sko og honum fannst svo gaman að syngja í sturtu og það var bara fjölskyldan þekktan bara fyrir það að syngja alltaf í sturtu og ég skammaðist mér svo eftir þessi jarðarför
að ég var bara svona að ég hef ekki þekkt mannin sem ég var að sinna og þess vegna og ég hugsaði bara vá, ef ég hefði vitað þetta þá ég að fara að sungi með honum þegar ég var að baða hann eða aðstofa hann í böðun, skilur við og þegar afi fór í nokkra hvíldarannlagnir og þá var ég búin að ég skrifaði bara A4 blað og ég bara skrifaði hver hann var hvað hann starfaði hvað hann hefði áhuga á þú veist, og þetta við veist svo mikilvægt þegar við erum að sinna öldruðum að við vitum með hvað einstakling við erum. Já, þið sýnið þeim meira heldur en svona annað en þennan þessa faglegu hliði, sýnið líka persónulegu hliðina. Já, við verðum að gera það af því að við erum inn á heimili fólks. Þetta er heimilið þeirra og við erum þarna til staðar til þess að aðstoða þau við að sinna sínu og þá verðum við að þekkja einstaklingin og mér veist þetta, þú veist, að fara að starfa svona 18 ára og ég sé oft þess að krakka sem eru að koma núna að vinna þú veist, ég tek ofana fyrir þessum krökkum og bara þetta er svo mikið nestin í lífið maður fullorðnast svo á þess að þurfa að taka ábyrgð á okkur öðrum sjálfu sér og eftir ég skrifaði greinina að þá fékk ég svolítið mikið af skilabóðum frá fólki og þetta væri ekki bara lausnin í að byggja hjúkrunarheimili að við þyrftum líka að gera vel inn á hjúkrunarheimilunum og það er það sem að ég hef líka pínu gagnrýnt og það er sko það fylgir svo lítill peningur með þessum stofnunum og til þess að gera vel, þú veist, við verðum að þjálfa starfsfólki okkar við þurfum að kenna þeim íslensku erlenda fólkinu sem kemur að starfa hjá okkur að því við vitum að það er skortur á fagfólki en við þurfum þá að þjálfa þá sem að starfa. Er mikið erlenda starfsmenn á þessum heimilum? Já, það er mjög mikið. En er ekki gerð krafa íslensku kunnáttu? Jú, það er held ég bara á öllum stöðum sko, þú veist að það sé gerð krafa og verður að vera því að það eru kannski þessi kynslóð er ekki kannski mikið í enskunni sko. Nei, það er nú það. En Þórhildur, aftur að mannlega þættinum í þínu starfi, nú er það óhjákvæmilegt að fólk deyr inn á deildinni hjá þér. Já. Og hafið ykkur, hvernig takið þið því? Það er kannski asnalegt að spyrja svona en ég held að hljóta að vera erfitt að horfa upp á fólk sem þú ert búin að sinna mjög lengi deyja. Já, auðvitað er það og margir eru bara orðnir eins og þegar maður starfar inn á hjúkrunarheimili bara vinimann sko og maður að kveðja vini sína og en svo er þetta líka þetta er lík, þú veist, maður er líka búin að horfa upp á fólkið líða illa, vera veikjast bara svona almenn hrörnun, þú veist, og þá er þetta líka bara auðvitað er það gangu lífsins að fólk kveður gangu lífsins en það er alltaf erfitt að kveðja. Já. Það er alltaf erfitt að kveðja og sama hversu undirbúið maður er sem aðstandandi til dæmis og maður veiti í hvað stefnir þá er það alltaf erfitt að kveðja minningarnar og allt svo leys. Já. Og svo náttúrulega horfa upp á aðstandendur, það hlýtur líka að vera erfitt undir þessum kringumstæðum. Já, maður finnir náttúrulega bara til með aðstandendum. Já, þetta er ekki einhver, sko ég heyrið alveg á þér, þetta er ekki einhver rútínuvinna, þetta er eitthvað sem að fólk tekur inn á sig. Já, en þetta er bara starfið og maður velur sér þetta starf og þetta er hluta því. Já. Það er að því að maður vill vera til staðar fyrir fólkið. Ég er að velta þessu öll saman fyrir mig vegna þess að ég var sjálf í lögreglunni í gamla daga og horfði upp á hræðilega hluti. Akkurat. Umferðarslys og dauðsföll og alls konar, sjálfsvíg og fleira. Og einhvern veginn sko, þá get ég ímynda mig hvernig það er að takast á við þetta í þínu starfi því að ekki gat ég tekist á við þetta eins og þetta væri eitthvað velrænt starf. Nei. Og þannig að þetta er, þetta er starfið mitt segiru og þetta verður að gera það þannig. En svona að endingu, getur þú sagt svona, hvernig þú myndir vilja sjá þetta ef þú fengir að ráða
algjörlega. Hvernig myndir þú? Þetta er rosa stór spurning. Þetta er stór spurning, já, en það er ágætt að koma því út í kosmósið. Ég myndi bara vilja sjá að við myndum halda betur utanum þessi mál þegar ég er að tala þennan flæðisvanda, þú veist, það er eins og við séum bara einhvern veginn ekki með hennar stefnu í svo málum. Við vitum að okkur er að fjölga og en við erum einhvern veginn, þú veist, það er ekki bara lausnin að allir er að vera eins lengi heima, við erum að sjá það að það er ekki að virka, þó að sé vissulega búið að auka einhvers konar þjónustuna, en það er ekki, ennþá erum við með þessa einstaklingar sem að liggja inni allt og lengi inn á stofnunum. Ég vil sjá að við kannski skoðum einhverjar aðra leiðir. Þú veist, það eru einstaklingar sem að myndi vilja, aðstandandi sem myndi vilja hugsa fólki sitt heima. Getum við bara að skoða kannski einhverja umönnunarbætur. Ég er með alveg fullt af hugmyndum, sko. Já. Og líka bara, umönnunarbætur eru bara greiddar vegna veikinda barna, er það ekki rétt? Jú, ég held það, sko, og hvort að sé líka ef það eru fatlaðir einstaklingar eða eitthvað svoleið, sko. Ég er, þú veist, ekki alveg með það á hreinu, en ég held að þarna væri hægt að væri einhver svona vingil sem væri að skoða. Svo heyrði ég líka einhvern tímann að sjúkrahúsplássið væri alveg feikilega dýrt. Er ekki verið að kasta krónin og hyrða aurin stundum? Jú, þetta væri ekki að nota þá peninga í að byggja hjúkrunarheimili, koma þessum málum í lag? Jú, en og svo aftur, þú veist, kannski er lausnin ekki endilega að byggja bara hjúkrunarheimili, þú veist, því að við þurfum líka starfsfólk til að sinna því. Já, og við erum líka aðeins í vandræði með það, bara nú þegar. En já, ég held að væri, þú veist, legurými eru náttúrulega rosalega dýr. Já. Og ef maður horfið til Norðurlandana, bara eins og í Svíþjóð, að þá eru þau með þannig kerfi að þetta er svolítið á félagslega, þetta er á sveitafélagunum, og þegar að læknar meta svo að einstaklingur hefur lokið læknisfræðilegri meðferð, þá hefur sveitafélagi 3 daga til þess að redda viðkomandi viðeigandi úrræði. Þangað til að það hvar að koma dagsektir. Þetta er allt svona, þú veist, þetta er allt annað kerfi heldur en við erum með hér. Greinilega. Þannig að, en það þarf eitthvað að skoða þessi mál, það þarf að skoða forgangslista. Ég vil láta skoða þessi Landspítalapláss út allt. Að Landspítalinn eigi forganginn á eins og 40 rými á Móbergi finnst mér ekki í lagi þegar við erum með 97 manns að bíða hjá okkur á Suðurlandi. Og ég vil sjá, og líka svo ég komið því að ég veit að það eru hjúkrunarheimili sem eru með laust herbergi en fá ekki greitt. Fá ekki greitt frá ríkinu? Já, sem sagt, þá er það ríki sem að þá er þetta í þessum flæðisvanda, þá var ákveðið þá voru þessi heimili sem voru að sækja svona, við erum hérna með 1 pláss, við getum tekið auka, og þá greiddi sjúkratrygging svona sérstaklega fyrir þessi rými og gerði samning. Og fyrst voru þetta svona 3 mánaða samningar þar sem að stjórnendur þessa hjúkrunarheimili þurftu svo alltaf endurnýja á 3 mánaða fresti, og við vitum bara það sem að það er mjög erfitt að reka hjúkrunarheimili þegar að samningarnir þarf alltaf að virkja samningarna á 3 ára fresti. En nú er þetta á ársfresti þessi auka rými sem að þessi Ég hefði nú kallað þetta flækjustig. Þetta er rosalegt flækjustig, og ég held líka bara að það eru svo að sé bara enginn einhvern veginn að halda utan um þetta. Það vantar einhverja svona yfirsýn og já. Já, mann fyrsta stundum að vanti svona alveg heildar yfirsýn yfir alla málaflokkin. Það er eins og önnur höndul sé að gera eitthvað sérstakt og hinn höndul sé að gera eitthvað sérstakt, og þau tala ekki saman. Já. Þau nú orðaða þannig. Ég er bara algjörlega sammála. Já, en þú ert hvergi næri hætt og ég ætla nú rétt að vona að það fari enginn að
gera sömu hluti og fóstbræður fórum þetta. Nei, guðan bæði, það byrð fólk ekki að gera það. Auðvitað var þetta grín og allt það, en öllu gríni fylgir ákveðin alvara, þannig að þetta er málefni sem að snertur okkur öll, því að við áfyrir okkur öllum að liggja eldast og ég man bara eftir, þú talar stórir árgangar. Þegar ég var í Gagnfræðaskóla þá voru 8 bekkir á mínum aldri, og nú er ég komin á eldri borgaraldur, þannig að það má alveg rekna með því að það verði heilmikil þörf núna framöndan. Já, og svo móti kemur, ég er alveg hef virkilega áhyggjur að því, svo er að kynslóðan sem á að hugsa þig. Við erum kannski bara svo upptekin í golfferðum og annað, það er allir svo busy. Já, það er alveg rétt. Þannig að þetta eftir að verða bara enn meira vandi. Kannski þarf líka að taka svolítið á þeim málum og láta fólk átta sig á því skildum sínum gagvart þeirri kynslóð sem að ólðu upp. Akkurat, við þurfum líka kannski aðeins að fara að stíga meira fram. Nákvæmlega. Þórhildur Guðbjörg Hjaltadóttir, þakka þér innilega fyrir komin og gangið vel í þínu mikilvæga starfi. Já, takk kærlega. Takk fyrir mig. Við hittum svo aftur að vikuliðinni og þá fjöllum við málefni Alzheimer sjúklinga. Verðið sæl. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Arna Magnea Dangs, kennari og aktivisti, varar við málflutningi Snorra Mássonar þingmann sem hún segir ala og fordómum. Björn Þorláksson ræddi við Örnu. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það hefur sumpart verið svolítið nöturlegt að fylgjast með félagsmiðlum síðustu daga. Mér líður eins og að þingmaður Miðflokksins Snorri Másson hafi kannski náð að opna einhverjar nýjar æðar með þeim ummælum sínum að kynin séu bara 2. Snorri er jú ekki gamall forpokaður kall og upplýstur, hann er ungur og menntaður maður, hann hefur rétt á eigin skoðunum vissulega þóttir séu vondir, segja margir, en þeir eru ýmsir sem fordæma svona tjáningu og við erum að velta fyrir okkur áhrifum þeirra. Við heldum kannski að nú væri breyttir tímar í ljósi aukinna upplýsinga, fordómaleysins, mannréttinda, en ég hef séð á meðal minna Facebook-vina fólk hampa það sem ég kalla hatur og árásir gegn fólki í viðkvæmri stöðu sem að vera svona innblásið af ummælum Snorra. Og þótt blaðamenn sem hafa fjallað hvort þessi þingmanni sæmandi að ræða málin með þeim hætti sem hann gerir með gaggrínum hætti, þá eru þau líka til sem að segja bara rangt hjá fjölmiðlum að gefa svona röddum vægi, segja að það geti ýtt undir en frekari fordóma. Það eru mjög margar spurningar sem að allavega er í mínu höfði og ég kann ekki svara þeim, en mér datt í huga að fá væru betur til þess fallin allavega að reyna að bregðast eitthvað við svona þessum álitefnum sem ég hef nefnt hér í eingangnum. En Arna Magnea Dangs, transkona, verður velkomin til okkar. Já, ekki fyrsta skipti. Nei, ekki hér á rauða borðinu. Já, ég er nú yfirleitt það að vera trans er bara eitt af því sem ég er. Já. Þannig að ég hef nú aldrei verið kynnt sem Arna Magnea Dangs transkona áður. Ég er lærð leikona, áhættuleikstjóri, grunn- og framhaldsskólakennari, fyrirlesari. Ég er svona að klára að leggja lokahöndina á mastersverkefni í kynjafræði. Þannig að brátt get ég sagt að ég sé kynjafræðingur líka. Já, frábært. Sem eru fræði sem að þetta anti-woke fólk segir að sé náttúrulega bara, þú veist, sprottið frá djöflinum. En sko, trans er ekki nýtt. Nei. Verið kallað alls konar nöfnum í gegnum tíðina og í gegnum bara söguna. En alveg bara
til svona vöggu siðminningar í Mesopótamíu fyrir svona milli 5 og 6.000 árum síðan. Já. Að þá voru til dæmis hofgyðjur, gyðjurnar Ístar, að þetta voru þá einstaklingar sem að voru hefðu fengið útlutað karlkyni við fæðingu en lifðu allt sitt líf sem konur. Já. Og Ístar sem að var tilbeðin í 2 til, svona 3.000 ár og það eru ennþá svona trúarhópar í Miðausturlöndum sem að svona aðhyllast þessa trú sem stundu kallað Anunnaki og þannig að þú veist þá var transfólkið talið heilagt á Indlandi. Hyrja á Indlandi voru transkonur sem hafðu það hlutverk að vera oft ljósmæður og þær hafðu það hlutverk að sjá hofinn, það að segja fyrir alls konar guði og meðal annars sáu svona munaðarleysingjahæli. Hæli náttúrulega ekki fallegt orð en svona heimili fyrir munaðarlaus börn og götubörn og voru taldar heilagar alveg þangað til Bretarnir tóku yfir Indland og Pakistan og þá breyttist það breyttist allt með nýlendustefnunni og þessi hugmyndafræði að bara þessi 2 kyn að í sögulegu samhengi hún tiltölulega bara 9 nálinni. Já. Meiri segja í svona trúabókum gyðinga þar að segja þá viðurkenna þær 7 kyn. 7? 7. Já. Og sko kyn eins og það fer alveg líka eftir tungumálinu. Hugsun og tungumál fer alveg saman og hvaða hugmynd þú færð í kollin þegar þú segir orðið kyn. Á ensku þetta sagt sex og gender. Hérna bara oft tala kyn og þá bara átt við eitthvað eitt. Við höfum notað orðið kynvitund því að sko að þetta þannig að vissulega líffræðilega fjölbreytileikinn líka mjög stór og til dæmis geta einstaklingar sem eru með XX litninga að þeir geta að því að þeir eru með gen sem heitir SRY að þá þróast þeir sem karlmenn og geta orðið feður og lifa bara allt sitt líf sem karlmenn og veit ekki að þeir eru með XX litninga og það nú bara þannig að það frekar dýrt að skoða litninga á hverjum einastu mannesku og þannig að við vitum ekkit í raun og veru hvað stór hluti með líffræðilegan fjölbreytileika. Við vitum að það sem kallað intersex í daglegu tali eru þeir einstaklingar sem eru með ódæmigerð kyneinkenni og þeir eru 1,7% af mannkyninu. Þeir eru jafnstór hópur og bara þú veist þeir sem fæðast með blá augu og rauðhærðir. Og og það var áður að börn sem fæddust með ódæmigerð kyneinkenni foreldrarnir völdu fyrir börnin fyrirfram og síðan kannski ólust börnin upp og þjáðust að því þau voru það var valið vitlaust fyrir þau og þess vegna notum við þetta orð úthlutað kyni við fæðingu. Vegna þess að þú getur ekki hort inn í hugan á hverjum og einum og séð nákvæmlega hvernig viðkomandi alveg eins og þú getur ekki séð við fæðingu hvort að viðkomandi örvhentur þú getur ekki séð við fæðingu hvort að hann eða hún með einhverfu svona taugafræðileg frávik frá heildinni hafa ekkert minna vægi heldur en heildin og í náttúrunni eru alls konar frávik þetta leið rauninni náttúrunnar móður náttúru til þess að þróa sig áfram og sko ég á frænku sem 73 ára þegar hún var í skóla, hún örvhent og ég var son sem örvhentur en hún skrifaði lengi og borðaði með hægri að því hún var nýtt til þess í skóla hún ekki eldri en þetta meðan við vorum að neyða börn sem voru örvhent að skrifa og borða með hægri hendinni
og þá var notað alls konar afsakanir, sömu afsakanir og hafa verið notað fyrir að transfólk sé svo hræðilegt að þú veist að þetta var bara ílska, þetta var á móti Guði, þetta var ónáttúra og alls konar svona mjög fáraleg og rök sem að voru bara rökleysa og það ekki lengri síðan og þá var talið að 1-3% mannkyns væri örvhent. Núna bara mjög fljótlega eftir að við hættum að vera svona, hvað við segja, mannþroska að níðast á börnum sem voru örvhent, þá raukut upp í milli 12 og 13%. Það er kringu 13% í dag og sér náðu það jafnvægi. Það sama gerist með allt sem er bannað og þvingað og að þú veist, leið og það hætti að vera þvingað og bannað og bölvað, þá náttúrulega aukning. Vegna þess að það fleira fólk sem bara hefur upplýsinguna, það uppgötar fyrir hvað það er og hvernig það er og hvað það er en samt sem aður, þrátt fyrir að það sé aukning þá ekki talið nema að það sé svona frá 0,2 og upp í 1% eftir samfélagum af transfólki í heiminum þú veist, öllum heiminum og það að það skuli vera að eyða svona miklu púðri í að ráðast á minnihlutahóp sem faktískt séð minni heldur en þú veist, rauðhært fólk þú veist, bara helmingurinn á rauðhæru fólki ef við hugsaum út í það hérna á Íslandi til dæmis transkonur 0,2% að það segir sig bara sjálft þú veist, við erum ekki nóg það er bara engin nóg neinstar, þannig akkur verið að ráðast á okkur það vegna þess að alltaf þegar stjórnmálamenn og ég hef sagt þetta áður hér og annar staðar alltaf þegar stjórnmálamenn hafa engin svör við svona aðkallandi vá og vandamálum í þjóðfélaginu þá finnar bara blóraböggul þeir gerðu þetta í 1933 í Þýskalandi þeir byrjuðu á því að brenna bækur ráðast á Magnús Hirschfeld stofnunina sem var stofnun sem rannsakaði meðal annars fjölbreytileika kyns og kynvitundar og það voru fjölda aðgerðir á milli 1920 og 30 í Þýskalandi kynstaðfestandi aðgerðir gerðar síðan var þessi tækni flutt til Danmörkur og víða annars staðar en þau sem dó ekki í útrýmingabúðum nasista sem voru kynsegin og hinsegin og trans að þau flúðu náttúrulega eins og allir aðrir en sagan bara þurrkaði þetta fólk út lengi vel að því að stærsti hópurinn sem lendi í því að fara í útrýmingabúðir voru gyðingar 6 milljón gyðingar sem fóru í útrýmingabúðir og nú þegar þú veist sama öfga hægra fólkið að segja að það sé kjaftaði þau að mótmæla því þó að það sé enga síður staðreynd en það var líka aðrir það var samkynhneigt fólk það var fólk sem skilgreinir sig sem hinsegin en ekki samkynhneigt það var transfólk það var kynsegin fólk, það var rómafólk það var allt svona og eflaust örvendi líka þannig að þetta nákvæmlega sama og þessi fasismi hann gengur í hringi og kemur upp aftur og aftur þegar ríkisstjórnir eða svona pólitíkin í hverju landi eða heiminum ræður ekki við aðkallandi vandamál og vandamáli sem við stöndum frammi fyrir í dag risastórt og það náttúrulega hnattlínun og hverjir eru fyrst og fremst ábyrgir fyrir hnattlínun það ekki almenningur veist, við erum ábyrg fyrir cirka 5% þrátt fyrir segjum að við séum öll á bíl þá það 5-7% sem ábyrgin liggur hjá okkur restin liggur hjá stórfyrirtækjum olíufyrirtækjum og alls konar fyrirtækjum sem nýta sér olíu á einn eða annan hátt þú veist, jafnvel þeir sem framleiða rafmagnsbíla þeir flytja íhlutina með olíuskipum fram og tilbaka þannig að þú veist, það ekki treynt að vera á rafmagnsbíl þú veist, líka þegar raforkan framleitt eins og víða hvar í Suður Afríku 90% af raforkunni framleitt með kólasalla þannig að þá ertu bara kólabíl Já, og ef það hluti af hægri flokki sem talar fyrir hagvexti umfram öðru sem margir vita ósjálfbær náttúrulega til framtíðar þá kann að vera freistandi einmitt að finna svona blóraböggul eins og þú nefnir Já, vegna þess að sko það hættulegasta
sem að gerist gegn svona valdstjettum, hvort sem að núna þú veist, einu sinni voru það lensherrar sem að réðu lögum og lofum og síðan eru það í dag stórfyrirtæki sem eru reyni með bara stjórnmála fólk í vasanum meira og minna, þeir kosta barátuna þeirra, fjármagna ákveðna alþykismenn hingað og þangað og þessi stórfyrirtæki að þau eru ábyrg fyrir einhverjum hluthöfum og það þeirra skylda sína fram á hagnað. Við búum á einni plánetu og auðlindir okkar eru takmarkaðar. Það ekki þannig, sama hvað fólk segir, að þegar við erum búið með þessa plánetu þá förum við bara yfir á næstu. Og ég meina ekkert dýr haga sér svona, kannski vírus eða baktería haga sér svona, en ekkert dýr haga sér svona. Þannig að þessi græðgi að fara með mannfólkið og við þurfum þetta ekki allt. Við getum haft það bara mjög gott og það bara margar rannsóknir sýnt það og starffræðingar sýnt fram á það að bara ef að heimurum myndi hætta hergagnaframleiðslu, ekki leggja niður her eða hætta að nota vopnin sem eru með, bara hætta hergagnaframleiðslu eins og hún í 1 ár og nota peningin í svona mannúðlega eins og uppræta fátækt, virkja og hreinsa vatn og brunna og fleira, þá þetta að útrýma fátækt í heiminum á 1 ári. Ég hefði átt að biðja þig að vera hérna fyrr í dag þegar ég stóð fyrir umræðum umhverfismál og með 3 sérfræðinga. Það sem þú ert að segja núna finnst mér eiginlega toppa allt það sem kom frá mér á sérfræðingunum. En ég ætla að biðjast bara afsökunar á því að mér hafa vorið ábótavant í kynningunni. Nei, mér finnst þetta bara smá fyndið. Ég hef aldrei verið kynnt svona þegar, þú veist, ég á börn og ég kennari og ég bara manneskja og bara trans bara eitt af því. Já, og kynvitund þín eða sem sagt þitt kyn, það skilgreinir þig ekki sem mannesku með nokkrum hætti. Nei, ekkert frekar en þú veist að það sé eitthvað merkilega að vera eitt kyn heldur en annað og það það sem að náttúrulega feminismin gengur út á. Hann gengur ekki út á að konur sé aðri en menn. Nei. Hann gengur náttúrulega út á það að við búum við jafnrétti og við stöndum jafnfætis. Ástæða fyrir því að það var sett reglugerðir þar sem að fyrirtæki og stofnanir þurfti að vera með kynjakvóta var að þessu við sáum fram á að þetta yrði ekki sjálfbært. Það tilhneiging fyrirtækja og það tilhneiging stofnana að ýta undir karllæga stjórnun. Því að það eru kallar og þeir vilja fá aðra kalla og það eimir að þessu allstaðar. Og ef það ekki einhver svona kynjakvóti og það þarf að vera á fleiri stöðum, kvikmyndaiðnaðurinn, ég sem leikkona og sem átuleikstjóri unnið mikið í kvikmyndaiðnaðinum, það allar svona konur sem eru leikstýra og gera bíó, það segja að það taki svona 2 sinnum lengri tíma, jafnvel 3 sinnum lengri tíma fyrir þær að fá verkefni fjármögnuð á við karlkyns leikstjóra. Það segir svona sögur. Já, pluss að bara alls konar sögur og annað eru sagðar en bara brot sagt af hinsegin fólki. Við sjáum okkur eiginlega aldrei í sjónvarpinu og ef við sjáum okkur í sjónvarpinu þá fara þessi sömu miðflokksmenn og fylgjendur þeirra að kvarta og kveina eins og þessi heimsendir að því að þú veist að Jói á 2 mömmur. En þeir veist ekkit að því að sína bara ofta tíðum á bara liggur við barnatíma gagnkynhneigð pör vera að kyssast og kjassast og hvað eina. En ef að samkynhneigt par helst í hendur þá allar allt koll að keyra. Þetta náttúrulega það sama erum við að sjá í transumræðinni þegar þau segja ekkert barn trans. Málið að vísindin eru nær því að útskýra akkur við fæðumst trans heldur en akkur við fæðumst örvhent. Og þetta taugafræðilegur frávik. Kynvitundin heilafræðileg
og alveg eins og við erum einhverf eða með ADHD eða örvend að þá fæðust við trans, við verðum það ekkert. Þetta ekki þannig að við ákveðum að verða. Eina sem við ákveðum hvenær við ákveðum að gefast upp fyrir okkur sjálfum. Hvenær við metum það svo að það betra að lifa við þessa fordóma og þessar árásir og þetta hatur heldur og vera við sjálf heldur en að vera kapna bara inn í skápnum. Og mörg okkar komast ekki út, mörg okkar deginn inn í skápnum. Ég hef átt vinkonur sem voru með annan fótinn úti og voru búin að vera rembast við að vera þær sjálfar og gáfust upp út af fordómanum fáfræði. Það er engin ekkert mengi sem að hefur jafn mikla svona sjálfsvíðstíðni eins og transfólk. Það er 50%, 47-48% sem hafa reynt eða framkvæmt sjálfsvík. Og það er ekki vegna þess að það er eitthvað slæmt að vera trans. Ef þú farið heilbrigðisþjónustu við hæfi, ef þú farið skilning og virðingu sem hverjum manneskja, það er bara ekkert verra að vera trans en að vera sís, og það er ekkert verra frekar en það er verra að vera samkynhneigður heldur en gagnkynhneigður, frekar en það er verra að vera örvhentur en réttendur. Þetta snýst fordómann í samfélaginu og fáfræðina. Og þegar stjórnmálamenn, og ég tala ekki ungir stjórnmálamenn sem ætti að vita betur, að er að ýta undir hatur, þá spyrir maður sig akkurri, hvað græðar á þessu? Eru þeir að reyna að fá einhver ódýr atkvæði frá fólki sem er reitt, og það getur verið reitt út af alls konar hlutum, en það er bara ekki transfólki að kenna ef að það hefur á einhvern hátt ekki fengið það sem það eru viljað. Alveg eins og við erum að kenna börnunum að bera ábyrgð á okkar eigin hegðun, bera ábyrgð á því hvernig manneskjur við erum, hvernig við komum fram með aðra, að reyna að vera besta útgáfuna sjálfum okkar, að sýna öllu fólki, sama hvað það gerir, virðingu, og það sé engin munur á því hvort að fólk sé, skólastjóri eða ræstingaraðili, það ber að sýna öllu virðingu, að fólk sem er svona reitt, það er búin að tapa allir í virðingu, bæði fyrir sjálfum sér og öðrum. Og það er að leita að einhverju til þess að geta verið reitt út í, en það þarf kannski að horfa svolítið á sjálfan sig og vinna í sjálfu sér og fá hjálp, því að þetta fólk klárlega þarf hjálp. Nú hefur þú nú þegar náð að nýta þetta tækifæri að ég býðir hér að þessu rauða umræðuborði vegna skrifa Snorra. Nú hefur þú þegar náð að snúa vörn í sókn, þú ert búin að upplýsa mig og þá sem er að hlusta og horfa á okkur mál sem að mér finnst mikill akkur í, og ég nefni það vegna þess að við fjölmiðlamenn við þurfum ofta að taka ákvarðanir og erum ekkert alltaf að taka réttar ákvarðanir þegar til dæmis kemur að spurningunni hvað á að skrifa frétt og hvað ekki. Og Facebook feedið mitt, eða sem sagt vinahópurinn minn á Facebook sem er fjölbreyttur og ég þekki ekki nema pínlítið brota á honum, að ekki persónulega, að þar hefur eins og ég nefndi í inngangnum svolítið komið fram sú rödd að fjölmiðlar eigi bara ekki vera að hafa eftir svona íhaldsamar vondar skoðanir eins og Snorra, en það er pínu flókið og erfitt og varasamt ef þú ætlar að fara að handvelja sem fjölmiðlamaður eða blaðamaður hvað er frétt, hvað var sagt og svo framvegis. Þannig að ég held að flestir svona sem hafi nef fyrir fréttum þeir skrifi frétt ef maður í valdastöðu lætur út úr sér ummæli sem eru orka verulega tvímælis og verða fréttnami í ljósi þess. En hver er þín skoðun? Til dæmis Felix Bergsson, hann brást dálítið vel við þessu og hann setti í samhengi
flugferð, hann hafði setið með bandarískri konu sem að var að ræða hvað það bara að vera kona í Bandaríkjunum væri að breytast með lítið til þess að þær þær væri í hættu, með aukinni hættu að vera fyrir ofbeldi vegna þess að þar hefur náttúrulega þróunin verið með þeim hætti sem að við þurfum ekki að skýra mikið. En afsakaði þessi mörgu orð og þennan langa einganga spurningunni. Allt í lagi. En sko, ámar að skrifa fréttir svona ummæli? Sko, alveg eins og ég segi við börnin sem ég er að kenna. Við höfum ótakmarka frelsi svo framalega sem að við skerðum ekki frelsi annara. Og þegar þú ert að skrifa frelsi, þegar þú ert að skrifa fréttir, þá verður það náttúrulega að spyrja þig þeirra spurningar. Er ég með þessari frétt að skerða frelsi annara? Með því að nýta mitt frelsi sem fjölmiðlamanns, er ég þá að skerða frelsi einhvers annars? Til lífs, til hamingju, til þess að verða ekki fyrir aðkasti og hatri. Við myndum til dæmis ekki, þú veist, í dag, ég vona ekki, ef einhver var að gefa út bókina Mein Kampf í dag, við myndum ekki gera úr því stór frétt og þar með auglýsa bókina og jável hvetja til þess að fólk myndi lesa hana eða tilíka sér hana eða jável nota hana sem kennslugagn í skóla. Á sama skapi þurfum við að bera ábyrgð, alveg eins og börnin okkar læra að bera ábyrgð. Þá þurfum við sem samfélag, því að engin okkar er eyland. Við erum hópdýr sem treystum á hvert annað, samvinna skiptir sköpum og engin samvinna getur leitt til góðs nema það sé samkennd og það sé ábyrgð og það sé virðing. Og ef þú skrifa frétt og hún ýtir undir ofbeldi, þá leið ertu búin að taka afstöðu með ofbeldinu, með því að einhver viðkomandi hópur verði fyrir enn frekara ofbeldi. Þannig ef þú ætlar að skrifa fréttina, þá verður, og þú vilt endilega segja frá þessu, þá verður að taka afstöðu þá gegn þessu ofbeldi. Þá verður að hafa það með í skrifanum. Því að sko fréttaflutningur getur aldrei verið að falið sig á bak við hlutleysi þegar ofsóknir er að ræða. Þú getur ekki verið hlutlaus þegar þú horfir upp á það að það sem að viðkomandi er að segja eða gera skerði líf og heilsu einhvers ákveðin hóps. Já, mér dettur í hug sko varandi þetta með Mein Kampf að rútíneraður blaðamaður, reyndur blaðamaður, hann myndi velta fyrir sér hver er að skrifa Mein Kampf og ef það væri bara einhver svona nobody þá að sjálfsögðu er þið ekki snert á því en ef til Snorri Másson væri að skrifa Mein Kampf að þá er þið það fjallað og svo er líka þessi skóli blaðamennskunar að blaðamenn segja frá, þeir segja frá en þeir eru ekki að leggja persónulegt mat á það sem þeir eru að gera en ég líka sammála að það náttúrulega verður aldrei neitt fullkomlega hlutlaus og ábyrgð fjölmiðlamanns fjölmiðlafólks er kennd í kursum ef þú leggur stund á blaðamennsku og það er svona komið aðeins inn á þetta sem að þú ert að nefna en margt af þessu er mjög flókið og fólk er mjög ósammála sé ég til dæmis þá fyrrverandi þingmaður Jódís Skúladóttir hún hefur tjáð sig það að við sem séum bara nota Facebook að félagsmiðla bara í umræðu Snorra og ummæli hans við sem á villigötum þannig að sko þetta nær allt frá því að það sé skylda blaðamanns og fjölmiðla að fjalla ummæli eins og þessi af því að þau séu sannlega fréttnam og svo sé það annar að taka afleiðingunum upp í það að við lesum brýningu það að meiri segja við í okkar persónlegu tjáningu ættum að láta þetta eiga sig það sýnir kannski margar hliðar á svona málum ekki satt fyrir mér það finnst mér þetta raunni sko ég er ekki blaðamanneskja þá ég sé margt það er ég það ekki en þú veist fyrir mér þá getur líf og heilsa fólks aldrei bara fallið undir skoðun
þú getur ekki verið að halda einhverju fram sem að veldur öðrum tjóni. Þá getur alveg eins sagt, heyrðu, núna ætlum við bara að mæta heim til Örnu og grýta hana, að því við erum ósammála því að hún eigi að fá að vera til. Ég hef alveg heyrt fólk segja það að ég eigi ekki fá að vera til. Ekki það að þau, sko, þú veist, ég er til. Ég bara gangandi sönnu þess að trans til. Ég er til. Og þú veist, ég hugsa þess vegna ég út frá heimspekinni og ég og þess vegna ég bara lifandi sönnu þess að trans til. En það fólk sem segir ég eigi ekki að vera til og ég eigi ekki að fá að vera til og ég eigi ekki að hafa sömu mannréttindi og aðrir. Það eigi að skerða mín mannréttindi að ég minna virði sem manneskja en aðrir. Stundum eru þetta ábyrjandi einstaklingar í þjóðfélaginu og blaðamenn, fréttamenn, þeir taka þetta upp og gera fréttur þessu. Áðans einu svona að tala við mig jável, taka upp af fésbókinu minni eða eitthvað starf annar staðar. Þannig að mér finnst siðferðislega skylda okkar allra, ekki bara blaðamanna, okkar allra, að staldra við og ég eini jafnvel sko með, þú veist, verstu og öfgafyllstu einstaklingarna sem að segja það að það ætti nú að hreinlega bara draga mútið skúr og skjóta mig að ég reyni yfirleitt alltaf að vera málefnaleg. Það eina sem ég hef í höndunum þegar þeir fara alveg yfir strikið að ég get blokkera þá. Þannig ég hvet bara öll sem að vettlingi geta valdið þegar eitthvað svona mætir og ef hann á vinnalistanum, bara blokkan. En það svo hættulegt að þetta verða einu röddinar, þessi reiðu einstaklingar sem hafa ekkert, þú veist, sem get ekki unni úr reiðinni sinni, að þeir eru þarna inn á athugasemdakerfum fjölmiðlana að níðast á minnihlutahópum, ekki bara transfólki, heldur bara að þú veist öllum minnihlutahópum, það verðist bara, þeir eru bara reiður út í allt. Þetta stundu kallað sko reiður maður öskrar á skýin og þetta bara fólk sem statt þarna og við sem að erum, þú veist, að svona reyna að svara, við erum ekki að reyna að svara þeim, við erum að reyna að svara fólkinu á miðjunni sem að þekki kannski ekki transfólk, þekkir ekki til og ef það fær bara reiðurættinar, þá fer það að trúa því. Já, mitt val sem fjölmiðlamaður líka snýra því að ég hafna að við séum að ræða einhver ógeðsleg komment sem að hafa sprottið upp á þessu. Þar hef ég val, en það kannski flóknara með fréttaflutningin. Mér langar aðeins að segja þér sko, eða bara lesa með þér nokkra punkta sem að Felix Bergsson líkur sinni góðu Facebook-ferslu á. Hann náttúrulega að sneiða að Snorra. Mér finnst rökin. Hann nefnir, mér finnst kynin bara að vera 2. Mér finnst íslenskar konur ekki eignast nógu mörg börn. Mér finnst ekki vera nein hatursorðræða eða bakslag í málefnum hinsegin fólks. Mér finnst ég vera mjög frjálslyndur. Mér finnst ég mega segja hvað sem ég vil. Svo kemur, mér finnst þú ekki mega vera það sem þú ert. Þetta dálítið áhrifamikil. Þetta þessi nagli ekki bara beint á hausinn? Jú, þetta náttúrulega það sem að fólk segir, ég má hafa skoðun. Ég má segja það sem mér finnst. Og fólk oft vitnar ykkur YouTube-myndbönd, ekki einhverja reyndara fræðigreinar. Eða það vitnar í barnaskóla líffræði, einfaldaða líffræði, alveg svo við kennum ekki flókna starffræði í grunnskóla, förum ekki, þú veist, í sínus og kósínus eða bara, þú veist, förum ekki að reikna út eins og í kjarnorkueðlisfræði í 5. bekk, að þá erum við oft með mjög svona, hvað segja, einfaldaða útgáfu af líffræði í grunnskólum. Nú sem betur fyrir eru kennarar sem kenna árið náttúrufræði og samfélagsfræði greinar að þeir eru fannir að stækka mengið. Þau eru ekkert að útskýra fyrir börnunum í smáatriðum. Þau eru bara að segja að
líffræðilegu fjölbreytileiki staðreynd. Hann staðreynd í náttúrunni og hann staðreynd hjá mannfólki alveg svo hann staðreynd hjá öðrum dýrum. Og líffræðilegu fjölbreytileiki mikilvægur vegna þess að þannig lifa tegundir af áfram með því að þróa og prófa sig áfram. Það getur vel verið og nýja rannsóknir sýna fram á það að eilitningurinn verði ekki til eftir cirka 1000 ár. En við hættum ekki að búið til börn. Það verður bara SRY-genið sem ræður því hvernig þú þróast og getur tengt sig við X-litninga að hann mun gera það verkum að bara sumir XX einstaklingar geta þróa með sér kynfæri karlmanns og líffæri karlmanns, innri og ytri og geta átt feðra börn. Þannig að þú veist, litningar einir og sér ekki nóg til þess að útskýra það og það eru einstaklingar sem eru með XXX og XXY og þú veist, og veist þú hvaða litninga þú ert með? Ekki veit ég hvaða litninga ég er með. Við förum ekki til litningapróf. Það ekki, börn ekki sett í litningapróf við fæðingu og það engungu ef að útvortis einkenni eru það mikil, þá eru þau dæmd intersex. Eða að við kynþroska að það komi upp einhver ákveð vandamál eins og að þau bara breytist ekki og þá farið að skoða og þá getur verið að til dæmis að eitthvað gen sé óvirkt og þau þroskist ekki hvorki sem karl né kona. En kynvitund og líffræðilegt kyn, þó að líffræðilegt kyn sé vissulega flókið, ekki nákvæmlega það sama. Kynvitundin tengt, þú veist, ég hugsa, þess vegna ég. Hún í huganum. Og alveg eins og það hefur sýnt að 3-5 ára börn að þau fara að verða meðvituð sitt kyn. Þetta gerist á aldrinum 3-5. Það sama gerist hjá transbörnum. Þau fara meðvituð það að hlutinni sé ekki í lagi. Ég var rétt tæplega 4 ára þegar ég hljóp til mömmu og sagði mamma, ég ekki í speglinum. Ég tengdi ekki við mig. Sterkt. En ég fættist 1970 og það átti að laga mig með hörðu og með biblíunni, ég segi stundum með biblíunni í annarra hendi og bara bleið í hinni og það átti að berja mér homman því það var það sem að faðir minn hélt að ég væri og þú veist, og þetta veldur því að maður treður sjálfum sér inn í skápinn. Maður fer að trúa því að maður sé eitthvað svona geðklofi en það breytir því ekki að þetta innræð með þér og þú ert í stöðu baráttu og það ekki fyrir en þú ert raunni, þú ert algjörlega brunnin út á öllum viksstöðum að þú bara þú vilt ekki lifa lengur og það á þessu tímapunkti sem að mín kynslóð oft á tíðum kemur út og oft miklu seinna en ef að við hefðum búið við sömu þekkingu og börn í dag þá hefðum við verið að koma út sem börn. Það hefði verið tekið á mót okkur sem börn því að transbörn eru vissulega til og það sem við erum að gera, þú veist, sem erum að berjast fyrir réttindi transfólks þegar fólk eins og Snorri Másson segir láti börnin vera þá segir ég bara láti transbörnin vera vegna þess að þið eru að skapa þeim áratuga þjáningu með því að leyfa þeim ekki að vera það sem þeir eru. Þú breytir ekkit sískynja barni sem ekki trans í transbarn en þú breytir líka ekki transbarni í sís en með ofbeldi, andlegu og líkamlegu getur þú neitt þetta transbarn til þess að búa inn í skápnum í sjálfsökun og skömm og vanlíðan jafnvel á endanum tekið sitt eigi líf áratugum saman. Það það sem að þetta fólk vill gera. Það vill neyða transbörn inn í skápinn. Heyrðir ekkert afleiðingar þess? Ekki neitt og þau telja sjálfum sér trúum að þau séu að gera það réttaðu stöðinni vegna þess að það það sem við köllum forréttindablinda að þau miða út frá sjálfum sér. Þau miða út frá sínum sannleika og þau segja ég og mér, þú veist, mér finnst og ég trú ekki
Nei. Og akkur ekki, vegna þess að þau sjálfur ekki trans. Og kannski miðaðu orðræðu sína að einhverju leiti við bara markashóp, bara hluta þessa fólk sem þú ert að tala þetta reiða fólk sem kannski finnur fyrir ein vanmætti í gagnvart einhverju og bara velur að sameinast að hafa illa skoðun og vonda skoðun, hata eitthvað ákveðið. En annað sem ég langar að spyrja þig út í, það sko af því þú nefndir biblíuna og þína eigin bernsku og pappaðinn. Þekkirðu það? Sko þeir sem að ganga lengst í málflutningi með auðvitað kynni bara 2 og berjum homman og þessum og allt það, yfirleitt stutt í einhvers konar biblíu eða einhver trú? Eru menn mikið að skáka í skjóli trúarinnar þegar þeir eru að viðra vondar og hættulegar skoðanir? Það náttúrulega, þú veist, sko eins og með allt annað, þá ekki þetta alhæfa. Og þetta reiða fólk sem ég kalla, að það reitt af mismundi ástæðum en sum þeirra, þau nota biblíuna, alveg óspart. Og þau koma með sko þau búa til sinn sannleika því að sko Jesú sagði ekki neitt transfólk, bara ekki neitt og Jesú hann talaði aftur á móti að koma vel fram við annað fólk hann talaði virðingu hann talaði kærleik hann talaði aldrei að beita annað fólk ofbeldi. Það hefði væntanlega verið í hans karakter að tala mjög vel transfólk ef hann hefði vikið orðið að því samanber annað í hans viðþórum, ekki satt? Ég meina, þú veist, lærisveinar hans voru allir týndir í því sem það voru að gera og leituðu til hans. Þeir voru mjög leitandi. Þeir voru að leita að einhverju öðru. Þeir höfðu þörf fyrir eitthvað annað. Besta vinkona hans var kynlífsverkakona. Þannig að, þú veist, hann var svo langt í frá að vera fordómafullur sem eskar verið. Þessi einstaklingur og þegar fólk að vitna í hann og hann hefði ekki viljað þetta þá hefur fólk bara ekki lesið sér til pluss að bókstafstrú að við þurfum að gera okkur grein fyrir því að sko að þetta eru margar þýðingar úr alls konar frumtekstum það ennþá verið að finna svona týnda frumteksta eða frumteksta sem að jável kaþólska kirkjan hélt leyndu að því að það hentaði þeim ekki og allavega hennar það ekkit ein bók sem allir sannleikurinn en kjarnin í þessari trú og reyndar mjög mörgum öðrum trúarbröðum kærleikur, virðing, ábyrgð og en ekki hatur og ofbeldi. Og þess vegna það að ef að fólk að nota trú til að beita ofbeldi, þá það algjörlega á villigötum. En fólk því miður hefur gert það og að gera það ennþá dag í dag. Svona í lokin, Arna, við getum dregið saman málflutning manna eins og Snorra kannski í það að því hafnað að allir skuli njóta mannréttinda. Það ekki? Já, það þú veist, ef að þetta það sem hann trúir og þetta hans sannfæring, þá í sinni sannfæringu og krafti sinna forréttinda, þá finnst honum að sumt fólk hafi rétt á ákveðnum mannréttindum og annað fólk ekki. Og það, ef að þú ert á þessum stað í lífinu, þá getur þú varla kallast gott fólk. En kæra þakkir fyrir að koma og bregðast við þessum spurningum. Ég held að röddin sé okkur afskaplega þýðingamikil og ég mjög þakkláttur fyrir þessar 40 mínútur sem við höfum átt hér saman. Kæra þakkir fyrir mig. Takk kærlega. Og ekki fara langt, kæru hlustendur, við höfum ekki sagt okkar síðasta orð hér við Rauðaborðið eftir andartak heldur dagskráin áfram. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil.
Gísli Tryggvason lögmaður ræðir lagalegt mikilvægi nýfallins dóms, Mannréttindadómstóls Evrópu, þar sem kona sem var fyrir ofbeldi hafði betur gegn Íslenska ríkinu, en ekki dugar eitt og sér að bera við skorti á fjármunum eða mannafla ef rannsókn mála ábótavant. Björn Þorláksson ræddi við Gísla. Já, þá komið að föstum lið hjá okkur. Við höfum fengið Gísla Tryggvason lögmann til þess að svona með 2 vikna millibili fara yfir mál sem eru í fréttum og getur verið svona fræðslu auki að því fyrir áhorfendur og hlustendur að fá innsýn lögmannsins í mál sem að við erum að velta fyrir okkur og eru í fjölmiðlum. Vertu velkomin, Gísli. Takk. Við ætlum í dag að byrja á að skoða mál sem varðar ákvarðanir Mannréttindadómstóls Evrópu. Íslenska ríkið virðist hafa fyrnt ofbeldismál konu, heimilisofbeldi og manni sýnist að það kunna vera eitthvað kynferðisbrotamál. Að sem sagt Íslenska ríkið brotlegt fyrir að hafa ekki sinnt rannsókn sem skyldi, þannig að málið fyrnist. Hverju geturðu bætt kannski við það sem að við vitum núna þetta mál að morgni þessa þriðjudags þegar þetta tekið upp? Já, við erum einmitt báðir bara nýbúin að sjá þessa frétt á morgni og þó við könnust líklega flest við fréttina fyrir nokkrum misserum þegar þessi mál fóru til Mannréttindadómstólsins að þá þetta svona svolítið yfirborðskennt, en fyrst má segja að það eru allmörg mál sem að lögmaður sendir til Mannréttindadómstólsins og hann tekur 2 fyrir af 10 eða 15, ég man ekki alveg hvað mörg, og má segja sýkna ríkið í öðru og telur það ekki hafa gerst brotlegt, en í hinu þá hefur ríkið gerst brotlegt við nokkur ákvæði Mannréttindasáttmála Evrópu. Og þá má minna á að Mannréttindadómstóll Evrópu kveður auðvitað upp dóma, ekki bara álit þannig að þetta er það sem kallað er bindandi að þjóðarétti sem er alþjóðalögin á milli ríkja. Og þó það sé svona í grunninn hafi ekki verið bindandi að landsrétti, þá er búið að bæði fullgilda náttúrulega fyrir löngu Mannréttindasáttmála Evrópu og lögbinda hann fyrir 30 árum. Þannig að nú síðustu svona 30 árin niðurstöður Mannréttindadómstólsins má segja meira bindandi fyrir ríki en kannski áður og hefur haft mjög mikil áhrif á réttarþróun hér. Ég hef ekki tölu á því hvað Íslenska ríkið hefur verið dæmt oft fyrir brot gegn Mannréttindasáttmálanum. Eitt hið fyrsta var það sem að sveitungi okkar Jón Kristinsson var dæmdur að mati dómstólsins ranglega að því að þar var sami maður stöðunarskyldu fyrir norðan. Já, stöðunarskyldu við Hamastígum minni mig, en lögfræðilega var það merkileg í því máli að sami maður var í áratugi hér eða aldir að ákæra og dæma og það stóðst ekki í nútíma réttarfar og hafði verið afnumið í öðrum ríkjum áratugum fyrir að miskusti. En þetta gjörbreytti réttarfari hérlendis var enda byrjað að undirbúa það og nú hugsanlegt að þessi niðurstaða dómstólsins hafi þau áhrif til viðbót við annað að menn setji meira púður í að sinna alvarlegum ofbeldisbrotum og kynbundnum brotum betur. Já, það var ekki rætt við mannin áður en fyrningatíminn rann út. Nei, og þó að það séu líka til dómar þar sem að dómstólar segja, já, þetta pólitík, það pólitík hversu mikla fjármuni almannavaldið setur í alls konar þjónustu. Allmest frægur skaðabótadómur frá Danmörku þar sem að það var talið að, í undirriti var talið að
ríkið hefði gerst brotlegt, Sarak spítala, fyrir að hafa ekki passað upp á einhver maður vaknaði rétt og hann kapnaði eða dó fyrir einhver mistök. En Hæstiréttur aftur sneri því við og sagði, það pólitík, hversu mikla fjármuni á fjárlagavaldið, handhafa fjárlagavald setja í þetta. Þannig að þetta alltaf eins og í öryrkjamálinu aldamótin. Þetta alltaf svona smá spenna milli mannréttinda og stjórnmála. Hvað á að setja mikla peninga í þetta? En Mannréttindadómstóllinn telur greinilega að þetta sé komið yfir á lagasviðið og það eigi að gera betur svona grundvallarréttindi. Að menn njóti þeirra friðhelgi að ef gegn þeim brotið að þá eigi að setja eitthvað púður í rannsókn þess máls og það fyrnist ekki. Þessi kona hafði einmitt lýst í viðtali að hún hefði bara fengið taugafall, hún hefði hætt í laganámi, hún var í meistaranámi í lögum. Þegar hún heyrði það að það yrði að málið væri bara stopp og búið og það væri fyrnt og semst að þeir sem eiga að rannsaka þessi mál hefðu leyft fyrningatímanum að renna út áður en málið var rannsakað sem skildi og þetta hljómar svona bara fyrir leikmann eins og mig afskaplega brútalt. Já. En þarna ber sannlega lögreglan við fjárskorti eða tímaskorti og Já, og alltaf þurfa forstjórar, lögreglustjórar og aðrir embættismenn að forgangsraða. En maður heyrir þetta svolítið ofta, það vantar fjármuni í vegakerfið, heilbrigðiskerfið og réttarkerfið og þið eru nú duglega að fjalla um þetta hér. En það er eitthvað lágmark sem þarf að sinna í vestrænu lýðræðisríki eins og okkar, þar sem að hagvöxtur er mikill og efnahagur almennt góður, þá á þetta að vera á hærra stigi. Og Mannréttindadómstóllinn bara núna í þessum töluðu orðum að veita íslenska ríkinu aukið aðhald að þú getur ekki fallið frá rannsóknum bara hvenær sem þetta dettur í huga grunni þess að það sé vanti fólk og fé. Nei, rétt. Eigum við aðeins að fara í það mál sem að kannski á eftir að trölla ríða öllu í dag, minni á að þetta tekið upp á snemma á þriðjudagsmorgni og var sannarlega mikið í fréttum í gær sem svokallaða Guðnes-mál sem að hefur aðeins tekið annan snúning kannski eftir því sem að upplýsingum hefur undið fram í réttarsal en það er eitt sem vekur athygli manns. Ég hafði nú orðað í gærkvöld að ef maður ætlaði að vera vondur bói þá væri kannski betra að aka ekki Tesla. Þarna eru alls konar myndbönd og upplýsingar sem að Já, dómarinn held ég hafi sagt eitthvað í þessa veru sögðu fréttir frá að Teslan er svona duglega að mynda allt sem gerist í kringum bílinn, þannig að það er ekki rétti bílinn fyrir myndaglæpamenn. En það merkilega í þessu máli kannski er ekki lögfræðilegt. Það kom fram í fréttum í gær að sakborningar eða ákærðu hefðu einhverjir breytt framburðu sínum og játað aðeins meira en þeir höfðu í upphafi og svo er það alltaf merkilega svona tæknilega út frá upplýsingatækninni og almannarýminu að lögreglunni er nú orðið fært að búa til heila kvikmynd í fullri lengd 90 mínútna hvað gerðist út frá myndavélum þá væntanlega bílsakborningu ákærðu og öðrum bílum í umhverfinu og þetta hefur nú gerst í fleiri málum, morðmálum og alvarlegum ofbeldismálum hérlendis og í Danmörku til dæmis að það eru konar myndavélar svo víða að það er hægt að út frá einhverju tækni að setja saman langt myndskeið þetta. Já, þannig að sumpart er erfiðara að fremja glæpi og sleppa frá því núna heldur en var fyrir tilkomu. Já, ég hugsa það, allavega en menn breyti ekki aðferðum sínum og þetta eru þetta góða fréttir frá réttarvörslu sjónarmiði, sumum finnst kannski þetta slæmi fréttir út frá einhverju friðhelgis sjónarmiði. Það er svona einhver álitamálum hversu víða má setja myndavélar en takast þar á eitthvað sem við getum kallað persónurétt og almanna Já. Friðhelgi ekki kannski einkalífs en já. Já, það er rétt. Við þurfum að finna balansinn þarna á milli.
Ég ætla að vinda mér yfir í ummæli sem að sem eru kannski að einhverju leyti viðkvæm, að ég tók eftir því að það var haft eftir Snorra Másinni. Hann sagði einhvers staðar þingmanni að það væri bara 2 kyn og það að þetta hefur valdið usla eins og stundum þegar einhver kemur með einhverja skoðun sem nú á skjön við það sem hefur verið viðurkennt í seinni tíð. Gæti fólk sem hefur látið breyta kyni sínu farið í mál við Snorra út af svona ummælum sem bent hefur verið á í fréttum að hálfu þeirra sjálfra að ali á fordómum, sleggjudómum og ekki mögulega hatursumræðu og eitthvað slúðis? Mér finnst nú ólíklegt að einstaklingar hver sig sem getur að verið 10 eða 100 geti farið í mál við þingmann út af svona ummælum. Það væri frekar að almannavaldið, lögreglan, tækja skoðuna hvort þetta teldist einhvers konar hatursglæpur, en mér datt það nú ekki í hug þegar ég sá einhverja umfjöllunum þetta í síðustu viku. Það eru nokkur ákvæði í hegningalögunum sem að fjalla það sem kalla má hatursglæp eða slíkt. Það fyrstulega í 70. grein hegningarlaga sem fjallar ákveðnum refsingar ef þetta tengist einhvern veginn stöðumanns og uppruna eða föllun eða einhver slíku, þá getur það skipt máli. Síðan í 233. grein A, minni mig, ákvæði sem verndar svona minnihlutahópa gegn smánandi ummælum og síðan í 108. grein 80. grein bann við að mismuna í verslun og þjónustu vegna minnihlutahópa eða stöðumanns. En ef við tökum þetta sem ég nefndi í miðuna, 233. grein A, sem svona aðal ákvæði sem varðar hatursglæpi, þá finnst mér nú ólíklegt að sú pólitíska eða líffræðilega skoðun að það séu bara 2 kyn gefið til rannsóknar, hvað þá sakfellingar, af því að það líka þarna vegast á ákvæði tjáningafrelsi og svo náttúrulega þetta bara væntanlega svona vísindilega umdeilt og flestir venjulegir borgarar hafa nú allavega á okkar aldrei alist upp fyrir það séu 2 kyn. Þannig að það veri undarlegt að fara að refsa manni fyrir þá skoðun sem við ólust upp við, þó að hún sé að sumra mati ekki pólitískt rétt lengur eða jável líffræðilega eða lagalega rétt. Ég skil. Fyrir nokkrum dögum heyrðum við að hitabylgjan á Spáni væri eins og, eða bara svo allra versta frá á öllum tímum, og mér var þá hugsað til þess að í fyrra úrskurðaði Mannréttindadómstóll Evrópu að voru, mér minnir að þetta hafi aðalega verið konur, einhverja eldri konur í Sviss sem höfðuðu mál á grunni þess að hnattræn hlýnun, sem sagt, ef stjórnvöld ríkjanna gerði ekki meir til þess að hamla gegn loftslagsbreytingum en þau væri að gera, þá myndi loftslagsbreytingar og hnattræn hlýnun, hún myndi fara verst með hópa sem væru viðkvæmari en aðrir, eldri borgarar, öndunarfæri þeirra viðkvæmari, útsettari fyrir mengun og miklum hitum og svoleiðis og mér fannst þessi frétt í rauninni kannski ekki vekja þá athygli sem að hún verðskuldaði, því að mér fannst þetta maður fór þá að velta því fyrir sér, hefur almenningur þá var Mannréttindadómstóllinn þá að segja það að ef við erum að ganga inn í ofsa hitaskeið og miklu meira öfgari veðurfari, hefur almenningur rétt til þess að leita til dómstóla bara það hvort glæpsamlegt gáleysi stjórnvalda er ástæðan?
kannski ekki glæpsamlegt gáleysi en hugsanlega ólögmætt eða bara gáleysi. Já, ég man eftir þessari frétt í fyrra, ég að vísu tók ekki eftir þessari frétt daginn, ég man ekki á hvaða tilefni það var, en þetta var sem sagt mál sem að kennt var við þennan formlega hóp eldri kvenna, þeir kölluðu sér heila bara seniorinnen, semst upp á þýsku og þarna annað dæmi það sem að einmitt oft hjá mannréttindadómstólum reynir á, oftar en hjá mörgum dómstólum ríkja að það hann að spenna milli stjórnmála og lögfræði. Já. Margir, kannski sérstaklega hægri menn, telja að það sé bara stjórnmála að ákveða, eins og ég nefndi áðan, hversu miklum fjármunum varði í heilbrigðiskerfi, réttarkerfi og slíkt og dómstólar eigi að halda sig við þröngt svið lögfræðinar. En í seinni tíð eða síðustu áratugi að miskusti og lengur til dæmis í Bandaríkjunum þá hafa ýmsir það sem kallar judicial activists og sérstaklega kannski frjálslyndir eða vinstri menn litið svo á að það megi nota lögin og réttarkerfið og sérstaklega mannréttindasáttmála til þess að sækja á umbætur og þá reynir á mun á tvennskonar mannréttindum eiginlega. Annars þessi klassísku eins og eignarréttur og friðhelgi einkalífs sem að tryggir fólki að ríkið gangi ekki á réttira, positíft, ver borgarana, svo vilja frelsisrindi og svo hinn nútímalegri mannrétti eða önnur og þriðja kynslóð mannrétta, það sem að menn eiga rétt á einhverju frá ríkinu, eins og að setja peninga í réttakerfið og lögregluna og að setja varnir gegn loftslagsvá á fjárlög til dæmis. Og þarna hefur dómstólinni gengið nokkuð langt myndi ég nú segja inn á hið pólitíska svið að segja að því að það þurfa að passa upp á í þessu tilviki viðkvæma hópa og svona þjóðréttilega má segja að þeir sem getur helst farið í mál væru eyjar einhvers staðar það sem að væri ekki mikið hálendi það sem væri mest hætta á bara algjörum flóðum það myndi sökkva eyjunum þannig að þetta bara þróun sem á sér stað og ég man úr heila ekki hvort að þetta fór fyrir undir eða yfirdeild mannréttindadómstólsins en ég held að sé nú nýbúið að skrifa einhverja fína kandidatsritgerð þennan dóm þannig að það þetta sækir sér mikinn fróðleik þetta. Nú eru þúsundir manna látnir vegna þessara heitafílu og enn og aftur bara ég kannski farin að hugsa eins og bandarískur borgari getur fólk farið í mál? Já, allavega samkvæmt mannréttindadómstóli Evrópu og já, ég held að sé nú kannski einhver hefð fyrir því í bandarísku réttarkerfi að menn geta farið í mál út af fleiru en yfirleitt menn hafa geta hér fyrir innanlandsdómstólum. Það væri sennilega erfitt fyrir íslenska borgara að fara í mál fyrir íslenskum dómstólum og segja ég krefst þess að þið gerir meira til þess að passa upp á almennt loftslagsmálin en það væri hugsanlega að fara í mál ef maður væri í brýnni hættu fyrir einhverju konkrétis og snjóflóðum hérlendis en þetta hafa menn almennt á Íslandi til dæmis rekið bara í hagsmunabaráttu fyrir alþingi eða sveitarstjórnum. En ef íslenska ríkið myndi til dæmis bara ákveða að koma á fót og styrkja með beinum hætti mjög mengandi stóriðju hér sem hefði skaðlega áhrif á bara lungu bara þeirra sem byggju nálægt verksmiðjunni þá væri íslenska ríkið á mjög hálum ís. Ef það væri að styrkja eða leyfa? Já, skiptir það máli? Já, ég hugsa að sé kannski auðvitað að fara í máli ef að ríkið styrkir beinlínis og það geti varðað við annars konar reglur en ef það bara að leyfa eitthvað þá myndi fyrst reyna á það að innláðsrétti þetta í samræmi við landslög og síðan myndi reyna á þetta með mannréttindadómstólinn og mannréttindasáttmálann. Mér finnst líka pólitík í þessum dómi mannréttindadómstólsins, erum við ekki sammála það? Jú. Já.
2 mál kannski í lokin, Gísli. Það svo sem ekki stór mál, meira svona forvitnilegar pælingar bara að maður tók eftir því að það var slys þarna í akstursíþróttum helgina. Fór nú heldur betur en á horfðist, en einhver 2 starfsmenn sem að slösuðust og sko við erum alltaf að taka upp meira og meira öryggi. Ég held að við getum verið sammála það sem áður var leyft og svona gat farið með ýmsum hætti, öryggisráðstafanir í kringum við ýmsa viðburði, þær verða alltaf meir og meiri, finnst manni, en við leyfum formúlu 1 þar sem þeir raka á, ég veit ekki hvað, 350 km hraða og svona, og ég fór bara að velta því fyrir mér þegar verða svona slys eins og í akstursíþróttum eða öðrum íþróttum sem eru ekki alveg háskalausar, leiðir það oft til einhverja breytinga á reglum eða, veistu, þekkirðu það? Eflaust, en það má alveg segja hvað reglurnar bara segja þetta, sko, það eru rúm 100 ár síðan að bifreiðin kom fram, hvað sé, var það ekki byrjun 20. aldar? Fljótlega settu mjög mörg ríki reglur að sá sem keyrir bifreið, hann beri það sem kallaði hlutlæga ábyrgð á tjóni sem að bifreiðin veldur. Og sama með lestir og fleiri fyrirbæri. Og þá hugsunin, ok, þetta mjög gagnlegt fyrirbæri, lest flytur fólk hratt á milli og bíll gerir það líka og svona gagnlegur en stór hættulegur. Og þá hafa menn hugsað, ok, þá tökum við úr sambandi þessar almennu reglur að það sé bara sök hvers og eins sem skiptir máli. Það bara svo kallar hlutlæg ábyrgð sem gildir á bifreiðar eigandanum eða ökumanninum. Nú svo það á móti að þegar menn eru náttúrulega segir stórkostlegt gáleysi hinum einn, þá getur það spilað inn í, en ef menn eru á svæði það sem stundað mjög hættulegt athæfi eins og akstursíþróttir, þá eru menn hugsanlega að taka á sig það sem kallar áhættutaka í skaðabótarétti og menn geta mist bótarétt. En þá snýr maður í aftur að þegar það skipuleggjandi ábyrgð, eins og við tölum síðast í sambandi við Reynifjöru og slíkt, að þá kannski skipuleggjandi en ábyrgur fyrir því að skapa ramma sem að allavega áhörundur eru í lítilli hættu eða engri hættu. Þarna voru það starfsmenn sem að slösuðust og það getur vel verið að sá sem ber ábyrgð á þeim mistöngum sem kunna að vera þarna, hann sé bótaábyrgur. Í alvarlegustu tilvikum getur komið til refsiábyrgðar vegna gáleysis, þegar menn slasa fólk með gáleysi. Þannig að ég hugsa að þetta hafi nú kannski fyrst og fremst, eins og sagt var frá í fréttum í gær, áhrif bara á öryggisreglur þessa íþróttasamband sem að stóð fyrir þessu. Rétt í lokin, svona léttasta málið, maraþonhlaupari sem segir að hann hafi fengið rangar leiðbeiningar hvert hann átti að hlaupa og viltist eitthvað og fekk verið tíma og það hafi líka verið talað vandræði við ræsingu, að þar hafi svona einhver mistök verið og menn hafi ekki verið beitt í rétta flokka. Ég fór bara að velta því fyrir mér hvort að hlauparar meiri sig í maraþoni hefði einhvern rétt til þess að fá réttar upplýsingar. Já, þarna erum við hins vegar komið dæmi, öfugt við akstursíþróttadæmi sem að auðveldlega fer inn á svið landslaga, að þegar þetta bara svona léttvæg léttvægt tjón, það að hafa mista af einhverjum hugsanlegu sigri eða einhverjum mínútum, að þá það sennilega bara utan landslaga og innan bara íþróttalögfræðinar, sem undir svið félagaréttar eða bótaréttar. Og það skemmtilegt að fjalla þetta, en þess að fyrstu tengsl mín við lögfræði voru einmitt í menntaskóla, þar sem ég gerði ritgerð íþrótt og lögfræði eiginlega og þá var þessi greinarmunur, já heila bók íþróttur og lög, eitthvað svoleiðis, og þar reynt að greina á milli hvenar málið bara innan íþróttareglana eins og þetta dæmi með maraþonhlauparann og hvenar það fer út fyrir til dæmis ef maður veitir kjaftsök á
á fótboltaleik á vellinum við annan leikmann eða dómara, þá það komið yfir á landslögin sko. En það hvort að gula eða rauðaspjaldi var réttmætt eða hvort að leiðbeiningarnar voru réttar, þá það innan annars réttarkerfis má segja, þannig að það eru mörg réttarkerfi, það innan félagsréttarkerfið og svo það landslögin og svo það alþjóðarétturinn eða þjóðarétturinn sem við ræddum á hann. Þannig að þetta eins og mörgum lögfræðingum þetta finnst og fleirum, þá þetta spennandi svið. Já, og án þessara siða, án þessara reglna, án þessara ramma væri erfitt að sjá fyrir sér að við allir þessir miljardar mannkyns göngum lausir og séum með skipulag. Já, endur það mörg þúsund ár síðan fyrstu lögin voru sett sko, mannalögin, svo náttúrulega guðslög. Gísli Tryggvason, kæra þakkir fyrir komuna í þennan kíma okkar sem við reynum að hafa hér við rauðaborðið með 2 vikna fresti. Við köllum þetta svona í ganni réttur settur. Takk. Og ekki fara langt, kæru áhorfendur og hlustendur, við höldum áfram með dagskrána. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Guðný S. Bjarnadóttir, stjórnarformaður Vitundar, ræddi við mig, Maríu Lilju, nýfallinn dóm Mannréttindadómstóls Evrópu og hvaða áhrif hann kynni að hafa á þolendur kynferðisofbeldis hér á landi og fólki sem að lengi hefur óskað eftir réttabót í málaflokkinu. Gjörið þið svo vel. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl og velkomin eftir að rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hérna hjá mér Guðný S. Bjarnadóttir frá samtökunum Vitund, gegn kynferðisofbeldi, fyrir þolendur gegn kynferðisofbeldi. Þú ert stjórnarformaður, ekki rétt munað hjá mér? Jú, það passar. Við hittumst nú aðeins stuttlega í byrjunviku. Það var nú bara vegna þess að mér langaði svo að heyra frá þér varðandi dóminn sem féll, Mannréttindadómstólnum, Maríu Sjöfn í Vil. Hún hafði farið ásamt mörgum öðrum konum í mál við Íslenska ríkið vegna svona málsmeðferðar ríkisins á kynferðisbroti sem hún var fyrir eða heimilisofbeldi sem hún var fyrir. Hvað þýðingu hefur þessi dómur bara svona fyrir þolendur almennt? Hann hefur alveg gríðarlega mikla þýðingu af því að þetta fyrsta svona mál þessara tegundar sem fær niðurstöðu í Mannréttindadómstóli Evrópu. Og þetta ótrúlega góð niðurstaða, ekki bara fyrir Maríu Sjöfn, heldur fyrir alla þolendur sem að fara í gegnum réttarkerfið okkar. Það þetta algjörlega ólíðandi að mál skuli vera fyrnast á borði lögreglunnar og þarna erum við bara að horfa á fordæmi, þar sem að ég vona að við sem að fara að horfa upp á almennilega breytingar í kerfinu okkar. Akkurat. Þetta einmitt, ég meina þetta hvað mörg mál? Ég man ekki, nú skýrsla Stígamóta kom út hérna fyrir nokkrum mánuðum síðan og þetta hangir hérna alltaf eitthvað staðar á bilinu 500-600 og upp í 1200 mál sem að þau fá inn að borð til sín en þau rata ekki öll að borð lögreglu. Og ástæðan fyrir því oft einmitt sögð vera vegna þess að það farið illa með þessi máli í meðferðum lögreglu og nú eiginlega komið staðfesting þarna á því. Heldur að þetta, hafið þá þýðingu að fólk eigi eftir að kæra kynferðisbrot kannski í mæli? Það sem að ég að vona að gerist núna að lagabreytingar muni eiga sér stað til þess að koma í veg fyrir þessa fyrningu sem að gerast þarna. Það þetta bara, þegar mál kært, þá auðvitað ætti fyrningafresturinn bara að stoppa. En í hennar tilviki var það ekki gert og það sem við erum að horfa upp á sko oft stopparinn verklag lögreglunar. Það ekki endilega hvernig lögin heldur það verklag lögreglunar. Og það var þarna klausa líka í dómi Mannréttindadómstóls Evrópu að sumarfrí og mannekla lögreglunar eigi ekki að koma niður á málsmeðferðar tíma og þetta það sem við erum að horfa upp á bæði hjá lögreglunni og hjá saksóknara. Þannig að þó ég fagni því að Þorbjörg skuli
í að breytingum í þessu varandi fyrningafrestin að þá vil ég sjá verklag lögreglunnar breytast. Já, og Þorbjörg, þú ert að tala dómsmálaráðherra sem að einmitt kom fram í Kastljósi og svona þessum helstu fréttastöðum akkurat á dómsdeginum. Hún talaði einmitt þetta, að þetta væri henni mikið hjartans mál, hún hygðist alltaf að gera margt og breyta ýmsu en hún sagði aldrei nákvæmlega hvað það var sem að hún hugðist gera en svona einmitt eins og segir að því að það kæmi þannig einhvers konar lagabreiting eitthvað. Mögulega, hún alltaf búin að setja saman starfshóp sem mun fara yfir hvernig lögin standa í dag varðandi fyrningu og það auðvitað bara má ekki gerast að sérstaklega ofbeldismál sé að fyrnast og hvað þá bara mál yfir höfuð sem lenda á borði lögreglunar. Það bara á í raun og veru ekki að gerast en því miður, það eru alls konar mál að fyrnast sem að bara mætti segja að þarna erum við að missa af tækifærum til þess að sakfella í málum. Og en ég meina þetta eru 9 mál sem að Stígamót fór af stað með fyrir 9 árum. Veistu hver staðan á hinum málunum? Nei, við vitum það raun og veru ekki. Fyrirvarinn á þessari niðurstöðu var auðvitað bara, ég held að það hafi verið bara sólarhringur. Þannig við vitum ekki hver staðan á hinum málunum en ég bíð spennt eftir að fá að vita hvernig hin málin fara því að enn og aftur geti þetta verið mjög fordæmisgefandi fyrir bara mál sem mun koma í framtíðinni. Og þetta mikilvægt fyrir þolendur bara svona hvers vegna? Þetta auðvitað sigur og þetta ákveðin viðurkenning á því þegar sem að brotaþolar hafa verið að segja núna til lengri tíma. Þetta viðurkenning á því að kerfið ekki að virka og við þurfum ekki bara að gera lagabreytingar eða að gera viðhorfsbreytingar, við þurfum verklagsbreytingar að við þurfum að sjá til þess að þessi mál séu unnin hratt og vel. Við getum aukið rannsakendum, við getum aukið fjármagn en ef að verklagið ekki í lagi þá sjálfsögðu þetta ekki að fara að skila sér. Í dag, eftir að María sem kærði 2017 upphaflega, að þá hefur málsmeðferðartíminn lengst 77%. Þetta rosalega aukning þarna og ég myndi bara vilja sjá harðar tekið á þessum málum og mun hraðar. Ég sjálf þurfti að bíða í 6 mánuði eftir að sakborningur í mínu máli var kallarinn skýrslutöku og allar þessar tafir, ef að mál fer svo fyrir dómi, að það þýða þessar tafir náttúrulega bara mildaðir dómar að jafnvel skilorðsbundnir og það náttúrulega bara ekki kerfi sem að virka fyrir þolendur. Nei. Akkurat og ég meina það auðvitað líka margt sem að getur skólast til í hugum fólks á löngum málsmeðferðartíma og maður sér það oft í þessu málum að því að þetta eru erfið mál einmitt og þykja sjaldnast líklega til sakfellingar og það þá yfirleitt vegna þess að það eru yfirleitt 2 manneskjur sem eru til frásögu og þessi sönnunarbyrðin í rauninni liggur öll á þolandanum. Veistu fleiri svona dæmi bara það sem að svipað og Maríusefnar það sem að lögreglan hefur í rauninni bara svona glópara þessu frá sér bara tækifærinu til sakfellingar. Já, því miður og ég hef fengið innsýn inn í ansi mörg mál þolenda þar sem að lögreglan hefur ekki verið að sinna rannsóknarskyldum. Það í sjálfu sér ákveðin tékklisti þú þarft að fara í gegnum og það getur til dæmis verið vettvangsrannsókn og ýmislegt fleira og gagnaöflun og taka gögnum síma. En við erum að sjá að það rosalega oft sem þessu ekki fylgt eftir og þetta geta verið mjög mikilvæg gögn í svona málum og ég get ekki skilið hvers vegna lögreglan ekki að sinna þessum rannsóknarskyldum og það sem að þolendur ekki aðilar máls, það þurfum við að treysta á það að lögreglan og saksóknari skuli vera að taka almennilega á þessum málum og rannsaka þau til hlítar. En því miður erum við að sjá bara allt og mikið að mistökum eiga sér stað og það var gerð skýrsla, Grífi og gerði skýrslu 2022 sem var bara mjög dimm og þar einmitt talað það hvers vegna verið að fella niður svona mörg mála í Íslandi og af hverju rannsóknin svona ábótavant. Og ég hef ekki séð lögregluna stíga fram og segja við ætlum að bæta verklagið okkar og við ætlum að sjá þess að þetta gerist ekki. Af því að
þó sért eins og ég segi með fleiri rannsakendur, það þýðir ekki endilega að gæði rannsóknina sé góð. Nei. Og ég meina það hefur á undanfarnum árum með mitt fjölgað í lögregluliðinu, við veitum það fyrir víst að það hefur verið settu meiri peningur í málflokkin en samt eins og þú segir þá er meðferðartíminn að lengjast og þetta, ég meina, af hverju? Sko, kynferðisbrotadeildin er ekki stór og ofta tíum hefur þetta verið 13 starfsmenn og þarna erum við starfsmenn sem eru kannski að vinna að hluta og við erum með starfsmenn sem að fara í veikindaleyfi, við erum með starfsmenn sem fara í sumafrí. Þannig að það eru aldrei það margir rannsakendur og þetta eru þetta gríðarlega fjöldi mála sem eru að koma inn. Á hverju ári eru tilkynnt milli 500-600 mál, kynferðisbrotamál til lögreglunnar og við getum bara ekki ætlast til þess að fólk kæri þessi mál þegar við erum með handfyllega fólki að sjá þau. Við getum ekki tryggt gæði rannsóknina, við getum ekki tryggt það að fólk segi fá réttláta málsmeðferð. 13% mála í dag liggja óhreyfð í skúffu hjá lögreglunni í ár eða meira. Það er bara algjörlega óásættanlegt. Og það er einmitt þetta sem að Mannréttindadómstóllinn var að benda á. Það voru fældi 2 dómar þegar ekki fyrir Mannréttindadómstólinn. Það var Maríu Sefnar mál og svo var annað mál sem hefur svona verið lítið fjallað Getur þú svona sagt okkur frá því? Ég er ekki búin að kynna mér það nógu vel til þess að tala almennilega það. Það sem ég er búin að vera að beina sjónum mínu svolítið að því máli sem maður fékk sakfellinguna vegna þess að það mun hafa afgerandi áhrif fyrir þolendur til lengri tíma. En ég á sjálfsögðu eftir að kynna mig hitt máli betur og mun koma að því seinna en þetta er auðvitað ótrúlega mikilvægt samt að við séum að sækja þessa viðurkenningu að utan því að brotaþolar hérna á Íslandi hafa bara mjög lengi talað það að kerfið er bara fullt af brotalömum en það virðist engin hlusta fyrir en Mannréttindadómstóll Evrópu segir eitthvað. Akkurat. Og svo er það auðvitað ekki bindandi úrskurður fyrir Ísland ef að Mannréttindadómstóllinn segir eitthvað þó við séum sannarlega aðili þar að. Þannig að það gæti brugðið til begge vona. Þetta gæti orðið svona mál sem að færa að sitja á hagganum eða svona færa að blása yfir og maður er hræddur það. Ég var svona óttast það vegna þess að ég meina þegar ég byrjaði með druslugönguna 2011 þú veist þá einhvern veginn fannst maður vera að vinna einhverja smásigri en svo sér maður að við erum ennþá í sömu hjólförunum og nema að málsfjöldin er einhvern veginn orðin meiri. Já og þarna ég er nefnilega sammálaður, þú veist ég fagna þessum sigri en á sama tíma því ég veit að Þorbjörg dómsmálaráðherra er að setja laginnar þennan hóp og það á að rýna í þessi lagaákvæði en eins og ég segi, lagaákvæðin er ekki annað en byrjun á punktur. Við verðum að skoða þetta verklag. Ég hef löngum talað þetta verklag lögreglunnar og ef það er ekki eins og það á að vera þá skipta í raun og veru þessar lagabreytingar ekki það miklu máli. En kannski víkjum aðeins af samtökunum frá því að þið voru stofnuð, þið eru orðin hvað gömul? Við erum bara búin að vera starfandi síðan í janúar þessu ári. Síðan í janúar þessu ári, vá. Þetta er svo nýtt, já. Þetta er svo nýtt. Mér líður svona eins og þess að ég er búin að vera til alltaf í 5 ár. En það er örugglega vegna þess að þið hafið unnið ansi mörg og mikið verk. En það er þessi málaflokkur einmitt eins og segir, hann er bara svona stafli af óunnum málum og það eru þetta þolendur sem eru að koma sérstaklega til ykkar eða eru þetta lögmenn eða hverjir leita til ykkar? Við erum að vinna með bara öllum þeim stofnunum og félagsamtökum sem koma að málefni brotaþola og við vinnum mjög mikið bak við tjöldin af því að það sem við erum aðalega að vinna í eru þessar verklagsbreytingar sem að þurfa að eiga sér stað og líka hvernig við getum í raun og veru stutt betur við brotaþola þannig eigi betri von að fá réttláta málsmeðferð. Þannig að við erum með verkefni í deglunni sem að ég vona að ég geti opinberað ég er að krossa putta að ég geti opinberað það jafnvel bara snemma næsta ári. En það mun vera mjög góð breyting fyrir brotaþola til framtíðar. Þannig að ég er að vona að það nái í gegn.
og já, þú auðvitað þekkir þá einskinni hversu mikil áhrif þetta hefur á lífið og auðvitað í gegnum Ólöfu Töru, vinkonuna þína sem að lét lífið bara vegna þess hvernig kerfið bara rástinni í rauninni eftir það sem að fyrir hana kom og þannig að við höfum í mörg dæmi einmitt það hversu alvarlegar afleiðingar það getur haft fyrir brotaþola að fá ekki úrvinnslu og réttan stuðning og annað slíkt. Finnst þér einhvern veginn svona samfélagið sé einhvern veginn að breytast hvað þetta varðar? Það sé einhvern veginn opnara, það sé meira, ég meina tekið tillit til þolenda, ef við hugsaum bara vinnumarkaðinn, þú lendir í kynferðisbroti, þú ringir þinn veika og þú veist, og hvernig umgjörðin í kringum svoleiðis eru þið eitthvað að skoða þetta? Þetta auðvitað æði misjafnt en mér finnst auðvitað samfélagi vera svolítið að átta sig á því hvers vegna dómstólsgötunar var til. Það vegna þess að kerfið ekki skilvirkt og ég held að við sem að sjá bara fleiri dæmi sem ekkert endilega bara kynferðisbrotamálin. Þar sem að kerfið ekki skilvirkt og það ekki að þjóna almenningi eins og á að gera. Og við erum að sjá líka bara ábúslega lága dóma fyrir mjög alvarleg brot og þegar við hugsaum til þess að það kannski nýbúið að dæma einstakling í 5 ár í fangelsi og hann bara komin í opið úrræði eftir jafnvel bara 6 mánuði. Þetta, þó að ég sé fyrir betrun að þá þarf betrunarstefna fangelsana að vera öflugri og hún þarf að styðja við fanga innan veggja fangelsisins. Það getur ekki verið verk þolenda að þurfa alltaf að horfa sér öxl þegar við erum að ná þessum sakfellingadómum sem eru alls ekki margir. Og ég myndi bara vilja sjá bara enn meiri pening eitt í þessar stofnanir. Við erum eins og staðanir í dag, við erum með 600 manns að biðlista að komast í afplánun en aðeins 178 rými og þetta bara rýmar ekki saman. Við erum rosalega eftir á þessu öllu saman og það eiginlega bara grátlegt að horfa upp á það að geta ekki veitt þessu fólki sem fær sakfellingadóma betri úrlausn innan veggja fangelsana því að þetta oft þannig að þegar þeir koma aftur út í samfélagi opið úrræði að þeir oft brjóta af sér aftur og við bara sem samfélagi við getum ekki verið að taka hana kostnað á okkur. Nei. Og það alveg rétt einmitt eins og að því að það einmitt alltaf talað út frá þolendunum og þetta alltaf ábyrgðin, við höfum lengi kallað eftir því að ábyrgðin verði tekin af herðum þolenda en hún þar ennþá með af fullum þunga en bara einmitt svo við víkjum aðeins að gerendum. Það náttúrulega einhver úrræði fyrir gerendur í íslensku samfélagi af því að það ég talaði hérna bara í vor við Drífu Snædal og þá var hann einmitt að tala að þetta gráa svæði sem eru ásetningsbrot hún hafi nú ekki notað grátt svæði hérna svona þá myndlíkingu ég veit fyrir tökurnar á mörgum þessi ásetningsbrot og svo hérna svona og ekki af yfirlögðu ráði og þetta væru mjög margir ungir gerendur gerðu sér ekki fyllilega grein fyrir því hvað þeir hefðu gert og hvers vegna það væri rangt og það væri margt ábótavant þarna en það við getum alltaf aukið í fræðsluna og reynda að koma í veg fyrir hlutina en þegar að skaðinni skeður hvernig tökum við utan þennan hóp? Þetta bara mjög góð spurning. Það ekkert gríðarlega mikið úrræðum í boði fyrir þennan hóp og hann auðvitað fjölbreyttur eins og við vitum, bara eins og hópur þolenda mjög fjölbreyttur. En það sem ég myndi vilja sjá, nú ég bara með fullt af kröfum. Það bara má bara óska sér hér. Já, í draumaheimi það myndi ég auðvitað vilja bara sjá fólk sem að jafnvel hefur fengið svona dóm og hefur snúið blaðinu stofna samtök eða einhvers konar úrræði fyrir fólk sem að brjóta af sér. Það svo mikilvægt að við séum einhvers staðar í einhverjum hópi þar sem okkur finnst við tilheyra og eitthvað sem skilur okkur. Þar sem konur með svo óbúslega sterkt samfélag og þólendarsamfélagi þar sem við erum með þessa kvennasamstöð og við skiljum hver aðra og við vitum alveg hvað þessi hluti þýða fyrir okkur. En þetta vantar fyrir karlmennina og
ég bara myndi vilja sjá fleiri karlmenn svona lýsa leiðina fyrir aðra karlmenn. Hvort sem þeir hafa sjálfur verið gerendur eða hvort þeir hafi bara ótrúlega góða þekkingu á þessum málaflokki, þá myndi ég bara vilja sjá fleiri karlmenn stíga upp og vera partur af lausninni, partur af utanumhaldi, utanum gerendur, partur af þeim sem eru í forvörnum. Ég bara vil sjá þessa samstöðu kalla gegn ofbeldi yfir höfuð miklu sterkari en hún er. Akkur ætlum sé ekki miklu sterkari? Sko, ég velti fyrir sér það myndist nú samstæða karla utan alls konar hluti. Af hverju ætli það myndist ekki þessu vettvangi? Ég veit að það fer auðvitað fyrir brjóstu á mörgum í kjölfar MeToo-hreyfingarinnar og það er svona slaufunarmenningu þar sem að hérna svona má hann koma aftur, má hann ekki koma aftur fram á sjónarsviði. Það var svona þegar frægir gerendur voru og eiga í hlut. Hérna hvar ætli hvatinn í kringum ég meina svona, hvernig við orða þetta svona sami hópur og gagnrýnir þolendur fyrir að slaufa körlum sem að hafa gert þeim eitthvað af hverju vinna þeir ekki að því að ná hinum í sátt við samfélagið einhvern veginn aftur inn og með og allir saman? Já, ég vil meina það að slaufun sé bara ekki til. Slaufun er orðið eitthvað orð yfir það að draga fólk til ábyrgðar fyrir einhverja hegðun eða gjörðir sem það hafa stundað og ég bara veit ekki einasta mann sem hefur verið slaufað innan gæsalappa sem hefur ekki komið tilbaka. En sko það sem mér þetta bara langsterkast í þessu saman, ef að einhver er að áta þig, hefur notað bara enskuslætti áta þig fyrir einhverja hegðun eða einhverja gjörðir sem þú hefur gert, þá er bara miklu sterkara að taka ábyrgðina á því. Því að þannig áttu alltaf leið tilbaka. Þá ert að taka ábyrgð á því hver þú ert og hvað þú hefur gert. Og þú getur ekki endalaust bara dusta þetta af þér. Og það er ekkert meira frustrerandi heldur en gerendur sem að afneita sínum þætti í sínum gjörðum. Og það er auðvitað langalgengast þannig í þessum brotum vegna þess að þeir eru auðvitað hræðileg brot og þeir hafa mikil áhrif og það er mikil skömm eðlilega. Þannig að við virðumst þurfa einhvern veginn að finna einhvern milliveg þarna fólk að vinna þessu út úr skömminni og svona komast yfir hana það má áfram skamma sín fyrir það sem maður hefur gert rangt en maður getur samt alveg lifað með því ef maður beitir réttur. Þetta er partur af því, það er að taka þessa ábyrgð. Mér finnst það bara svo óbúslega mikilvægt og það eru kannski einhverja einstaklingar sem að telja sér trú það að það hefur bara alls ekki gert þetta og þá er það samtal sem að viðkomandi þarf að eiga við þolandann ef þolandinn er tilbúin í það en það er held ég einhvern veginn svo fróðlegt að horfa upp á það að karlmenn rannsóknir sýna það, ég ætla að byrja með byrjun rannsóknir sýna það að 20% karlmanna á Íslandi geta verið ofbeldismenn. Þetta er rosalega hátt hlutfall og við erum að tala um íslenska karlmenn, við erum ekki að tala um útlendinga, innflutta, hvað sem það er, skilur við erum að tala um bara íslenska karlmenn og 42% íslenska kvenna verða fyrir ofbeldi á aldrinum 18-80 ára og við erum ekki að taka þarna inn í börnin. Þetta eru sláandi tölur. Hvað eru búin að leyfa að grasserast í þessu samfélagi þar sem þetta hefur náð að verða svona og við verðum bara að vera miklu sterkari í úrræðum fyrir gerendur, fyrir þolendur, við þurfum sterkara verklag þegar þessi mál er að koma upp við getum bara, mér finnst ég að horfa á lögreglukerfið okkar og saksóknarkerfið okkar að við erum bara svo óbúslega eftir á, mér finnst ég vera að horfa sem 20 ára aftur í tíman að því að við erum bara ekki að ná að fanga alvarleika þess af því að við erum ekki að ná að koma þessum málum í gegn ná þessum sakfellingum 3% sakfellingarhlutfall er bara langt ifrá að vera lagi. Já, og þetta er bara 3% sem af þeim sem eru tilkynnt til lögreglu sem að enda með sakfellingu. Og það er aðeins 10% mála sem eru tilkynnt. Já, einmitt. Þannig að við erum að tala um miklu stærri fjölda og ég meina og þá erum við að tala um allt þetta svona spektrum af kynferðisofbeldi. Já, kynferðisbrotum en líka bara það að einn gerandi getur átt svo ofboðslega marga þolendur. Það er sagt að maður sem er kærður fyrir nauðgun að fullorðinsaldri að meðaltali hefur nauðgað til dæmis 6 sinnum yfir ævina.
Wow. Það er rosalega há tala. Þannig að, og þetta er það sem að rannsóknir er að sýna okkur og þetta er alveg óbúslega sláandi að því þarna er þetta orðið eins og bara normalíserað og það er þetta bara óbúslega hættulegt. Ég meina ef þú kemst upp með ykkur hegðun auðvitað og það er enginn sem slæri á fingurnar á þér og það er einhvern veginn enginn sem að challengera veröldin þín sé svona og þá væntanlega heldur þú bara áfram. Það er einmitt þetta með sko fræðsluna, mikilvæg fræðsluna líka að grípa karla unga og hjálpa þeim að líka, ég velti fyrir mér sko að því að mér vitandi hefur það ekki gerst að karl hafi einhvern tímann tilkynnt sjálfan sig fyrir bara herðu, ég held að ég hafi brotið gegn þessari mannesku fyrir nokkrum árum síðan ég sé það núna að þetta var rangt en hún hefur ekki þorað að kæra eitthvað svona, þetta hefur aldrei gerst. Nei og það er líka bara mjög sjaldgæft að gerendur játi fyrir dómi, það kemur einstakarsennum fyrir en það er mjög sjaldgæft og þrátt fyrir sterk sönnunargögn og þess vegna kemur þetta huglaða mat alltaf inn sem eru þetta bara stór hættulegt þolendum því að þolendur eiga ekki málsvara innan kerfisins, það eru þetta saksóknir sem sækja máli fyrir hönd ríkisins en þannig að þetta er ótrúlega flókin staða og í sakamálum það þarf alltaf að sanna ásetningin og það er bara mjög erfitt að sanna ásetningin en samt eru oft mjög mikið af gögnum sem benda til þess að þetta gerist ekki að handahófi eða óvart, þú getur ekki nauðgað óvart, það bara gerir þetta ekki. Akkurat. Þetta er auðvitað, risavaxinn málaflokkur og hann heldur einhvern veginn bara áfram að stækka, það er virðist og lítið breytast. Það hefur margt gott gerst, það vantar ekki, það eru einmitt eins og við höfum talað fleiri úrræði fyrir þolendur og kannski meiri stuðningur út í samfélaginu en það eru gerendurnir sem eru vandamálið og við þurfum kannski að vera duglegri einhvern veginn að ná utan þann hóp og en svo við kannski víkjum aftur að þessum dómi bara örstutt þá hann er áhugaverður vegna þess að það er bara svart og hvítu kemur fram að íslenska lögreglan hún bara skussaði svo yfir sig að það tapaðist mál og eins og þú segir það eru mörg svona dæmi heldur það eigi fleiri konur núna eftir að fara með álíka mál fyrir mannréttindadómstólinn eða þarf það kannski ekki? Já, þetta er bara góð spurning. Ég veit ekki hvort að marga konur þetta er ótrúlega löng vegferð. Þetta mál náttúrulega tók 6 ár að fá niðurstöðu í og það er talað að meðaltíminn þarna hjá mannréttindadómstóli er cirka 9 ár. Þannig að þetta er gríðarlega langur tími og oft vilja þolendur bara einhvern veginn að fá aðeins að bara vera í friði, að halda áfram með sitt líf en engu að síður þá sé ég þennan sigur sem sigur fyrir alla brotaþola. Þetta er stórmerkilegt, þetta er fordæmisgefandi, þetta er eitthvað sem við ekki sé áður og ég held að það sé bara mjög mikilvægt að við bara tökum þetta sem dæmi og notum þetta sem þrýsting til þess að knýja fram breytingar í kerfinu. Við þurfum eins og segi vissulega lagabreytingar en við þurfum verklagsbreytingar innan lögreglunar. Það er klárt mál. Það þarf bara, við köllum eftir því að lögreglan, ekki bara höfuðborgarsvæðinu heldur bara allt land, hún fari að sinna þessu málaflokki með svona meiri festu og ákveðni heldur en áður og þarna kemur bara einmitt þessi staðfesting á að svo er þörf. Guðný S. Bjarnadóttir, þakka þér kærlega fyrir að koma og ræða við mig þetta mál. Takk fyrir mig. Og svona öll hinn líka. Takk fyrir mig. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Eirný Sigurðardóttir, ostasérfræðingur og Friðrik Vaff Hraunfjörð kokkur ræddu við Gunnar Smára alls konar mat í matartímanum. Gjörið þið svo vel. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, velkomin í matartíman sem við höfum hérna við rauðaborðið á samstöðinni. Við byrjuðum hérna fyrir einhverju vikum og erum að þróa þetta, kannski verður þetta sjálfstæðum öflugum þætti, við maður vita það. En hér eru komnir góði gestir, það er Eirný Sigurðardóttir sem er ostasérfræðingur.
Góðan dag. Velkomin. Og hér Friðrik Vaff Hraunfjörð kokkur aftur, kallaður Friðrik 50. Herðum, þannig að tala mat, hvernig sem sko, út frá hverju sem En ég var að labba Hverfisgötuna í vinnuna og ég man ekki af hverju ég fór að hugsa það, kannski að því ég vissi að ég var að vera að hitta ykkur. Og þá var ég að hugsa svona matamarkaði og ég var að hugsa það var aldrei hægt að hafa svona matamarkaði í Reykjavík og svona en núna svo mikil túrismi það svo mikið af veitingahúsum og að sumuleyti það þannig að veitingahús geta þurfa á matamarkað halda. Það hlýtur að vera auðveldara fyrir þann sem í innkaupunum að fara á einn stað og að sækja það og þá hugsa ég að það ætti nú kannski bara eitthvað svona mýta, kannski þetta bara ekkert svona í veitingahúsunum að það miklu auðveldara fyrir veitingahúsi bara að panta þetta svo fá þeir þetta dyrum og það bara verið eitthvað við þarna klukkan 9 þegar sendibílarnir koma og þannig að kannski það ekki þannig að allir þessi veitingastæðir að þeir gætu orðið svona bakbein til þess að við fengjum matamarkað sem að við svo sannlega þurfum á að halda við getum ekki lifað alveg af bara einhverjum stórmörkuðum og svo svona bara einhverjum einstöku búðum sem eru að selja svona ástíðabundið og staðbundið og eitthvað fleira og svo einstaka viðburðum í Hörpunni sem hún Eirný stendur fyrir. Matamarkaður Íslands, sem stærsti matamarkaður Íslands. Já, sem eiginlega vörusýning frekar eftir matamarkaður eins og ég var að meina. Alls ekki. Nú, þetta algjörlega, hvenær komstu síðast? Við erum fyrst og fremst matarmarkaður, við erum með bæði grænmeti og kjöt, við erum með úrval til sölu og þetta Ég skil hvort að segja að það þessi rómantíska hugmyndum að hafa einhvern markað sem að rekur sig 5-7 daga eða jafnvel 4 daga. Það er ekki svo rómantískt, þetta mjög víða. Þetta mjög víða, en við erum náttúrulega lítill neytendahópur og núna, ég held að Friðrik og ég nú búin að vera Ég rak búrið sérvöruverslun í 10 ár og nú þetta 15. árið sem ég held þennan markað. Á þessum 15 árum, við byrjuðum með hann á 3 ári og hann byrjaði mannstu bara í tjaldi sem bara frumkvöðla markaður og á þessum 15 árum það eru allar útfærslur búin að vera ræddar það hvernig væri hægt að halda úti daglegum markaði. Við erum bara ekki með neytendur fyrir það og okkar innkaupar hegðun allt önnur. Ef við horfum bara til dæmis á Danmörku og við horfum þar á, þú veist, matarmarkaði þar. Fólk flest að og þú veist, að fara og kaupa í matinn og setja svo fá sér eitthvað bita eða eitthvað vinglas en þú veist, það lestarsamgöngur sem stjórna því, þú veist, fólk ekki að keyra inn í borgina, það í lestum. Svo að það svona þessi upplifun sem þú getur fengið náttúrulega tengt líka við hvort að fólk sé á bíl eða hvort að það sé, þú veist... Þá þetta segir að verði aldrei matamarkaður í Reykjavík. Ég ekki að segja það, ég segi aldrei, en ég bara svona kannski að því ég búin að hrærast í þessu, ég og Hlédís Sveinsdóttir sem stöndum fyrir þessu, það búið að tala við okkur af mörgum aðlum yfir árið og þú líka, þú að þetta búið að brenna heitt hjá þér, við áttum þetta samtal fyrir þó nokkrum árum, þar sem að þú varst með hugmyndur að reyna að koma okkur á fót. En raunin bara svo að framleiðendur hér bara eru smáframleiðendur. Þeir ekki að fara að standa vaktina sem sjálfir 4 til 5 daga vikunar og selja vörurnar sínar því að bara fótfallið myndi ekki vera nægilegt. Ég ætla að leyfa mér alveg ósammála. Ok, flott. Það bara... Ég held að, ég minna, þetta ekkert með samgöngur að gera. Elstu markaðir í Englandi eru 10.000 ára eða eitthvað. Þar byrja fólk að versla með vöru þegar þurfti þess. Ef þú horfir á Danmörku, þú ert að tala það, þá meiri hluti þeirra sem að selja vörur á mörkuðum í Danmörku eru milliliðir, eru bara minni milliliðir. Samanber Torfi Hallerinni, þannig bara aðlir sem að kaupa grænmeti og nokkrum aðlum og selja. Svipað og kannski segjum þessi ostasali inn í París, að hann með eitthvað tengsl við eitthvað tiltekna bændur og svo sækir hann líka til heildsala og algjörlega, ég held að vandamálið sem hann selja. Vandamálið samt að við, og þar held ég að Eirný sem rétt fyrir sér að við höfum ekki hefðina. En Skandinavíu ekkert svo gömul heldur. Ég meina, mathallinn í Oslo opnaði bara fyrir 12 árum eða 13 árum. Og það rekstur sem að, þú veist,
þú veist, það þarf að bæta við sig til þess að halda sér. Torfihallinn náttúrulega alveg frábær, ég elska það. Já, það bara nákvæmlega sama kerfi 8 ára hlemmi, það bara... Já, en það gekk ekki upp. Það var aldrei reynd. Ég var í undirbúningshópaði hvernig hlemmur átti að vera. Hann átti að vera í 70% ferskvara og svo mátti vera eitthvað auka. Hann varð aldrei þannig. Það kom bara eitthvað peningakall sem ákveður reka þetta og sneri borginni. Og eina sem hann gerir að leiða einhverjum, þetta á að vera matöll en þetta skyndibitaskúr, bara sorry. Foodkort eins og verður kallað í Bandaríkjunum. Foodkort eins og verður á flugvöllum. Ég meina, horfum á alvöru markaði, ég meina það eru markaðir, Borró, þú veist, byrjaði hann ekki verið 1000 árum, varð Borró 1880, þú veist, en það var búið að díla með vöru þar síðan 1700 eitthvað. Þar eru fullt af aðilum, en þar náttúrulega líka aðstæða fyrir veitingamenn því þar eru orðið vesen að fá vöru. Veitingamenn í bænum núna að væli yfir því að það sé erfitt að taka móti vöru út af stórum bílum og svona. Var ekki bara ideal að það var eitthvað vöruskemma að selja? Akkur ekki sölufélag garðyrkjumanna með markaða sem ég get farið og keypt grænmeti? Já, ég ætla að spyrja þessu því þú hefur ekki veitingastæði. Þetta sem ég var að velta fyrir mér á Hverfisgötunni? Kannski þetta bara rómatísk hugmynd sem stundum vera að ljúga manni í svona kokkaþáttum, það þykist kokkurinn vera að fara á markaðinn og velja ferskasta. Ég er náttúrulega mikið á Ítalíu og Spáni, þar faraði bara markaðinn ekkert flókið. Það þannig. Já. Og ég meina La Bucaria í Barcelona á Römblunni, þar komum við kokkarnir á mótnana áðurinn að opnar. Borromarket, það er byrjað að díla með matklöður 6 á mótnana fyrir heilsala. Ef það verið markar að þú myndist á þetta þegar ég var eitthvað að tala um þetta, þá var ég búin að velja húsið. Það var hann stóra skemman niður á Hafnarbakka. Ég man eftir þessu umræðu. Mínum mati frábær staður. Sem var síðan keypt á einhver hóteli, þeir mega víst ekki byggja hótel þarna, þannig að skemman er þarna ennþá. Segjum að það væri matamarkaður þarna og það væri félag grænmetisbænda sem væri þarna. Við erum ekki með rómantíska hugmynd um að einn bóndi komi og standi þarna. Ég held að Ernir sé líka alveg rétt fyrir sér, við getum ekki alltaf eitthvað kartöflubóndi sé 4 dagar í viku inn í bæja sem kartöflu. Ef það væri svona markaður, væri þarna snemma mótnana kokkarnir af öllum veitingastofunum í bænum að sækja inn. Það væri betra og hagkvæmara? Nei. Það er nokkri hluti sem við þurfum að breyta. Við þurfum að byrja að tengja náttúrulega kannski skólan við þessa rómantík. Alveg rétt. Ég meina ef þú ferð til Ítalíu og lærið að vera kokkur, þá þarfst þú að fara út á Akurinn og læra að rækta grænmeti. Og þar er þetta bara í uppeldinu. En hér á Íslandi erum við bara að hringja einhvern heildsala sem að kemur með hennar dótið á mótana. Já, en raunveruleikin líka sá að, þú veist, kokkar að leggja inn pantanir klukkan 11 á kvöldin, þú veist, skrútþreyttir og vilja bara fá þetta morguninn. Þú veist, þeir eru ekki með tímann til þess að fara. Ok, nú ætlum ég að snúsa við, af því að nú eru þið að taka út úr samengi, þið eru að bera ykkur saman við London og Barcelona og Torfihallinn, þessum er miklu stærri neytandahópur og líka hvernig samfélagis... Coconato Ítalíu, Coconato Ítalíu, það búa 1500 manns, það er matamarkað, halló, það er allstað matamarkað. En eins og þú sagði sjálfur, það er í menningunni. Við erum alveg, Pítur erum alveg... Ég get líka sagt að eins og labba ég frá París til Bordeaux, sem er svolítið löngleið, þess að við labba til Egilsstað, og ég labbaði gegnum Hellingabæ litla og stóra, alltaf matamarkað. Af því að það er hefð fyrir því að það er opið til 11 til 12 á mótana. Það var ekki alltaf. Stundum kom maður í bæ, þar sem hafði verið reistur stórmarkaður í jaðrinum. Carrefour. Og þá labbaði maður inn í miðjuna og það var dauð miðja í gamla þorpinu. Og ástæðan var svo að fólki sem bjó í sveitunum í kring fór ekki lengur inn í bæin að versla og þeir sem voru, það þarf með þjónustan fyrir bæjarbúa og endan voru allir byrjar að fara í stórmarkaðinn og það var ekki ostasalir lengur, ekki slátrar og eitthvað þetta. Þetta er alveg algengt, já. Og eitt sem hann tók eftir í þessu stöðum, á þessu stöðum, þá leit fólki verið út, það var feitara. Ég hugsaði, heyrðu, stórmarkaðnir þeir bara að drepa okkur, sko. Stórmarkaðnir að drepa okkur. Við verðum að ná matadreifingunni af einhvern veginn heilbrigðari hátt. Má ég aðeins segja eitt, sko, að því að núna til dæmis þú talar Borough Market, þú veist, ég fór með 14 íslenska framleiðendur til Borough Market og 7,5 tonna matvælum, sko. Og ég þekki Borough Market mjög vel og ég þekki, það er til dæmis Trust sem rekur það, svo það eru fjárfestar sem að þurfa stundum að dæla inn auka peningum inn í það batteri. Það er mjög erfið rekstur. Ég ætla bara að segja ykkur það. Hins vegar, gerum svolítið jákvætt hérna. Við tölum hugmyndir hvar svona gæti verið sett upp. Þegar þú segir, minnst með kokkarnir vesla í Borough Market, because there's like about, það eru svona cirka 60 veitingastaðir innan nokkra metra frá markaðnum, skilur við. Það er allt annað. Ef við myndum ætlast til þess að breyta okkar kokkum í það að fara að ná sér í hráfni, gamla fangelsin í bæ,
Það alls konar hugmyndir sem hafa komið fram, ég veit ekki hver niðurstaða eitthvað sem að væri þá mjög sentral. En þá íslenski almenni heimilisneytandinn ekki að fara nema hann sé í bænum, en það ekki þá, þú veist, það ekki þetta innkaupa hegðun tvisvar í viku fer ég þangað. En þannig gætum við kannski fengið útlendingana og treyst á að kokkarnir myndi nota sér þetta. Annars sem líka en kokkarnir myndir náttúrulega ekki koma nema að væri bara stór hluti ferskvara. Já, ég að segja það. En við erum bara að tala ef að þetta á að virka. Horfum á þetta frekar þannig, þetta samtal, frekar en hvernig hlutirnir eru. Ef að við viljum sjá hann draum rætast, þá spurning, ok, hér erum við með, þú veist, þessa aðstöðu niður í miðbæ sem gæti nýst kokkunum og ef það væri líka smá 10-20% veitingasala, þá myndi útlendingar líka nota sér þetta. Þú nefndir í Barcelona og Borough-markið og það bara lykilatriði að það voru að búa til margar stóðir. Það voru að vera kokkarnir þurfa að mæta, almenningu þarf að geta mætt, þeir sem að búa í hverfinu, túristandi verða að fá eitthvað og það verður að vera hægt að fá sér þannig götubita. Og líka jáfnvel að ég færi að sækja eitthvað mat sem að ég myndi vilja elda heima en bara því miður, ég hef ekki tíma nýja. Já, það akkurat það sem við erum að tala eða jáfnvel eitthvað bara ready-to reheat eða eitthvað, að þú sé búinn að hægelda lampið fyrir mig. Það þarf fjölbreytnina, algjörlega. Og ég veit það sem ferðamaður og þú líka, að ef maður ríkist að stöðu erlendis, sem maður ekkert með eldhús, maður ekkert í íbúð kannski, maður samt að fara að kaupa sér ferska ávöxt og ber til þess að hafa herberginu, maður að kaupa sér ospita og við erum öll þannig neytendur. Svo ég myndi segja að túristandi myndi geta pælt í þetta. Ef að þetta var ske, þá þurfum við líka að taka eitt annað með í dæminu. Matamarkaðurinn sem ég og Hlédís höldum og erum búin að halda núna í 15 ár og fær 25 til 28.000 manns hvert einasta skipti. Við erum með eina reglu, að framleiðandinn sjálfur þarf að standa bak við borðið. Það fyrir mér grunnurinn að alvöru markaði. Eins og þessum litlu markaði sem haldin eins og tvisvar í viku þar sem framleiðandi kemur með vöru sjálfur. Leið og við erum komið með batteri þar sem að þessir aðilar eru bara að ráða starfsfólk til að standa bak við borðið. Hversu marga markaði hef ég farið á núna út allan heim þar sem akkurat þetta orðið dæmið og þetta drepur líka. Alla þessa svona ástæðu fyrir því að þið langar að fara með þess að bara market núna orðið sekt það, að það starfsfólk bak við básinn sem að veit ekki. Hvað sér þau? Það starfsfólk bak við vöruna eins og Borough Market í London. Það til dæmis ein gagnrýni sem verið að hella yfir þá. Að eins og ég þekki það alveg inn og út. En áðans að ég ætla að gera göngutúrum minn á Hverfisgötunni að aldrei ég mætti fjölskyldu með svona ung börn. Leit út svona ekki, annarkot svona frakkar eða norður ítalir með útlitið og maðurinn hann var að borða prinskeks sem hann hafði keypt í Extra og það svona dæmi þegar maður í útlöndum þá fer maður á markaðan og kaupir eitthvað að túristandi getur fengið farið inn á markaðan og fengið sér eitthvað annað en sko prinskeks ég alveg vissum að maðurinn hafði ekki valið þetta hann bara fór inn í svona dýra convenience store það var ekkert annað í búið það hægt að kaupa epli í Extra skilu þetta líka neysluhegðun skilu þá fyrir við annað að tala að kokkarnir fari ekki ég meina prófið að fara í bónus á laugaveginum eða Krónun og Hallveigarstíg allt fullt af kokkum Já, kaupa 10 lítra mjólk og Já, og redda sem vantar kóriander eða eitthvað smjör eða whatever Þannig að, sorry, ég er ekki að segja þetta að vera auðvelt en þetta geta, ég vil minna þetta sé alveg hægt Ok, það var það ég að taka því að þið voru að segja að það væri tröst eða sjálfseignarstofnun sem ætti Borough-market Það er bara svipað eins og á Hlemmi það einn aðili sem heldur utan apparatið og eins og Kólaport er að verða núna svo endurlegir hann bása það gengur ekki illa allstarna ég minna, vinur minn á Bútseri hérna, hann er 4. ættliður og Ginger Pig, þetta er þekktasti Bútseri í London Já, þetta varðandi það, að þá er það spurningum ég myndi segja að svona matamarkaður veri bara svona menningarstofnun og við ættum við þurfum alveg eins og þegar fólk hugsaði þetta fyrir 100 árum að Ísland verður aldrei almennilegt við höfum þjóðminjasafn og við höfum þjóðleikhús og við höfum ríkisútvarp og við höfum matamarkað þannig ég sé ekkert að því að yrði eitthvað svona tröst eða Reykjavíkurborg eða eitthvað
Ég lagði einhvern tímann til að Reykjavíkurborg myndi kaupa kvóta og útluta trilluköllum gegn því að þeir myndu selja fiskinn á mjög góð mynd. Ég sé ekkert að því að borgaryfirvöld verji einhverju fjármunum til þess að auka menninguna, matarmenninguna, plús það ég held að það var rök fyrir því að þetta bara heilsufastlegt atriði. En þá spurningin, er ekki pláss fyrir bæði, þú veist. Sko við erum ekkert að fara fram á það að matamarkaður Ísland sé allt í einu opinn allar helgar. Nei, alls ekki. En við viljum alveg fá markað sem opinn allar helgar. Ég meina, af hverju fæ ég til dæmis, af hverju grammeti á götuhornum í London eða París flottara heldur en í stórmarkað á Íslandi? Þú veist, af hverju fáum við ekki bara einhverja? Mér alveg sem að setja eitthvað fyrirtæki, eða ber hug og hag okkar neytenda fyrir brjósti og að selja alvöru vöru. Af hverju það ekki bara allt í lagi? Þú veist, akkur ekki pláss fyrir eitthvað sem bara, ég meina tökum dæmi, Ítali sem er markaður, sem enda franchise og núna komin í fullta borgum, það sem menn sérhæfa sig að selja ítalska vöru, það er bara einhver aðili sem að reka þetta, hann ekki að framlega vöruna. Aftur núna komum við inn að því, nú erum við með einhver 250 framleiðendur á skrá hjá okkur og annað sem við höfum líka, því eins og segja, það er ekki eins og þessi umræði er ekki búið að eiga sér stað og tækifærin og hugmyndirnar og allt saman yfir árin. Flesti framleiðendur sem við höfum á skrá við erum með það sem heitir smáframleiðendur og það er líka bara magn af matvöru sem þau eiga til sölu og það var eitt sem var gerð könnun það að hvort þetta myndi standa undir sér beint frá bíli til dæmis búið að ræða þetta mikið yfir árin og það var bara það að framleiðendur treystu sér ekki fyrir því að þeir myndu eiga nóg vöru til dæmis eins og sumir okkar aðalar eins og Brúnastaðir sem að framleiða osta og ginda og geitamjólk. Ég meina all þarra vara fyrir utan það sem þau selja heima hlaði sem náttúrulega miklu betra fyrir þau heldur en að borga leigu einhvers staðar fyrir á matamarkaðnum hjá okkur. Þá það bara búið þangað til á næsta ári. Svo við verðum líka að horfa á þetta. Við erum þjóð sem en svo líka aðgangurinn í verslunum ekki, þú veist. Ef þú ætlar að selja vöruna inn í Hagkaup eða Krónunni eða whatever, þá leggja þeir náttúrulega á þetta þannig að þetta er ókristilega dýrt og þú fær lítið og svo farið vörun í hausinu og selur hann ekki. Sem bara mjög ófýsilegt. Þannig að það miklu gálar að selja þetta heima eða taka þátt í einhverjum aðvendumörkum eða eitthvað sem þú selur alla þína vöru. En samtök smáframleiðenda og Krónan til dæmis eru búin að breyta rosalega mikið þessum grimmu viðskiptaháttum sem áttu sér stað til dæmis því að fyrst opna búrið. Það sem eins og þú talar að smáframleiðandi það var ætlast til þess að þið borguðu sjálf fyrir markaðssetningu upp á 100.000 króna pluss það að þetta var hvað heitir það sala þetta var skilavara. Já, skilavara, akkurat. Svo það búið, eins og Krónan búin að vinna rosalega mikið með samtöksmáframleiðenda og samtöksmáframleiðenda núna og aðilar þeirra innan bæði og Hagkaup líka, svo ég myndi segja að þetta búið að breytast mjög töluvert yfir árin frá því ég byrjaði. Mér finnst það ekki fyrir okkur neytendur. Ekki fyrir neytendur, en ég tala bara fyrir framleiðendur. Alltaf óstöpugt framboð og þetta er alltaf forsendur búðana, mér finnst þetta bara sorglegt. Já, það er líka af því að ofta þessi framleiðendur eiga ekki nóg vöru til þess að fylla á hillurnar allan ársins hring inn í þessum verslunum. Þá kannski að vera bara ástæðbundin, halló. Já, sumir eru það. Já, og þá kannski sniður að hafa systemið sem hann að mæla fyrir að það sé einhver sem með frambóðið. Hann og annar markaður í London, Broadway-markað, bara opið. Segjum að slátrarinn og bara fjögur. Það bara þú framleiðandi nátt ekki meira, þá finnur hann hjá öðrum og hann bara fyllir alltaf. Þannig að alltaf jafn gaman fyrir neytendan að koma og hann sér bara að finna góða vöru. Já, ég meina Markthallen 9 til dæmi sem í Kreuzberg í Berlín. Markthallen 9 opið 4 daga í viku, eins og bara máli, 4 daga í viku. Og þar í raun og veru bara framleiðendur náttúrulega bara básarnir breytast daglega því að sumir kannski bóka sér þriðjudag og föstudag aðri bóka sér mánudag. Auðvitað allur gangur á þessu. En það sem ég verðum að muna að, ég meina til dæmis þegar þú og ég kynnumst, þá búið að vera að tala að setja á fót markað og það átt að skipa nefndir og ég meina ég bara hugsaði hvað bull þetta og ég bara tók kostnaðinn á mig sjálf og reisti tjald og þannig byrjaði metamarkaðurinn. Svo það þarf náttúrulega líka einhver aðilar að taka af skarið og þeir aðilar og þeir eru margir. Þetta samtal sem við erum að eiga, ég búin að eiga þetta samtal 1000 sinnum yfir síðastliðin 15 ár. Enginn hefur tekið af skarið til þess að taka að sér, að treysta sér að þeir geti innheimt nóg kostnað til þess að dekka kostnaðinn sem þeir þurfi til þess að setja þetta á fót. Og ég hlakka spennt
spennt fyrir því ef einhver reynir á. Hingað til hefur það ekki gerst. Nei, þetta er líka Jú, við höfum alveg séð, þú veist... Hvað? Nefndu eitt dæmi hérna heima þar sem þetta hefur verið reynt. Já, Frú Lauga. Frú Lauga var ekki það sama og við erum að ræða. Jú, bara aðeins minna. Skref í áttina. Þetta var bara verslun. Frú Lauga var ekkert nema... Já, það var svona sem ég var að tala. Það var aðeins sem var tilbúin til að kaupa mörgum og selja okkur. Já, og sérðu hvernig það gekk. Það var rekstur sem gekk ekki upp. 3 mismundi eigendur og enginn þar að galla á þetta standa undir sér. Við verðum alveg raunsæ. En hvað það kannski var það sem að feldi Frú Laugu var kannski utanakomandi líka ég held að alveg gengi upp á ákveðnu fórsendur svo breytast fórsendur já, en Frú Lauga var líka orðin erlend verslun í lokin bændur í bænum og þú veist bændur í bænum gekk ekki má ég aðeins stoppa því við erum að tala um svo margs konar markaði það er kannski ruglum við bara áhverjandur að flakka á milli það eru til náttúrulega alls konar markaði það er til markaði sem eru bara þessum framleiðendur koma og selja og sem er meira svona tímabundin markaði sem er ákveðin það er mjög fallegt en svo erum við að tala um svona markaði eins og við kannski þekkjum sem túristar í öðrum borgum og þú hefur notað sem kokkur við það sem er bara stofnun í samfélaginu það sem er bara matar ég til dæmis síðustu ár hef ég farið í ferðir með fólk sem við skoðum matamarkaði, förum í 4-5 daga og tökum 20-30 matamarkaði stundum er einhver slíkur markaður og svo til hliðar er svona það sem er líkari kannski það sem að framleiðendur eru að selja svona vöru kannski frekar ætlaðar túristum og oft eru svona lítil sápubúð og eitthvað þið kannist við það sem er kannski ekki beint svona dagvara og svona sem oft er í tengslu við þetta stundum er í tengslu við þetta bændamarkaður þar sem bændunni koma á laugadögum og standa og selja og þannig þetta er oft í kringum þetta er búið að búa til svona hring af einhverju sem er að vinna úr mat sem að jafnvel er seldur á markanum sem að við höfum átt ótal samtöl við sölufélag garðyrkjumanna yfir árin ótal og Gísli Matt til dæmis hann getur nú alveg sagt þér hvað hann er búin að reyna yfir árin hvað var það þau og það er engin vilji fyrir hendi hjá þeim að jafnvel koma og vera á markaðinum hjá okkur og þeir framleiðendur sem eru fyrir utan það eru bara, eins og segja, við hefum haft kartöflubændur og gulrætubændur og þeir náttúrulega þetta er vara sem hefur kannski ekki hæstu framleiðan og kannski á erfitt með að vera inn á okkar vettvang, en við öllu samtöl sem við mátt við sölufélag garðyrkjumanna að vera með grænmetisbás á markaðnum hjá okkur, það verður ekki gengið og það er bara verið gegnumgangandi og eina skipti sem reyndu þetta var á Hlemmi og þeir gáfust mjög fljótt upp og það er yfirlýsing bara þar að þau vilja ekki standa í þessu. En það er kannski það sem er fjárhagslega erfiðast er að selja grænmetið, það er ódýrast og það sem þú vilt. Fyrir bóndan sem er, þú reikna tímakaupið á því að standa í básnum. En grænmetið er það sem skiptir svo miklu máli þegar þú ferð inn á markað þar sem þú vilt að hann sé neysluverumarkaður. Það var grænmeti náttúrulega bara og þá er heilt kerfi bak við sölufélag garðyrkjumanna sem bæði er að stjórna hvað framleiðendur framleiða og líka hvernig það er selt. Svo að aftur, þú veist, það er svo mörg horn að taka, þú veist, sama með sláturfélögin, skilur, þú veist, jú, það eru fáeinir framleiðendur á Íslandi sem eru handverksframleiðendur og vilja selja kjötið sitt beint og við erum með þau en þau aftur eru með. Ok, við erum með stórmarkaðakerfi sem hefur mótað heildsalakerfi og framleiðendakerfi í kringu sig. Það er allir farnir að framleiða eins og henta stórmarkaðnum sem er að vera bara að framleiða alla vöruna og má ekki vera ástíðabundin, þú ert alltaf bara að skaffa þetta á réttu tíma og við skilum þessu, þetta ekki selst eitthvað svona og það býr til eitthvað svona framleiðendakerfi í kring. Allt þetta kerfi saman er ekki gott. Þetta veldur gríðalegri matasóun, þetta heldur óhollum mat af fólki, þetta er heilsuspillandi kerfi. Þannig við verðum að búa til einhverja aðra matadreifingu til hliðar. Og þá er spurningin hver er að gera það. Það verður að vera eitthvað sem hefur driftina til þess að gera þetta. En við erum búin að segja það að til þess að það myndi ganga upp, þá þarf eiginlega svo ótrúlega margar stoðir undir þetta. Þetta er svo flókið menningarlegt fyrirbrigði. Þú ert að tala um að þú byrjaði fyrir 1000 árum, þú að segja? Nei, 1000 ár er bara market, það er yfir 1000, það er elsti matamarkaður í heimi á sama stað. En við þurfum að ná þessu 1000 árum á svona 5 árum, ég veit það ekki. En klárlega erum við með, við þurfum að vekja neytendur, þú veist, því að þetta liggur svolítið á þeim, eins og hún var að tala um að erlendis er ákveðin hefð, þú ferð í lestinni og ferð á markaðinu, veslar hráefnið, kaupir eitthvað smá að borða áður og ferð heim og ferð svo heim og eldar. Hérna er þetta einhvern veginn, við erum bara, þú veist, þegar ég er krakki þá fór ég í mjólkubúðina, ég fór í fiskibúðina, ég fór í kjötbúðina, þú veist, fyrir mömmu. Þetta er bara farið.
Afastrákurinn minn þekki þetta ekkert, hann fer bara í bónus. En vitið þið hvað hefur aukist hérna í stórmörkuðunum á svona síðustu 10 árum? Það eru tilbúnir réttir. Við byrjuðu þarna bara 1944, byrjuðu bara með svona smá hopp. Þetta er orðið heilu veggirnir í dag. Fyrir utan hérna eldum rétt og alls konar svona dótir í. Þannig að það er svona þú að tala að maður kæmi og myndi fá sér eitthvað pínulítið að fara að elda og borða góða mat. Þetta er búið að yfirtaka, í staðinn fyrir að gera það, þá kemur fólk og kaupir hérna svona okkur pakka mat og fer heim. Sumir neytendur eru hræddir við hráefni. Þau eru hrædd við að En svo er þetta líka tímaleysi. Ég meina, sjáðu, ef þú horfir bara... Það er bara stórkostlega, menningar slís ef við erum að lenda því. En eitt að taka þessi 1000 ár í 5 ár. Nú er eitt til dæmis sem ég er mjög stolt af og Hlédís Svein sem er með mér. Þegar við byrjuðum Matamarkað Íslands, þá var þetta einmitt. Ég vil fá, ég meina þetta var í tjaldund og ég held að þetta var í fyrsta skipti bara í 100 ár sem að bóndi kom með vöru beint í bæinn og seldi beint í neytenda. Ég reyndi að gera þetta á Akureyri allan tíma sem ég var í rekstri. Allt sumarið og alla við vorum að tala höfuðborgina, svo allavega og þetta gekk vel og þetta er búið að vaxa upp á sig og það sem við erum alltaf stoltust við er kannski að því núna eftir 15 ár, það eru foreldrar að koma með börnin og við hvetjum ungu kynslunum, við vunnum með Slow Food alltaf að vera með bæði hráefnisleit og bingo og allskins viðburði á markaðinum fyrir krakka. Svo að kannski þetta samtal sem á sér stað milli þess að pappa og mamma eða foreldrar eru að tala við framleiðenda og barn er að heyra og svo er þetta tekið heim og þetta er á borðinu og þessi tenging er að byrja, það er kynslóð af krökkum sem er að fara að mynda ákveðna tengingu sem kannski þá vonandi leiðir til þess að þú veist, ég er fyrst og fremst auðvitað vill ég og ég held við sem öll saman það, auðvitað viljum við fá þetta. En ég held líka bara, ef við honum að kauphegðun, sko, stórmarkar Ísland eru bara enga veginn í stíl við Evrópu, ég meina... Nei, alltaf ekki grænmetis? Nei, bara alls ekki, ég meina, sjáðu stórmarkarskeður eins og í Bretlandi, eins og, ég meina, Whole Foods keðjan var með rosalega stórt kjötborð. Þeir taka ákvörðun fyrir held ég 10 árum að leggja niður kjötborðin og fara að selja meira svona ready to cook, þannig að þá kaupir þú bara eitthvað unit sem er svona 1 fyrir að elda og núna er búðin helminguð af ferskvöru og helminguð af einhverju sem er tilbúið til eldunar eða tilbúið til uppbytunar. Og maður sér þetta í Tesco, Sainsbury's, Já, ég meina svo elda allir, en á Íslandi við erum bara langt á eftir. Þetta sé í stórmörkunum, ég sé að þessar Þetta er að byrja að koma. Það sem eru 1944 að konu miklu fleiri hérna og búðirnar sjálfar að búa til. Það var nú fréttum hérna eitthvað slys í einhverju súpu frá Krónunni. Ég held að þetta sé heilu veggirnir sko í dag sem eru tilbúnir. Já, þetta er allt samt ready to reheat. Það vantar rosalega sko ready to cook. Þetta er kannski svona lægstir hlutin af þessari þróun sem þú ert að lýsa. Já, það er kannski verið þess að geymslu þólega mest, hráefniskostnaðurinn er minnstur og sko, en sko þetta er orðið mjög mikið erlendis þar sem fólk vill elda en hefur ekki tíman í preppið. Það er að segja, þú vilt koma, það er búið að skera grænmeti, það er allt tilbúið basically í eldamennskuna. Og það er ákveðið tækifæri, en eitt fyrir að elda og þau fyrirtæki sem eru því eru svo sem í þeirri vegferð og við erum kannski ekki mjög mörg og allt það. En ég myndi líka vilja sjá eitthvað sem bara býr til ferskosta og býr til bara skyr á staðnum og ég fá að smakka bara nýtt skyr og ég myndi vilja fá svoleiðis sko. Það er annars samtal fyrir annan þátt af því að ef við tökum upp regluverk heilbrigðiseftirlitsins á Íslandi þá er það ekki. Við þurfum að breyta því. En ég meina það er annar galli sem er á stórmarkaðakerfinu að við erum að fá síður ferskan mat. Það er bara búið að klippa okkur frá. Við getum bara kallað svona náttúruupplifun á því að borða til dæmis ólíkt skyr eða ólíka osta. Ég er neytandi á Íslandi og þið lýsið þessu eins og einhverju mjög svörtu svona stað. Ég veit ekki, ég borða ekki, ég kaupi ekki unnar vörur, ég elda allt frá grunni og hef alltaf gert það. Svo fyrir mér, ég hef aðgengi að mjög fjölbreyttu, auðvitað langar mér að sjá betra úrval af grænmeti, en ég út frá því að ég kaupi reko, ég kaupi beint frá bíli, það er alveg
þú veist, leiðir Já, þetta næstu því meðeirðar kerfi, sko. Nei, en þetta samt allt annað, eins og við vorum að tala í síðasta þætti, þetta allt annað fyrir fólk eins og okkur sem er á þessu, það ekkert mál, sko. Það aðgengi aðeins öllum. En þú var að þú veist, við ættum kannski að fara rúnt Reykjavík og fara í umbúðalausu búðina í Hafnarfirði. Matland, til dæmis, þar sem að þau að gera, kjörver að gera, menn þetta alveg frábært, svo ég held að ef að neytandinn vill, þá getur hann. Ég er alveg sammála þessu, þetta þú veist, og ég... En kokkarnir í bæ, og þeir ekki að þræða þetta, það bara á fjórum veitingastöðum. En það kannski að því að stór hluti af veitingastöðum eru svolítið bara í svona, þú veist, einhverju hamstrahjóli, það sem að þetta bara mikið álag, menn eru lítið að gera sjálfur, ég minna, það eru alla ungi kokkar í dag kunni að úrbeina, sko. Og það bara, það engin tími til þess. Og þar bara einhvern veginn alltaf bara hver dagur bara dagurinn í dag og enginn hefur tíma til að hugsa lengra. Svo erum við sem betur fyrir með einstaka kokkar sem nenna að stúdera hráefnið og hér vantar líka í kennsluna. Við leggjum allt og lítið upp úr því að kenna matreiðslumönnum og öðru fagmönnum hver munurinn á hráefninu. Og þú nefndir að fólk verið hrætt við hráefni. Þú ert að segja að kokkaskólinn, hann kennir ekki raunverulega aðgengja hráefni. Já, það hefur alltaf verið mjög... Við erum með mat í skólum alls staðar sem ætti að vera ótrúlega tækifæri til þess að kenna börnunum umgengni hráefni og elda mat. Það er hvernig gert það. Það er hvernig gert. Nei. Jú, það er nú reyndar einstaka skóli sem gefur sér það. Að krakkarnir fá þess að koma nær þessu en það er langt í land. Við erum líka, eins og hann segir, þetta er þessi menningum að ég tala bara við vina, ég finn út af þessu, ég byr bara þennan aðeila. Það er vöntun á að, eins og segi, að matreiðsluheimurinn eða kokkaheimurinn til dæmis sé tilbúin að borga fyrir þekkingu, borga fyrir ráðgjöf. Innifalið í þessu er náttúrulega ákveðið ego. Það er hægt að komast langt á Íslandi ef að þú hefur smá hútspa. En já, mér hefur fundið að allir halda að Google sé leiðin til að læra. Svo kannski þetta, fagþekkingin, hún er í boði en það er mjög fáir sem vilja borga fyrir hana. Svo er þetta bara tímaleysi, menn, peningamenn eiga veitingastæðin og þeir hugsa, ég get losað með 2 kokka sem kostar, það er 2 milljónir á mánuði eitthvað og í staðinn kaupum við bara allt tilbúið, steikurnar niður skornar og laukinn niður saksaðan. Og fiskurinn flakkaður. Já, fiskurinn, þetta kemur allt í skömmtum og svo er þetta bara eins og mál eftir númerum. Þetta er system sem er ekki gott, því að þetta er auðvitað sóun í þessu systemi. Já, en ég er auðvitað ekki alveg, það er ekki allir svona, það er alveg, en því miður þá er þetta svona rauði þráðurinn í gegnum allt, sko. Segjum til dæmis eins og fólk sem hrætt við hráefni, við getum tekið bara að elda fisk með beini, sem er svona dæmi sem er að hverfa. Já, ég minn eini. Sem er að hverfa. Hvaða máli skiptir þetta? Nættum við að segja, nú verðum við að fara í átaka að láta fólk elda fiski með beininu, því það er bara svo mikilvægt. Þurfum við ekki fyrst að geta keypt fiskinn með beininu? Já, það keypt laxasteikina eða fisksteik. Já, ég er ein af þeim, sko, því að ég hef aldrei skilið fólk sem verður bara alveg yfirum ef það fær bein í fiski. Þetta hef ég bara einhvern veginn, heilinn minn skilur þetta ekki. En þá komum við aftur að grundvallar hefðum og kerfi, jú, það er kennt matreiðslu í skólum, en ég menna, og það er búið að reyna ýmislegt í gegnum árin með að fá frekari fræðslu til krakka hráefni og matreiðslu. En aftur, ég menna, meira þess að Albanía núna er komið með system í skólakerfin þar sem er verið að kenna krökkum hefðbundin matfræði. Slowfood-samtökin eru meðal annars staðvísu í samstarfi við ríkisstjórnina og núna er verið að passa að muna að kenna krökkum hefðbundna mat landsins og að því að fjöldaframleiddi maturinn og fast food er að taka yfir. Það er líka það er aftur hérna. Það er sem með marga fagskóla, Spáni, sérstaklega í kringum Barcelona, Katalóníu og allstar á Ítalíu, þá er kokkanámi alltaf tvískipt. Það er þessi gastronómía sem við lærum allir og svo þetta tradisjonali. Þannig að þú ert með, til þess að ég væri með próf að norðan, þegar ég væri með norðurlensk kokkapróf. Doktor í lögfræði. Já, en hérna er það, bara einhvern veginn, hjá okkur er bara
enginn að spá þetta. En tökum við eins og þetta, einhverju sem að geti búið til þá kenningu að það bara rosalega mikilvægt fyrir okkur að elda fiskin með beinunum. Af því í beinu, í fiskinum mergur í beinunum í hryggjasúlunni alveg eins og og þetta bara efni sem að okkar líkami þarf. Við höfum fengið þetta efni til þess að halda heilsu í gegnum aldrinnar og það að kippa bara beinunum út úr matnum okkar bara stórhættulegt. Þetta er bara einhver svona heilsufarsleg tilraun sem við ættum að fara mjög varlega í. Svo er þetta líka bara tíminn, þarna þarf þetta að eyða tímanum í að dunda við að taka beinin úr þegar þetta borða þetta og svona. Já, hægir á okkur, já. Hægir á okkur. Já, svo skoplum við svo ekki. Já, þannig að ég held að ég er ekki að segja að það alltaf að borða fiskinn með beinum, en klárlega ættu við að gera það oftar. Ég las athyglisvert daginn sem ég vissi ekki að það var upptakan af kollageni. Ef þú borðar til dæmis fisk með, ef þú borðar fisk með beini, þá er upptakan af kollageninu svo há. Svo er núna allir að drekka þessar svona drykki sem er búið að bæta kollagen í og það er bara næstu engin upptaka því að hún er ekki í bandi við prótínin í fiskunum svo líka með vinnur þetta ekki, þú pissar þessu bara. Fólk er að borga einhver dýrum dómum fyrir einhverja dós af einhverju sem á að vera bara yngingar djúsinni. Í staðin fyrir að sjóða þverskorna ísu. Já, það er verið að ljú inn á okkur einhverjum efnum sem við myndum fá úr náttúrulegu fæðinu ef við myndum nenn að borða hann, basically. Þannig við ættum að hvetja fólk til að borða þverskorna ísu. Absolutt. Og náttúrulega bleikan fisk á beini, þetta er náttúrulega bara snilt. Þú nefndir að fara í Krónuna og Bónus. Ég býð þarna niður í bæ og fer í Kjörgarð og upp á Hallvestíg. Það er bleiku fiskur, en hann er aldrei með beini. Nei. Er það alltaf bara flök? Alltaf flök. Já, oft bara stykki, en það er stundur roð. Það er roð. Þú sér ekki oft þorsk með roði. Nei, það er alltaf flaka. Þetta gerir mig alveg brjálaða. Eða keilu, ég var nú mikið í Norri. Þeir borða elda keiluna á roðinu, sem er algjör snilt. En þú var aldrei keilu með roði á Íslandi. En ég sá svona bleikjuflögg og það er sem sagt beininu farinn. Já. En sunnildið er með á. Já, það hugsaði, þetta er eiginlega annarkost eftir að vera bara í heilu lagi eða þú ert búin að snirta það fyrir mig þá tekur þú sunnildið, þannig ég sé ekki að kaupa það. En ég ætla að dobla þetta. Þú ferð að kaupa reykta bleikju sem er búið að reykja og sunnildið er þá. Þú veist, hvað er í gangi? Ég held að þetta sé, annarkort er þetta græðgi eða leti. Þú veist, ég er ekki viss hvort. Þetta er bæði held ég og líka, svo fyndin, ég er líka annað erindi sem ég fór á fyrir nokkrum árum sem var franski sendiherra, íslenski sendiherrin í Frakklandi að tala tækifæri til sölu á íslenskum fiski á franskum markaði en að vandamálið liggi fyrir að við værim ekki að snirta fiskin almennilega. Að það væri svona, hvað ég maður segja, ekki nóg, þú veist, þegar þú kaupir flak af reyktum laxi til dæmis, þá er hann, þú veist, eins og baliklaxin, þú veist, þá var hann fullkomlega snirtur og búið að snirta róðið það var orðið gæði. Þú fær það ekki í fiskibúðum hérna, það sem er búið að verka róðið fyrir þig. Já, meðan hér er við... Afreistra. Nei, það er ekki... Ég veit ekki hvað þið myndu gera með myndu byggja annað. Svo finnst mér annað, við erum oftir, ég er nú inni mikið í vöruþróun fyrir kjötframleiðendur og það er til dæmis bara gallina, pressan er svo mikil og stórmarkar ræður svo miklu og þú farið svo mikið aftur tilbaka að vinnslan er bara orðin slagleg, þú veist, menn er ekki að vanda sig. Þú veist, lambalæri selt með nára fytuna, akkur er þetta ekki tilbúið í opnin. Þú veist, kótiletturnar eru sagaðar, þú veist, og allt og mikil fyta, þetta er ekki trensað. Og beinflís er bara ofan á kjötinu. Já, þú veist, en þetta er þessi þensla, sko. Raðað í pakkan, sko, að séu, sko, tvær, ágætar og svo er falið, svona, lakari bitar, þannig að stundum er erfitt að elda þetta með sama hætt. Ég lendi alveg í því að ég var í vöruþróun fyrir kjötframleiðendur og maður þróa einhverja vöru sem maður ánægði með, fyrir svo selur hann í búðinu og þeir, já, þetta er frábært, þetta er alltaf dýrt. Þannig að þá var fasi 2 í vöruhönnuninni var að eyðileggja það sem þú varst að framleiða, reyna að búa til lélegri eftirlíkingaði fyrir minni pening og þar að leiðandi var, bæði búið að taka ánægðin úr þessu og þetta var aldrei að fara að virka. Já, þetta er ástæði fyrir því hvað stórmarkaðnir hafa rosalega slæm áhrif á matvælaframleiðslu og dreifingu. Þeir hafa bara einn mælikvarða að hafa þetta nógu ódýrt að ég geti skóplóð sem mestu
og þess vegna svo nauðsynlegt að reyna að skapa annan heim sem einhver svona, við getum kallað matarmarkað. En við erum náttúrulega, þú kallar eitthvað svona underground fólki eins og við erum, við fáum allt sem við viljum, en við höfum bara eins meira fyrir. Ok, kannski það líka því ég er kokkur og ég meina hún náttúrulega svo sælkeri. Parturinn af því að ná í vöruna, þetta svolítið eins og að veiða. Þú veist, það meira, mér finnst það meira, þú veist, við það hafa, og það, ég kannski þekktu fyrir það mínu veitingastað að koma og sumir fannst óþægilegt að vera að hlusta okkur að sögur það sem ég var að segja hver ræktaði það sem ég var með eða hvar það var veitt eða eitthvað. En fyrir mér það svo stór partur af þessu. Og fara bara í stórmarkaðan að kaupa eitthvað, það bara einhvern veginn eins og að horfa bara á síðustu mínúturnar í bíómyndinni eða lesa síðasta kafla. Það var einhver sem sagði mér að vera að kaupa gamla íslenska afbrigðið af kartöflum sem heitir Kvemmasnafni, hvað heitir það aftur? Benti eða Helga? Eldgamalt sko. Helga. Hann fór að kaupa það og þá hitt hann mannin fyrir utan umferðarmiðstöðina og keypti það skottur. Það var eins og að vera að kaupa sko eiturlyf. Já, ég var fyrir 50-afmælið mitt. Þá var ég að fá osta frá öllum þessum 7 aðilum smáframleiðendum á Íslandi og ég einmitt keyrði Reykjavíkurborg og ég þurfti að fara að hitta eina konu í Kringlunni og gefa henni pening og svo var ég á BSC að hitta aðra aðila og svo þurfti ég að keyra upp í Hafnarfjörð og það er samt eitthvað fallegt. Það búið að senda þetta út allt sko en vanalega þetta var einstæmi en þú veist það er alveg orðið miklu auðveldara. Svo er líka annars sem við verðum líka að vera rosalega heiðarleg við okkur sjálf í hverju þjóðfélagi. Í hverju þjóðfélagi bara ákveðin líka prósenta af neytenda sem er virkilega hugað af því hvað það setur á diskinn og í sig og hefur gaman að því. En ég að tala út frá stjórnvöldum. Já, ég veit það. Stjórnvöld eiga að hafa einhverja stjórn á því. Það eru stjórnvöld sem að gefa stórmörkunum öll þessi bílastæði og það eru stjórnvöld sem ákveða að skópla öllum út á Granda. Það er stjórnvöld sem ákveða þetta er stjórnvaldsaðgerðir sem að ýtir fólki í verslunarhætti og að mat sem ekki góður fyrir samfélagið, er sóun í þessu, þetta er óheilsuvænlegt, þannig að stjórnvöld geta alveg ýtt undir annars konar matadreifingu. En ég held að sé líka annað stórt vandamál sem mér er lítið talað ég veit reyndar að Erni hefur talað þetta áður, það er verslunarformi, það er þessi langi opnatími og það er einfaldlega búðin á að vera hlaðin af vöru. Þú veist, við vitum alveg hvernig þetta er, þegar maður er út á Ítalíu í Frakklandi, við hjóni vorum í Frakklandi síðasta sumar og ef maður kom seint í bakarið, það var bara allt búið. Það er bara búið og það er bara hérna einhvern veginn hérna er bara allt fullt af vöru og ég heyri nú ekkert um hana að sko, sumir stórmarkar, það sé bara mottóið að súrdeigsbrauðin þar, sko, þeir vita það að þeir selja 6 af 10 og 4 fara í ruslið og við náttúrulega hljótum að borga þau. Og verðlagið þar alveg innan kjörbúðunar verður þannig að söluhæstu vörurnar fá sér meiri framlegð og sölulegstu vörurnar sem eru kannski rosalega góða gæðavörur fá sér hæstu framlegðina. Svo þetta líka... Já, svo áleikningum fyrir... En svo náttúrulega erum við búin að leggja niður þjónustu. Já. Ég meina, þú færði enga þjónustu lengur. Ég meina, ég vann í kjötborði þegar ég var að læra kjötinina fyrir, sko, 30 árum og þá var stóðarna til að þjónusta fólk. Þá komu konurnar og sögðu taktu þetta læri fyrir mig og saga það og svona. Þetta er allt farið og ég man alveg þetta þegar maður fór labbaðin í Hagkaup og fann ekki natrónið og spurði viðkomandi og þá var maður spurði hvað maður var að fara að gera og enda með maður fekk uppskrift, þetta er allt farið. Það er þessi þekking á mat. En svo er líka bara aftur að því verðum að tala verðlag og ef við myndum fá svona neysluvörumarkað aftur verðlagi skipt svo miklu máli, það er rosalega mikið stór hluti af þessu þjóðfélagi sem bara hefur valla í sig og á yfir mánuðinn og líka það er líka stór hópur sem bara sér mat sem bensín og ekkert annað og hefur í raun og veru enga ánægju af neinu slíku. En meðan við verðlag á gæðavörum það sem það er grundvöllurinn, það er alltaf að fara minnka, að þú ert að tala um heilsu og heilbrigði. Það liggur við að það þurfi bara að niðurgreiða enn meira ferskvöru, en það þarf að breyta þessu. En heldur að sá sem að fer inn í stórmarkaðinn og kaupir svona tilbúna matinn og þar hundur göttunum? Ég finnst það dýrst. Já, það spyrja því, en í staðin fyrir að maður myndi segja að ég færi hinn hringinn, ytri hringinn og keypti ferskvöruna og færi heim og þú veist myndi ákveða, ég ætla bara að fara að elda eins meira. Heldur að það sé endilega dýrari að fara ytri hringinn og kaupa hráefnin? Ef að hráefnin
nýtist. Nú 40% af innkaupum fólks að fara í ruslið. Matarsóun gríðarleg. Ég ætla að sjálfkrafa, ef þú ert að kaupa gæðavöru fyrir aðeins meiri pening, þá eldar minna, vandar það aðeins meira. En ef þú ert að kaupa eitthvað drasl, þá kannski hugsa ekki, þú ert eldur rúmlega og svo endar þetta í ruslið. Ekki myndi ég hafa efni á því að vera að kaupa eitthvað tilbúið á hverjum degi. Það bara... Nei. Þetta er það svo út að segja þetta, þá getur maður gert þetta svolítið þegar maður elda ítalst. Þá kaupir maður kannski svolítið dýra svínakinn hérna. En ég kaupi bara 120 grömm, en ég metta 5 með því. Já, þú ert að tala um guanciale. Ég var að hugsa hvað færði ferska svínakinn í hvað. Það er eitthvað hægt. Já, það er hægt en aftur, við getum. Og sama með, ég get keypt reyktan lax, 150 grömm og metta 5. Þannig að það er hægt að... Mitt ráð til fólks er bara elda akkurat. Við hjónin erum 2, og við tókum okkur bara í gegn. Og ég bara, þegar ég fer í fiskbúðina, ég kaupi bara 180 grömm af fiski á mann. Já, það er bara punktur. Og þegar ég fer í kjötborðið, þá kaupi ég bara sikkura lærisneiðina. En þá þarf það að geta farið og keypt 2 lærisneiðar. Já, þú getur það ef þú ferð út í Krónu eða Bónus, þá eru bara seldar 4. Já. Ég er ekki þar. Já, það getur gert í markanum, þá getur maður farið og keypt bara... En ég held að þessi líka bara, maður veltir þessu svolítið fyrir sig, við hjónin, við erum nýbúin að vera út í Englandi, í Oxford, út í Sveit, við vorum í París í fyrra, við erum alltaf í Ítalíu 1-2 ári, ekstra út á landi. Þar eru bara verslanir lokaðar á sundugum. Og mándugum. Já, og ekki endur lopið langt fram á kvöld, af hverju? Það eru líka veitingastæðinir lokaðir á sunnudugum og mándugum. Já. Það er ekki hefð á Íslandi. Já, það er svo sem að byrja á Íslandi. Þú ert með það ekki? Jú, við vorum í 20 ár og aldrei opið á sunnudugum og mándugum. Ekki það ég sé svona kristinn, en það var bara valið. Þetta er bara annað rekstraforma sem er bara staðurinn er keyrður á einni vakt. Já, bara margir kostir Eins og við svona byrjuðum þetta samtala að tala það finnst mér bara meira í ljósi þess sem við erum búin að tala ég vil ekki vera rosalega neikvæða því að já, það eru mörg vandamála en það er alltaf til lausnir á öllu en á sama tíma, eins og ég segi nú er þetta 15 meira það síðan ég opnaði búrið að á þessum, 17-18 árum þetta samtali er búið að eiga sér stað aftur og aftur en það er við þurfum að segja tala sömu hlutina aftur og aftur en ég held samt, ég held að hárétt þér að það er samt margt rosalega gott að gerast eins og sveitabúðin í Svarfaðardal og Völlum yfir sumarið og geta farið í hálsikjól ég ætla líka að nefna eitt sem hefur verið sem er ekki markaður sem er öðruvísi sem eru innflytjendabúðirnar það er náttúrulega ótrúlega breyting Istanbul Market Istanbul farið ekki þar Jú, og fiska frábært. Fiska til dæmis, þar verð ég spennt, þá get ég fengið kaki og ég get fengið baunagjaldinn og auðvitað, ég elska fiska, það er bara... En það, ég segi það sama, ég fer mikið í þessar Asíubúðir og, þú veist, ef við værum alveg vonlaust, þá værum við náttúrulega bara fluttur. Skilur, við erum ekki alveg vonlaus en við gætum verið miklu betri ég ætla bara að taka fram hérna því að við erum ofta að ræða hvað má betur fara í samfélaginu það er ekki gagnrýni á samfélaginu allt sé ómálegt það er bara að við tegjum okkur áfram með því að ég held að það sé Bill Gates sem hafði sagt það sem maður alltaf aldrei að vitni hann er ekki mikið vit sem gefur á honum en hann sagði einu sinni ég nefnir ekki að tala um það sem er í lagi ég vil bara tala um það sem er að því að það við getum breytt því þannig að maður verður stundu í því felst ekki dómur á að allt sé ómögulegt Það er rosa, eins og ég segja því ég er svo heppin og ég tel það forréttindi að vera að vinna með framleiðendum og framleiðendur sem er að gera alveg dásamlega hluti svo ég kannski er í ákveðni endalausri hamingju og spennu yfir því sem er að ske því að 2 ári og marga mánuði leiðandi upp að er náttúrulega ekkert annað í gangi en að vita hvað er mikið flottum mat, flottum vörum, flottri vöruþróun í gangi. Ég bý ekki svo langt frá Hörpunni og ég labbaði þarna þegar það var matamarkaður síðast í manni, hvernig var það? Var ekki bara desember? Nei, mars, fyrir mars. Ég labbaði þangað og skoðaði svona, var svona, það var svona margir að búa til eitthvað svona sápur og eitthvað svona. Mikið, og mér langaði í svona eitthvað sem ég bara ætlaði að elda kvöldið og fór til hans Ítalans sem Roberto Cariello, og hann var ekki með það mér langaði í pulsunar sem hann gerir salsiccia, greinpulsunar frá Stjörnum Krónu og Hagum en þau seldu mér ítalska pulsu sem er svona hálfgett mauk sem er svolítið sterk
Það frá Kalabríu og það í raun og veru smyrjanleg pilsa sem var í raun og veru algjör nýtni á svíninu þegar það var búið að taka alla góðu bitana. Það var mjög feit vara. Mjög sniðu vara. Ég fór með hana heim og svona átta mig á því að hvað hún mjög sterk og svona. En ég myndi vilja geta sótt hana bara úti í bónus, en ég get ekki. Nei, hún fæst allavega, melabóin eftir 40. Hún ekki alltaf í framleiðslu heldur. Hún ekki alltaf af því að heldur pulsunar þar voru gamla gengið að í krónunni, þar hurfu allt í hennu, svo voru það til í melabúðinni, hurfu, það eru bara til frosnar. Nei, það ekki rétt, það bara til frosið við veturinn, af því að salan minnkar og svo þetta festið við sumarið. Mér það mjög góð vara og sem ég nota í hitt og þetta. En aftur, hann einn einstaklingur að gera allt. Svo að þú veist, þetta raunveruleiki íslenska smáframleiðenda. Svo fór ég og þá var þarna fólk frá Höfn í Hornafirði sem voru með heitreiktan makríl sem alltaf mjög skemmtilegt. En svo voru þau með heitreikt hrogn og það var ég glaðastur með. Þá gæti ég keypt það og fór heim og bjóð til Tarmasolata. En þá komum líka einu sem dæmi, ef það væri markaður, þú veist, hypothetically, sem að væri svona ástíðabundinn og með alls konar, þó að það var einhver einn aðili sem væri ekki að framleiða, þá væri hann með ákveðin aðgang að þessu. Já, og þú getur komið að upplifa eitthvað nýtt, sko. Þú veist, við ættum kannski að senda út í kosmosinu og voru nýjir aðlar í Kólaportinu þegar að tala um að opna matamarkað. Við erum búin að funda með mörgum aðlum í Kólaportinu matamarkað yfir árin, mjög oft. Þú mást ekki vera alveg að gera þau upp. Nei, ég er ekki að gera það. Ég er bara svona að segja ef að tímakaup fyrir allar þessa samtölu yfir árin og þessa fundi með hugsunaraðlum, þá væri ég moldrík. Þú lent í því, Eirný, þegar þú kemur og svo ferðu að tala við ykkur sem getur verið á vegum borgarinnar eða ykkur sem er ykkur í framkvæmdum, svo ferðu að tala við matamarkað og það rennur upp fyrir þig bara, það eru búnar 3 mínútur á þessu fundi. Hugmyndir þeirra matamarkað eru bara eitthvað, það eru mjög sérkennilegar. Mér fannst það til þess að þegar ég var að tala við fólk í borginni, þau sá alltaf fyrir sér svona grænmetismarkaða sem að ég var búin að átta mig á því að það er eiginlega efnaðslega ómögulegt að láta bóndan standa þarna og selja út úr. En nú er samt erlendis hefur ákveðið viðskiptamódel eins og þarna í Torfehallinni. Þar er aðalið sem rekur þetta. Hann þarf að vera með ferskur, hann er með grænmeti, hann er með fisk og hann er með kjöt og hann er með bjór. En hann þarf að leigja út hinabásana og það þarf að vera einhver í samkeppni við honum öllum þessum 4 sviðum. Þannig hann leigir þetta út og það er fullt af básum og svo hefur hann meira pláss úti yfir sumarið og yfir aðvölduna. Þetta gengur. Það gangi ekki allir básar, en þetta gengur. Nei, en það er líka aftur. Við verðum að tala um neytendahóp og fjölda fólks sem er að koma við. En nú er Hlemmur til dæmis, nú er að taka hann plan í gegn. Hvað á að gera þarna á planinu fyrir utan? Eigum við bara að vera þar að búa í nefið það? Þú veist, akkur er ekki eitthvað þar? Ég held að Hlemmur fyrir mér, þegar á sínum tíma það verið að tala um mismundi staðsetningar, hvað hann ætti að vera mannstu. Það var líka talað um nýr á Granda og mismundi svona staðir og á þeim tíma fannst mér Grandi eiginlega vera skynsamari vegna aðkomu. Ég er alveg hinum megin. Já, en það er bara... Umferðarlega óhæfur, bæði labbandi og keyrandi, alltaf rokaðna og vondlykt, sko. En þetta vera kannski nálagt við stórmarkana nema færi á matamarkaðum og keypti svona dittin og dattinn og svo getum við keypt alltaf klósettpappirinn og svona í krónunni eða bónusóðunni. Skiptir ekki máli. Á ungu árunum mínum trufla mikið, sko. Á ungum árunum mínum þá var ég ástæðan fyrir ég stofnaði bændamarkað á Íslandi var að því að ég var náttúrulega í þessu í Edinborg þegar ég bjóð þar og í 17 ár svo þá var ég bæði sem framleiðandi að selja og svo líka bara sem starfsmaður. Og það voru alltaf haldnir bændamarkaðir á bílaplanu fyrir utan stórkaupan. Svo það var format sem virkaði því að það eru kannski alltaf 10, kannski stundum ekki nema 10 til 15 básar stundum minna. En að hafa þetta bara á bílaplanu þar sem að neytandingar komi og gengið þessu vísu og svo gata farið inn í kjörbúðan og keypt klósettpappirinn og uppþvottalög og allt það sem markaðurinn er það sem kúnin er. Já, í staðinn fyrir að fá hremmi væri að kúni kemur á markaðinn. Þetta er oft svona í útkörunum lestastöðun og stórmarkaðurinn hlið í hlið. Markaðurinn er þar á milli. Skólalóðunum út í útkörunum. Og oft bara löðum og sundum. Já, akkurat. Skólalóðurnar eru náttúrulega kjörnað fyrir matamarkaði. Það ætti að vera miðja hverfisins, eða ekki? En á móti kemur þetta eru við svolítið kannski lengra frá framleiðendum og svona. Og svo það verður engin ríkur af þessu. En þú veist, þetta er meira svona vision, þú veist.
og smáframleiðendur á Íslandi selja sína vöru alla nú þegar, hvort sem að það beint eða í gegnum Kúnnin hefur fundið framleiðanda. Já, svo í framleiðandi þarf ekki að fara að reyta kúnna. Já, svo þú verður líka pæli í því, sko, ég meina, það eitt að, ég meina, það til dæmis fór af stað fyrir kólaportið að hringja í framleiðendur og athuga þeirra áhuga. Okay. Til þess að vera þá með bástur að selja sjálf. Rosalítið. Það voru allir bara raunveruleikin ég fyrst og fremst bóndi með mín verk sem þarf að vinna og svo ég með þetta og þetta, ég nenni þessu ekki. Þú meinar að ég bóndi og ég með vefsíðu sem ég dótið mitt og svo keiri ég líka skólarútuna. Já, basically, þú veist, eins og allir ég þekki það, ég sauðfjárbændur Íslands. Ég er komið í túninu heima í Mosó undanfarin ár og við höfum verið að reyna að setja upp eitthvað markað þar svona yfir þessa. Já, og það gengur ekki neitt. Nei, það var haft samband með mig. Við fáum ekki að framleiða til að vera. Samt mikið grænmetis og blómaframleiðendur þar. Þetta bara ómikil vinna, þeir eru bara á fullu í öðru. Já. Svo þú veist, ekki það verðum ekki að taka frá. Ég bara svona, margtalinn nóin fyrir mér væri það sem gæti komið næsti hér á heima. Ef við myndum segja, ok, við tölum helgi því að þetta þá almenni neytandinn ekki í vinnu, en það væri hægt að vera hvort sem að það laugardagsstundar, mánudagar eða föstudagar, laugardagsstundar, þar sem að það kannski væri meira aðgengi fyrir kokkana og kannski þar af leiðandi myndi framleiðendur koma með kannski stærri einingar þann eina dag eða þú veist, það væri eitthvað þannig og þá margtalinn til dæmis bara þannig að það bara, básarnir eru gjörsamlega breytilegir, þú mætir, það ekkert víst hvort þú var í þessu horni eða þessu horni og það í raun verið þú bara ákveður, ég get verið frá 12 til 4 í dag. Það opið frá 11 til 6 og þau bara púsla fólki inn í plássin. En það sem margtalinn hefur svo það sem við töluðum áðan, það líka veitingaraðstæða, street food, það bar, það náttúruvínbar, svo að þú veist, það dregur að svona í raun og veru hvort sem að fólk kemur og kaupir framleiðsluna ekki, það að draga að bæði neytandi til þess að fá sér borða, líka svona, það við hliðin á kjörbúð, svo fólk fer þar inn. Og túristana. Já, og túristana, svo þú veist, það hefur allt að bera, þess vegna myndist ég á fangelsisbygginguna í byrjun. Og það mjög algengt að, þú veist, þessi Oxford einhverja gamall markaður sem að byrjaði sem ferskvara, sem að bændur komu inn í miðbæ og voru að selja grænmeti aðla og svo eitthvað kjöti, fiski en í dag hann alveg 50-50 ferskvara og street food og ég held að séu 60 básar þetta 3 daga í viku, 60 básar af street food sem sko ekkert endilega eins 2 daga í viku, þú getur bara prófað þú ert með hugmyndina, ég að gera gott eitthvað og þú prófar einu sinni eða þú veist, hverja helgi í 3 mánuði og svo bara, ég bara kann þetta, ég ætla að opna veitingastað. Þannig að það svona ákveðið tækifæri og hérna Ég meina ákveðnir aðilar, bændur, framleiðendur, þú veist, það ákveðnir ástímar sem háana sami, aðri tímar sem minna, þú veist, bara geta svona skokka þessu upp og niður, það var í vokan. En svo eins og að tala um þessa ástíðabindingu, við munum öll eftir Borró þegar jarðarberin voru bara í byrjun sumars. Nú þau bara, þú veist, þú kemur í janúar og þá bara einhver jarðarber frá Chile eða eitthvað staðar frá og þá svona ástíðpínu farin, sko. Já, og þú veist, líka eins og maður bara mákir, ég meina, sem þessi svona, þetta var valinn slow food markaður ársins 2015 og ég var þarna við það og þú veist bara hvernig maður sér þróunina þar við erum öll að berjast við að öll matvaran verði ekki krukkuvara, verði ekki í raun og framleidd fyrir túristan, af því að hér þessi litlu matvælaframleiðendur, margir þeirra hafa sprottið upp af því að við erum núna með ferðaþjónustu sem gerir það verkum að þetta getur staðið undir sér en þá sérðu líka endurtekningu hvort sem orðið í Iceland, Taste of Iceland á Laugaveginum, hver einasta ferðamannabúð með sama úrval af þessu og það alltaf auðvitað gott fyrir þau að gera þannig vöru Það svolítið svona annar geiri og það líka oft í tengslu við svona markaði eða svona, þá oft þessar búðir sem ég var að tala á og svona sápubúðir svona, sem að sumuleyti ekki til þess að framleiða fyrir fólkið á staðnum heldur það til þess að kaupa næstu í minjagripi. Galdurinn hlýtur að vera að reyna að finna svona jafnvægið. Það þyrfti að vera svoleiðis líka til þess að fá traffík frá túristunum sem að fara þá í streetfoodið og sem að tryggir það að verði kannski
kannski rekstrargrundvöllur fyrir íbúana að koma líka og kokkan og allt það. Herðu, en Ernía, því ég með því þú sagðir að þú hefur stofnað búrið. Já. Og þú ert ostasjálfsæðingur. Ég man alveg eftir því þú varst að byrja niður í Nóatúni. Var það 2000 eða eitthvað? Nei, 2008 viku, ég opnaði á föstudegi, hrunið var á mánudegi. Ég var á sama stað, ég opnaði hérna, ég náði 3 mánuðum, ég opnaði veitingastað sem kostaði þá rúma 200 milljónir og svo var hrunið haustið. Ég flutti inn osta frá Baramak, frá Niels Yard. Já, þú komst bara frá Skotland og Englandi og komst eiginlega með ostana með þér, alveg stór hjól sem voru í kælum á bakvið þig. Já, ég leit sér hannaðan kæli. Já, stórkostleg búð. En svo lendur í einhverjum vandræðum með innflutningin og svona, var það ekki? Voru ekki bara stóru framleiðendurnir sem að keyptu innflutningskvótann og... Það var nú ekki kvóta tengt, sko. Það sem skeður í raun og veru því ég stofna búrið, þá náttúrulega ég náttúrulega búin að búa í Bretlandi í 17 ár, Skotlandi í 17 ár og þar alveg ég náttúrulega búin að vera með rekstur, ég var með versluþjónustu þar í 10 ár og þú veist, svo ég var náttúrulega í raun og veru með kredit hjá öllum þessum byrgjum, svo því ég til Íslands, þú veist, þá ég í raun veru út af trausti að fá að flytja inn, ég flutti inn 2,5 tonn af ostum frá Niels Yard Dairy til þess að opna búðina, en svo eftir viku þegar hrunið á sér stað, ég meina það bara var rosalega erfitt fyrir mig, það tók mig 2,5 ár að borga þennan upprunalega stoppkostnað því að hann 5-faldaðist. Þú veist, þetta var alveg ofsalegt ströggl og það raun og kannski þannig að út frá matamarkaðsreynslunum út að ég fer bara raun og vera að auglýsa eftir varning hérna heima. Og svo náttúrulega staðan svo þegar þeir raun og leggja einhverja 115% innflutningstolla á einum tímapunkti, það var einhver geðveik í gangi á landbúnaðarráðherra, að þá þetta náttúrulega orðið þannig að ég fer að teygja mig í að versla í gegnum þá aðilar sem voru að flytja inn og auðvitað reyndi ég að vera ráðgjafi fyrir þau til þess að reyna að fá betri gæðastöður. En á þessu litla landi okkar með regluverki sem það og með innflutningstolla og kostnað, þá auðvitað ekki segir það sig sjálft að þessi gæðaostar sem það sem að ég stóð fyrir, það það sem ég langaði að standa bakvið. Bæði var neytandinn hér ekki heima meðvitaður hvað var á bakvið en líka kostnaðurinn var svo há svo auðvitað breyttist rekstrarformatið mitt og matamarkaðurinn í raun og veru verður stærri hluti af. En líka fræðslan og ég er mjög stolt af því. Það eru mörg þúsund manns búin að fara í gennum ostaskólan á þessum árum og ég var á þessum 10 árum með búna. Búrið farið og ostabúðin í skóla verið stígur líka farin. Ost ennþá ostaborði í Hagg upp í Skeifunni. Nei, það bara í kringlunni. Hins vegar hefur það gerst að það er komið miklu meira af svona, ég veit ekki hvað að kalla þetta, svona erlendir stórmarkaðostar komnir inn í... Hvað finnst þér Og svo verið líka eitthvað svona þróun í að það er komið svona Íslendingar að reyna að framleiða betri ost, pakkaði svolítið svona inn í svolítið svona eins og að sé gjafavara. Já, það hollenskir ostar pakkaðir í íslenskar umbúðir. Það finnst mér nú bara eins og að skóla vatn, spínat frá Hollandi og kalla það íslenskt. Það algjört... þetta sem þetta hollenskir ostar? Já, það bara búið að setja þetta broskallinn, já, þetta ekki... Þetta ekki eitthvað frá Skagafirði? Þú ert að tala um mjólkursamslun, það KS, það feikir og reykir. Já, það náttúrulega mjólkursamslun. Þetta sé Skagafjörður. En mér finnst það líka bara það að vera herma, ok, ég upplegi að mjólkursamsalan í ostagerð hefur basically bara verið að herma eftir einhverjum úti og gerir lélegri útgáfu. Nú ætlum ég aðeins að... En það ekki oft þannig, ekki... Jú, kannski. Ísland byggt á því að herma eftir, við erum ekki með. Ég kann þetta ekki allt saman ekki, þess að hvað er það, Belladonna? Prímadonna er það ekki alveg gáti frá Hollandi? Þetta er bara að vera að því að íslenski neytandinn, við erum píndi Ameríkana, við viljum sætt og sætt og feitt. Og sætt og selt og feitt, það er okkar tikklisti. Já, og alltaf lengra út af jaðrinum, sama hvar við erum. Svo að Prímadonna var náttúrulega svo söluhá að það náttúrulega sáu þeir strax að þetta væri náttúrulega algjör vitsfyrirgar. Frú ostasérfræðingur, þessi þróun á osti segjum bara síðustu 25 ári. Ok, bara bláköld spurning. Í dag erum við íslenski neytendur á verri stað heldur en áður en að þú opnaðir búrið 2017? Með osta. Ok, já og nei. Ok. Númer 1. Horfum aðeins núna bara á eitt. Það er meira úrval. Það er meira úrval, en hvaða gæðastöðl á úrvalinu er annað. Hins vegar, nú ætlum ég að segja annað, sem eitt, sem bara, við horfum á úr hverju ostur er búin til, það er mjólk. Þegar kemur að
gæði af mjólk, þá til dæmis íslensk framleiðsla rosaleg. Íslenska mjólkin, hún frábær. Aldrei að vanmeta þetta hráefni. Þú getur gengið að vísu, ef ég ætti barn, þá myndi ég fóðra mitt barn núna á íslenskum ostum fram yfir þá erlendu osta sem á markaði. Við getum þessi útvíka þetta, við erum líka með sama kynið sem við notum í kjöt og mjólk. Þannig að þetta algjörlega frábært. Já, sýklalyfjanotkun, fóðurun, ég menna þetta endalaust. Við til dæmis hér á við hérna í norðurinu sko, það að mælast rosalega há beta-karotín í okkar mjólk. Við erum náttúrulega í 100% grasfóðurun og svo ekki bara það, við erum líka sko við erum með ákveðin prótín, K-prótín sem ekki svona bara algengur á Norðurlöndum sem svakalega góður fyrir heilsuna. Það eru beintengingar milli lækkun á blóðsykursstuðli í íslenskri mjólk. Ég held að þetta sé allt. Þetta hver... Ok, mjólkin okkar betri. Hún betri. En veistu að við gerum miklu verið osturinni. Það ekki satt. Nú? Nei, ég ætla ekki að segja þetta. Nú erum við að tala um smekk. Ef þú gengur hvort sem þú kallar þetta allt plastosta eða gúmmíosta, ég hlæ stundum því ég segi brauðostur af því að þú getur sagt hvað ost sem á brauð. En það ákveðin kategóri sem þið kannist við því ég segi brauðostur. Það heitir brauðostur, ekki? Það eitt sem heitir það, en við tölum alla fasta osta. Sem var í gamla dag í vaxinu með fjólubláðstiklinum. Á Íslandi tala allir þessa fasta osta. Ég tala það sem heitir á ensku cooked curd cheese, þessi fasta ostar. Soðnir í salti petri. Það ekki, við sjóðum ekki ostin, ekki gera þetta verðum hér erum við með, og þetta og saltpétur notaður út allan heim, það ekkert íslensk fyrirbæri og magnið sem notað það lítið að þetta ekki eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af. En hins vegar sko það sem við erum að tala að við gerum, if you're gonna make a cooked cheese, aldrei þræta við íslenskan ostagerðarmann af því að hann mun alltaf gera betri heldur en þú. Þetta náttúrulega upprunalega frá Sviss. Þetta náttúrulega í raun og veru bara aðferðin sem var þróuð við að gera emmentaler og ástæðan fyrir því að þessi þróun á þessum föstu ostum í okkar hluta af heiminum fyrir norður því að við erum kaldari og þurrari loftslag. Svo þetta bara þróast í þá átt að þetta stílinn sem við finnum í Danmörku og Norrlöndum. Ég bara stundum þennan ost til dæmis þegar ég fyrir út í bakarí og það alltaf normalbrauð þarna. Normalbrauð með búra og feitulega þetta, ég verð bara búrum ég titra að fá sneið af normalbrauði, þykkt lag af íslensku smjöri sem svo stútfullt af beta-karotín að það eins og gull sem glóir og það ekki gerilsneitt, svo að við erum að fá mjög mikið af góð gellum úr smjörun okkar og svo búri svo vanmetinn. Smjörið ekki gerilsneitt? Nei, hitastig fer aldrei upp í það. Hitastig fer ekki það hátt. Svo við erum að tala sko... En búri, það ekki bara havarti? Þetta havarti, en hann rjómabættur havarti. Svo að það eru bara feitar en havarti. Ég meina havarti, ég nefndi eftir Hanna Nílsen, havartigord. Ég meina þetta guðdómlegur ostur. Þú far jógurt, þú far smjör, þú far heslinhetur, möndlur. Við stundum hugsaum þess að krakkostur. Nú til dæmis yfir árin hef ég verið að gera paranir með bjór og víni. Hann eins og kindamjólk, hann bara smígur í gegnum allar paranir. Ok, við erum með bestu mjólkina, en... Svo ég myndi alveg segja og við erum með mjög, þetta eins og langaðir eins og í symfóníuhljómsveit, þú getur verið víóluleikari og þú getur verið technically brilliant eða listrænt brilliant, ok? Hugsaðum íslensku ostar sem bara tæknilega velgerða og gæða, ekki yðna við... Mjólkurfræðingarnir eru yðnaðmenn, frekarlega listar. Já, en við, akkurat, þau eru tæknilega fullkomnir frekar en að vera kreatív. Og því miður á svona litla heimi þá erum við náttúrulega í þeirri stöðu að auðvitað langar okkur að gefa okkar aðilum til færi á að verða listamenn að búa til ost. En erum við ekki líka aðeins í smá vesinni hefðarinnar vegna þegar við lítum alla þessa osta sem eitthvað sem sneiði niður ofan á brauð? Aftur, það menning, en samt neyslan okkar fjórða hæst í heimi. Svo að þú veist, við erum fjórða hæstu neyslu af ostum án túristana inn í tölfræðinni í heimi, svo að við borðum anskoti mikið. En þú spurðir alveg í byrjun, er þetta betra eða verð? Þegar ég byrjaði það voru ekki 7 handverksframleiðendur að búa til úr íslenski mjólk.
En það var náttúrulega bæði reglugerða pakkin og hann ennþá til staðar, því miður. Já, en ég segi sko, hann fældi ennþá meira þá. Já, ennþá meira þá. En svo erum við náttúrulega núna komin með menn eins og Guðna Hannes sem stekkur á milli. Við erum einn ostagerða snilling sem bara hann stekkur á milli og hjálpar fólki sem er frábært. Ég þarf samt aðeins þarna að ég verið með Þórarinn Egil Sveinsson og svo náttúrulega kemur Guðni inn í þetta og ég náttúrulega sem manneskja sem er ostaaktivisti myndi ég kalla mig, þá ég náttúrulega voða smeyk við það að sjá að sömu mjólkurfræðingar að hoppa milli allar okkar smáframleiðenda því að þeir eru náttúrulega bara með sinn þekkingabrunn og að fá endurtekningu í hvaða tegundir eru búna til og á hvaða hátt í hvert skipti gerir einsleita flóru. En það væri náttúrulega líka mjög gaman að fá mjólkurfræðinga á Íslandi sem ekki lærðu Danmörku sko. Nei, en það eins og staðin þá Danmörk og Svíþjóð algengustu staðir og núna til dæmis að því að mjólkursamsalan sem okkar batteri sem þegar við tölum yðna sko, mjólkursamsalan eins og sko micro framleiðsla miðað við önnur lönd, skilur að þá og það ennþá handverk í gangi í lögun á okkar vöru. Það ekki búið að eyða í, það ekki það mikið sem við erum að búa til þess að réttlæta stóru tækin og tólin, svo það ennþá handverk í gangi. En þá erum við að tala sko hérna með En stjórnendunum langar rosalega mikið að vera arla, samt? Öllum langar að vera arla. En nú ég bara út í búð. Mér finnst íslenski gráðosturinn. Yes, tölum saman. Hann góður. Þetta Akureyrar-merkið utan á honum. Já. En hann er ekki alveg eins og hann var í Kanada. Hann er ekki búið til Akureyri lengur, það? Nei, hann gerður í Búðardal í dag. En hann er búin að, Búðardal í mörg ár. En kannski bara engi vanda búið til gráðost. Jó, gráðost getur við, hann með flóknari, en það er samt. Búðardal... Mér finnst það okkar betri heldur Danny Blue, sem að minnst hann aðeins feitar í Danny Blue. 5.000 sinni betri, því hann gerði með heilin. Hún Elisabeth, hún var í Búðardal í mörg ár, svo það bara búið að ein mannskja sjá þetta í 1000 ár. Hún flutt núna, en samt. En eitt af því sem, til dæmis því ég opnaði búrið, þá var það þannig, ég byrjaði fyrst upp í ostabúðina Bíturhálsi. Og þar voru konur sem var búin að vinna 14-15 ár þarna upp í ostabúð. Og svo komu gráðosturnar inn á grindinni og þær byrjuðu að taka, því við erum náttúrulega með pokagerjun, engin skorpa, við erum að fá kílóverð. Svo þá að byrja að klippa upp pokan og náttúrulega, eins og ég segi alltaf, gráðostar pissa, þeir gefa endalaust af sér vatn. Svo þeir voru teknir og svo var byrjað að taka bara naglabusta og hann var bustaður og skrúbbaður og bustaður og það var þreifin öll yfirborðsflóran á hann og pakkar og settir í borðið og seldur. Og þetta fór svo í mig og ég var bara guðnabænum hættun þessu og leifum bara þarna og ég átti samtöl við Elisabethi og í Búðardal þá hættu þeir að busta ostana og þeir leifðu smá skorpu, þeir eru þurrkaðir og það sem að skeið þarna við komum með þá ákveðna flórabakteríuna sem gefur núna og hann búin að breytast mikið af því að hann var áður saltur sætur. Núna eru komnir þessi kjöttónar sem við viljum fá frá rauðkítsgerlinum. Oft hann með svona smá bleikleik, bara slikju á yfirborðinu af því það er hægt að busta þá. Svo hann breytist þarna, 2010-2011 þá hættu þeir að busta. Svo þú veist, íslenski gráðosturinn fyrir mér, hugsaði bara hráefnið. Þetta er gerill sem átti að hafa komið beint frá París. Það eru alls konar sögur hvernig hann kom, en það er einn ostagerðarmaður sem kom með hann til landsins. Og hann kom með hann frá París upp á 1950, svo þú veist, þetta er búið að vera einn gerill, þetta er bara búið að framfylgja allir þessar. Þetta er tæknilega fullkomlega velgerð, ostur virstungin æði. Þetta er besta sem Íslendingar gera í ostum. En hefur samt Stilton og Roquefort betra? Já, það er bara alltaf það er ekki sambærilegt. Þú getur ekkert búið, það er svo að segja þið finnist nautakjöt betra en hreindrakjöt. Ég ætla nefnilega að skjóta þeim að það er svona galdurinn við þá Stilton, Roquefort og Gorgonzola er að í hvert skipti sem maður er að borða þá hugsaður maður, Stilton er bestur. Svo smakkaði maður Roquefort svolítið setna og segir, Roquefort er bestur. Ég ætla að pröfa að leggja það fyrir ykkur, að reyna að borða eitthvað á ostum og finna hinn vera betri á meðan að borða. Það er ekki hægt. Þú verður náttúrulega að muna það að skinnfærin þín eru svo, þú veist, ef þú borðar Gorgonzola á ferköndundi skeitt dag og hringlóttum annan dag, þá mun hann breytast.
En að þegar vorum að tala, við erum að skjóta með þessa blámuglásta, við erum náttúrulega rosalega hefðið þar og náttúrulega í Ólafsdal var búin til sauðaostur og fluttur út bara, þetta er aldamóti 19. Við erum með plakkut sem sýna þetta og Ostajói í Borgarnesi sem var nú aldeilis átti börn með öllum konum og við veitum ekki hvað varðum hann. Hvenær var hann? Það fyrir svona 100 árum aldamótin. Þetta er mjög skemmtileg saga sem er á bakvið það, því að var það hann sem var sendur til Rockefort? Hann var í París, Frakklandi og hann ferðaðist. Las þetta því að þegar sauðasalan til Bretlands hættir að þá sitja Íslendingar uppi með 800.000 fjár, það var bara 400.000 og því að þetta var selt út og þá var spurningin hvað við að gera við þetta ættum við ekki kannski að fara að nýta mjólkina og þá var hann sendur til Rockefort og kom og gerði ýmsa tilraunir gekk ekki alveg nóg hjá honum eitthvað liðs en svo 1930 þá var hann vist búin að ná svona góðum tökum á þessu en þá ákvað bændafólk að bara hætta við þetta við erum að láta ríki bara borga okkur bætu fyrir að kjötið seljist ekki og þá var haldið áfram að framleiða íslenska sauðakjötið fyrir kjöt í staðin fyrir að þróa því fyrir að framleiða fyrir mjólk eða ullin. Það var ekki alveg svo... Nei, þetta er einfalt að sagja, ég verði að flýta mér að því að... Ég held klárlega að mjólkuframleiðslan, hún varð undir og þetta snerist sem er rosa sorglegt. Ég meina, bændur voru að blanda kindamjólkinu saman við kúamjólkinu til þess að hækkað fitustig svo þegar þau fóru með þetta í rjómabúin að þau myndu fá meiri pening fyrir mjólkina. Svo að kindamjólkin þótt að það sé hefði fyrir því að nota kindamjólkinin skýr og framvegis að þá náttúrulega, já. En ég er ennþátt í búð. Og ég hef síðan að komi ný svona vara sem ég held að sé frá Skagafirði pakkað inn þannig í svona hörðum spjöldum í svona já, það er feikir og reykir og ég horfið fram hjá þetta og ég sagði ég nenni ekki að smakka þetta, ég ætla bara að bíða þannig til eitthvað segir mér hvort ég eigi að gera það ekki ég ætla ekki að rjúka eitthvað til þótt eitthvað er í MS eða Skagfirðingarnir sé að framleiða eitthvað þetta er bara eitthvað svona verksmiðjuostu sem er að reyna að vera skárri þannig ég ætla bara að bíða en ég hef ekki smakkað þetta þannig ég ætla að spyrja þig virði að smakka þetta? Já, ég meina og þú segir verksmiðju ostur, ég ætla nú bara algjörlega að mótmæla því að þetta er Kaupfélag Skagfirðinga, þetta er ekkert það stór framleiðsla og þetta er lageraður ostur. Já, og þetta er, ég meina það en lýst honum fyrir mig svo að þú fristir mín til þess að smakka. Í raun og veru, þetta er náttúrulega þetta er í raun og fyrst og fremst gáta uppskrift sem er búið að lagera, það er búið að nota helvetika til þess að fá fram þessi tyrosín kristallamyndun sem að Íslendingar elska, þessi sætu tóna þessu mjúku, sætu, karmelutóna, hnétutónar sem koma fram. Og þeir einu útgáð sem er hún ekki 24 mánuðir? Já, 24 mánuðir og ef það er þinn bragðleg, ef ég fannst primadonna góð. Ég kaupi frekar gáta sko. Já, en ef ég finnst primadonna góð, þá er þetta góð. Og ef ég langar í alvörni að fara að tala hvort er betri mjólk, primadonna eða feikir, þá get ég alveg sagt þér hvað það er. Og þetta er ekki versmiðju, iðnaða, þetta er mjólk, hleypir, salt, gerlar, punktur. Ég held að sé svona hvernig þið pakka þessu það því þetta er svolítið pakkað inn í svona... Já, það sem að byrja þig. Já, þetta er svona sem þetta er ómikið markaðshyggja. Ómikið að segja mér, hér er einhver gæðavara, eins og ég að kaupa, svipað ég var að tala á þannig, maður getur oft verið í markaðum svona til hliðar, það verður að selja túristum með svona framsetningin á þess að vera ofan á því. Það er líka því að þeir eru búin að leggja meiri vinnu í þetta og það er búin að leggja meiri tíma, þú verður að muna að það kostar að geyma. Það er kostnaður, það er húsnæði, það er... Ég vil frekar fara að kaupa þetta bara af hjólinn og segja, aðeins meira, ég myndi frekar og hjólið, og hvað svo? Ef það er ekki selt hjól, það þarf að segja, ég meina, ég bara í ostabúðinni hjá mér, ég meina, ok, það eru ákveðin hjól, auðvitað er leið að þú opnar hjól, þá er gæðarýrnum. Henni mín, ég er bara kunni hérna. Ég veit bara hvað ég vil. Ég vil bara hvað ég vil, það er bara ykkar að redda mér því. Það er svipað eins og þú myndir bara vilja fá öll vín á veitingastaðnum í glasavís, sko. Bara, ég þurfti bara að opna hennar dýruflöskuna fyrir eitt glas, sko, og vona ég selji restina, sko. Það er ekki þannig að ég get ekki keypt hvaða vín sem er í glasi. Nei, það er sjaldgæft. En spurningin frá honum var hvort að aðgangur Íslendinga ostum hafi skánað eða versnað eða staðið í stað frá því að þú opnaði búrið 2008. Ég ætla að segja það að því að núna er aðgengi að íslenskum handverksostum, þá er það bara rosalega jákvætt. Það er aukin flóra af erlendum ostum fyrir mismundi bragðleika sem er mjög jákvætt.
En þá þann dag í dag það bara staðan að innflutningstollar og vendunartollar sem að ég á margan hátt styð eru því miður þannig gerðir að þeir útiloka það að við fáum inn virkilega flotta handverksgæðavöru til landsins. Og það það sem ég sakna og þú þekkir. Ég meina, núna ég fara aftur á Slow Cheese í Bra sem ég búin að vera að fara síðan 20 ár, næstu 18-20 ár. Og ég meina, það stærsta slow food osta sýning viðburður sem haldin í heiminum á 2 ára fresti. Þið búin að verða nokksun. Já, þú veist, svo við erum bara í raun og veru að þú veist, þetta þú veist, auðvitað það hæsti mælikvarði, en þú veist, við borðum ekki þannig á hverjum degi. Stundum þurfum við bara að fá okkur búra á restabrauðið. Já, það ekki að taka væli við því. Já, svo jú, aðgengi að hágæða ennþá. Og þú vilt meina að þetta sannast í neyslu við borðum fullt ásti? Já. En ég með aðra eldfæma spurningu. Já. Live food. Vegan ostur. Ekki segja þetta við mig, af því að þú veist, ef þetta ekki búið til engin mjólk, engin ostur. Nei, þetta ekki ostur, þetta Nei, vostur. Svo, þú veist, en ef að fólki finnst þetta gott, bara frábært. Það fullt af fólki með mjólkuróþol og svona, hvernig? Ég meina mjólkuróþol, það rosalega lítil prósent af mjólkur, það fer eftir hvort prótínóþol eða laktósóþol. Svo ég meina leið borða parmigiano, þá ef þú ert með laktósóþol, þá það engin áhrif á þig. En þú verður að borða parmigiano sem orðin 24 mánuði eldri? Nei, bara 18 eins og 24% mjólkuróþols þóla ekki ost. Já, svo að þú veist, ég meina fyrir mér, ég meina live food bara frábær aftur, sjáu bara fjölbreytnina á markaði. Það verið að sinna þarna. Það verið að tala En viltu ekki kalla þetta veganost? Þetta ekki ostur, ef þetta ekki búið til mjólk, þetta búið til baunamassa eða... Já, ég veit það. Þetta búið til kartöflur, það alveg róleg. Þú getur farið í búð og keypt haframjólk. Það ekki mjólk. Ég kalla það ekki mjólk. Og hvað kallar það? Oatly. En sko, þarna erum við í rauninu með substitute fyrir þá sem ekki borða ost. Já. Sem búin til kartöflum, íslensku kartöflum. Já, hver heitir nota? Þetta alveg gullfallegt verkefni. Já, nei, ég og hann alveg, heitir ekki Helgi. Og þú notar það heima með þér? Já, ég notar mjólkuróþol heima með þér? Jú. Og festkosturinn frá hann með frábær. Og hérna, ég hef verið í þessu ferli að reyna að finna eitthvað substitute í ostakökur á pítsuna og oft þessi svo kallaði veganostur sem í boði, hann bara eins og bræddur bónuspóki og bragðast eins og ekkert, þú veist. Það ekki, eins og sonur minn segir sko sem vegan, þú veist, ég get alveg sleppti að fá mér ost. Þegar þú ert í London hefur þú farið í La Fromagerie. Já. Það alveg frábær, það bara eins og ostabúð og þú getur keypt skorið beint úr borðinu, en það ekki mjólkuvara. Og það gráðostur, þeir nota sömu gerla, svo það verður að nota hvítmikla gerla. Þeir eru alveg að vinna með hérna kasjúhnetur í þeirri framleiðslu? Já, það eru akkurat hnetur, það svona alls konar kartöflur, bönir, hnetur. En frábært, ég mæli með að fara á það. Já, svo það ég var alls ekki að bera saman, ég er bara alltaf að hugsa um þetta þegar maður er að reyna að finna substitute og ef maður er í veitingarekstri þá er maður alltaf í þessum dansi, tala nú ekki um hvernig í mötuneyti, þá er alltaf að reyna. Og það flókin leið vegna þess að það er ekki alveg þannig að þú getur bara að fara út í stórmarkað og keypt allt sem vegan, af því að stundum sú vara eiginlega kannski versti maturinn í búið. Já, það er framleitt gífulega mikið að rusli í þeim flókin. Bara versti matur sem hægt að hugsa. En þá komum við annað, þegar við tölum unnin matvæli og það gleymist svolítið í umræðunni. Sko ef við horfum, núna var verið að fara að kortleggja það sem kallað gjörinn matvæli og þar fóru 30% af mjólkuvörum undir í heiminum. Áttum okkur á því, við höfum aldrei talað um unnar mjólkuvörur, við höfum aldrei talað um unnar kjötvörur. Nei, við höfum alltaf talað um unnar kjötvörur, en ég meina Seriós, það eru fleiri efni í Seriós heldur en í kjötfarsi. Þú veist, unnar kornvörur, hvað það? Er enginn að tala um það? Og ég meina, fólk heldur ennþá fram að Seriós hollt. Nei, það? Ég held að við vorum að tala um stórmarkan áðan að maður er að labba svona ytri hringinn, það sem er sko grænmetið og mjólkurvaran og kjötið og fiskurinn, ekki farin í miðjuna. Þar eru hérna kornvörurnar. Ég held að það sé allra versta svæðið í stórmarkanum. Ég menn talandum unnar. Það eru hérna keksið og mjólkurkornið og það drast allt saman. Mér er svolítið gaman að því að þú segir þetta orð unnar mjólkurvörur. Ég menna, En þá komum við inn aðra stóra spurningu. Hvenær hættir þetta að vera matreiðsla og er orðin unnið, þú veist, stundum er ég bara, ok, þú ert að búa til osta, ég er að búa til einhverja kjötvörur, ég er raunar að auðvelda þér, ég byrjar á matreiðslunni og þá er ég að tala um, þú veist, ég tek lambalegri, snirtið að krydda það og það er tilbúið opnin, þá er ég að byrja, er þetta unnin kjötvara? Mér finnst við erum unnin matvara þegar við erum byrjað að nota vísindin til varðveislu á þeim matvarum. Og við erum komið meira ráefni
í apparati heldur en alvöru hráefnið. Já, ég er að segja, já, akkurat, bæði, já, það er búið að setja kartöflusterku í, það er búið að íkja út. Og alls konar dót sem er laboratorial leit, við erum að búið til gerfi. Ég hlusta út að státt í gær, veist þú, ég elskar þetta, vitið þið hvað Labubu er? Nei. Ég elska þetta, ég læri það ekki. Þetta er víst eitthvað sem eru tröllrið í heiminum, einhverju svona, þetta var svona, já, svona dúkkur. Og ef það eru gerfi þá er það eiginlega fúfú. Svo það er stoltið svona, við þurfum að vita hvort maturinn sé Labubu eða fúfú. Ham og spam. Ég lendi í svolítið þrasi þetta að ég löngsaga segja frá því, en það var maður sem vildi veðja við mig að fara í svona, ég getur kallað sigurbyttiti. Má ekki taka gos og má ekki borða nammi og má ekki borða desert, sleppa því. Og ég kom með breytingatillögu en ef ég bíjandi sjálfur, ef ég baka kökuna sjálfur má ekki borða af því ég hafði verið í svoleiðis kúrsinn í Galanda, þannig ég fekk það inn, en hann er að reyna að þröngva inn og það verið unnar kjötur, unnar matur. Meðal annars út af þessu sem að... Ég vil fá skilgreininguna. Já, hann er það að geruna matur og ég segi, nei, ég ætla ekki að taka út þurrskinku, ég ætla ekki að taka það. Því það, ég líti ekki á það sem geruna matur. Gott að þú minnir á þetta orð skinku. Skinka er sneið af skornu svínakjöti. Það er ekki til á Íslandi. Ekki bara svínakjöti, heldur svína úr læri. Já. Skinkurnar sem við erum að selja í Sólmarkon. Það er nú, maður getur grátið fyrir framann ostin. En að horfa á skinkurnar sem við erum að selja okkur, þar getum við hágrátið. Það er hægt að búa til skinkusneið núna úr 20% kjöti. Já. Því ég var að reyna að fá Roberto Tariello til þess að setja, af því að núna við erum að fara í, við erum búin að vera að gera... Ég keypti skinku í kjötpól, Já, Siggi, það er alveg rétt. Hann á og til, þá getur við fengið þetta. Hann bara sneiðir læri. Já, ok, það er alveg rétt. Það er kannski eitt staður, flott að segja þetta. En yfir höfuð, ég meina okkar, þú veist, unnar kjötverur með 3 mánaða geymsluþol og þú veist, er ekki til, eins og staðan er frá svona stóru fyrirtækjum, það er ekki til bara kjöt. Þetta er allt saman búið að mauka og remóta. Hins vegar var ég að reyna að fá Roberto Tariello, talandi smáframleiðanda, og ég er búin að vera tuða í honum. Bara núna erum við að fara að flytja til Reykjavíkur, aðra aðstöðu, nú getum við að fara að gera meira, við verðum að gera skinku, alvöru prosciutto cotto, við verðum að gera. Nei, hann harðneitar, ég er búin að tuða í hann með svona 1,5 ár. Hann harðneitar, hann segir bara, númer 1, að því að reglugerðin sem á við ferskvinnsluna sem við erum að fara, þá má ég ekki búa til soðna matvöru og selja, svo þú veist, númer 1, heilbrigðiseftirlitið. Númer 2, kostnaður. Hann gæti aldrei selt þetta á verði sem er, þú veist, þannig að vara myndi að selja. Já, svo þú veist, ég sér það, hann er búin að, þú veist, hann... En ef hann neitandi stæði fyrir framann hilluna sem ég var að segja, og þetta kostar segjum bara 4.000 kílóið. Það er lítið. Ok, 4.000 kílóið. Og málið er það að þú ert bara að kaupa 70% kjöt, þannig að raunverulega er kjötverðið sem þú ert að kaupa 7.500 og kannski geti hann lifað á því að selja á tvíverði. Skilur hvað ég meina? Já, eins og ég segi, það sem er að Ég held þetta sé mjög erfið margt. Ok, ég selði bara Líka bara hefðin, ég selði bara 600 grömm og svo færðu bara 400 grömm af vatni með og bara hafa það. En þá fyrir við að ímyndina. Því það er í hinni sem að þú ert búið að búa til verðmyndununa þína sem neytandi. En þá fyrir við inn á ímyndina. Ef við myndum stökkva núna á Laugaveg og spyrja nokkra vegfarendur hvað þeir sæju ef ég myndi tala um skinku. Ég er hræddur að Íslendingarnir myndi allir sjá fyrir sér eitthvað svona ferkanta unit sem er raunur að hakka svínakjöt sem búið að líma. Og ekki bara það líka ef þú fær til Bretlands neytandi er bara alveg skítsama. Þau bara taka þetta, samloka alveg sama. Ég hef sagt við börnum mín að ímynduðu ykkur að þau væru fyrir framan vélina sem býr þetta til. Þar sem að kjötið snýst í hring eftir hring. Pink slime. Já, til þess að koma, til þess að hafa sem mestu bindingu á vatni og efnin sem að þarf að setja í þetta. Ef þessi vél væri inn í eldhúsinu ykkar, þið myndu aldrei kveikja á henni. Þið myndu aldrei þá búa til mat með þessu vél. Já, en samt ég meina að... En samt er þetta svona vélar og svona aðferðir eiga kannski langstæsta hlutan af stórmarkanum. Það ég meina, salsiccia-pilsan frá Roberto, grillpilsan, ég meina, hún er bara kjöt. Þess vegna er ég í deilu við hennar mann að það er munur á... Hann vildi hann þá meina að ráskinga, hann vildi henda öll út. Að það veri unnin matvara. Ég sagði, ég er búið til spægipilsu og ég veit alveg hvað er í góðu í bæ. Já, ég meina, en eins og myndi
spekk og kjöt og krydd. En ég bara hugsa þú varst að segja við krakkarnir, þeim myndi finnast það ógeðslegt að þeir sæi sko unna maturinn, en ég meina, þú veist. Hvernig hún unnin? Já, en ég bara svona hugsa líka bara, þú veist, þegar kjötið í hakkavélinni með kryddunum áðan að fyrir ný. Þetta alveg slímugt og eitthvað ógeðslegt að sjá, þetta í tankunum áðan að fyrir. Þetta allt annað þegar þú ert að gera þetta til þess að binda sem mesta vatni inn í þetta. En ég held alveg það alveg til, þú veist, fullt ágætis gæða skinkum sem hakkaða sko, en ætti kannski ekki endilega að heita skinka, þetta fínt á brauð, ég ætla ekki að lítið á því. En þetta ekki læri, þetta ekki eldað grísalæri eins og skinka á að vera. Þetta heita malakoff eða eitthvað. Sem svo leiðspulsa. Við erum að tala ég er að reyna líka, annað sem ég vill að hann geri mortadella, þótt að ég borða ekki mortadellu, ég borða ekki svínakjöt og ég borða ekki kjúkling, svo að ég hef ekki gert það í 25 ár. En hins vegar er ég að reyna að láta hann gera mortadella því að neytandinn er að biðja það. Hver er að biðja það? Neytandi, það er mjög margir. Þetta er rosalega, ég held að það Íslendingar ferða svo mikið til Ítalíu. Já. Já, svo kom þetta svolítið í tísku með þessum ítölsku samlokustöðum sem þessi staðir sem að kópera þessa flórensku staðar svona. Með pistachio og stracciatella. Mér finnst það frábært sko. Mér finnst þetta lardo, ég elska lardo. Já, lardo er uppáhald hjá mér, en ég miklu frekar borða lardo því að mortadella fyrir mér er bara golfsóp, þú veist. Þetta var náttúrulega hétt salami rosa í gamla daga fyrir svona, þú veist, 100 árum og þetta er núna orðið þetta iðna fass, þetta pink slime sem við erum að tala sko. Mortadella fyrir mér er með því lélegasta sem að þú getur verið að kaupa. En það lítur að vera eitthvað kunst að búa þetta til svona stórt. Nei, þetta er bara sprauta í stóra póka. Já, svoðið. Þetta er bara alveg þú veist. Það er engin munur á því. Og getur búið til kjötbúðing í hvaða stærð sem sko. Þetta er bara, þetta sprautaði svona, stundum alveg í svona stóra póka. En hitinn kemur hér sko, kannski hann þarf að fara að hinga. Já, guðsögða bara tíma. Já, guðsögða tími. Herðu. Það er samt eitthvað rómantist í mortadella, þetta er svo fallegt. Salami rosa, ég myndi tala fortíðina og þá myndi ég segja að það var grófhakka til dæmis. Svo var það hægt og rálega að nota meiri fitu og þá var það fínna og svo var þetta orðið svona eins og þið kölluðu þetta golfsópið eins og þú veist, það var bara afgangarnir frá öllu öðru var svo sett saman og nýting. Ég meina það var eitt mest framleita áleggi þegar ég var í þessu 1980 eitthvað, það var malakoff. Malakoff, já. Svo var liturinn bannar og það var ekki svona bleikt og fallegt og þá huldi salat. Já, malakoff er í raun og veru margan aftar sama. Já, ég nefndi það. Herðu, gaman að tala mat við ykkur, Erni og Friðrik. Það ekki fyrir að koma hingað í við kallum þetta matatíminn, sem eiginlega, við sittum hérna bara við borðið og tölum mat með einhverjum hætti. Við fólk sem finnst gaman að tala mat og ykkur finnst mjög gaman að tala mat. Það er ekki að spyrja að því, við bara varum við það. Niðurstaðan er bara hvetjum einhvern til að taka Ég vona líka kannski opnu augun á okkurum og þú veist neytendum eða framleiðendum eða hvað sem er. Ég hef náttúrulega tröllatrú á því orðsuðu til alls fyrst, þess að sitja hérna. Og ég sætti mig alveg við það stundu þarf maður að segja sama hlutin, sko. Maður lærið það nú líka til dæmis í blaðamennsku að maður var að skrifa eitthvað sem maður fannst áhugavert og svo kannski árið vakti enga athygli, svo gerði maður aftur og svo aftur og svo aftur og svo aftur og allt í einu fór þetta okkar flug og þannig að mér finnst allt í lagi að hafa þá þolinmæði að stundu þetta bara að segja sömu hlutina og því að til dæmis það verði til matamarkar í Íslandi það þarf margt einhvern veginn að falla saman það þarf eiginlega bara lukku til þess að það geti orðið af því að á einhverju tímapunkti sé kannski sölufélag garðyrkjum að sjá í ljósið og svona það er svo margt að gerast til þess að það gerist og kannski gerist það vonandi in our time eins og sagt er. Fyrir 15 árum þá var ekki 250 netföng í framleiðendalistanum svo það er búið að bæta. Já, herðu, aftur Erni og Friðrik kæra þakkir. Takk svo leiðis. Takk. Já, þetta eru endin á matatímanum, ég er líka á rauðaborðinu. Ég þakka öllum gestunum sem hafa hingað komið í kvöld og Maríu Lilju og Birni Þorláks fyrir að taka viðtöl og Sigurjóni Magnúsi og fyrir að taka þátt í fréttunum hérna fyrir í kvöld. Laufeyju Líndal Ólafsdóttur og Petri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út en ykkur þakka ég mest sem hafi verið að hlusta og horfa og breytt þessu spjalli okkar í fjölmiðlun. Minni á, eins og ég ger oft, að það eru þið sem hafi byggt upp dreifikkerfi okkar bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar og finnst áhugavert og þá finnur fólk okkur á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum,
í útvarpinu 89,1 á stór höfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útvarpsendingar á spilaran. Spilari.is á netinu, svo spilari líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðinu og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman. Þar erum við númer 5 á fjarstýringunni. Við erum á leiðinni í kabelkerfið á Suðurnesjum og kannski, ef þið vill, ég veit ekki, mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinnum upp á efni frá samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga í vikunnar, 18 ársins hring, samfélagsumræðu við þetta rauða borð og í öðru þáttum samstöðunar. Það sem knýr samstöðuna áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem að hefur átt að segja á að samstöðin er mikilvægur þáttur í lýðræðislegu samfélagi. Það er mikilvægt að halda uppi þessum umræðuvettvangi og fréttavettvangi og fólk veit að það gerist ekki nema almenningur taki þátt. Þetta er ekki hugsað sem eitthvað sem að auðmenn styrkja eða auglýsendur drífa áfram, heldur er þetta vettvangur sem aðeins er til ef almenningur tekur þátt. Og þeir sem átt að sögja þessu hafa gerst áskorendur. Þú getur slegist í þann hóp með því að fara inn á samstöðu.is. Það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráði fyrir grunnáskriftinni sem er 2.750 krónur á mánuði. Þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósi getur láta áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er tilraunaverkefni samstöðin, bæði það hvernig við búum til efni og annað slíkt, en það er líka svona grundvöllurinn á bakvið það að þetta verði með tímanum umræðu vettvangur og fjölmiðl í eigu áhorfenda og áheyrenda. Sjáum til hvernig það gengur. En þetta er búið í bili, ég segi bara góða nótt og svo sjáum við aftur hérna á morgun á slaginu klukkan 8 að þá verða það fréttir samstöðurinnar. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.